16. Аргыылаптаах Абаҕаҕа бэҕэһээ сарсыардааҥҥы саһыл сыһыытааҕы кыргыһыыны сиһилии иһиттилэр. Генерал Вишневскэй этэрээтин үксэ өлөн, бааһыран, хотторон чугуйбут. Бүгүн Амматтан дружина сүрүн күүһүн илдьэ командующай генерал-лейтенант Пепеляев бэйэтэ кэлбит, Амма илин эҥэригэр саһыл сыһыыттан икки биэрэстэлээх Булгунньахтаах диэн алааска тохтообут. Бэҕэһээ Петропавловскай диэкиттэн Строду эккирэтэн Артемьев этэрээтэ кэлбит үһү. Артемьев Аргыылабы төннүбүтүн истэн, Пепеляев саһыл сыһыы аттынааҕы ыстаабыгар ыҥыртарбыт, Дьокуускайга күрэспит аргыһын илдьэ кэллин диэбит. Инньэ гынан Аргыылаптаах хомуйбут аттарын Соловдоҕо ыытан баран үһүөн өрүс уҥуор таҕыстылар. Өрүһү туораан иһэн Томмот үрүҥ атамаана кинини тоҕо кэлистин диэбитин таайа сатаата. Кэпсэттэрэн ону-маны истиэн баҕарара дуу, биитэр туох-ханнык киһи эбитин ыйан-хайан көрөөрү гынара дуу. Устунан кини ытырыктатыах санаата кэллэ, бэл Лэкиэс уол кини ээ кыһылтан күрээбитин саарбаҕалыыр, үрүҥ буолбатаххын диир. Атыттар кинитээҕэр ордук уорбалыахтарын сөп, хайа үйэ сибиккилээн Артемьевка тиэрдэ охсубуттара дуу. Артемьев этэрээтэ кэрээнэ суох быһыытын туһунан арааһы кэпсииллэр, кыһыл диэн уорбалаабыт киһилэрин кырдьыгын сымыйатын быһаара барбакка тута саа уоһугар туруортуур сурахтаахтара. Арай, эй чэ, булгунньахтаах алаас илин сыырын үрдүгэр түөрт мастаах, сүрдьүгэс күрүөлээх салҕааһын хотонноох, дьоҕус ампаар дьиэ аттыгар тохтоотулар, сыарҕаттан түһээт Валерий муоһатын хаарга илиттэ. «Нохоо, аттаргын илт, ол ыалга көһүт» диэтэ Лэкиэскэ уонна сэргэ ыал диэки ыйда. Пропустарын көрдөрөн дьиэҕэ киирдилэр. Кыараҕас балаҕан иһэ адаарыҥнас дьиэлээхтэр хаҥас диэки симсибиттэр уҥа аҥарга уонтан тахса байыаннай киһи баар таҥара долбуурун анныгар улахан остуолга тэлгэммит каартаҕа Хас да киһи төҥкөйбүт уоннааҕылар истиэнэлэри сырыһыннара ороннорго олоппосторго олорбуттар. Аан тыаһаабытыгар Пепеляев көнө түстэ, Томмот кинини урут көрбүт буолан биллэ. Үнүр Аммаҕа хара өрүү сибиитэрдээх Пепеляев сэриигэ, армияҕа сыһыана суох киһиэхэ көннөрү мэниктээбит оҕолорун үөрэтэр-такайар дьиэ кэргэн аҕатыгар маарынныыра. Билигин хара френчэтигэр генеральскай погоннаах биир тылынан илиитин Соҕотох хамсааһынынан сүүһүнэн дьон өлөр, тиллэр дьылҕаларын быһаарар кыахтаах киһи олорор. Урукку эттээх сирэйэ суҕара субараабыкка, быччыҥнара тиирэ күүрбүккэ айылаах. Генерал киирбит дьону атыҥыраан ыйытардыы көрдө. Остуол бэтэрээ өттүгэр аҥар атаҕын дүлүҥ олох маска ууран, синньигэс бииллээх уһун хара бараан барчааккатын кэппитинэн турбут өрүкүйбүт хойуу баттахтаах мардьаҕар сүүстээх сүһүөхтээх муннун анныгар саһархайдыҥы бытыктаах, дэгдэгэр иҥнээх салгын сиэн хараарбыт кыаһаан сирэйдээх, орто уҥуохтаах саас ортолоох киһи киирбит дьон диэки хараҕын быраҕан ылла. Мин ыҥыртарбытым. Дөрүһүөн хатыытыгар маарынныыр дороххой түүнэн саба үүнэн эрэр хараарбыт сирэйдээх, имиллибит байыаннай таҥастаах аҕамсыйбыт офицер көмүлүөк диэкиттэн көөҕүнээтэ. Тахсан күүттүннэр. Мин таҕыстахпына тахсыахтара, барчаакалаах киһи кини диэки хайыһан да көрбөтө уонна ол курдук көхсүнэн туран саннын нөҥүө дьарыйда. Олоруҥ. Быраат Геня Пепеляев хараҕын биллэ-биллибэттик симириктэтэн төбөтүн хамнатан аҕамсыйбыт офицеры ситэ саҥарпата уонна чочумча турбахтыы түһээт остуолга нөрүйдэ. Баһаалыста, быраат офицердар. Остуолга тула чөмөхтөспүт дьон эмиэ карталарыгар умса түстүлэр. Томмот Бараан барчаакалаах киһи Артемьев эбитин сэрэйдэ, иирсээн төрдө буола сыстым дии, мантыбыт тугунан эмиэ туолуйбатар сөп этэ да диэн дьаахханна кини. Бүтүн Саха сирин үрдүнэн хагдаҥ эһэлии суостаах сураҕырбыт бандьыыт баһылыга ити буоллаҕа дии санаата Томмот. Кини Аммаҕа кэлиэҕиттэн Пепеляевка кыттыспыт араас сахалары көрүтэлээтэ, олор бары дружина үрдүкү командирдарыгар ньылаҥныыллара, илэ-сала көтөллөрө, Артемьев кимтэн да тутулуга суохтук, хата бэйэтэ манна толору хаһаайын кэриэтэ дьоһуннаахтык туттубут, эһигини кытта өр сэлэһэр солом суох диэбиттии барчааккатын устубакка аҥар атаҕын дүлүҥ олоппос үрдүгэр ууран турарыгар даҕаны онтуката биллэр. Бу киһи туһунан Томмот элбэҕи истибитэ. Эрдэ үөрэхтэммит саҕалаттан биирдэстэрэ, реальнай училищены бүтэрбит, элбэх сыл улуустарга суруксутунан, учууталынан үлэлээбит, ол тухары күрэстэспит дьонноругар тымныы ый курдук ыарахан тыыннаах киһи эрээри өйдөөх, көнө киһинэн биллибит. Кэлин Якутскайга киирэр ГУП онуоха инспектордаабыт, оскуолаҕа учууталлаабыт. Ити кэмҥэ бандьыыттар Саха сирин бүтүннүүтүн кэриэтэ сабардаан Дьокуускайы төгүрүктээбиттэр. Артемьев онуоха кыһаллыбакка советскай үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьыбыт. Онтон эмискэ. Былырыын саас соҕурууттан иһэр аатырбыт кыһыл бартыһаан Нестор Каландарашвилины бандьыыттар тоһуйан өлөрбүттэрин кэнниттэн илиҥҥи тыаҕа күрээбит, үрүҥнэргэ холбоспут. Хас киһи таабырын дииллэрэ сөп ээ. Биирдэ санаатахха Артемьев уруккутун курдук үлэлии сылдьан тоҕо хатаммат этэй, кинини туох күрүүргэ күһэйбитэй, буолаары буолан үрүҥнэр хоттороллоро биллибитин кэннэ, сорохтор советскай былааһы утары саагыбарга кыттыбыт үөрэхтээхтэр ытыллыбыттарыттан саллан тыынын тэскилэппитэ буолуо дииллэр да, сымыйа. Оннук буоллар бүк сири булан нам бааччы олоруох этэ. Кини буоллаҕына тута үрүҥнэргэ холбоһор, өссө баһылыктыыр, хата үрүҥнэри кытта эрдэттэн кэпсэтиилээҕэ чахчы. Кинини киһиэхэ иннин биэрэрин сөбүлээбэт, бэйэтэ дьаһайарын ордорор, дьэбир, дьиппиэн киһи дииллэр. Оннук киһи бэҕэһээҥҥи баһа суох дьадаҥылар баһылыктыылларын сөбүлүө дуо? Бэйэтэ төрүт уус киһи. Тойорҕуон, ону ааһан өссө Саха сирин ыраахтааҕыта да буолуон баҕарар ини. Чэ хайдаҕын да иһин бу албыҥҥа киирбит өйдөөбөккө хаптарбыт киһи буолбатах, бу дьаарай өстөөх. Томмот Артемьев сохсоччу үүммүт баттахтаах көнө кэтэҕин көрдө, өһөс кэтэх дии санаата кини. Ити төбөҕө иитиэхтэнэр санаалар элбэх алдьархайы аҕалыахтара, үгүс да дьон тыыннарын толуктаныахтара турдаҕа. Валерий Артемьевы чугас доҕорун курдук кэпсэнэрэ онтуката кинини хайдах эрэ улахаҥҥа уурбатахтыы туттубутун Томмот дьиибэргээтэ. Доҕоро ааттаах киһи ытыллартан мүччү көтөн кэлбит киһини икки илиитин даллатан үөрэн-көтөн көрсүө эбитэ ини, соччо доҕоро да буолбатах, көннөрү үчүгэйдик билэр киһитэ даҕаны инньэ гыныан сөп этэ. Валерий эмиэ оннук санаан өһүргэннэ быһыылаах, дьоҥҥо көхсүнэн эргиллэн түннүгүнэн таһырдьаны кыҥастаспыта буола турда. Баҕар улахан суолталааҕы дьүүллэһэллэрэ, Артемьев остуолтан арахсара сатаммата буолуо, саҥалара иһиллибэт ботур-итир кэпсэтэллэр. Томмот аан ороҥҥо кыбыллан дьиэ иһинээҕи дьону кэриччи көрө олордо, ол кэтит погоннаах кыырыктыйбыт баттахтаах түөрт кырыылаахха дылы кыһыл сирэйдээх киһи арааһа Вишневскай генерал, командующай хаҥас өттүгэр сибилигин суунан-тараанан бүппүккэ дылы чэбир чэбэр сэбэрэлээх ыстааптарын начальнига полковник Леонов быһыылаах. Картаны наар киниттэн ыйыталлар, бэттэх полковник Суров баҕайы сотору-сотору туран чыаппаҥныыр, турдаҕын ахсын шевро саппыкытын шпората чылырдыыр, таһырдьа тахсарыгар саппыкытын таһынан тыс элэрбэһэ кэтэр үһү. Суров үнүр маҥнайгы доппуруос саҕана киирэн аҕыйахта сутуругун ыарын биллэрэн тахсыбыта. Уҥа ороҥҥо самаҕар тиийэр хара таба тыс күрүмэлээх, намыһах хатыҥыр хара киһи олорор. Ити Амма баайын уола Баһылай Барыыһаптар буоллаҕа, үкчү дьүһүннээбиттэр эбит. Аҕатынаан Миитэрэй Барыыһап баайдыын Пепеляевка илин-кэлин сүүрэр сурахтаахтара. Эдэр Барыыһап Владивостокка үрдүк үөрэххэ сылдьан кэлсибит буолуохтаах. Сөп, быраат генерал Артемьев остуол сирин ытыһынан лап гына оҕуста уонна бэттэх хаамта. Сүбэлэһэн бүттүлэр быһыылаах, полковник Леонов картатын хомуйан барда. Чэ, дорообо, диэтэ Артемьев хоҥсуо соҕустук уонна Валерийга илиитин уунна. Анарааҥҥыта эргиллэн аргыый илиитин биэрдэ. Чыкаалар аргыый хамнаа диэн ыыппыттар дуу, урут сырбалдьаҥҥын сыыдам бэйэлээх киһи этиҥ дии Артемьев хатыылаах соҕустук ыйытта. Валерий көхсүн этитэн эрэ кэбистэ. Эн Артемьев Томмокко эргилиннэ. Чыычаахап диэммин. Чыычаахап диэн чыкааҕын Томмот итинник ыйытыыга туох диэн хардарар сөбүн билбэккэ дорооболоһоору дук гынан иһэн тохтоото. Артемьев киниэхэ илиитин уунарын оннугар чуор мутук төрдүнүү дьиппиэрэ дьэрэлийбит хараҕынан батары көрөн турда. Ол тыйыс көрүүттэн Томмот этэ тарта. Оннук дуо? Оннук да мин онно кыратык кыратык да иһин чыкаа буоллааҥ. Чыкаабын чыкаабын Томмот сымыһаҕым хамыстаата. Хайдах бары чыкаанан сыҕайан тахсаҕыт? Чардырҕаама! Артемьев аргыый саба саҥарда. Михаил Константинович уол кырдьыгын этэр Валерий көмүскэстэ. Мин маҥнай тиийдэхпинэ учуутал техникумугар үөрэнэ сылдьара. Чыкааҕа аҕыйах хонук үлэлээтэ. Балтым кыыча табаарыга, онон уруум кэриэтэ. Аа, мүччүргэннээх кэмҥэ ыгылыйбат тимир сүрэхтээх киһи кыһалҕа кыһайдаҕына туохтан да иҥнибэт эр бэрдэ. Тимир сүрэхтээх ээ, Томмот симиттибит көрүҥнэннэ. Кырдьыгы этэбин, киһиргэппэппин, күрүүрбүтүгэр икки кыһылы түҥнэри ытта, биирин антах, биирин аара, харса суох. Көрөбүн-көрөбүн, оннооҕор миэхэ мордьооттоору гынар дии, Артемьев уоһун кырыытынан сонньуйда. Кини Чыкааҕа киирбэтэҕэ буоллар миигин бүгүн харахтаабатах харахтаабат этиҥ, Валерий өссө чиҥэтэн биэрдэ. Артемьев Томмоту арыый сымнаабыт хараҕынан көрдө. Чэ, сөп, диэтэ уонна Валерийга хайыста. Олор кэпсээ, быһаччы оһоҕостук өр сэлэһэр соло суох. Уҥа ороҥҥо сэргэстэстилэр. Валерий Якутскайга хайдах айаннаан тиийбитин, онно кимнээҕи көрсүбүтүн, кимнээхтэн күрэммитин, ким хайдах туох уларыйбытын, бэйэтэ тугу ситиспитин, онтон хайдах чыкааҕа түбэспитин, хайдах куоппутун сибигинэйэ былаан кэпсээтэ. Элбэх киһи аата ахтылынна быһыылаах, Томмот ыстаанын тобугун саба тахсыбытын имэрийэ-имэрийэ аан таһынааҕы ороҥҥо олорон иһиллии сатаата да уһугун төбөтүн эрэ иһиттэ. Сөп-сөп Артемьев дьоннору, дьиэлэри, сирдэри ааттаталаан ыйытар. Кини истибит кэпсээнин соччо сөбүлээбэтэ, чинчилээх икки ытыһын ньилбэктэрин охсунан кэбистэ. Дьэ буоллаҕа, итинник эргийэн тахсыа эрэ диэн сананыллыбатаҕа сылдьыбыт киһи биллэҕиҥ, сымыйаргыахпын эн кэпсээбиккиттэн үксүн хайы-үйэ истэн турабын. Мин даҕаны итинниги күүппэтэҕим, Дьокуускайга адьас атыны санаан барбытым. Буолуо, бу орто аан дойдуга киһи саҕа түргэнник дьүһүн кубулуйумтуо, киһи саҕа эрэлэ суох харамай мэлигир бадахтаах. Бэйэм тириибинэн биллим ону. Валерий дьигийбиттии көхсүн хамнатан ылла. Артемьев муоста диэки умса көрөн олордо, онтон хайдах эрэ ис-иһиттэн кырыктаахтык кыбдьырынан ким эрэ саанардыы дьэ бэйи диэтэ уонна тарбаҕын адаарытан хойуу баттаҕын сүүһүттэн кэтэҕин диэки анньынан кэбистэ. Бэҕэһээҥҥини иһиттиҥ ини, истэн, хонтоотуйана сатаан да сэриилэспэтэ, сатаатар утуйа сытар кыһылларга киирэн хоттороллор, ыстааннарыгар ыһыкта-ыһыкта куотан сыал баспыттар. Генерал-полковник ааттаахтар уонна Артемьев дружина тойотторун аһаҕастык улаханнык үөхсэрин Томмот дьулайа иһиттэ. Ким эрэ этэн биэриэ диэн куттаммат көрүҥнээх. Ама хайа үлүгэрэй, наһаалыыгын дуу, Валерий ботугураата. Артемьев киһитин саҥатыгар кыһаллыбакка умса көрөн олорбохтоон баран эргиллэ биэрдэ. Ити кыһыллар былааннара диириҥ чахчы дуо? Чахчы буолумна Валерий хардатыгар өһүргэниэх уххан иһилиннэ. Итини Пепеляевка кэпсээбитиҥ дуо? Кэпсээн. Дьокуускай кыһылларын туһунан эттэххэ, ол иһин букатын холку эбит дии, Артемьев тобугун суураланна. Ити туһунан киниэхэ төрүт этиэ суохха баара. Хайдах этиэм суоҕа билэн-көрөн кэлэн этээри анаан барбыт аата. Саҥарыах иннинэ тугу саҥарары, онтон туох содулланыан толкуйдаан буһара түһүөххэ наада. Манна, манна, Артемьев сүһүн тоҥсунна. Саҥарбат киһини да саҥардыа дьүһүннээхтэрэ, кэлээппитин кытта кырбаан ээхпитин этиппиттэрэ. Чэ сөп, этиллэн бүппүт суолу баран. Кырбаатылар диэн санааҕар тутума, ытыллартан мүччү көтөн тахсыбыт киһиэхэ кыһыылаах буолуо да оннооҕор өлүөҥ турар. Бэрэбиэркэлээминэ хайыахтарай, билигин көлө ас хомууругар сылдьаҕын дуо сырыт, биһиги итиниэхэ хайаан да көмөлөстөхпүтүнэ сатанар, наада буоллаххытына этиэҕим. Бу тугу көһүтэн олорорбутун билэҕин дуо? Суох, Строд бэринээри көрдөһөрүн көһүтэн көнчөһөбүт, көнчөһөн олоробут. Бэринэр үһү дуо? Саарбахтыыбын. Саарбахтыырбын ааһан Саарбахтыыр аата мин саарбахтыыбын, командующай да, ыстаап тойотторо да кыһыллар бэринэллэрин саарбахтаабаттар. Хайдах даҕаны быыһанар кыахтара суох, онон хайаан да бэриниэхтэрэ дииллэр, акаары буолбатахтарына өлүөхтэрин баҕарыахтара суоҕа дэһэллэр. Сибиир устатын тухары үнтү сынньыллан үүрүллэн баран бассабыыктар диэн туохтарын-ханныктарын өйдөрүгэр түһэрбэтэх чинчилээхтэр. Хомуньуус өлөрүн биллэр даҕаны бэринэн бэрт. Ииннэрин өҥөйөн да туран иннилэрин биэрээччилэрэ суох. Инньэ диэбэккин дуо? Этэбин да истибэттэр ол саамай улахан тойоммут мааҕын сарсыардатык өлөртүө суох буолан мэктиэ тылын биэрэн бэриниҥ диэн кыһылларга сурук ыыппыта. Онуоха Строд маны соҕотоҕун кыайан быһаарбат суолум, этэрээт уопсай мунньаҕар дьүүллэһиэхпит, онон киэһэ 4 чааска диэри кыргыһары тохтотуҥ диэн хардарбыт. Инньэ гынан бу дьэ кыһыллар биллэриилэрин көһүтэр дьүһүммүт. Бука Строд албыныгар киирдэхпит буолуо. Мунньахтаан ыспайдаспакка окуопа оҥостон эрдэхтэрэ. Строд дэлэ киитэрэй киһи буолбатах. Биһиги кинини аара тоһуйбуппут, ону билэн Суордаахап Петропавловскайдыыр суолунан төннүбүт. Көһүтэ сатаан баран сарсыныгар Суордаахха, онтон Петропавловскайга тэптэрэн тиийэбит, Строд этэрээтэ хайатыгар дэмэригэр. Ойоҕос суолга туораан биһигини тумнан Амма диэки ааһан хаалбыт. Куоттаран ытыспытын сотуннахпыт ол. Билигин даҕаны мээнэҕэ уталыппатаҕа буолуо. Төрүт үөс батааска биэрбэккэ бөҕөргөтөнүүгэ бөҕөргөтөнүүтэ суох эрдэхтэринэ саба сырсан киирэн пулеметунан ньимси кыдыйыах баар Артемьев ис сиэбиттэн чаһытын хостоон көрдө. 20 мүнүүтэ хаалла. Дьэ, Дьиэ иһийэ ньимийбитин соҕотоҕун кини эрэ саҥара олорорун өйдөөн Артемьев ах барда. Остуол аттыгар тиийэн Пепеляевка аргыый тугу эрэ эттэ, анарааҥыта саҥата суох тоҥхох гынан кэбистэ. Артемьев төннөн иһэн били мааҕыын атаҕын ууран уурбут турбут дүлүҥэр кэлэн олордо. Кыһыллар төһө да бөҕөргөтүнэллэр, ол кыракый алааска хайдах өр тулуйуох бэйэлэрэй диэн Томмот ыгылыйа санаата. Ити эрээри Артемьев сөпкө сэрэйэр. Кыһыл хотойдор эһиги иннигитигэр сааларын сэптэрин ууран бэринэллэрин көрбөтөх баҕайыгыт ини, чороҥ соҕотох хаалыахтарыгар диэри кыргыһыахтара. Күүтүҥ, күүтүҥ, ыйы арыылаах лэппиэскэ диэн сиргэ түһэн биэрэрин күүтэн чолойбут ыт курдук. Табах буруота дьиэ ортотугар хамсаабакка дагдайан турда. Чуумпуга көмүлүөк оһох сүр иҥсэлээхтик умайан баһырҕаата, остуол тула олорооччулар өтөр-өтөр чаһыларын көрөллөр, таһырдьа атах тыаһатаҕына бары чөрбөһө түһэллэр уонна аан диэки хайыһаллар. Пепеляев сүүһүн хаҥас ытыһыгар өйөөн олорон, уҥа илиитин тарбахтарынан остуолу тоҥсуйан табыгыратар. Полковник Леонов нотуруускалыы кэппит полевой суумкатыттан тугу эрэ хостуохтуу өрө тардан ыла-ыла төттөрү түһэрэр. Вишневскэй генерал хараҕын сабан истиэнэҕэ өйөммүт, эмискэ көрөргө нухарыйбыт киһиэхэ маарынныыр. Суров полковник субу ойон туруохтуу өрө ходьос гына-гына тохтуур. Баһылай Барыыһап түннүк диэки өҥөҥнүүр да, онтуката тааһа көстүбэт гына көмүлүөк суоһуттан ньалҕарыйбыт мууһунан эпсэри тоҥмут. Хаҥас диэки ийэ оҕото сыҥыргыырын буойан сибигинэйэр. Томмот санаатыгар мааҕын Артемьев 20 мүнүүтэ хаалла диэбититтэн бүтүн чаас ааспыкка дылы. Көмүлүөк уота хардаҕастарын сиэн бүтэрэн сөҕүрүйэн барда. Ким да туран эбии мас бырахпата, дьиэ иһэ сөрүүтүйэ быһыытыйда. Эмискэ ыар сутурук охсубутуттан остуол сирэйэ хабылла түстэ. Бүттэ! Суурап хаҥас илиитигэр чаһытын туппутунан ойон турда. «Да!» Сырдык баттахтаах ньолбоох сирэйдээх үрдүк уҥуохтаах полковник погоннаах киһи дьырбас гынна. «Били Амманы ылбыт рейнгардара быһыылаах» диэн Томмот сэрэйдэ. «Суохтар!» Суурап сибилигин барыах киһилии френчэтин көннөрүнэн аллараа тардыалаамахтаата. «Бырааттар, бырааттар, ыгылыйымаҥ! Саһыл сыһыыга диэри икки биэрэстэ иһир», Пепеляев чаһытын көрдө. «Аны чаас чиэппэринэн суох 13 мүнүүтэнэн». Турбут дьон төттөрү олордулар. Дьиэлээх дьахтар кыра оҕону көтөхпүтүнэн кэлэн оһоххо хардаҕас быраҕаталаата, көмүлүөк эмиэ тигинии түстэ. Дьоннорун уоскуттар даҕаны Пепеляев бэйэтэ тулуйбата, тулуйбата чинчилээх. Төбөтүн көтөҕөн иһиллээмэхтээн кыҥнах гынна. «Поручик, тахсан көр, истэбин, быраат генерал». Адъютант таһырдьа тахсан өр буолбата биллибэттэр. Пепеляев турда дьиэ иһигэр баар байыаннайдар кинини батыһан туран испиттэрин сабы сапсыйан төттөрү олорто. Генерал тугу эрэ саҥарыахча буолан иһэн илгистэн кэбистэ уонна остуолтан тахсан муннун аннынааҕы бытыгын туппахтана-туппахтана курумуулаах атаҕынан тыаһа суох аргыый аҕай үктэнэн төттөрү-таары хаамта. Иһэллэр! Таһырдьаттан харабыл сирэ былтас гынна. Вот-вот санаан испитин түмүктүүрдүү Пепеляев иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата уонна турбут сиригэр көмүлүөк оһох иннигэр хамнаабакка туран хаалла. Баар дьон бары аан диэки хайыстылар. Дарайбыт кэтит таһаалаах офицер киирэн сирэйин тууна бааммыт саалын аллара тарта. Быраат генерал кыһыллар парла Пепеляев ситэ саҥардыбакка тиэтэтэн садьыс гынна. Киллэр! Хараҕа саба баайыылаах кыһыл армееһы киллэрдилэр. Кини бэргэһэтин куондарыгар кыһыл сулуһу көрөөт, томмот сүрэҕэ битиргэччи тэбэн кэллэ. Тоҕо тураҕыный? Сүөр! Пепеляевы ыгылытта. Офицер бөҕүөрбүт тарбахтарынан хаҥас таҥас баайыытын сүөрэ сатаан букунаста, поручик ойон кэлэн кинини халбарыччы анньан сүөрэ тарта. Кыһыл армеец сырдыктан хараҕа саатан быһыта симмэхтээтэ, отуччатын туола илик эдэр нуучча тото-хана аһаабатаҕар ааппыта үгүс эрэйи көрбүтэ сирэйигэр өтө биллэр, дьүһүнэ бэрт дьүдэх. Ол да буоллар хоһууннук кыһалҕата суох киһилии туттар. Кинини үрүҥ буулдьатыттан өлөр муҥур Дьылҕа биитэр билиэн түбэһэр соро күүппэтин, аҥардас үөрүү-өрөгөй, дьол-соргу эрэ күүтэрин курдук, ырыган сирэйин көҕүрүмтүйүөр диэри бириэйдэммит «Хотой» диэн сөҕө хайгыы санаата томмот. Гражданин генерал, кыһыл армеец кыра бакыаты уунна. Пепеляев ону сулбу тардан ылла, силимин араара сатаабакка кэмбиэри олдьу хайа тарта, салҕалас тарбахтарынан иһинээҕи кумааҕыны таба туппакка сиргэ түһэрэ сыста. Дьон барыларын харахтара командующайга туһуланна. Пепеляев кумааҕыны ааҕан баран кыһыл армеец диэки көрдө, онтон эмиэ кумааҕытыгар төҥкөйдө, илиитэ титирэстиир эбии бэргээтэ, ол курдук турбахтаат кумааҕыны илиитин таһынан бырахта уонна эмискэ чаҥкынас буолбут куолаһынан хаһыытаата: «Быраат офицердар, кини миигин бэрин диир!» Офицердар ах баран турбахтаат, сирэй-сирэйдэрин көрүстүлэр уонна суугунаһа түстүлэр: «Ээ, хайдах? Кини? Анекдот. Биһигини?» «Да, да, биһигини!» Пепеляев соһуйбут омуна арыый ааһан бэйэтин илиитигэр ылынан аргыый соҕус саҥарда: «Итэҕэйбэккит?» «Да, да, киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук», полковник ааҕан иһитиннэр. Адъютант кумааҕыны муостаттан ылан Леоновка уунна. Эһиги бүтүн Советскай Сибиири уонна Россияны утары турдугут диэн полковник строй иннигэр тахсан боевой бирикээһи ааҕар курдук сатаархай куолаһынан ааҕан барда. Эһигини манна үспүкүлээн атыыһыттар уонна таҥнарыахсыт эсиэр Куликовскай ыҥырбыттара. Норуот эһигини ыҥырбатаҕа. Хаһыытаабакка аах Пепеляев дьарыйардыы саҥарда. Леонов иҥнэ түстэ. Чэ тоҕо тураҕын? Ааҕан бүтэр түргэнник Пепеляев кыыһыра быһыытыйда. Этэрээт саатын саадаҕын ууран биэрэртэн аккаастанар, полковник сэниэтэ суохтук салгыы аахта уонна эһиги бэйэҕит сааҕытын сэпкитин ууран биэрэргитигэр итиэннэ советскай былааска ааттаһан туран бэринэргитигэр этэр. Советскай былаас өрөгөйдүүр дьылҕалаах, оттон эһиги авантюраҕыт манна Саха сиригэр көмүллүөҕэ. Өйдөөҥ, норуот биһигини кытта, генераллары кытта буолбатах. Ха-ха-ха, Пепеляев хайдара үөһүн тартаран күллэ. Ону күүтэн турбуттуу остуол тула эмиэ күлсэн хахаара түстүлэр, ол эрээри генерал да офицер да күлүүлэрэ тыын былдьаһан былдьаһан хардьыгыныырга маарыннаата. Күлүү саҕаламмытын курдук эмискэ өһүттэ. Пепеляев кыһыл парламент актерга хайыста: «Эһиги окуопа оҥоһуннаххыт буолуо, оҥоһуннубут, ол иһин. Билигин эһигини көрсөргө бэлэммит. Эһиги бары бука коммунистар буолуоххут», Пепеляев сөмүйэтинэн кыһыл армееһы ыйда. «Эн эмиэ коммунисткын дуо?» «Суох, табаарыс, гражданин генерал, хомойуом иһин, өссө коммунист буола иликпин. Биһиэхэ коммунистар бааллар да партията суохпут үгүс, ол эрээри кыһалҕа тирээтэҕинэ биһиги бары коммунистар курдук өлүөхпүт. Эһиги син биир хайдах да быыһанар суолгут суох, хата тиийэҥҥин кыһыл армеецтарга табаарыстаргар инньэ диэн эт, сөп дуо? Кыһыл парламентер көхсүнэн этиттэ. Пепеляевка утары атыллаата. Гражданин генерал туох диэн эппиэттиигит? Бэринэҕит дуу, суох дуу? Пепеляев салгын сиэбит сирэйэ хараара дэбидийдэ, кыһыл армеец диэки өһөхтөөҕүнэн дьүккүччү көрөн баран түҥнэри эргилиннэ. Полковник, суруй! Кэпсэтиһиини бүппүтүнэн ааҕабын, кыргыһыыны саҕалыыбын. Генерал аатыгар эрэ илии баттаан садьыс гынна, кыһыл армееһы хараҕын саба баайдылар, саһыл сыһыыга ыстаал буулдьанан ыстыык уһугунан көрсүөххэ диэри. Томмот көрбөтөр да таайда ити тыллары этэригэр кыһыл армеец харахтара хара таҥас анныгар сэнээбиттии электиирдии сонньуйдулар, парламентеру таһаардылар. Быраат офицердар остуолга Пепеляев урут олорбут сиригэр таҥара долбуурун анныгар киирдэ, полковник картаны офицердар остуол тула чөмөхтөстүлэр. Быраат генерал Артемьев остуол бэтэрээ уһугар туран күгүн саҥаны-иҥэни тыаһы-ууһу саба саҥарда, миигин истэргэр көрдөһөбүн. Кэнники, быраат Артемьев, кэнники, билигин Быраат командующай сибилигин истэргэр модьуйабын. Пепеляев сабыччы түспүт хойуу түүлээх хаастара өрө күөрэс гыннылар. Полковник Леонов картаны остуолга уураары кэттэнитэн иһэн тохтоото. Адьютант илиитигэр ылбыт олоппоһун көтөхпүтэ көтөхпүтүнэн турда бары Артемьев диэки хайыстылар. Истэбин, Пепеляев суон күөх харандааһын остуолга ыһыгынна. Быраат генерал, эн дружинаҥ героическай похода кыайыынан түмүктэнэригэр баҕарар баҕарарбын билэҕин. Эһиги большевиктары урусхаллыыр улуу охсуһуугутугар мин бары кыахпынан көмөлөһөргө бэлэммин. Эмиэ билэҕин, Пепеляев сөбүлэһэн кэҕиҥнээтэ. Биһиги бэйэбит дьылҕабытынан эһиги дружинаҕыт дьылҕатын кытта бииргэ холбоотубут, эһиги кыайыгыт биһиги өрөгөйдөөһүммүт, эһиги хотторуугут биһиги сорбут, эһиги дружинаҕыт знамяҕытыгар биһиги эрэлбит, инники кэскилбит бүтүннүүтэ түмүлүннэ. Быһатын эттэххэ, биһиги дьылҕабыт эһиги ыстыктаргыт уһугар. Итини барытын билэбин, бэркэ билэбин уонна сыаналыыбын, Пепеляев тиэтэтэрдии быһа түһэн эттэ. Быраат генерал, ол иһин мин эһиэхэ наар үчүгэйи, наар кыайыыны эрэ баҕарарбын итэҕэйиэхтэрэ диэн бу саҥаран эрэбин. Билигин эһиги хайҕаллаах походкут биир саамай эппиэттээх кэмэ кэллэ. Бу түгэҥҥэ эһиги төһө сөптөөх быһаарыныыны ылынаргытыттан олус элбэх тутулуктанна. Омуннаан эппэппин, биһиги барыбыт тыыннаах буоларбыт биитэр өлөрбүт тутулуктанна диибин. Онон, эн этиҥ тугуй, быраат Артемьев? Саһыл сыһыыга дружина кимэн киириитин ууратыахха. Остуол тула турар олорор офицердар күүгүнэһэ түстүлэр. Аа, мин тугу этээри гыннаҕай диэбитим, онтукам баара Строттан куттаммыт, эмиэ стратег, сарсын саһыл сыһыы суох буолуо, кыһыллар хааннара тохторун кэрэйбит. Мин кыһыллар хааннара тохторун да кэрэйбэппин, строттан да куттаммаппын, Артемьев быһыта баттаан эрэрдии күүскэ саҥарда. Дружина туох ханнык иннинэ хайа кыалларынан түргэнник сатанар буоллаҕына күн сарсын даҕаны кимэн киирэн Дьокуускайы ылыахтаах. Кыһыллар күүстэрин кыайан Түмүнэ бөҕөр Түмүнэ, бөҕөргөтүнэ иликтэринэ субу күннэргэ Дьокуускайы ылыахха наада, оччоҕуна эрэ дружина аата-суола үрдүөҕэ. Якутскай ханна да куотуо суоҕа, биир эрэ түүн, аны түүн строд бүтүө. Бырастыы гынын, дружина саллааттарын, офицердарын хорсун быһыыларын, улахан байыаннай дьоҕурдарын намтатыахпын баҕарбаппын, ол да буоллар санаабын аһаҕастык этэр идэлээхпин. Аны түүн даҕаны дружина саһыл сыһыны сэриилээн ыларын саарбаҕалыыбын. Хомойуох иһин бүгүн кыһыллар бөҕөргөтүнүллэригэр кыах биэрэн кэбистибит. Өлөрдүү утуйа сыттахтарына кыайбатах эрээри, эгэ билигин түксү саарбахтыыр ээ өссө. Тоҕо кинини истэн олоробутуй? Быраат офицердар тохтуу түһүҥ, мин өр саҥарыам суоҕа. Чэ сөп, саһыл сыһыыны сэриилээн ылыаҕыҥ даҕаны. Кыһыллар тиһэх ботуруоннарыгар диэри ытыһыахтара, ону баҕас эрэннэрэбин. Оччоҕо төһө сиэртибэнэн ылыахпытый биһиги бөҕөргөтүммүт саһыл сыһыыны төһө киһибит өлүөҕэй, бааһырыаҕай? Мин санаабар элбэх буолуо. Сөпкө өйдөөҥ уонна итэҕэйиҥ миигин. Итинник хааннаах кыргыһыы кэнниттэн күүһэ өһүллүбүт дружина Дьокуускайга кимэн киирэрэ дьэ уталыйарыгар тиийэр. Оччоҕо, оччоҕо туох буолуон эһиги бэйэҕит да билэҕит. Онон Пепеляев тулуйбатахтык ыйытта: «Эн этиҥ, быраат генерал, күн сарсын күн өйүн дружинаҕын илдьэ Дьокуускайда, Дьокуускайы сэриилээн ыла оҕус, Якутскайы ыларыҥ Саха сирин бүтүннүүтүн сэриилээн ылбытыҥ тэҥэ. Ол кэнниттэн саһыл сыһыыны тобоҕолуур улахан буолбатах, онуоха диэри бэйэлэрэ даҕаны хоргуйан бүтүөхтэрэ. Строд биһиэхэ кэннибититтэн саба түспэтэх дуо? Түспэт дуо? Строду мин саһыл сыһыытыттан ханна да быччарытыам быччыгыратыам суоҕа. Мин этэрээтим кинини тиит төрдүн аайы кэтэһэн сытыаҕа, окуопаларыттан быкталлар эрэ тэһитэ ытаттаан иһиэхпит. Строд саһыл сыһыыттан харыс да халбарыйа суоҕа диэн мин эһигини эрэннэрэбин. Били Петропавловскайтан бэттэх ыытыам суоҕа диэн эрэннэрбитин курдук, полковник Суров кэхтэрэ түһэн саҥарда. Сэрииһиттэр. Даас, ыйааһыннаах этии, толкуйдуохха наада. Тугу толкуйдуугун итиннэ биллэр суол. Һы, хотон стратегтара Пепеляев остуол тула үөмэхтэспит дьону Артемьевы үрдүнэн дьиэ нөҥүө истиэнэни одуулуурдуу төбөтүн арыый күөрэччи быраҕан хараҕын симириктэтэн балачча саҥата суох турда, онтон сутуруктуу туппут илиитин остуолга тыастаахтык уурда. «Олоруҥ, брат офицердар!» Артемьев остуол уһугар уруккутун курдук хамсаабакка турда. Томмокко кини сохсоҕор баттахтаах туруору кэтэҕэ, кэдэгэр соҕус көхсү көстөр. Дьиэҕэ баар дьон барыларын курдук Томмот хараҕа генералга хатанна туох быһаарыныыны ылынар? Артемьев этэригэр сөбүлэһиэ дуо, саһыл сыһыыга кимэн киириэ дуо? Быраат Артемьев дружина дьылҕатын ис сүрэххэр ылынарыҥ иһин баһыыба, Пепеляев кыратык кэҕис гынна. Ол эрээри сүбэҕин ылыммаппын. Биһиги манна строду хаалларан барарбын барарбыт хайдах да сатаммат. Саһыл сыһыы төһө да кэннибитигэр буоллар кини биһиги Якутскайдыы суолбутун бүөлүү турар. Итиэннэ эрэнэбин, биһиги эмискэ саба түһэн саһыл сыһыыны түргэнник бэрт кыра сиэртибэнэн ылыахпыт. Бу операция биһиги Якутскайдыыр айаммытын бытаардыа суоҕа. Пепеляев көнө түстэ. Быраат офицердар бэрикээһи истиҥ. Өйүүн халлаан сырдыыта дружина саһыл сыһыыга кимэн киирэр. Операцияны мин бэйэм хамаандалыым. Айыы таҥара биһигини араҥаччылаатын. Пепеляев таҥара холоругун диэки өрө хантайан кириэстинэн сапсынна. Да, таҥара көрөр, строду куоттарыахпыт суоҕа, сорох хотон полководецтарын курдук Суура тимири тимиргэ аалан эрэрдии күллэ. Артемьев тэһэ астарбыт кэриэтэ ходьох гынна, сыгынньах бэстилиэтин угунан остуол саайда. Полковник өссө биир тыл, эн биһиккиттэн биирдэспит тыыннаах буолуо. Бырааттар, бырааттар уоскуйуҥ! Пепеляев илиитин нэлэҥнэттэ, Суров диэки сэмэлиирдии көрдө. Полковник, тылгын кыана түс. Быраат офицердар, картаҕа. 17. Аргыылап оҕонньор маҥнай бэйэтэ тахсан абаҕаттан аҕыс-сэттэ биэрэстэ бэттэх үрдүк мыраан анныгар бүкпүт, көспүт ыал дьиэтин булла. Дьиэлээх киһи кэргэнэ быһайын өлбүтэ. Быйыл күһүн манна кыстаабакка Соморсун диэки барбыт. Сэрииттэн дьайдаҕа. Улахан суолтан чугас да кэм бүк аата бүк, Солобудаҕа холорук ортотугар олорор курдук буолуо дуо? Аттыгар икки балаҕаҥҥа ыаллар бааллар, ол эмиэ үчүгэй. Онуоха-маныаха илии-атах буолуохтара. Оҕонньор кинилэри бу да сырыытыгар туһанна, өгдөс суолларын ыҥыран оһоҕу быыстала суох оттон дьиэни итит диэн соруйда. Ыал оҕонньор өрүс уҥуор бу сарсыарда сэрии тыаһа-ууһа бөҕө ньиргийбитин туһунан куттанан сибигинэйэн кэпсээбитин Миитэрэй оҕонньор улахаҥҥа уурбата. Ээ, ол остуруоту тобоҕолууллар диэн сапсыйан кэбистэ. Саҥа дьиэтин күрүөтүн-хаһаатын кэрийэн көрөн, Аргыылап астынна. Балаҕан бэйэтэ да киэҥ, быйыл хаар түһүүтэ саҥа сыбаммыт силлиһэ хотонноох бэрт диэн бигэ ампаардаах. Тэлгэһэ иһигэр кыракый балаҕан баар. Урут хамначчыттар олороллор эбитэ үһү. Балаҕан хаҥас өттө титигиринэн, титиригинэн быыһаммыт, онно сибиинньэ турбут быһыылаах. Анараа дойдуга сатаан олоруллуо суох диэх Тэххэ, маны букатын атыылаһан ылыахха баар, дии санаата Аргыылап оҕонньор. Оччоҕо халытардааҕы ити балаҕаҥҥа дьиэлиэххэ сөп этэ чэ, урукку былаас эргийдэҕинэ антах да үчүгэй буолаа ини, Чаачар оҕонньор курдуктары тылларын тылбыйыллыа. Онто суох ол дьиккэр миигин үөҕэн, кыраан таныйан сир-сири бараабыта үһү. Бэйи ситиһиллиэ. Киэһэлик Аргыылап солобудатыгар төнүннэ, хата ити киэһэ Суонда түбэһэ от тиэйэн киирдэ. Сарсынын сарсыардатыгар Аргыылап ыстаапка барда, көрдөөн-көрдөөн Саарбалаахыбы тэлгэһэҕэ булла. Анарааҥҥыта сэлиһиэн соччо баҕарбатахтыы туттубутун оҕонньор сиэҕиттэн харбаата. Тохтуу түһүү, хайдах буолан бу бары моҕотой курдук дьирикинэстигит. Саһыл сыһыы туһунан истибэтэҕиҥ дуо? Истэн остуруоту төгүрүччү өттүттэн хаайбыттар буолбат дуо? Хаайан да, тугун эмиэ датай, харсын өйүүн тобоҕолуохтара буоллаҕа. Оннугун оннук. Саһыл сыһыы эмиэ алаас аатыран, ойууру субу таҥнары өҥөйөн турар ээ. Тиит төрдүгэр сытан тобулута ытыалаан кэбиһиэххэ сөп. Сааппаккалар өр бодьуустаһаллар үһүө, чэ ити хааллын. Тараас, мин көһөн эрэбин. Ханна? Абаҕа диэки. Тоҕо онно бардыҥ? Булан-булан. Манна сүөһүм-аһым табыллыбат уонна тыаҕа үөрэммит киһиэхэ сүпсүлгэнэ эбээт. Ону баара аны бу дойдугутуттан кумааҕыта суох киирбэт-тахсыбат үһүбүт дии. Көмөлөс хантан ол кумааҕыны ылабын, бэйэбэр кэргэттэрбэр уонна Суонда диэн үлэһиттээхпин киниэхэ эмиэ наада этэ. Дьэ кыһалҕалаах оҕонньоргун Саарбалаахап үөһээ уоһун бытыгын муунньаҥнатта. Тойотторбут торҕон бөрө кэриэтэ киҥнэрэ алдьанан олорор. Ат ас-үөл дии-дии ыххайыы бөҕө, хайаныллыай? Чэ киириэх. Саарбалаахап оҕонньору Амма гарнизонун начаалынньыга полковник Андерска киллэрдэ уонна кини кимин-тугун быһааран баран туохха наадыйарын эттэ. Аргыылов, полковник кыһыл муннун дьантатан олоппоһугар тиэрэ түстэ да, кыһылларга баран кэлбит Валерий Аргыылап аҕата. Аргыылап, Маргыылап миэхэ хайата да син биир чахчы эриллээх киһи дуо? Чахчы, полковник Рейнгард да туоһулуо. Кини биһиги этэрээппитин Аммаҕа сирдээн аҕалбыта. Иһит бу курдук. Оннук эрэллээх киһи буоллаҕына сарсын эһигини кытта тахсыһан атта эттэ хомуйуссустун. Хамначчытыгар эмиэ көрдүүр дуо? Хамначчыта эмиэ сылдьыстын. Оччоҕо мин эһиэхэ биир эрэ саллааты биэрим сөп дуо? Мин пропуск, кинилэр ат, эт, инньэ диэн эт. Саарбалаахап полковник тугу диэбитин Аргыылапка тылбаастаата. Урут көмөлөһөн турар диэбэтиҥ дуо? Диэтим да итинник дьаһайда. Саарбалаахап эт, сүгүн көмөлөһүөхтэрэ суоҕа, кэһэтэлиэм. Андерс хапта быыһынан тоҥсуйда. Прапорщик! Саарбалаахап полковник сааммытын эмиэ тылбаастаата. Аргыылап кыһыйа санаата. Аккаары, баҕар мин сирдээн аҕаламмын манна тэскэйэн олорор инигин. Прапорщикка пропуск суруттардылар. Онон оҕонньор бүгүн дьоҥҥун көһөр, сарсын киирэн биһигини кытта барсаҕын. Ити полковнигын эппитин энчирэппэт киһи. Дьэ иэдээннээх дьоҥҥут доҕор найыланан түһэн хайыыта, сааныыта да суох көмөлөспүтүм даҕаны, көмөлөһүөм даҕаны. Суондабын эмиэ илдьэ кэлэбин дуо? Ол аҕал аттары көрөргө-истэргэ көмөлөһүө. Тараас Оҕом буоллаҕыҥ, көмөлөс, эһиги сырыыгытыгар сылдьарбар биир атта уларыс, таарыччы бүгүн көһөрбөр көлүнэн тахсыам, эһиэхэ оччону туһалаабыт да туһалыыр да кырдьаҕас буолуом. Оо, харбааһыннаах оҕонньоргун чэ, барыах Үлэхтээх күннэригэр үс сыарҕанан соҕуруу нэһилиэктэргэ аттаннылар, инникигэ Харалаампый, ортогуга Саарбалаахаптаах Угрюмов, кэнникигэ Аргыылаптаах Суонда. Угрюмов дьиэттэн тахсан сыарҕа сыарҕаҕа олороругар Аргыылап оҕонньор диэки хайыһан да көрбөтө. Суонда ханна-туохха барарын соччо быһааран билбэт, тойоно оҕонньор дьаһайбытын хоту кэлистэ. Анарааҥҥы да оннук сорудахха барабыт диэн кэпсээбэтэ. Суонда былыр-былыргаттан ыйытаһа ыйытыһа үөрэммэтэх баҕайыта. Арай саалаах дьон аргыстаһар буолбуттарыгар эрэ тойонун диэки дьиктиргээбиттии көрбөхтөөтө. Солобудаттан көс кэриҥэ айаннаан баран аттарын хабыалата тохтоотулар. Аргыылап оҕонньор Саарбалаахыбы туора ыҥырда. «Тараас, эйигиттэн биир суолу көрдөһөөрү гынабын» диэтэ кини от ыт үтүлүгүн көхсүнэн киһитин түөһүн имэрийэ-имэрийэ. Оҕом барахсаан, кырдьаҕас киһи тылын быһа гыныаҥ суоҕа диэн эрэнэбин. Бай, бу хара тыа ортотугар тугу көрдөһөҕүн? Миэхэ баай хара тыа халыҥ хаһалааҕа да, күндү кылааннааҕа да наадата суох. Ону эһиги булан биэрэргит да биллибэт. Мин эһиги кыаххыт иһигэр баар суолу көрдөһөбүн. Чэ, ону толоруом диэн тылгын аҕал. Кыайар, кыайар суолбун толору толоро сатыам буоллаҕа. Сатыам диэмэ, экчи толоруом диэ. Чэ-чэ, толоруом. Оҕонньор киһитин сирэйин утары көрдө. Бэйэҥ да билэр инигин күн сиригэр саамай алдьархайдаах киһи үтүө аата алдьанара баар. Сордоҥ өллөҕүнэ тииһэ хаалар, киһи өллөҕүнэ аата хаалар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу дойдуга били Чаачар оҕонньор мин үрдүк ааппын алдьатта, үрүҥ сирэйбин киртиттэ. Быһата, ыт үрбэт, ынах маҥыраабат киһитэ оҥордо. Эһиэхэ көмөлөспүт манньабар кыраабытын, таныйбытын үнүрүүн бэйэҥ истибитиҥ. Онуоха астыммакка, ыал ыалы кэрийэ сылдьан наар мин куһаҕаммын хостоон кэпсиир дьарыктаммыт үһү. Таарыччы Бэппэлээйэп генерал сэриитэ хайаан да хотторуохтаах диэн билгэлиир үһү. Ону аны саҥарбат оҥоруохха баар. Хайдах? Саарбалаахап түөһүттэн оҕонньор илиитин араарда. Хаайтарыахха дуо, элбэх киһини хаайары тойотторбут сөбүлээбэттэр ээ. Абааһыны хаайан хайаан мачайдан аһарыат. Уонна хайаан оҕонньор тугу көрдөһөрүн сэрэйэн саарбалаах апаатыгар эрэ ыйытта. Хаайартан ураты киһини саҥарбат оҥорору билбэт муҥҥуттуу, оччоҕо тугу гынаары сааны хороччу сүгэ сылдьаҕыт. Туома билигин ойуурга хара суортан ураты тыынар тыыннаах суох. Биитэр буулдьаны харыстыыгыт дуу, Аргыылап кыыһыра быһыытыйда. Холустаама оҕонньор, кыһыллар түбэстэллэр бу саа хайдах эстэрин билиэҥ этэ. Чаачар кыһыл буолбатах үһү дуо? Ханнык да кыһыллааҕар кутталлаах. Ону дьаһайан кэбистэхпитинэ айдаан үөскүө суоҕа да үрүҥнэр өлөрбүттэр үһү диэн. Ээ, бу сэрии түрүлүөн саҕана ким айдаара сылдьыаҕай итиэннэ бары киирэн көстүөхпүт дуо, соҕотохтуу харалаампыйы саата суох ыытан аҕалтарыллыа, сугулааҥҥа барар үһүгүн диэн бэркэ гыннаҕына сүтүктээн биир эмэ күн суугунаһыахтара уонна умнуохтара, оччолоох өлөр. Дьэ эридээхтээх оҕонньоргун, Тараас оҕом буоллаҕыҥ, Аргыылап саҥата ньылбаарда, көрдөһөр да күттүөннээх, ааттаһар да ахсааннаах, итиэннэ бэйэҥ дьаһайыыҥ буоллаҕай, Харалаампый үөрүүнэн ылыныа, илиитэ бара үөрүйэх бөтөс быһыылаах. Кэбис оҕонньоор кыыһырыма сүрэ бэрт, атын былдьаппыт абатыгар оттон ордук хоһу саҥардаҕа дии. Тылгын биэртиҥ ээ, Тараас Ыстаапка тылланыллыы, кинилэр дьүүлүн булуохтара. Ээ, ол ыстаап хаһан өҕүллэн тааллан, оҕом тылбын сиргэ-буорга быраҕыа суоҕа дии саныырым, онтум, чэ, барыаҕыҥ, итиитэ киллэриэҕиҥ, мин биир иһит испиирдээхпин. Аргыылап сыарҕатын олбоҕор буспут ынах этин, сылгы тоҥ хаһатын бысталаата, хатыыс балыгы кыһан кырылатта. Бары өрүкүлэспит курдук аһаан-сиэн бардылар. Суонда арыгы биэрбиттэрин испэтэ арай тоҥ балыктан ылан сиэтэ. Бытыылкалаах испиир улахан быһаҕаһа иһиллиитэ аргыылап хомойбуттуу, хоргуппуттуу аргыый эттэ. Оҕолоотор оҕом Тараас үүннээх-тэһииннээх тылбын үчүгэйдик киэр бырахтыҥ. Биллэ холуочуйбут саарбалаахап тутан турар ыстакааннаах арыгытын биир тыынынан түһэрэн кэбистэ уонна уоһун сөртөччү туттан үһүүрбэхтээтэ. Ээ, иччэ сөп. Бу тойонум сөбүлэһэр буоллаҕына диэтэ тоҥ балыгы айаҕар симэ-симэ итиэннэ Угрюмовыгар оҕонньор көрдөһүүтүн тылбаастаата. Анарааҥҥы киһи олбох үрдүгэр кылабачыйан турар бытыылка диэки хараҕын кырыытынан көрөн ылла, мичээрдээтэ уонна кэҕис гынна. Сөбүлэстэ. Чэ оҕонньор харалаампыйы ыйан ыыт. Аргыылаптаах Харалаампый инники сыарҕаҕа бардылар, сотору Харалаампый тибилиннэрэ турда. Угурьюма буспут ынах этин хадьырыйан уҥуоҕун ыраах элиттэ. Саарбалаахов эт, мин кини көрдөһүүтүн ылынабын, кини миэнин эмиэ толоруохтаах, сөбүлэспэт буоллаҕына ол кыһылын ыытан кэбиһиэм. Саарбалаахап тылбаастаата: «Тугуй ол?» Аргыылап ыйытта. «Кини миэхэ кыыһын биэриэхтээх» диэтэ Угрюмов. Убайа сөбүлээбэт ээ, үнүрүүн бэйэҕэ көрбүккүт дии. «Черт побери, кини онно тугун наадатай? Мин кинини ойох ылбаппын, таҥара көмөтүнэн бакаа пидорас буола иликпин. Мин кыыһы көрдүүбүн. Эт бу чучелаҕа инньэ диэн тылбааһы истэн баран Аргыылап туох диэн билбэккэ мунааран турбахтаата. Чэ бэйэ, убайын тылбар киллэрэ сатыам, сүбэлэһиэхпит. Тараас, инньэ диэн намырыта соҕус эт күүтэ түстүн. Букатын күүппэппин, Угрюмов оргуйан турда. Мин сэрии киһитэбин, бүгүн баарбын, сарсын суохпун, иккиттэн биирин этин. Эттин, суох буоллаҕына мин эмиэ суох. Чэ-чэ сөп, сөбүлэһэр диэ. Үчүгэй, Угрюмов арыгылаах ыстакаанын хабан ылла. Иһиэх, эн кыыскын мин хоонньоһо охсорум туһугар ис. Ха-ха-ха. Ротмистр эн буолбут киһи баар ини. Төрүт тарбах таарыйбатах кыысчаана үүт үрүмэтэ Саарбалаахап чыпчырынна. Саарбалаахап кинини сэрэт, миэхэ ким да мэһэйдэспэтин. Уола буоллун, убайа буоллун мэһэйдэспити ытан иһиэм, иннибэр түһэн үрүмэтин холбуйан ылбыты эмиэ ытыам. Бу курдук, бу курдук, Угрюма бэстиэтинэн сулбу тардан Аргыылап үрдүнэн тоҥ тиити ытыалаан баһырҕатта. Ыттаҕын ахсын оҕонньор ньыкыс гынан истэ. Саарбалаахап дьонунааҕар ордук холуочуйбут ротмистрдын ытарга куоталаһыан баҕарда. Бэстилиэтин ылаары саҥыйаҕын тиһилигин сүөрэ сатаан букунаста, онтукатын сыппалара тардыалаатаҕын аайы эбии ыйыллан истилэр. Суон да ыл, сүөр! Саарбалаахха пыгылыйан хаһыытаата. Суол кытыытыгар туора тахсан чөҥөчөккө олорор Суонда хамсаабата. Нохоо, баскын хампы охсуом, тоҕо истибэккин? Суонда умса көрбүт көрбүтүн кубулуппатах. Хара ыт Саарбалаахап тугу эмэни охсору була сатаан сыарҕа онтун-мантын тардыалаан көбүөхтээтэ. Бу кэмҥэ Харалаампый өрө мэҥитэн кэллэ, хаарга туора тардан, атын ойоҕолотто, сыарҕа түгэҕэр чаачар оҕонньор муҥнаах умса түһэн хапсыйан сытар. Харалаампый аҥар атаҕынан кини көхсүгэр үктэммит. Аргыылап бытыылка тобоҕун куруускаҕа таҥнары тутан Харалаампыйга уунна. «Ээр бэрдэ, аһы куоттарыах бэйэлээх буолуоҥ дуо, түһэрэн кэбис» Харалаампый хантайан куруускатын тииһигэр тэбээтэ. Барахсан дьаралытан, былыр арай кыыс-дьахтар киһи итинник дьаралыйар этэ, хо-хо-хо, бэркэ эттим диэн соҕотоҕун күлэн хоһугураата. Хата, үөдэниҥ баар эбит дуу, Аргыылап ньылбаарыйда. Баар да кэлимээри тарахачыста ээ, сугулааҥҥа ыҥыртараллар диирбин истибэт. Ону мин үөс батааска биэрбэккэбин сыарҕаҕа таһааран бырахтым, дьонноро ытаһа хааллылар, сэрэйдилэр быһыылаах, бадаҕа үнүрүүн сылдьыбыппын биллилэр. Харалаампый сыарҕаҕа быраҕарынан муҥурдамматах өлүүтүн тутта түспүт бадахтаах Чаачар оҕонньор нэһиилэ үҥүөхтээн тыын киллэрэн төбөтүн өндөттө. Аа, үөлээннээҕим Миитэрэй оҕонньор турар эбиккин да, ол иһин даҕаны ситэн сиэн эрэҕин. Икки илиитигэр тайанан туруох курдук гынан иһэн сөтөллөн, бопторон иэрийэн барда, муннунан айаҕынан күүгэннээх хаан ыһылынна. Чэ-чэ, тоҕо тураҕыт Аргыылап хаһыытаан бурҕа ылынна. Миигин кулгуйан истээри тураҕыт дуо? Харалаампый саатын устан эрэрин Саарбалаахап тохтотто. Миитэрэй, ротмистр манна суол кытыытыгар сатаммат диир, иһирдьэ ойуурга киирэ түһүөҕүн. Аргыылап хараҕын симэн икки кулгааҕын саба туттан олорор суонтаны үнтү кэлэйдээн сыарҕатыгар илтэ. Хаһааҥҥыта эрэ от тиийэр суол омоонунан хаҥас туораатылар. Манна Аргыылап сырҕаттан түстэ. Тугун эмиэ даххаһытан «Быраат ротмистр манна син дуо?» Саарбалаахап ыйытта. «Мин тугу да билбэппин, эһиги сахалар бэйэҕит дьыалаҕыт», Угрюмов түҥнэри хайыста. «Чэ, түргэнник!» Саарбалаахап сырҕаттан оронон иһэн хаһыытаата. Харалаампый чаачары холто буолбут арбаҕаһын саҕатыттан харбаата. Өрө тардан эрдэҕинэ онтуката хайа ыстанан хаалла. Нууччалыы сахалыы иккэрдинэн маатыралаат Харалаампый оҕонньор көхсүттэн баччыктаан ылан кэннин диэки хаһыйда. Чаачар муҥнаах атаҕар тирэнэн иһэн сүһүөҕүн кыайан булуммакка хаарга тиэрэ баран түстэ, ол курдук түөһэ түргэн-түргэнник көппөҥнөөн сөтөлүгэр тумнаста сытта. «Чэ-чэ!» Саарбалаахап тиэтэттэ, Харалаампый саатын ииттэн хачыгыратан эрдэҕинэ Аргыылап оҕонньор иннигэр түстэ. «Тохтоо, хара ыты ыта охсон кэбиһэр олус астыга суох буолла. Маҥнай мин кини ээҕин этитиэм, ол ахсын аны көрсүһэрбит биллибэт». Аргыылап Чаачар аттыгар тиийдэ. «Тугу айгыстан таралыйа сытаҕын, тур!» Чаачар сөтөллөн түүрэллэҥнээтэ. «Тура оҕус диибин дии!» Аргыылап кымньыытынан сырбатта. Чаачар сөтөлүн күөмэйигэр хаайбытынан өндөс гынна. «Тур түргэнник!» Аргыылап эмиэ сырбатта. «Хаһааҥҥыттан ыла миигин кытта сытан эрэ кэпсэтэр улуу тойон буолбуккунуй, тур!» Чаачар оҕонньор түөрт атахтаата. «Хара ыт, иһит, эн мин туспунан ыалы кэрийэ сылдьан арааһы кулгуйбут үһүгүн. Сымыйа дуо, Чаачар сөтөлүн быыһыгар хардьыгынаата. Өссө тиһиилээх баҕастаах түөкүн. Тур, үчүгэйдик атаххар уонна ситэри иһит. Чаачар нэһиилэ салҕаластаан байааттаҥныы-байааттаҥныы турда. Иһит дьиккэр, алҕас тылласпыппын диэн ааттастаххына уонна Аргыылап туһунан сыыһа эппит эбиппин диэн нэһилиэгин кэрийэ сылдьан кэпсиэх буолан тылгын биэрдэххинэ мин эйигин босхо ыыттарыам. Оччоҕо сиэннэргин кытта баран олоруоҥ. Инньэ гымматаххына сибилигин саманна ыттаран кэбиһиэм. Истэҕин дуо? Аргыылап кымньыылаах илиитэ күөрэҥнээтэ: «Саҥар диибин дии!» Чаачар оҕонньор өрүү хатыс кымньыы быһыта курбуулуруттан этэ ыалдьарын букатын билбэт курдук дьигис да гыммакка турда. «Саҥар! Тылгын ыйыстыбытыҥ дуо? Ыыт!» Чаачар хаана аһын саҕатыттан сүүһүнэн таҥнары саккыраата, кини сирэйин өссө тоһуйан биэрэрдии өрө хантайда: «Чээ, хайа, эн да син ыалдьар эттээх тохтор хааннаах инигин, иннигин ылыам, ээххин этитиэм, саҥар, саҥар!» Саҥар, көрдөс, ааттас, тобуктаа диибин дии, тобуктаа, тобуктаа. Кымньыы тохтоло суох куһуурда, Чаачар сүһүөҕэ эбии көммүккэ дылы буолла. Харалыт саҥар диибин дии, саҥар, саҥар! Тобукта, тобукта! Чаачар маҥан баттаҕа кытара хараарда кини хараҕын саба халыйбыт хааны ытыһынан хаһыйа-хаһыйа көхсүн түгэҕэр тугу эрэ хордьугунаата. Ээ, саҥардыҥ дуо, тыллаа эбиккин дуу, тугу диигин? Улаханнык саҥар, улаханнык, дьон бары истэр гына Чаачар оҕонньор саҥатын күөмэйин диэки кэлэн иҥнэргэ дылы гынна. Улаханнык, Аргыылап чугаһыы хардыылаата, Чаачар саҥата айаҕыттан кыайан тахсыбат курдук буолла. Чэ, саҥар, истэбин, ээх дуу, суох дуу. Аргыылап бэргэһэтин сыҥаҕын төлөрүтэн сирэйин ыкса чугаһатта. Чаачар оҕонньор кэннин диэки байааттаҥнаан баран иннин диэки нөрүйүүтүгэр айаҕын муҥунан хааннаах сили Аргыылап оҕонньор сырайыгар күүһэ баарынан пал гыннарда. Аа-ыы! Ыы! Аргыылап сирэйин-хараҕын тумнары Түспүт хааннаах симэһини соттубакка эрэ аһыҥастаах кыыллыы хоһооно суох ынырыктык чыскыытаат кымньыытын угунан чаачары таҥнары самаан түһэрдэ уонна хааныгар хараан мөхсө сытар оҕонньору эргийэ сүүрэ сылдьан тэбиэлээ да тэбиэлээ буолла. Онно астыммакка аны үрдүгэр тахсан кээһиилээх оту чиҥэтэн эрэрдии икки атаҕынан эккирээмэхтээтэ уҥуох тостор бүтэҥи тыастара иһилиннилэр. Ол былаһын тухары Аргыылап тыл саамай быртаҕын Быртаҕынан үөхсэн айаҕа хам буолбата, Угрюмов ону ымайа-ымайа одуулаан олордо, Саарбалаахап Харалаампыйга хаһыытаата: «Ити оҕонньор иирдэ дии, тоҕо тураҕын ыта оҕус!» Харалаампый Аргыылабы илиитин таһынан киэр хаһыйда, саа тыаһа хабылынна. Аргыылап саа тыаһын да өйдөөн-дьүүллээн истибэтэ бадахтаа биир кэм өрө бапчыгырыы-бапчыгырыы атаҕын аннын хаарын тэпсэн, күөрчэхтэнэ турда. «Ити оҕонньору аҕал, төрүт өйүттэн тахсыбыт», диэтэ Саарбалаахап. Харалаампый Аргыылабы соһон аҕалан сыарҕатыгар тиэрэ аста. Саарбалаахап хаары ытыһан ыла-ыла оҕонньор сирэйин ньууххайда. «Уоскуй, Миитэрэй!» Аргыылап бүтүн көһү сүүрбүт киһилии уһуутуу-уһуутуу олорбохтоото, онтон уһуктубут курдук тула өттүн көрүннэ, хараҕа тэйиччи хаарга харааран сытар чаачар үлүгэр иҥиннэ уонна барыахтыы үҥүөхтээтэ. Саарбалаахап оҕонньору Оҕонньору санныттан баттаан төттөрү олорто. Харалаампый тыынын салҕаата: «Уоскуй, санааҕын дьэ иһиттиҥ ини, көрдөһүүгүн толордубут, аны эн биһиги көрдөһүүбүтүн толороруҥ хаалла. Сирэйгин үчүгэйдик хотун, бэйэ бодоҕун ылын, хайа ыалларга тиийиэхпит дии». Аргыылап моойторугун бүк-тах тутан сирэйин туора-маара анньынна: «Атаххын, түөскүн эмиэ». Аргыылап сырҕаттан оту түүрэ харбаан суурала На, чэйиҥ хойутаатыбыт тиэтэйиэҕин, Саарбалаахап Харалаампыйга хайыста, бар, ол өлүгү хаарынан саба тарыйан кэбис. Сыттын, Аргыылап хардьыгынаата, хараҕы, хараҕын суор онтун. Чэйиҥ барыаҕын Саарбалаахап тэлэкэччийдэ. Миитэрэй оҕонньор хайа били киһиҥ Аргыылап оҕонньор урбачыйа тура эккирээтэ. Суон да, суон да, бу ханна дьөлө дьуоҕарбытый, суон да Күрүө дуо, эс мин быалаах ытым кэриэтэ суон да, Харалаампый суолун көрөрө, Саарбалаахап дьаһайда. Тохтообут сирдэриттэн чугас ыркый быыһыгар Суонда икки илиитинэн төбөтүнэн төбөтүн саба харбанан хаарга умса түһэн сытарын буллулар. Харалаампый өттүккэ тэбиэлээтэ. Тур көскөйө сытыйбыт. Суонда хамсаабата. Куттамсан муҥнаах кута көтө сыстаҕа буолуо. Аргыылап кэлэн Суонданы илиититтэн тардылаата. Бардыбыт тур. Киһитэ турарын оннугар хотуолаан көхсө өгдөҥнөөтө. Үһүөн икки илиититтэн нэһиилэ көтөҕөн Суонданы сыарҕаҕа аҕаллылар. Суонда аҕалан хайдах бырахпыттарын курдук сыарҕаны туора түһэн сытта. Барсан абырыа суох көтүр диэтэ Саарбалаахап. Аны кинини ньээҥкэлэһэрбит итэҕэс дуо? Саа бырыкылаатынан үчүгэй аҕайдык кэтэххин ньиргиттэххэ тута өйдөнүөҕэ. Харалаампый саатын устан хачымахтаста. Ону баҕас билбит баҕайым. Кэбис, кэбис, Аргыылап Харалаампыйы тохтотто. Тараас кырдьык көмөлөһөн абырыа суох, хата, оҕуруот чуучалатын курдук дьону куттууһук, сыарҕатыгар быраҕан төттөрү утаарыахха. Чэ, утааран кэбис, дьиэтигэр тиийбэтэҕинэ тоҥон да өллүн, тиэтэйиэҕиҥ, Саарбалаахап сыарҕатыгар барда. Утуктуу олорбут Угрюмов кинини сэмэлиирдии көрдө. Түргэнник, түргэнник. Улахан суолга киирэн Аргыылап муоһатын өссө да умса түһэн сытар суонда харытыгар эрийдэ, атын төттөрү эргилиннэрэн кымньыынан быһа биэрдэ уонна бэйэтэ Харалаампыйы кытта олоруста. Суонда саҥа түспүт көспүт сирдэригэр киэһэрик тиийдэ. Дьиэҕэ киирдэ даҕаны туохха түбэспитин, тоҕо эрдэ төннүбүтүн, тойоно ханна барбытын кэпсээбэккэ, аан аттынааҕы ороҥҥо сытта. Киэһэ мас көтөҕөн да киллэрбэккэ, атын да тахсан аһаппата, хонор аһылыкка да турбата. Кыыча улаҕаа диэки хайыһан сытар Суонда Суондаҕа сыбдырҕаан тиийдэ. Суондаа туох буоллун ыарыйдыҥ дуо, тугун ыалдьарый саҥа суох. Суондаа тымныйдыҥ дуо? Им-дьим аҕам мөхтө дуо, ол кини саҥарбытын аайы тоҕо кыһаллаҕын эн? Ону ыт ырдьыгынаабытын кэриэтэ истэн кэбис, Суонда төбөтүн илгиһиннэ. Оччоҕо тугуй, таҥаһыҥ чарааһа эбээт, ойоҕоһуҥ хам тутар дуо? Кыыча намчы ытыһын Суонда сүүһүгэр уурда. Тыый, итии баҕайы дии тымныйбыккын уонна эппэккин, кыыс холумтаҥҥа турар оргуйбут үүттэн элэстэтэн аҕалла. Мэ, ис, итиэннэ үчүгэйдик күллүнэн утуйан хаал, сөп дуо? Суонда улаҕа хайыспытыттан кубулуппата. Суонда, мэйии, кыычаҥ үүтүн иһии, кыыча Суонданы санныттан имэрийдэ. Көрдөһөбүн, итии үүт көмөлөһүө, иһии. Суонда кэтэҕэ кэҕиҥнээтэ. Суонда, кыыча Суонданы санныттан эргилиннэри тарта. Анарааҥыта буолуммата. Онуоха кыыс улаҕа өҥөс гынна, Суонда хараҕын үүтэ көстүбэт буола халтаһалара дьолтойо иһэн хаалбыттар. Билигин даҕаны иэдэһинэн хараҕын уута таҥнары саккырыы сытар. «Туох буолуҥ, Суонда? Туох алдьархайыгар түбэстиҥ? Кэпсээриий даа?» Суонда төбөтүн сыттыгар өссө умсараста. «Суонда, ытаамаарый, кэпсиэххин баҕарбатаххына чэ кэпсээмэ, ытаама эрэ. Оо, туох иэдээнигэр түбэспит муҥҥунуй, чэ уоскуй, утуй, сөп дуо?» Кыыча умса түһэн Суонданы кэтэҕиттэн сыллаата уонна санныттан көхсүттэн имэрийэ-имэрийэ аргыый сибигинэйэ олордо. «Утуй, Суонда, утуй. Бай, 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 утуй». Түүн ыас хараҥа Суонда эмискэ оронуттан сууллан иһэн өрүһүннэ, тыын быһаҕаһынан тыынан тула өттүн харбыаланна, орон истиэнэ өрө тыынна, сүүһүгэр үтэн тахсыбыт көлөһүнүн сиэҕинэн туора сотунна уонна эмиэ чахчытын билиэхтии истиэнэтин туппахтаата. Хайдах-хайдаҕый сибилигин аҕай онно ойуурга сылдьар курдук этэ. Чаачар оҕонньор эрэйдээх хаан билик буолан аттаан турар эрэ туран эрэрэ, онтон куттанан түүл эбит һуу, Суонда истиэнэ диэки эргиллэн суорҕанын бүрүннэ, сыҥаланан-сыҥаланан нухарыйан иһэн сиһин этэ тардан уһугунна, онтон эмиэ утуйар дуу утуйбат дуу иккэрдинэн түлэс-балас түһэн сытта. Утуйан бараары гыннар эрэ наар мааҕыҥҥа хара тыа иһинээҕи алдьархайа ыраас араас өттүнэн күөрэйэн кэлэ турар. Оо, киһи төрөөн үөйбэтэх-ахтыбатах да ынырык суолугар түбэһэр эбит Чаачар оҕонньор сордооҕу үйэтин тухары үлэҕэ миккиллибит үрүҥ хараҕын өрө көрбөтөх муҥнаах этэ. Ону баара, тойоно Аргыылап оҕонньор хабырын, аһыныгаһа суоҕун суонда уруккуттан билэрэ. Ол эрээри кини итинник үлүгэр кыыллыйбыт сигилилээх, хаанымсах майгылаах буолуо дии санаабат этэ. Дьэ буолар да эбит, эчи киһи тылынан сатаан этиэ суох үлүгэрэ. Сир ийэ хайдах итинник бэйэлээхтэри уйан тураахтыыра буоллаҕа. Оо, Суонда, ынырык да күтүрү үҥэр үрдүк таҥара оҥостон сылдьыбыт эбит кэһэй сүөһү курдук үүрбүт хоту сылдьыбат буол киһийдэх баара иллэрээ сыл өрөкүөмнэр этэ сатаабыттарын ылымматаҕа ээ онно арахсан хаалбыта буоллар дуу оччоҕо бу алдьархайы көрүө-истиэ суох этэ баҕар аны билигин ханна баран киһи-хара буолар ким кинини уйатытыай ким кинини муоһалыай муҥар бэйэтэ даҕаны киһи эппитин эрэ хоту сылдьар оҥоро үөрэнэн хаалбыт аны кэлэн ким кинини үчүгэй хараҕынан көрүөй бары Аргыылап баай ылгын уола диэхтэрэ төһө да хамначчытын иһин Аргыылап баҕайы Пут хааны киниэхэ эмиэ биһиллибитэ чахчы. Оннук-оннук кини эмиэ хаан били кыыча эрэйдээх ити билбэккэ имэрийээхтиир. Өссө сыллаан ылла ээ, быыкайкаан эрдэҕинэ аҕатын курдук. Биллэҕинэ туора ойуоҕа, абааһы көрүөҕэ, сиргэниэҕэ саамай сөп. Сиргэннин, кэлэйдин, муҥ сатаатар кыыча барахсаҥҥа хаан сыстыбатар, кини эрэ маҕан туллук кэриэтэ ыраас буоллар. Суонда хараҕын быһа симнэ, кулгааҕын саба тутунна, суох, аргыылап баҕайы чыскытыыра син биир кулгааҕын дьөлө үүттээн мэйиитигэр киирэ турар. Оо, күтүр баара, чаачар оҕонньор ээҕин этитэ сатаан дьүһүлэнэн ахан биэрдэ быһыылаах Суонда төбөтүн хам туттан хаарга умса түһэн сыттарда, онно аттар Анараа өттүлэригэр туох буоларын барытын кулгааҕынан, хараҕынан буолбакка, бүтүн уйулҕатынан бүтүннүүтүнэн истэ-көрө сытарга дылыта. Киһи да кытаанах дьэбир буолар эбит, Чаачар оҕонньор муҥнаах биир кэмсинэр саҥаны саҥарбакка, биир ааттал тылы эппэккэ бараахтаата ээ, кырдьыга даҕаны туох куһаҕаны оҥорон ааттаһыай тугуттан кэмсиниэй, арай бачча тухары хараҕым аһыллыбакка эйиэхэ тоҥхойо сылдьыбытым диэн кэмсиниэ дуо, Миигин көрөн туох эрэ дии санаахтаата, бу адьырҕалары кытта мин тыыммын бысыһаары кэлбит диэтэҕэ, өс бөҕөтүн сүрэҕэр сөҥүрдэн илдьэ бардаҕа, буруйа суох ээ, Суонда, кини туохха баран эрэрин да билбэтэҕэ, таҥара көрөр, кини буруйа суох. Ити эрээри уоруйахтары кытта куомунустаххына уоруйах, хаанымсахтары кытта хаанымсах хаан. ханыыластаххына, хаанымсах буоларыҥ чахчы. Буруйдааххын. Суонда хараҕын иннигэр Чаачар оҕонньор хаана саккырыы-саккырыы бу туран тиийэн кэллэ. Көрөн туран бу дьүһүлэттэрдиҥ, эн мин харысхалбар, сатаатар биир тыл ыһыктыбатын, сатаатар биирдэ илиигин уумматыҥ, итиэннэ хайдах буруйа суох үһүгүнүй, оо, сүрүн. Ыркыйтан соһон испэтэхтэринэ Суонда хараҕын кырыытынан көрбүтэ, Чаачар оҕонньор эрэйдээх хаарга тиэрэ түһэн сытара. Бу орто дойдуттан букатын арахсыбыт курдуга, оччоҕо тоҕо мааҕыҥҥаттан быһа Суонда хараҕар кини мэлдьитин тыыннаах сордоноро көстөрүй? Ээ, хайдах, ама дуу, кырдьык биирдэ эрэ саа тыаһаабыта ээ, биирдэ ытан оннооҕор чыркый тыынын кыайан быспаттар дии. Итинник быһылааҥҥа сыыһа-халты туттар ханна барыай, Харалаампыйдара ыттаҕа, ол киһийдээн эмиэ холуочук этэ, итирик дьоҥҥо биир киһи биир киһи икки буолан көстөр үһү, алҕас көрөн күлүгү да ыта сырыттаҕына көҥүлэ ээ. Бээ-бээ, итиччэтигэр Чаачар оҕонньор баҕар тыына быстыбатаҕа буолаарай, халымырдык таптарыан эмиэ сөп. Оо-һоо-һоо, бааһырбыт киһини хара тыа ортотугар хаалларан бу кэлэн таралыйа сытабын дуо, тыыннаах буоллаҕына төһө эрэ хара накааһы көрдө, миигин төһө эрэ таныйда, Суонда эт-этэ быыппастан хараҕа дьэҥкэрэн кэллэ, куттаммыта-куойбута хайдах эрэ аҕырыырга дылы гынна, кэбис кини хайдах даҕаны тулуйан-тэһийэн сытыа суох, бу курдук кыһаллыбакка хааллаҕына кини саас үйэ тухары кэмсиниэ, кыырпах да сааҕа үчүгэйи оҥоруох кыахтаах эрээри оҥорбот кэриэтин тыыннаах сылдьыбатах ордук. Чэ сөп, санаабыт санаа биир. Кыһыл оҕонньорго көмөлөһөҕүн диэн туттахтарына бэркэ гыннаҕына өлөрүөхтэрэ, ыттахтарына даҕаны ытыы соҥуу хаалар оҕото ойоҕо суох, арай кыыча. Суонда тыаһа суох турда, таҥнан таһырдьа таҕыста, хараҥа халлааҥҥа сулус бөҕө дьиримнээбит, Суонда үөһэ олоотоото, түүн хата эрдэ эбит. Далтан атын тутан аҕалан ааны сирэйдээх аһатаахтаатаҕа, көлүйдэ, көнтөһүн тэлгэһэ сүрдьүгүһүттэн сүөрэн иһэн Суонда төбөтүн туттан турбахтаата, онтон көнтөһүн төттөрү баайда уонна иһирдьэ диэки хаамта. Ампаарга тиийэн аан күлүүһүн харбаан баран үөһэ тыынна, уоһун иһигэр тугу эрэ ботугураата, туоһу ыҥырардыы сулустаах халлаан диэки хантайда. Күлүүһү эрийиэх быһыынан илиитин хамнатан иһэн кыһыл чоҕу таарыйбыттыы ыһыктан кэбистэ. Кини кэннин сыарҕатын диэки хайыста уонна сирэйэ мэрбэстэн барда. Ытыахча таамна ол курдук турбахтаан баран туох эрэ кытаанаҕы ыйыстан Куолайын тыаһатта, эмиэ уоһун иһигэр ботугураата, кириэстэннэргэ маарынныырдык сирэйин туора-маары сапсынна уонна сымыһаҕын быһа ытыран күлүүһү харбаата. Ыт буутун саҕа ыадар бэйэлээх күлүүһүн иэҕэччи тутан аҥар боробуойу уһулу тарта. Боруогу атыллаары туран Суонда эмиэ сулустаах халлааҥҥа хантайан кэриэс охсуннаҕа буолан далбаатаата, дьэ итиэннэ умуһахха түһэн бэҕэһээ Аргыылап бэйэтигэр кистэппит сириттэн бөх сах анныттан биир куул бурдугу икки атах эти үөһэ быраҕаттаата, ампаарын күлүүһүн боробуойун соччо мындырдаан көннөрө оһоруммакка үүтүгэр батара аста уонна аҥар санныгар атах эттэрин сүгэн аҥар хонноор кууллаах бурдугун кыбынан сыарҕатыгар барда. Суонда дьонноох сирдэрэ Солобуданы ырааҕынан тумнан бэйэтэ билэр суолларынан сороҕор тоҥуу хаардаах сиринэн быһыта түһэн айаннаата. Түүн үөһэ лаппа ааһыыта били алдьархайдаах хара тыатыгар чугаһаата. Чугаһаатаҕын ахсын айана улам бытааран истэ. Суол арахсыытыгар тиийэн сыарҕатыттан түстэ, иһиллээтэ, тыа иһин диэки куттаммыт, чаҕыйбыт хараҕынан көрбөхтөөтө. Ыраах, ойуур түгэҕэр суор хаһыытыгар маарынныыр хаахынас тыас иһилиннэ. Суонда ходьох гына түстэ, сыарҕатыгар олоро биэрдэ, атын туоруур суолунан салайан кэбистэ. Били ынырык сирдэригэр Тиийдэ, сыарҕатыгар олорон атын самыытыттан быган, хараҥаны кыҥастаста уулана турар хараҕын үтүлүгүн көхсүнэн сотто-сотто хос-хос көрдө. Боруорбах хаар үрдүгэр хара сытар. Суонда сыарҕаттан түһэн чугаһаата, иһиллээн турбахтаата, онтон эмиэ чугаһаата, эмиэ иһиллээтэ, адьас аттыгар тиийдэ, төҥкөйдө. Сыгынньах ытыһын оҕонньор сүүһүгэр уурда уонна сулбу тардан ылла. Ол иһин ситэри сиэбэккэ барыах баҕайылар үһүө. Чугас, адьас чугас туох эрэ хаахынаата, тиит дуу, суор дуу, суонда сыарҕатыттан Күрдьэҕи хойгуону аҕалла, өлүк аттыгар иин хаһан барда, ыга тоҥмут сир таас кэриэтэ кытаанах хойгуо биититтэн кыым саҕыллар. Өр үлэлээтэ, киһи тобугар эрэ тиийэр иин хаһылынна суонда халлааны көрөн ыгылыйда, түүн ырааппыт, сарсыарда чугаһаабыт. Иинин дэхсилээтэ, ыраастаата, сыарҕатын туох баар отун харбаан илдьэн иин түгэҕэр тэлгээтэ. Чаачар оҕонньору көтөҕөн аҕалан от үрдүгэр тиэрэ сытыарда. Оҕонньоро тобугун токуппут, аҥар илиитин сутуруктуу тутан өрө ууммут, суонда олору көннөрүөх быһыынан туппахтаан көрдө, хамсаабат гына таастыйа тоҥон хаалбыттар. Сатаатар хараҕын сабаары тарбахтарын сылытан имэрийэ сатаата да туһалаабата. Суонда холто бэргэһэтин төбөтүттэн ньылбытарда. «Арамаан миигин мөҕүмэ» диэн кини дорҕоон таһаарбакка санаатыгар саҥарда: «Мин тойонум дьаһайан кэлсибит эрэ буруйдаахпын, чэ, быраһаай, үчүгэйдик харайбатылар диэн санааҕар тутума, аны саас силигин ситэриллиэ, хайдах күн-дьыл кыһайбытын бэйэҥ билэҕин, билигин муҥ саатар көтөр-сүүрэр тоҥсуга буоларгыттан быыһыым, бырастыы дуу» Үйэлээх сааһын тухары саҥарбатах элбэх саҥатын санаатыгар да буоллар саҥаран суонда ийэ хара көлөһүнэ таҥнары саккыраата. Кини тоҥ буору ииҥҥэ хаһыйда. Чаачар оҕонньор үлэлээн-хамнаан үрүлүйэн сылдьыбыт төрөөбүт төрүт дойдутун сулустаах халлаанын хараҕын муҥунан көрбүтүнэн өһүллүбэтэх өһүн сааһын бэлиэтэ сыгынньах сутуруга хоройбутунан буор анныгар киирэн барда. Суонда буор үрдүгэр куппут хаарын дэхсилээн, үтүлүктээх ытыһынан имэрийдэ: «Чэ, утуйдуу» уонна кэриэстинэн далбаатанна. Суонда улахан суолга киирэн Чаачар олоҕун диэки айаннатан элээртэ. Өрөтөр гыммата Чаачар оҕонньордоох алаастарыгар тиийдэ, атын дьиэттэн тэйиччи, атын дьиэттэн тэйиччи тохтотто. Көмүлүөк үөлэһиттэн дөрүн-дөрүн биирдии эмэлии кыым кылах гынан тахсар, түүнү быһа көһүтэ сатаан баран өтөрдөөҕүтэ сыппыттар быһыылаах, суонда атаҕын төбөтүгэр үктэнэн үөмэн, атах эттэрин кууллаах бурдугун дьиэ аанынааҕы хоспоххо киллэрэн өҥөс гыммыт эрэ киһи көрөр гына уурталаата. Тэлгэһэ таһыгар тахсан үөлэһи одуулаан турда, икки-үс кыым тилэх баттаһа кыламнаһан өрүтэ ыстаммыттарын көрөн үөһэ тыынна уонна атыгар барда. 10 ахсыс Чыычаахаптаах саһыл сыһыы диэкиттэн кэлэн Солобудаҕа өрөөтүлэр, полковник Андерс дьаһалынан дэриэбинэ ыалларыгар килиэп астаттылар, нэһилиэктэртэн хомуллубут аттары сыарҕа эҥин булан көлүйтэрдилэр, итиэннэ килиэп, арыы, эт тиэйэн саһыл сыһыыга атаардылар. Валерий сарсыарда ыстаапка киирэн тахсан дьаһайсыбыта буолан айдаара түһэн баран дьиэлээн хаалбыта. Онон ити тэрээһинигэр барытыгар Томмот сүүрдэ-көттө. Киэһэлик обуос барарын полковник Андрес бэйэтэ тахсан көрдө, астынна, чыычаахабы хайҕаан санныгар таптайда, уола саннын таптата-таптата мичээрдээн аллайда, иһигэр буоллаҕына ити үгүс харах уутун иҥэриммит талаабыт эккит арыыгыт биилээх тааска кубулуйан куолайгытыгар туора туруо баара дуу диэн абатыйа санаата ити аһы-үөлү мэҥиэстэ-мэҥиэстэ эбии күүһүрэн тэтимирэн хаайтара сытар кыһылларга кимэн киириэхтэрэ ону кини тэрийэн тиэйтэрэн ыытта кини чэ дьиҥ уһугар кинитэ да кимэ да син биир кини буолбатаҕына атын ким эмэ син биир ыыттарыа этэ Томмот бу күннээҕи соҕотох үөрүүтэ биир бэйэтин киһитин кытта көрсүспүтэ этэ. Ол киһи саһыл сыһыы диэкиттэн төннүбүтүн истэн дьаһайдаҕа аатыран айдааран буосчуктар баар олбуордарын кэрийтэлээбитэ, хас да олбуорга сылдьан булбатаҕа. Көрбүт дьону бары киниэхэ дьүһүннээбит киһилэригэр маарыннаабаттара. Онтон ыскалааттар кэтэхтэринээҕи олбуорга киирэн били көрдүүр киһитигэр адьас ыы муннунан кэтиллибитэ. Мэктиэтигэр маҥнай итэҕэйбэтэҕэ көннөрү маарыннааһар киһи ини диэх курдук санаабыта тугуй уһун көлөпүнэ өтүүнү тоҥоноҕор эрийэ турар хонтоҕор муруннаах кып-кыһыл хаастаах күөх да күөх харахтаах үрдүк киһи уу сахалыы ыйыппыта Прокопий Савельевы көрсүөм этэ диэбитэ Чыычаахап нууччалыы кини Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан сахалыы сахатааҕар имигэстик саҥарар нууччалары татаардары дьэбириэйдэри билэрэ да бу адьас торулуур тоҥ буолуон сөптөөх кып-кыһыл киһини утары көрөн туран сахалыы саҥарыан тыла тахсыбатаҕа Прошаны дуо? Да-да, Прошаны. Ээ, сахалыы саҥар доҕор, биитэр тоҥҥун дуу диэбитэ анараа киһи уонна бэйэтин аҕамсыйбыт соҕус сааһыгар дьүөрэлэспэттик, тиэхэлээхтик төбөтүн хойуоллаҥнатан кэбиспитэ. Проша буоллаҕына мин. Паролларын этэн билсиспиттэригэр Савельев күөх харахтара үөрэн оҕо киэнинии сандаарыҥнаһа түспүттэрэ. Өтүүтүн киэр илгэн баран кууһуохтуу илиитин даллаппыта Томмот бэйэтэ эмиэ киһититтэн итэҕэһэ суох үөрдэр да туттунарыгар тиийбитэ. Савельев кэбис, дьон көрүөхтэрэ. Савельев харахтарыгар күөдьүйбүт кыым умулла түспүтэ оннук этэ дуу диэн кини ботугураабыта. Мэлдьи кэтэнэ, кистэнэ сылдьарбыттан сылайдым, аһаҕастык ирэ-хоро кэпсэтиэҕи баҕарыллар. Күнү, түүнү быһа кинилэр ортолоругар сымыйанан мичээрдээн аллайа сылдьар сыанан аҕыыр үһү дуо. Барытын өйдүүбүн Проша, билигин күүтэрбит аҕыйах хаалла, сотору, сотору, ол соторуга диэри төһөлөөх хаан тохтор Савельев өтүүтүн төттөрү ылан эмиэ тоҥолоҕор эрийэн барбыта. Саһыл сыһыы тула сэрии бөҕө тоҕуоруйда. Субу бүгүн сарсын эмиэ штурмалыыллара буолуо. Батальоннарга Пепеляев бирикээһин аахпыттара. Итиччэ үлүгэр күүһү хайдах тулуйаахтыыллара буолла, киһи санаата хоппот үлүгэрэ. Оннук. Иккиэн саһыл сыһыыга төгүрүктэммит кыһыл этэрээт тин ыар дьылҕатын санаан саҥата суох турбуттара. Дьэ кэпсээ, Савельев тугу көрбүтүн билбитин Солобудутааҕы, Абаҕатааҕы, Чакырдааҕы көмөлөһөөччүлэринэн чилэрин тустарынан кылгастык кэпсээбитэ. Томмот Абаҕатааҕы киһилэрин урут көрбөтөҕөр да аатын-суолун, дьүһүнүн-бодотун билэрэ бэҕэһээ быыс булан кыайан көрсүбэтэҕиттэн бэркэ кыһыйбыта. Абаҕаҕа Валерийтан харыс да хал халбарыйара сатаммат этэ. Сатаатар Чахчы тыыннааҕын баарын билбэтим диэн кыһыйбыта, онтуката хата этэҥҥэ эбит, Томмот Солобудатааҕы, Чакырдааҕы дьон кимнээхтэрин тугу гыналларын дьүһүннэрин-бодолорун иҥэн-тоҥон хос-хос ыйыталаспыта. Мин суохпуна тиэтэл наадалааннаххына таҥара дьиэтиттэн Дьаакып оҕонньору бул, аата Григорий диэн Дьаакан Оҕонньоро бул аата Григорий диэн араспаанньата Носов миигин кини солбуйар Савельев сибигинэйбитэ чүмэчи атыылыыгын дуо биэс чүмэчини атыылаһыам этэ дии онуоха биэс суох үс эрэ баар диэн хардарыаҕа Томмот дружина төһө киһилээҕин туох сэптээҕин туһунан Савельев хаһан биллэрбитин ол биллэриитин кэнниттэн ханнык уларыйыы баарын туоһуласпыта үрүҥнэргэ туох уларыйыы тахсарын уруккун курдук билэ биллэрэ тур диэбитэ түмүгэр кини билигин эн сүрүн соругуҥ Амма уонна Якутскай иккэрдин суола үрүҥнэр ханна эмэ тоһуур оҥорбуттарын сибиклээтэргин эрэ тута биллэрэ охсуохтааххын бу суол эн уонна эн дьонноруҥ сирэй эппиэттэрэ абаҕатааҕы табаарыһы көрүс баҕар мин түгэн булан киниэхэ сылдьыам суоҕа итиэннэ эт Амма Чурапчы иккэрдин суола кини уонна кини дьон эппиэттэрэ: «Бу күннэргэ саамай улахан кыһалҕаҕыт ити, миигин кэтэһимэҥ, мин арыт ханна эмэ тардыллыахпын сөп, мантан ыла эн Солобудаҕа баар буоларга кыһан, Дьокуускай диэкини кытта хайдах сибээстэһэҕин?» Чакырынан, чэ этэҥҥэ сырыт, көрсүһүөххэ диэри, илии тутуспатахтара, харахтарынан эрэ имнэнсибиттэрэ уонна арахсыбыттара. Томмот дьиэтигэр киэһэлик кэллэ, уҥа диэки аһыыр улахан остуолга буспут эт Үнтү кырбаммыт килиэп, ойута охсуллубут арыы күөдэллэн аһаталлар, олор ортолоругар хас да кураанах бытыылка моонньу күөкэйэр. Холуочук Валерий остуолга быардыы түспүт, кинини утары остуол уҥуор соччо улаханнык испэтэх Чомпооһоп олорор. Антах кэтэҕэриин диэки Валерий күлүгэр өссө биир киһи баар. Томмот иһирдьэ атыллаан ол киһи сирэйин көрөөт дьик гына түспүтэ. Били доппуруоска Топорковтуун кинини кырбаспыт полковник Мальцев ыгдаллан олорор эбит. Дьиэтээҕи дьон тугу эрэ кэпсэтэн айдаарсан иһэн Томмот киирбитигэр ах бардылар. Аа, чыычааха Валерий соччо тирэҕэ суох атахтарынан байааттаҥнаан утары кэллэ. Хайа, обуоһу ыыттыҥ дуо? Ыытан. Полковник Андрес эйиэхэ махтал биллэрэр. Эйиэхэ? Суох. Ха, көрдүҥ дуо, итинник сатыахха наада. Атын киһиэхэ тиитин охтортор, тииҥин бэйэҥ ичигэстээ. Чэ, сыгынньахтанан Сыгынньахтан, олор, Валерий сыста түһэн томмот кулгааҕар сибигинэйдэ. Ити полковник Мальцев Николай Николаевич, Пепеляев аҥаар истэр кулгааҕа, аҥаар көрөр хараҕа. Билэбин. Ээ, арба үнүрүүн итинник дьоннору кыыһырдыбакка албыннаһа сылдьыбыт ордук. Ол иһин ыҥырдым. Өссө мин киниэхэ тугу эрэ бэлэхтиэҕим. Үнүр сордообута. Аны ону саҥата Саната сылдьаайаҕын билбэтэх-көрбөтөх курдук тутун. Тугу сипсиһэҕит итиннэ Мальцев моонньо суох төбөтүн бэттэх эргитэн оргуйан эрэр чаанньыктыы сыыгынаата. Ээ, һуох, ол обуоспут айдаана. Саһыл сыһыыга ыыппыт обуоспут иһин полковник Андрес махтал биллэрбит, диэтэ Валерий уонна подполковник диэки далайда. Билсиһиҥ чыычаахап. Томмот илиитин ууммутугар Мальцев быар куустан баран күрдьүөттээн кэбистэ. Сарбаҥнаама, олор ис Миигин умна оҕустуҥ дуо? Умнубутум, умнуоҥ суоҕа. Миэхэ түбэспит киһи миигин үйэтин тухары умнубат. Дэҥнэтэн тыыннаах хааллаҕына Мальцев миискэттэн улахан сыалаах уһуоҕу биилкэнэн тобулу баттаан ылла. Эн кимҥиний? Чыычаахаппын, Томмот биилкэтин угун тарбахтара кычыгырыахтарыгар диэри ыга тутта. Араспаанньаҕын ыйыппаппын, төрдүгүн-уускун ыйытабын, аҕаҥ кимий, булчут? Батараак хамначчыт, батараак хамначчыт. Оттон бэйэҥ Томмот хардырыан иннинэ Валерий аҕала сатыы-сатыы алларастыы түстэ. Чекис истэҕин дуо, Николай Николаевич? Кини чекис. Сөрөөн. Билэбин, мин маныктары ытаттаан баран саахтыыр сиргэ быраҕаттыам этэ. Чэ, ол эрээри онуоха-маныаха диэри киһи биһиэхэ кулуттаатыннар Подполковник биилкэлээх этин айаҕар илдьэн иһэн тохтоото. «Бэйэ эрэ эн киммин?» диэтим. «Тоҕо саҥарбаккын? Саҥар, киһибин!» диэтэ Томмот өһөстүк утары көрөн олорон. «Аах, киһигин! Кини киһи үһү! Ха-ха-ха!» Подполковник Мальцев күөмэйин сайҕанан эрэрдии хантайан күллэ. «Эн хамначчыт уола хамначчыккын, оттон хамначчыт киһи буолбатах, кини ыт, ыттааҕар куһаҕан тохтуу түстэ биилкэтин өрө аста. Киһи Мин, мин төрүт уус дворянин, өйдөөтүҥ дуо? Томмот утары көрбүтүн кубулуппата. Батараак уонна азиат, өссө азиат, итиэннэ киһи үһү. Ах ты обезьяна, өссө миигин нууччаны уонна дворянины кытта илии тутуһуо үһү. Көр эрэ маны ишь ты, өссө биир остуолга олорсо олорсолор. Кэр бар мантан, эн миэстэҥ онно, биилкэлээх этиттэн сыалаах өттүн хадьырыйан хадьыйыран ылла уонна тобоҕун тас аан диэки элиттэ бар ону сиэ бар тоҕо олороҕун Валерий тугу да истибэт курдук остуолга умса түһэн түспүт Томмот хайыан да быһаарыммакка аа-дьуо остуолтан турда оо кини билигин төһө эрэ үөрүүнэн бу Лыхайа сытыйбыты кулгаах тааска чаҕылыннарар этэ, сатаммат, сатаммат диэн буойар санаа кини өйүгэр чапчыйда. Чомпооһоп уол сирэйин көрөн иирсээн тахсаары гынна ээ диэн куттанан быһыылаах, Томмоту санныттан тарта. Кэбис, аахсыма, итирин ону-маны тыллаһар. Үчүгэй этэ Томмот баҕарбатар да төттөрү олордо, кэлбитин кэмсинэ антах арыйы тутулла түспэккэ: «Хайа, тоҕо олордуҥ?» подполковник Чомпоохопко кыҥнах гынна. «Кут, арыгыта, обезьяна!» Чомпооһоп арыгы кутта, ону анарааҥҥы кими да кытта охсуһуннарбакка эрэ биир тыынынан түһэрэн кэбистэ. Быраат подполковник диэтэ Чомпоҕо аргыый охсуһуннараары ылбыт ыстакаанын төттөрү уура-уура, «Эн итирэн саҥараргын билэбин, ол иһин өһүргэммэппин. Дьиҥэр, эн сахалары сөбүлүүр, бырааттарыҥ кэриэтэ саныыр буолуохтааххын. Быраат генерал Пепеляев бирикээстэригэр, ыҥырыы суруктарыгар сахаларга Сыһыанын чуолкайдык этэн турар: «Эһиги дружинаҕыт саха норуотун ыҥырыытынан кэлбитэ, сахалары коммунистар батталларыттан быыһаары, кинилэргэ көҥүлү, тэҥ быраабы туттараары, кинилэр бэйэлэрин государстволарын төрүттүүллэригэр көмөлөһөөрү» Полковник алларастаабытынан олоппоһугар тиийэ түстэ. Сахалар государстволара Ыт юбкаламмытыгар дылы сахаларга көҥүлү көҥүлү тэҥ быраабы анекдот дикарь цивилизованнай киһини кытта тэҥ бырааптаныа үһү тьфу көҥүл дикарь ол көҥүлүнэн тугу гынар лепешка оҥостон сиир дуо Ыҥыраллар ээ Уонна ыҥырбыт дьон биир аты биир кырбас эти биэрбэккэ кытаахтаһаллар үһү дуо Куликовскай диэн биир тылы сахалыы билбэт саха ыҥырбыта били, били биһигини Куликовскай диэн наркоман уонна педераст билэр инигит кинини Саха уобалаһын управляющайын Оттон Никифоров, Попов, Чомпооһоп тылкыбытта. Да, да, кинилэр сахалар. Ол эрээри кинилэр бэйэлэриттэн ураты сахаларга силлииллэр. Кинилэргэ түүлээх, үп-баай, уруккуларыныы талбыттарынан баттыыллара үктүүллэрэ наада. Онтон ордук туохха да наадыйбаттар. Генерал Пепеляев, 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 Пепеляев инньэ диэбитэ диэ, диэ суоҕа дуо? Кини дружината күүс-көмө тэриттэрэн Сибииргэ Москваҕа тиийэн баҕарбат үһү дуо? Подполковник остуол уҥуоруттан нөрүс гынна. Оттон Пепеляев биһиэхэ туох диэбитин билэҕин дуо? Онуоха-маныаха диэри сахалары өһүргэтимэҥ, ону-маны эрэннэрэн албыннааҥ диэбитэ. Өйдөөтүҥ дуо, тоҕо кини ыҥырыылара минньигэһин? Саха сириттэн туһаныахпытын туһанан, ылыахпытын ылан бүтэн барарбытыгар биһиги кинилэри үчүгэй аҕайдык эмэһэҕэ тэбитэлиэхпит диэн эрэннэрбитэ. Дьэ, тэбиэхпит да тэбиэхпит. Төбөҕүт оройунан түҥнэри барыаххытыгар диэри тэҥ быраап көрдөөн сарбаҥнаспыт буолуох сарбаҥнаспат буолуоххутугар диэри. Биһиги кыайдахпытына ким Саха сирин дьаһайыа диигин? Эн дуо? Бу баар, эйиэхэ! Подполковник Чомпооһоп иннигэр сүрдээх күтүр баҕайы кокуосканы өрүккэ аста. Саха сирин Пепеляев анаабыт губернатора дьаһайыа. Баҕар, мин. Баҕар, Андерс. Суох. Баҕарыам, мин буолуом. Хас эмэ мөлүйүөннээх түүлээҕи хомуйтарыам уонна японнарга, ээ суох, америкаларга атыылыам. Уонна фүүт Петербурга барыам. Сэрии геройа уонна миллионер тиийиэм. Чэй, кот, Саха сирин губернатора буоларым иһин иһиэҕиҥ! Тоҕо куппаккыт? Чомпооһоп имигэр чуоҕурдаах сирэйэ кубарыйан барда. Бу сырыыга томмот остуол аннынан кини илиитин сэрэтэн ыга тутан олордо. Ол олорон арыгы киһини уларытара түргэнин, киһиэхэ оҥоруо да суоҕун оҥорторорун сөҕө санаата. Үнүр доппуруоска бу подполковник аҕыйах саҥалаахха дылыта. Саҥатынааҕар сутуруга быдан сыыдама. Бүгүн буоллаҕын букатын быыһа суох сып-сыыгынас үлүгэрдии, өссө үгүс саҥарыа суоҕун саҥарда. Пепеляев итини биллэр бука хайҕыа суох этэ ээ кинини. Ну, Валерий өндөйөн подполковник ыстакааныгар арыгыны иһинэн-таһынан кутта, анарааҥҥыта ыстакааны айаҕар илдьэн иһэн илиитин таһынан тоҕо истэ. Тьфу, мать! Полковник подполковник хайдах эрэ ис-иһиттэн тартаран маатыралаан субурутта. Саат! Дворянин Николай Николаевич Мальцев дикардары кытта арыгылыы олорор. Мин Верховнай кылаабынай командующай ставкатыгар улуу князь Николай Николаевиһы кытта үрүүмкэ охсуһуннарбытым. Ол бэйэм Саат! Туруҥ, нуучча дворянина полковник Мальцев баран эрэр. Томмоттоох Чомпоһоп хамсаабакка олордулар. Валерий подполковник эспит арыгыта бырдаҥалаабытын френчэтиттэн сотто-сотто турда, Мальцевы хонноҕун анныттан ылла, иккиэн тыалга эриллэр иирэ курдук антах бэттэх байааттаҥнаһан уҥа муннукка бардылар. Валерий киһитигэр сонун кэтэрдэн биэрдэ, подполковник аан тутааҕын сыыһа харбаан умса баран түһэ сыста. Боруогу нэһиилэ атыллаан иһэн өһүөннээхтик сыыбырҕаата. «Азиаттар! Мартышкалар!» Валерий ыалдьытын атааран киирэн мууһурбут холуода быыһынан үрэр тымныы салгыны эҕирийэн төбөтүн халҕаҥҥа анньан турда, онтон остуолга кэлэн кыратык көҕүһээбит бытыылканы моонньуттан харбаата. «Иһиэҕиҥ, иһэн, аһаан иһиэҕиҥ!» Чомпооһоп ыстакаанын куоттара аста, томмот куруускатын ытыһынан саба тутта. Өһүргэнэн толлоһон олороҕут дуу? Валерий икки илиитин тинэн остуолтан тайанна. Аккаарылар, саҥа истибиккэ дылы, хаһан эһиги ити омуктуун тэҥнэһэри чарбачыһаҕыт? Үөхпүттэрэ даҕаны, үөҕүөхтэрэ даҕаны. Азиаттар, мартышкалар буолбакка туохтаргытый? Кырдьык оннук. Тоҕо саҥарбаккыт? Ол эрээри барытын үп-харчы быһаарар, сир үрдүгэр саамай күүстээх харчы. Субу дьүһүнүнээҕи Солотооҕор, чыыннааҕар ордук кыахтаах харчы. Үгүс үптэниэҥ да ити киэбирбит дворянин эн этэрбэһин уллуҥун салыаҕа, азиат этэрбэһэ диэ суоҕа, өссө элбэх харчыны биэриэх буоллаххына амтаһыйа-амтаһыйа салыаҕа. Оннук. Онон санаарҕаамаҥ, төбөҕүтүн өрө көтөҕүҥ. Чэйиҥ, үтүө төрүттээх дворяннар атахпыт анныгар сыыллалларын туһугар иһиэҕиҥ. Томмот туран Валерийга тиийдэ. Соһуттуҥ, мин эйигин маннык буолуо дии санаабат этим. Хайдахпыный? Улгум сорук боллуруолгун, тэптэхтэринэ даҕаны мык дьиэ суох быһылаах дьиэ суоххун быһылаах. Сөп, саамай сөпкө этэҕин, олоруох Томмот, иһиэх. Валерий хаҥас илиитинэн Томмоту санныттан кууһан сэргэ олорто. Уҥатынан икки ыстакааҥҥа арыгы кутта. Иһиэх, ытыһынан уоһун бүүрэ туттан сотунна. Соһуйдуҥ? Билэҕин дуо, ким миигин итинник буоларга үөрэттэ? Билбэккин? Чыкаа хаайыыта. Мөккүһүмэ, оннук. Бэйэнэн уокка киирэн биэрэр сыыһа эбит. Иирээннээҕи тумнар ордук эбит. Инньэ гымматаххына, ыттыы өлөн хаалыаххын сөп. Мин чыкаалар буулдьаларыттан өлө сыспытым курдук. Онон итинник киэбириҥсэлэргэ илин-кэлин түһэ сылдьар ордук дуу? Ордук буолумуна, чэ холобура ити подполковниктыын өһүргэнсэн кыыһырсан тур. Кини уордайан ытан кэбистэҕинэ көҥүлэ, биитэр сарсын контрразведкаҕа тараччы туттаран сор хааҥҥын сордуоҕа. Ол үчүгэй үһү дуо? Оннооҕор үөҕүллүбүт быдан ордук. Итинник дьоннору албыннаһыахха наада. Билигин онтон атын суол суох. Кэлин кыаҕырдахха ол туһа туспа. Оччоҕо этэргэ дылы этэрбэс уллуҥун да тоһуйан биэриэххэ сөп. Билигин суох. Билигин түнэ курдук сымныахха, тэллэх ытын курдук ньылбыйыахха наада. Өлөр дөбөҥ быһыылааҕа. Өлөр дөбөҥ быһыылааҕа. Тугу барытын тулуйан, кэлин тиһэҕэр тиийэн өргөйөр ол кытаанах. Өйдөөтүҥ да? Өйбүнэн өйдүүбүн да сүрэх баҕарбыт, көнөтүнэн сылдьыбыт ордук кини. Көнөтүнэн. Сатаан кубулуммакка сору көрүөх муҥнааххын, ити сылдьан туохха эмэ түбэһэриҥ буолуо ээ. Итинниктэргэ эрин-кэлин түһүөм кэриэтэ түбэһиим. Түбэһимэ, эйиэхэ күлүк түстээн миэхэ эмиэ күлүк түһэр. Ону өйдөө. Туох эмэ куһаҕаны соруйан оҥоруон сэрэн. Оччоҕо аһыныам да, көмүскэһиэм да суоҕа. Бэйэм тыыҥҥын иһиллим, сэрэтэбин. Алҕаһаатаххына ол туһа туспам. Валерий эмиэ арыгы куттан истэ, арыгытын төрүт аһырҕаппат курдук сирэйэ ымырда гыммат. Сатана, киһи доҕор туттуо үчүгэй уол эбиккин. Мин эйигин Аммаҕа тиийдэҕинэ албыннаһан ньалаҥныыра, хаптаҥныыра буолуо дии санаабытым онтукам Томмоот, маладьыаскын. Валерий Томмоту моонньуттан кууһан бэйэтигэр ыга тарта. Мин эйигин таптыыбын, истэҕин да нохоо, таптыыбын. Төбөҕүн бэттэх аҕал эрэ, уураан ылым. Кэбис, Валерий, пахай даҕаны, дьахтарга дылы, Томмот төбөтүн куоттарда. Суох, таптыыр киһи ууруур баҕайыта. Эр киһи буоллун, дьахтар буоллун. Валерий сырааннаах уонан уол иэдэһигэр саба түстэ. Бу курдук. Вот, итэҕэйбэккин дуо? Эн миигин өлөртөн быыһаабытыҥ. Мин эйигин эмиэ өлөртөн быыһаатым. Билэҕин дуо, мин мэктиэбэ мэктиэлээбэтэҕим буоллар, эйигин кырбаан өлөрүөхтэр, биитэр ытан кэбиһиэхтэр этэ. Истэҕин дуо, мин эн тускар тугу баҕарар оҥорорго бэлэммин. Валерий улаханнык итирэн тыла бөлүөстэн барда. Кыычаҕа тылбын тиэрдиэм диэбитиҥ хайа баарый? Томмот хомойбут ботугураата. Мин тылбын истэр аҕай диэн киһиргээбитиҥ дии. Истэр, истиэҕэ. Үнүрүүн мин кинилэри күтүөттүү олордохтун үчүгэй аҕайдык холдьоҕоттообутум ээ. Онтон ордук тугу оҥорторо гынаан? Соҕотох ити да иһин ытыллыахха сөп. Кырдьыкпын эттэххэ сарсыарда уһуктан баран куттаммытым. Хата этэҥҥэ ааспыта. Чэ-чэ, кыыһырыма, мин кыычаҕа этиэҕим, сөп дуо? Томмоот, мин эйиэхэ тугу баҕарар кэрэйбэппин, Валерий саба түһэн уолу убахтаата. Чэ, иһиэх, истэҕин дуо, тугу ылыаххын баҕараҕын? Мин эйиэхэ тугу баҕарар биэриэм, Валерий сиэптэрин туппахтанна, френчэтин сиэбиттэн килэбэчигэ сот күөҕэ солко таһыгар сыгынньах дьахтар оһуордаммыт блокнотун хостоото. Бу, Бааса Барыыһап бэлиэҕэ. Дьоппуоннар киэннэрэ үһү. Көр эрэ бу, дьоппуон кыыһы атаҕын өрө тэбэн сытар. Мэ, бэлэхтиибин. Кэбиис, атын киһи бэлэҕин. Суох, суох ыл, бэлэхтиибин ылбатаххына кыыһырыам, Валерий блокноту томмот сибиэр аста. Уонна тугу ылыаххыный аа? Ээ, мин эйиэхэ тугу барытын биэриэм. Иһэбит дуо? Хайа Баһылай, туох буоллуҥ? Дөйбүт кэриэтэ олорбут Чомпоов ити саҥаттан хонос гына түстэ уонна туран ороҥҥо баран сытынан кэбистэ. Бу да киһини кыырдаххына сылдьыаҥ эбээт, Томмоот, чэй, бэйэбит иһиэх. Валерий эмиэ ыстакааннарга иһинэн-таһынан кутан дьалкыһытта. Истэҕин дуо? Дьахталларга барыахха ээ. Мин манна биир бааны дьахтардаахпын, огдообо, сүүрбэчи сүүрбэччэтиттэн эрэ тахсыбыт. Дьахтар да дьахтар, ыы, адьас умайар уот, Валерий уоһун салбанна. Кини суорҕанын анныгар тугу барытын умнаҕын сап-саһархай ньалаха баттаах, халлаан күөҕэ харах, мөрү мөтөгөр эмиий, уонна оттон туоҕа, ээх, уос да уос, искин-үөскүн бүтүннүүтүн супту оборон ыларга дылы. Чэ, быһата туох Туохха тэҥнээн булбакка тарбаҕын адаарыҥнатта. Барыах, бэйэҥ көрүөҥ. Мин эйиэхэ атын дьахтары булан биэриэм. Эдьиийгин. Ээ, кэбис. Оо, аккаары, кыычаҕа хаанаҕын дуо? Куттаныма, бараныа суоҕа, киниэхэ да тиийиэҕэ. Биирдэ олорор аакка тииһиниэх айылаахха тииһинэн иһиэххэ, сиири сиэн, аһыыры аһаан, көрүлүүрү көрүлээн баран ол кэнниттэн өлбүт даҕаны астык. Киһи бу орто дойдуга ас амтаннааҕын аһаары, арыгы уохтааҕын иһээри, дьахтар кырасыабайын таптаары төрүүр. Өйдөөтүҥ дуо? Чэ, барыах. Барбаппын. Оо, хаалбыт киһигин хайдах муус сүрэхтээх баҕайыгыный? Уһукта иликкин дуу бачча ааскар диэри? Уһукта илик буоллаххына мин этэр дьахтарым начаас уһугуннарыа. Суох? Төрүт бөөхүллэҕин доҕоор. Тугу да кэнникигэ хаһааммакка сабыта баттаһан иһиэххэ наада. Балык курдук тымныы хааннаах үөдэҥҥин дуо? Мин дьахтары санаатым да хааным оргуйа түстэ. Чомпооһобут дьабар. Итинтигэн идеалист ээ барсыа суоҕа, хата саха туһугар диэтэр хараҕа тэстэринэн тэбиниэтэ. Чэ, Мин бардым. Валерийдаах Томмот тэмтээкэйдэһэн дьиэттэн таҕыстылар. Таһырдьа им балай, былыттаах түүн быһыылаах ыас хараҥа ортотугар дэриэбинэ ыалларын уоттара эрэ кылахачыһаллар. Олбуор таһыгар тахсан Валерий уулусса уһугун диэки ыйда. Оол, онно күөх ыстаабыннаах дьиэ баар. Тойоттор наадыйдахтарына онтон булар. Сөп да? Чэ, киирэн сыттыккын хам кууһан сыллыы-сыллыы утуй. Оттон мин бу түүн көрүлэмэхтиирим буолуо. Ымсыыраҕын дуо? Суох. Өйдөөх уол дии саныым да адьас далай акаары эбиккин. Бэлэм дьахтартан аккаастанар диэн туох аатай? Кырдьык акаарыгын. Аккаарыгын! Ураҕаска умньаммат уу судураай аккаарыгын. Валерий уулусса ортотунан тэмтээкэйдии турда. Томмот дьиэҕэ киирбитэ Чомпооһово уруккутун курдук сытар. Баһылаай, Баһылай Сиидэрэбис, Томмот аргыый ыҥырда, киһитэ саҥхартарбата. Утуйбут дии санаан Томмот көмүлүккэ толору хардаҕа симэн баран оронун оҥостон сытта. Чомпооһоп ити туох буолла дии санаата Чыычаахап. Подполковник эппититтэн итиччэ үлүгэр айманыас дуо? Адьас сүгэнэн сүүскэ оҕустарбыт сүөһү курдук дөйөн хаалла ээ. Урут итинник тылы истэ илик бэйэтэ дуу? Баҕар буолуо. Подполковник итирбиччэ аһаҕастык балкыйда, чэ иһиттин, көрдүн. Идеалист диир дии Чомпооһобу Валерий. Кинилэртэн атын диэбитэ Лэкиэс. Кырдьык Аргыылаптарга саарбалаахапта Саарбалаахапка Барыыһаптарга маарыннаабат, кинилэрдиин бииргэ сылдьар эрээри атын. Үнүр ат доброволец хомуйан киллэрбэтиҥ диэн мөҕөллөрүгэр буруйу барытын Чыычаахапка көлбөрүйэн кэбиһиэн сөптөөҕө ээ. Бу киһи түҥнэри саҥаран табыллыбатыбыт диэн. Инньэ гымматаҕа. Өссө доппуруоска Томмот эппитин саҥарбытын арыый көннөрөн, Киһи соччо баайсыбат гына кэпсээбитэ. Соруйан быыһыы сатаабыта диэҕи эмиэ да оннук буолбатах курдук. Кэнники иккиэйэх көрсөн Томмот баһыыбалаабытыгар өһүргэммитэ. Туох иһин махтанаҕын, эйигин өлөрсүбэтэҕим иһин дуо? Доносчут дии санаабытыҥ дуо? Өйдөөн кэбис, чахчы үспүйүөн буоллаххына, доностуу барыам суоҕа. Бэйэм ытан кэбиһиэм. Син биир Чомпооһоп Валерий буолбатах. Дьэ эмиэ кээмэй дии, Валерий. Ити киһийдэхпит тойон бөҕө. Күн ахсын куһаҕана элбээн иһэр. Собулҕа куһаҕан сыта ичигэскэ күн ахсын эбиллэн иһэрин кэриэтэ. Билигин кини сэрииттэн тэйиччи сылдьыбыт эрэ киһи диэн баҕалаах, тыыннаах ордорун туһугар тугу да оҥорорун кэрэйиэ суох. Дьахтарын хайҕыыра да түктэри, эмис сүөһүнү дуу, минньигэс аһы дуу хайҕаан эрэргэ дылы. Хайдах итинник быртах санаалаах дьахтарга чугаһыыр бэйэккэлэрэй? Дьахтар даҕаны итинник киһини кытта хайдах сыттыгын үллэстиһэр муҥай. Ол эрээри дьахталлара эмиэ туох аанньа үһүлээр, бары биир баайыы инилэр. Бииргэ төрөөбүт убай ааттаах уонна итинник үлүгэр сидьиҥи кулгуйа олорон балтын аатын ааттыыр, аньыырҕаабат даҕаны. Кыыча, Томмот ким эмэ истиэ диэн сэрэммиттии суорҕанын иһигэр сибигинэйэн саҥарда. Кини кыыс туһунан туох диэн саныаҕын билбэт. Тыл бырахсан сэһэргэһиэхтээҕэр үчүгэй аҕайдык көрө да илик, миигиттэн соруйан саһар диэҕин дьоннор кэпсээннэринэн мэлдьи даҕаны сыта мээрик үһү. Өссө куораттан таҕыстаҕын утаата аҕатынаан туохтан эрэ улаханнык киирсибит курдук этэллэр. Оҕонньор кыыһын төрүт олоҕор эрдэҕинэ хамначчыттар хара дьиэлэригэр хоспох туттаран хаайа сылдьыбыт. Кыыс ол кэнниттэн илбиир сытан баран кэнники арыы сыл саллаҥныыр буолбут үһү. Онтукалара баара Томмоттоох кэлиэхтэриттэн эмиэ сүтэн хаалла дии. Ыарыйдаҕа дуу, соруйан көстүмээри сытара дуу. Биитэр эргэ барарбын бопто диэн убайыгар Валерийга кыыһырбыт дьүһүнэ эбитэ дуу. Туох билиэ баарай? Оо, үнүрүүн Кыыча Угрюмовы кытта сэргэ олорорун көрөн бу кини эргэ тахсар кэпсэтиитин остуола буоларын истэн Томмот соһуйбута даҕаны ээ. Соһуйбута эрэ буолбатах, иһигэр улаханнык аймаммыта. Оччо үлүгэр аймаммытын бэйэтэ да өһөхпүтэ. Кини Кыычаны сүрэхпиттэн букатыннаахтык сотон кэбистим. Аны кинини туора киһи кэриэтэ көрүөм дии саныыр ээ. Онтука алҕас эбит. Өй уурбутун сүрэх ылыммат муҥа эбитэ дуу. Дьэ дьиибэ, дьиибэ буолуо дуо? Иэдээн. Хайдах-хайдаҕый оҕолоор ити, Кыыча баҕа өттүнэн күрээн тахсыбыт буоллаҕына, тоҕо Пепеляевицтары уруйдаан-айхаллаан чаҥкынаабат, көстө-биллэ сатаабат, тоҕо хаппахчыга кистэнэр, тоҕо сытан тахсар? Туохтан аҕатын кытта иирсэр? Үрүҥнэрэ абааһы көрөн итинник быһыыланара буолуо дуо? Кэбис, үнүрүүн тараҕай ротмистрдыын сэргэстэһэн арыгылыы олороро эмиэ баар ээ, син эргэ тахсабын диэн кэлэн кэккэлэстэҕэ дии. Валерий кыыс буолумматаҕын аҕата дьаһайбыт диэн эрэрэ да. Ким билэр, хайдах барытыгар кини бэйэтэ баҕарбат эрээри оннукка-манныкка тиксибит буолан иһэр. Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Чэ, холобура, Томмоттоох киирбиттэрин кэннэ кини тоҕо үрүүмкэтин Угрюмовтуун охсуһуннаран хантатта. Онно баҕас кинини ким да күһэйбэтэҕэ ээ. Аҕата кыһарыйан кыһалҕаҕа киллэрэн олорор буоллаҕына онно Томмокко хаһыытыаҕын көмөлөс диэн. Чэ биитэр соччо быһааччыта суох көннөрө баҕарбатым үрдүнэн аҕам дьарыйар диэн саҥаран биллэриэҕин. Оччоҕо Томмот Ээ, арба, Томмот урукку Томмот буолбатах этэ дуу. Кыыча көмөлөс диэн урукку Томмокко хаһыытыан сөп этэ, билигин Томмот урукку ыра санааларыттан, сүгүрүйбүт идеалларыттан барытыттан аккаастаммыт урукку доҕотторун таҥнарбыт үрүҥнэргэ түҥнэри эргийбит Томмот. Бээ-бээ, Кыыча үрүҥнэргэ баҕаран күрээбитэ буоллар, үрүҥнэргэ кыттыспыт Томмоту бука сириэ суох этэ ээ. Өссө иккиэммит дьиҥнээх ис баҕата биир эбит диэн үөрүө этэ. Ону инньэ гыммата. Үнүр кыыча хараҕар маҥнай соһуйбут, онтон сиргэммит чинчи баара. Баҕар эргэ кэпсэтэн эрэллэригэр түбэһэ кэллэ диэн кыбыстыбыт дьүһүнэ эбитэ дуу. Һуох-һуох, чахчы сиргэнэр чинчи баара. Бэл диэтэр убайым тыыннаах эргийдэ диэн үөрбүт да быһыыта биллибэтэҕэ. Аҕатыныы убайыныы өйдөөҕө-санаалааҕа буоллар убайа кэлбититтэн үөрэн атаҕа сири билэ, билиэ суох этэ. Убайым быыһаабыт Томмокко махтаныа этэ. Дьэ, туох дии санаан кини Томмоттон сиргэниэн сөбүй? Мин киниэхэ туох куһаҕаны оҥордум? Ээ, һуох, кини тус бэйэтигэр мөкүнү оҥорторон сиргэммэт, кини атынтан сиргэнэр. Таҥнарааччы диэн. Таҥнарааччыны туһанааччылар эрэ. Туһалыырын тухары. Киниттэн бары сиргэнээччилэр. Туһалатааччылар эмиэ. Кыыча ол да иһин сиргэнэр буолуон эмиэ сөп. Ити эрээри кини тоҕо кистэнэрий? Тоҕо көстүбэтий? Тоҕо биир эмэ тылынан сатаатар абааһы көрөрүн биллэрбэтий? Томмот санаан истэҕин ахсын туох да быһаарыыга кэлбэккэ эбии буккуллан барда. Эс, наадата суох, кини хайдах да буоллун, тугу баҕарар диэтин диэн бэйэтигэр этинэ сатаата да санаата син биир кыычаҕа эргиллэн кэлэ турар. Мин сордоҕум эрэ туһунан саныахтаахпын, онтон атыҥҥа төрүт аралдьыйа суохтаахпын. Томмот араастаан эргичийдэ-урбачыйда, туһалаабата. Кыыча туһунан иэрэҥ-саараҥ санаа кинини улаханнык эрэйдииһи. Букатын үөйбэтэх-ахтыбатах түгэҥҥэ улахан суолталаах суол туһунан толкуйдуур кэмҥэр күөрэйэн тахса турар. Кэбис, Томмот көрсөн быһаарыстаҕына сатаныыһык. Иккиттэн биирин билэн, биитэр кириэс туруоран кэбистэҕинэ, биитэр Бэйи эрэ доҕоор, арай Томмот бу күннэрдээҕи саамай улахан кыһалҕатын бүтэй муҥураатыгар кыракый ыйдаҥа дьөлө тыкпытын курдук буолла. Кини бэҕэһээни, бүгүнү быһа хайдах албастанан абаҕа диэки бара сылдьыаҕын туһунан толкуйдуу сатаабыта тугу да тобулбатаҕа. Мааҕын күнү собуоһу саһыл сыһыыга бэйэм илдьэ барыым диэбитин Валерий саба саҥаран кэбиспитэ. Күүгүнээмэ, миигиттэн көҥүлэ суох солобудаҕа Солобуда таһыгар тахсыаҥ да дезертир диэн ыттаран кэбиһиэм. Харса суоххун көрдөрө сатаан чорбоҥномо. Атыттар сэриилэстиннэр, атыттар өллүннэр. Эн өлүгүн миэхэ наадата суох, эн тыыннаах бэйэҥ миэхэ наада. Чэ сөп. Сэриилэһэр сирдэгэр ыыппатын. Бэттэх дьонугар ыыттын ээ. Кыычаны көрсүөхпүн баҕарабын диэм. Кини дьахтарга барар дии. Мин даҕаны бэйэтэ этэринии ааттаан тахсыбыт кыыспар бара сылдьарым тоҕо аатамматый? Үчүгэйдик көрдөстөххө баҕар көҥүллүөҕэ. Көҥүллээтэр, аара таарыйаат анараатах бара охсон кэдиллиэ этэ. Аны санаабыт курдук табыллаарай? Абаҕа, саһыл сыһыы. Бу дойду дьонун-сэргэтин, сирин-уотун барытын билэр олохтоох киһи Проша Савельев быыһы-хайаҕаһы булан илдьити тиэрдиэҕэ, тиэрдибитин иһин бэйэ сылдьан көрбүтэ, кэпсэппитэ астык. Иччи үчүгэй сылтаа хайаан да туһаныахха наада. Саһыл сыһыы. Томмот сарсын тиийдэҕинэ даҕаны саһыл сыһыы кыһыл сэрииһиттэригэр тугунан да көмөлөһөр кыаҕа суох. Кини онно бэйэтинэн тиийэрэ соччо наадата суохха дылы, Бука, абаҕаҕа саһыл сыһыыга талаһарын Ойуурап эмиэ хайҕыа суох этэ. Оннугун оннук да Томмот хайдах даҕаны бу курдук тулуйан-тэһийэн сылдьыа суох, тугунан да быһа кыайан көмөлөспөтөх иһин хатаатар чугастарыгар тиийэн чуҥнаан көрдөҕүнэ табыллыыһык. Баҕар туох эмэ туһалааҕы билээрэй, баҕар тугу эмэни истээрэй, сыыһа-халты туттан уорбаҕа түбэһэн тутуллубатах эрэ киһи. Оо дьэ, бу билигин Томмот ичигэс балаҕан иһигэр көмүлүөк суоһугар талбытынан таралыйар, оттон онно саһыл сыһыыга сэниэлэрэ эстибит, үлүйбүт, аччык кыһыл өрүөллэр хас эмэ төгүл баһыйар өстөөхтүүн кыргыһан, бытырҕан тымныыга тоҥ тэлгээҕэ кыа хаанынан устаһыттахтара. Кэбис, Томмот сарсын хайаан да бардаҕына сатанар. Сарсыарда эрдэ туран күөх ыстаабаннаах дьиэҕэ тиийэн көҥүллэтиэххэ, таҕылын дуоһуйа тарҕатан санаата көнньүөрбүт кэмин баттаһан, чэ сөп итинник, билигин утуйуохха. Чыычаахап истиэнэ диэки хайыһан кытаанахтык утуйан сытан, киһи тардыалаабытыгар уһугунна. Тугуй, сыттыгын анныгар уктубут бэстиэтин харбаабытын эргиллэ биэрдэ. Оронун сыҥаһатыгар чомпооһоп олорор эбит. Сирэйэ-хараҕа биллэ уларыйбыт, саппаҕырбыт. Туох баарый? Томмот бэстиэтин иһирдьэ симэ-симэ иккиһин ыйытта. Чомпоһоп икки ытыһын эпсэри тутан икки тобугун икки эрдигэр уктан, көмүлүөк холумтанын диэки умса көрбүт. Бу хачаайы көрүҥнээх, сэргэх сирэйдээх-харахтаах намыын быһыылаах уолу Томмот үнүрүүн тыаҕа тахсыһа сылдьыаҕыттан хайдах эрэ сөбүлүү санаабыта. Түбэспиттэрин түҥнэри көттүөххэ, таппыттарын таҥнары анньыахха айылаахтык үгдэриҥнэспит үрүҥнэр ортолоругар бу Сымнаҕас-сымнаҕастык көрбүт-истибит уол, атын кытыл намчы үүнээйитин модун байҕал балкыырдаах долгуна туора хаҕыс кытылга аҕалан бырахпытын курдуга. Ардыгар Томмот эмиэ да сэрэхэчийэрэ. Маннык намыыннар, киһиттэн эрэ бэрт буолан көстөн сүрэххин ньылбырыйан киирэн, ис санааҕын туоххун-ханныккын тиэрэ тэбэтэн ылыахтарын сөп. Чомпооп иккис доппуруоска Томмоту харыстыыр курдуга да, тоҕо эрэ кинини Томмот истэн турдаҕына ыйыппыттара, агеннарын этиитин бигэргэппэтэҕин үрдүнэн тарбахтарын төбөтүнэн таарыйбатахтара. Баҕар, Чомпооп маннык үчүгэй киһи диэн Томмоту итэҕэттээри гыммыттара буолуо дуо? Кэнники итэҕэйэн киниэхэ барытын тоҕо сүөкээн кэпсиэ диэн Пепеляевскай контрразведка акаарылар үлэлээбэттэрэ биллэр. Чыычаахап хос утуйаары түҥнэри хайыһан истэҕинэ Чомпооһоп санныттан таарыйда уонна хараҕын утары көрдө. «Кырдьыгы кэпсээбитиҥ дуо?» «Хаһан?» «Үнүрүүн, тыаҕа, мунньахха». «Туох туһунан?» «Чэ, умнубута буолума, Саха автономнай государствотын туһунан, сэбиэттэр сийиэстэрин туһунан, национальнай культура кэскилин туһунан». Томмот соччуло улахаҥҥа уурбатахтык сана сыҥааҕырдаата. Кулгаахпынан истибиппин кэпсээбитим, сымыйалааччым суох диэтэ уонна буруйдаммыттыы эбэн эттэ. Саҥарыы суоҕу саҥарбытым дуо? Ээ, суох. Эн бэйэҥ урут истибэтэҕиҥ, аахпатаҕыҥ дуо? Кыһыллар ити туһунан хаһыаттарга күн ахсын суруйаллар ээ. Суох. Дружинаҕа бассабыыктар хаһыаттарын листовкаларын тарҕатар дьон бааллар. Полковник Топорков олору көрдүү сатыыр да билиҥҥитэ кыайан болуталыы илик. Арай Ньылхантан иһэн биир үөрэҕэ суох куонньугу буруйдаан ыппыттар этэ. Кырдьыктара эбитэ дуу, балыйбыттара дуу. Мин хаста да оннук хаһыаттарга листовкаларга түбэһэн баран куттанан ылбатаҕым. Ким ааҕарын контрразведка бэлиэҕэ ылан иһэр уонна ол дьон уһун кэмнээх сорудахха барбыт аатыраллар. Ыраах айаҥҥа эрэ бардылар, чугастааҕы ойуурга эрэ сыталлар. Чахата, кэпсээ, сийиэһи, эҥини барытын сиһилии киһи суоҕуна. Томмот киһитин тиһэх тылларыгар ис сүрэхтэн көрдөһөр быһыыны иһиттэ. Кэбис ити албадыйан, албыдыйан, ону-маны истэ сатыыр киһи саҥата буолбатах. Кэпсиирин кэпсиэм этэ да аны инньэ диэтэ, манньа диэтэ диэн иирсэ баайса сылдьаайаллар, үнүрүүн кэһэппиттэрэ. Томмот айаҕын атан икки тиис тостубутун көрдөрдө. Ити биһиэннэрэ дуо? Биһиэннэрэй, Томмот сонньуйда. Топорковтаах Андерс, куттаныма, тугу саҥарбытым бу балаҕан иһиттэн тахсыа суоҕа. Эрэннэрэбин. Томмот киһитин сирэйин одуулаата төһө да сэрэммит иһин бу кубулунар киһи сирэйэ буолбатах. Ити ыйытар суолларын уһугун төбөтүн мин үнүрүүн даҕаны кэпсээбитим ээ, кырдьык истиэн баҕарар быһыылаах. Чэ, арай оччоҕо. Томмот суорҕанын түөһүгэр саҕайда, икки ытыһынан кэтэҕиттэн тардыһынна уонна аа-дьуо кэпсээн барда. Саха норуота автономияны ылбытыттан Дьокуускайга, улуустарга сүҥкэн үөрүүнү, көтүүнү Советтар сийиэстэрэ урукку уобалас оннугар республиканы тэрийбитин, учительскай семинарияны бүтэрбит, Колчак саҕана Сибиири уҥуордаан Москваҕа Лениҥҥэ тиийэ сылдьыбыт Нам дьадаҥытын уола Максим Аммосов баһылыктаах республика правительствота народнай комиссардар советтара быыбардаммытын, саамай үрдүкү былаас Саха киин ситэриилээх комитетын председателэ Таатта хамначчытын уола Эмиэ учуутал семинариятын бүтэрэн Томскайга учуутал институтугар үөрэнэ сылдьыбыт Платон Ойуунускай буолбутун, съезд норуот хаһаайыстыбатын культуратын сайдыытын хааччыйар туһунан уураахтарын. Тылларын сүнньэ бүтүннүүтэ аны мантан инньэ норуот норуоту баттыа суохтаах, хас биирдии кыра да, улахан да норуот бэйэтин дьылҕатын бэйэтин илиитигэр ылыахтаах диэн. Киһи киһини баттыа, көлөһүннүө суохтаах үһү диэтэ Томмот түмүгэр. Ити бастакы этиилэри кытта сөбүлэһэбин, сөбүлэһэрин ааһан айхаллыыбын. Оттон киһи киһини баттыыт, көлөһүннүө суохтаах дииллэрин ылыммаппын. Холобура, мин баайдаах, баайдык тоттук сынньалаҥнык олорор буоллахпына, ким эмэ миэхэ үлэлиэхтээх быһата, хамначчыттыахтаах эбээт. Билигин кэлэн дьэ байар-тайар кыахтаммытым кэннэ барытыттан малыйан кумалааннары кытта тэҥнэһэн хааллахпына хаалыахпын баҕарбаппын. Аҕам ийэм да хамначчыттаан сордоммуттара сөп. Мин хайаан да үгүс хамначчыттаах баай буолуом. Томмот байарын моһойсор дьону саанардыы сутуругунан далайда. Бука, хабыр, ыт баай буолуоҥ ээ, байдаххына диэтэ Хойомпоһоп ону көрөн олорон. Буолуум, байбытыҥ кэннэ туох баҕарар диэтиннэр өссө туох да диэхтэрэ суоҕа. Валерий эппитин иһиттиҥ ини, халыҥ харчыланнаххына, этэрбэһиҥ уллуҥаҕын салыахтара диэбитин. Ити сөпкө этэр, бу орто дойдуга ыттыйбат киһи байбат. Ону баҕас мин бэркэ билэбин. Һы, Чомпоһоп бэркээбиттии чыпчырынна. Тоҕо чыпчырынаҕын, үчүгэй баай баар үһү дуо, эн санааҕар? Баар буолумна, бар дьон бүтүннүүтүн олоҕо тупсарын туһугар кыһаллар. Холоон ини. Оччоҕо тугуй эйиэхэ барыта ыраахтааҕы саҕалана саҕала саҕанааҕытыныы хаалар ордук дуу? Буоллун. Һы, эмиэ дьэ киһи бөҕө эбиккин. Байдаххына аҕан доҕотторун оҕолорун хамначчыттаныаҥ дуу? Ким да буоллун, миэхэ үлэлээтиннэр эрэ. Аҕаҥ көрөрө эбитэ буоллар. Көрбөт. Көрдөр, Томмот ситэ саҥарбакка тохтоото уонна өс саҕа буолбуттуу улаханнык эттэ. Ычча, бар, оһоххун оттон биэр. Чомпоһоп көмүлүөккэ хардаҕас быраҕаттаата. Мин бассабыыктардыын сөбүлэспэт төрүөтүм атын, диэтэ аргыый аҕай кини төннөн кэлэн букатын атын сир диэки, тас аан диэки көрөн олорон. Кинилэр баай, сэниэ үчүгэй олохтоох үөрэхтээх аймаҕы күн сириттэн имири сотор санаалаахтар. Ол дьон үгүс үйэҕэ муспут үптэрин баайдарын ый күдэн ыһыаҕа оҥороллор. Кинилэр идеяларынан бу дойдуга аҥардас дьадаҥылар хамначчыттар эрэ хаалыахтаахтар. Дьэ бэйэҥ санаан көр. Баайа-дуола, төрүт уус дьоно, үөрэхтээҕэ суох хаалбыт норуот өр үйэлэниэ дуо? Бэркэ гыннаҕына аҕыйах сылга иирсэн охсуһан кыргыһан баран эстиэҕэ. Аҕыйах ордубут дьону атын омук улуттара буолуохтара. Төһө да омук омугу баттыа суохтаах диэн айаҕаланаллар. Ким билэр, баайы, үөрэхтээҕи барытын аҥаар кырыытыттан суох оҥоруохпут диэбиттэрин истэ иликпин. Сэбиэскэй былааһы утары охсуһааччыга эрэ кырыктаналлар. Правительстволарын састаабыгар урукку үөрэхтээхтэр эмиэ элбэхтэр ээ. Мин буоллаҕына атыны баҕарабын Чомпоһоп киһитэ саҥарбытын истибэтэх курдук бэйэтин санаатын салгыы кэпсии олордо. Саха аймах бүүс-бүтүннүүтэ баайдыын, дьадаҥылыын, үөрэхтээхтиин, үөрэҕэ суохтуун, дьоллоохтук, уйгулаахтык, эйэлээхтик олоруохтарын баҕарабын. Сахалыы сурук-бичик тэнийдэр, оҕо барыта оскуолаҕа үөрэннэр, литература, искусство сайыннар диэн ыраланабын. Баһылай, өһүргэнимэ, сымыйаны ыраланар быһыылааххын, Томмот ытыһын киһитин санныгар уурда. Саха аймах бүтүннүүтэ диэн суох, биир саха баайа, саха дьадаҥыта. Баай мэлдьитин баттын, байыан баҕарар, дьадаҥы мэлдьитин босхолонорго, көҥүл буоларга дьулуһар. Былыр да оннуга, быйыл да оннук, хойут да оннук буола туруо. Ол иһин бу икки атахтаах үрүҥҥэ, кыһылга хайдыһан кыргыһар. Баай баарын тухары дьадаҥы, хамначчыт дьолу, уйгуну көрүө суоҕа. Дьадаҥылаах баай хаһан даҕаны иллэһиэхтэрэ суоҕа, саараныма даҕаны, бөрөлөөх куобаҕы биир хорооҥҥо олордуоҥ суоҕа. Баай барыта баа бөрө үһү дуо? Чэ биир эмэ үрүҥ суор да баар эбит буоллун, оттон бөрөлөрүн ханна гынаттаан баран эйэлээх уйгулаах олоххун аҕалаҕын? Ымаҥнаама. Ымаҥнаамына, үрүҥмүн дии сананаҕын да төрүт үрүҥ буолбатах сордоох сылдьар эбиккин. Саха аймах бүтүннүүтүн туһунан ыраҕын бырахтаха хата бассабыыктарга чугаскын. Пепеляевецтэр хоттохторуна ыран кэлиэн курдук саныыгын да иһиттиҥ диити подполковник Мальцевы. Сымыйата, Генерал Пепеляев адьас атыны этэр, мин бэйэм эт кулгаахпынан истибитим. Истибитиҥ буолуо, мөккүспэппин, Мальцев эмиэ эт кулгааҕынан истибитин этэр ээ, Баһылай санаан көр, генерал хайаҕатыгар кырдьыгын этэрэ буолуой, эйиэхэ дуу, Мальцевка дуу? Генералга хайаҕыт ордук үчүгэйий, эн дуу, Мальцев дуу? Чомпоһоп саҥарбата. Баһылай, саха норуотун иннигэр охсуһабын диэн бэйэҕин албыннаныма. Эн норуот туһугар охсуспаккын. Валерий да, мин да эмиэ оннукпут. Биһиги үһүөн баай уруккутун курдук баттыырын, дьадаҥы уруккутун курдук хамначчыттыырын туһугар охсуһабыт. Баай иһин дьадаҥы аймаҕа аймаҕы утары. Баай дьадаҥы төһө элбэхтэрий? Чэ, 100 киһиттэн иккитэ баай буоллун. Биһиги ол икки киһи туһугар 98 киһини утарабыт. Икки киһи норуот аатырыан сөп дуу? 98 киһи дуу? Биллэн турар, 98 киһи. Ити аата эн саха норуотун утары охсуһаҕын. Эн эмиэ, мин эмиэ. Бэрт барахсан эбиккин. Бэрт буолуум, бэтэрээтэх буолуум оннукпун. Баһылай, санаан көр, Пепеляевтаах кыайдахтарына сахаҕа автономия биэриэхтэрэ диигин дуо? Холоон ини Мальцев курдук күллээх хохуосканы сыҕайыахтара, онон бүтүөҥ. Син биир уруккугунуу туспа дьуорту азиат эбисийээнэ аатырыаҥ. Ити Барыыһаптаах, ити Аргыылаптар саха сахаҕа культураны үөрэҕи. Сайыннарыахтара диигин дуо? Оо, ааргыгын, кэнэҥҥин даа! Саха аймах күн бүгүн да эһиннин кинилэр ол ахсын кыһаллан бэрт. Кинилэргэ үп-харчы эрэ баар буоллун. Пепеляевтаах кыайдахтарына саха муннаах кырдьык даҕаны өрө үйэлэммэтэ буолуо. Кинилэри саха дьылҕата долгуппат. Кинилэр саха норуотугар силлииллэр. Оттон эн? Мин? Эмиэ. Мин эмиэ кинилэри кэриэтэ байыахпын баҕарабын. Ол баҕам Пепеляев кыайдаҕына эрэ туолар кыахтаах. Ыт эбиккин, ыттааҕар куһаҕаҥҥын. Ыттааҕар куһаҕан да буолуом, эн миигиннээҕэр ордукпун дии саныыгын дуо? Алҕаһыҥ ини, саха аймах туһа эҥин диэн сирийбитин саптан кубуламмыппынан баҕас мин өссө эйигиттэн ордук инибин, ыккын диэн үөҕэбин дии саныыгын дуо? Мин үөҕүүгэ ылынымаары гынабын, ыттыйбыт эрэ киһи байар буолтун кэннэ куһаҕаннык быһыыланабын диэн туттунан турбатах бэйэм ини. Оттон эн кимҥин истиэххин баҕараҕын дуо? Эн саха отчут-масчыт үлэһит дьонун ыар хараҥа умнаһыт олоххо умса анньыһаҕын. Саха аймах өлөр-эстэр күнүн чугаһатаҕа чугаһатыһаҕын. Эн баҕар-баҕарыма, төһө да саха-саха диэн чабыланнаргын дьиҥэр саха норуотун хаан өстөөҕөҕүн. Түксү, сымыйалаама. Мин сымыйалыыбын да, эн буолбатах. Мин сымыйалыыбын да, Томмот сонньуйда. Чоччоҕо бэйэҥ сырыт, кырдьыксыт киһи сымыйаччыны кытта бэйэтэ кэпсэтэ сатаама. Кини суорҕанын өрө тардынан түҥнэри хайыста, Чомпооһоп оннугар хамсаабакка олордо. Томмот тоҥон уһугуннара, сарсыарда чугаһаабыт ууга уута дьайҕарбыт, кини истиэнэҕэ барыарбах сырдык түһэрин дьиктиргээн эргиллэн биэрдэ. Ыһыырынньык имик-самык умайан сыыгыныыр киэһэ Валерий барарыгар моонньоруччу бытыылка кураанах кураанахтана сыспыт, Чомпооһоп икки илиитин тоҥолохтоон остуолга тоҥхойбут, субу-субу уҥа сөмүйэтинэн бытыылка диэки чөп чөчөҥнөтө-чөчөҥнөтө бөлүөсүгэс куолаһынан тугу эрэ баллыгырыыр, арыт көбдьүөрүйэн кэлэр кими эрэ кытта мөккүһэр быһыылаах санаатыгар. Көмүлүөк хардаҕастара быдан үйэтинээҕитэ умайан бүтэн, холумтан түгэҕэр кыһыл кыымнар кылахачыһаллар. Оһох аһаҕас үөлэһинэн дөрүн-дөрүн тыал сирилэччи үрэр, ол ахсын кыым былаастаах күрэҥ күл үрэл гынар. Томмот тымныы муостаҕа атаҕын төбөтүнэн үктэнэн, сүүрэн тиийэн көмүлүөккэ хардаҕастары симнэ уонна этэрбэһин анньынан остуолга кэллэ. «Баһылаай, утуй, сарсыарда чугаһаата». Чомпооһоп мэндээрийэн хаалбыт хараҕынан Томмоту халты уҥуоргу хараҥа истиэнэни одуулаан айаҕын атын олорбохтоото, онтон сөмүйэтин салҕалата-салҕалата өрүтэ үнүөхтээтэ. Чыычаахап киһитин хонноҕун анныттан кэтэҕэриин ороҥҥо сытыарда суорҕанын сабан эрдэҕинэ анарааҥҥы толору биэрдэ уонна эмиэ кими эрэ кытта мөккүһэрдии үрүт үрдүгэр бабдьыгыраан иһэн эмискэ ытаан маккыраан барда. Паппат полковник сымыйата сымыйата 19. Томмот туран сулбу-салбы аһаан дэриэбинэ уһугун диэки күөх ыстаабаннаах дьиэни көрдүү барда. Кини бүгүн тыаҕа тахсарыгар тустаах тойонуттан Валерийтан көҥүллэттэҕинэ сатанар. Чомпооһоп дьиэтигэр утуйан хаалла. Күөх ыстаабаннаах дьиэ сэниэ соҕус ыал дьиэтэ буолуон сөптөөх эбит. Томмот дьиэ аҥара холобурдаах киэҥ куукунаҕа киирдэ. Саҥа оттуллубут билиитэ оһох бачыгырыы умайар, онон-манан кыырыктыйбыт саһархай баттахтаах, сынтаҕар муруннаах, дириҥ көмүскэлээх эмээхсин, дьахтар, бэҕэһээ аһаабыт иһити-хомуоһу хомуйа сылдьар. Дьон кэлэригэр-барарыгар үөрэммит киһи быһыылаах, Томмот киирбитигэр хайыспата даҕаны. «Дорооболоруҥ» диэт Томмот иккиһин. «Ким нааданый?» Аргыылап. «Валера!» эмээхсин түгэх диэки хайыһан хаһыытаата. «Кимий?» чараас хаптаһын халҕан нөҥүө Валерий саҥата иһилиннэ. «Мин!» Чыычаахаппын. Киир Томмот манна. Чыычаахап өс киирбэх ааны аһан иһирдьэ атыллаан иһэн, ороҥҥо дьахтардаах эр киһи сыталларын көрөн кэннинэн чинэрийдэ. Сыттыкка Валерий төбөтүн сэргэ саһархай ньалака баттах ортотугар тэтэркэй иҥнээх, көнө, үрдүк муруннаах, мичилийбит харахтаах мап-маҥан сирэйдээх үчүгэйкээн бэйэлээх эдэр дьахтар төбөтө сытар. Итиниэхэ маарыныыр үрүҥ таас кокууккалары Томмот куоракка үөрэнэ сылдьан ыаллар түннүктэрин иккэрдигэр укпуттарын көрөрө. Чэ, чугуҥнаама киир, холуочуга ситэ ааспата Валерий көбдьүөрүйдэ. Ким наадыйда? Ыҥыртараллар дуо? Ыҥыртарбаттар. Оччоҕо тоҕо мэҥийэн кэллиҥ? Мин бэйэтэ да урут түбэспэтэх балаһыанньатыгар түбэһэн симиттэн турар Томмот саҥаран эрдэҕинэ дьахтар суорҕанын көннөрөн өрүтэ тэбиэлээтэ. Онуоха сыгынньах буута килэс гынна. Уола ах баран хаалла. Хайа, эппэ кэлэҕэй буоллуҥ дуу, чэ, эрэйдэнимэ туохха наадыйаргын өйдөөтүм. Эр киһи кыһалҕатын билбэт бэйэлээх буолуом дуо? Маладьыас! Кыах баарынан тутуу былдьаһыахха наада. Этэргэ дылы эһиилги бил баһын биһиги сиэхпит баара. Валер, тохтоо. Тетя Феня, капитан барбыта дуо? Баран, куукунаттан эмээхсин хардарда. Аришаҕа ким да суох дуо? Суох. Томмот Валерийдаах эмээхсин тугу кэпсэтэллэрин соччо өйдөөбөккө иһиллээн турда. Эн өр буолума, түргэн соҕустук диэтэ Валерий Томмокко. Ыстаапка тиийиэххэ наада, мин эйигин Аришаны кытта билиһиннэриим. Ариша ким да суоҕун туһунан кэпсэтии дьиҥ ис хоһоонун дьэ өйдөөн Томмот сирэйэ итийэ түстэ. Кэбис, кэбис, Валерий, диэтэ кини анарааҥҥыта тураары өндөйбүтүгэр. Тоҕо? Мин тыаҕа эн дьоҥҥор тахса сылдьыам этэ, ону көҥүллэтэ кэллим. Тыаҕа да, онно тугу сии таҕыстыҥ? Кыычаҕа дуо? Аттыгар дьахтар бэлэм сытар буолтун кэннэ эмиэ тугун кыычатай Валерий сыттыга төттөрү түһэн уолга тугу эрэ албыннаппыттыы кыыһыра быһыытыйда. Аттакы баҕайыгын дуу үөдэн дуу нохойдоон көр эрэ маннык бэйэлээхтэн киэр хаамар диэн туох аатай Валерий суорҕаны арыйа тарта онуоха Томмот иннигэр тиэрэ нусхайан сытар сыгынньах дьахтар муус маҥан бэйэтэ бүтүннүү кылбас гына түстэ. Дьахтар кыбыстыахтааҕар быһыытын өссө тупсараары атаҕын тыылыы тэптэ уонна Томмокко мичийдэ. Чыычаах апааны кэннинэн аһан куукунаҕа баар буолла. Хоско Валерий алларастаата. Киниэхэ дьахтар күлэн лаһыгыратан хос түһүстэ. Сынтаҕар муруннаах эмээхсин тэриэлкэтин сото-сото уол диэки ыйытардыы көрдө. Томмот төбөтүн гиһиннэ. Валерий күлэрин тохтотоотаан өрүтэ тыыммахтаата. Һуу, һуу, дьэ киһи бөҕө. Нохоо, чэ бар, харсын эрдэ кэлээр. Күөх ыстаабаннаах дьиэҕэ көрбүтэ, Томмот өйүттэн айанын былаһын тухары арахсыбата. Муоһунан чочуйан оҥорбут кэриэтэ кылбары маҥан чочуонай быһыытаһа, арыычча саһархайдыга эминньэхтээх тэрэгэр эмиий, чөҥөрүйбүт киин, Оо, кэбис-кэбис, киһи эҥин арааһы даҕаны көрөр ээ. Итинник айыы бэйэлээх эдэр дьахтар ити дьүһүлэнэ сыттаҕын, атын сиргэ атын түгэҥҥэ таҥнан-симэнэн сылдьарын көрдөр ама бу барахсан туох киригэр-хоҕугар чугаһаабыт үһү дии саныах этэ томмот, онтуката ити баар. Төрүт кыбыстар диэни ааспыт хотууска быһыылаах. Киһи кыбыстан саба туттуох сирдэрин өссө көрдөрө сатаан өрө мэтэйэр ээ. Ханнык ыраас иэйии сырдык санаа баар буолуой итинник дьоннорго? Сүөһү кэриэтэлэр, суох сүөһүтээҕэр сидьиҥнэр. Киһи барыта биһиги курдук буолуо дииллэр бадахтаах. Миигин эмиэ Валерий кэриэтэ дьахтарга наадыйан кэллэҕэ диэтилэр. Аришаларыттан туран барбыт капитаны солбуйуохтаах өйүүн. Тфу! Тфу! Томмот абатыйан сиргэнэн туора силлээмэхтээтэ. Кини туох эрэ сытыгантан сытыган, киргэ биһиллибит курдук. Хайдах гынан ыраастаан кини ол киртэн. Томмот күөх ыстаабаннаах дьиэ дьахталларын кытта дьүөрэлээмээри соруйан куоттаран, Кыыча туһунан санаабакка истэ. Кини кыыс туһунан эмиэ өйдөөн кэлээт атын муоһатын тарта. Кини маннык туругунан Кыычааны көрсөрө син буолуо дуо? Бүгүн Аргыылаптарга таарыйбатаҕына төннөн иһэн сырыттаҕына толкуйдаан олорбохтоото. Кэбис хайаан даҕаны билигин таарыйдаҕына сатаныыһык. Быһа антах ааспыта билиннэҕинэ улахан уорбаҕа түбэһиэн сөп. Уорба диэн кыра, ытан кэбиһиэхтэрэ. Итиэннэ кини Аргыылаптаахха анаан тахсыбыт аатыран баран бу киэһэ дуу сарсыарда дуу абаҕаҕа табылыннаҕына саһыл сыыга сылдьан ону-маны билиэм-көрүөм саамай улахан соругум ити диэн иһэр да муус кырдьыгын эттэххэ кыычалыын көрсөрүн оннооҕор итэҕэһэ суох соругунан санаан олорор. Ити эрээри билигин уолга сирэйигэр инньэ диэн эттэр бука өһүргэнэ истиэх этэ. Кыһыл разведчик тустаах сорудаҕыттан аралдьыйан тус бэйэтин наадатыгар куораттан күрээбит баай кыыһын көрсөөрү барара диэн туох аатай? Төһө да өһүргэннэр уол саһыл сыһыылыы суолуттан аара туоруур син кыра төрүөттээҕэ. Дьокуускайга тиһэх кэпсэтиилэригэр Ойуурап сөптөөх тоҕоос түбэстэҕинэ Аргыылап кыыһа хайдаҕын-туоҕун билээр диэбитэ. Ол сорудахтаабыт быһыыта эбитэ дуу, биитэр көннөрү уолу аһыммычча эппитэ эбитэ дуу. Томмот Аргыылаптарга күн орто лаппа ааспытын кэннэ тиийдэ. Халҕанын аһан атыллаат Томмот бэргэһэтин быатын баанан өрө хантайан турар суон киһиэхэ кэтилиннэ. Һук! диэтэ кини соһуйан. Анарааҥҥыта киһини мэйдээтим диэн соччо ороһуйбата, турбут сириттэн хамсаабата. Томмот туора атыллаан иһирдьэ киирдэ киирээт хараҕа остуолга иһит сууйа турар кыычаҕа хатанна. Сибилигин аҕай чэйдээн бүппүттэр быһыылаах. Кыыча, диэтэ Томмот аргыый. Кыыс уолу көрөн сууйа турар бүрүөһэтин уулаах миискэҕэ ыһыгынна соҕуруокка диэки ыстаныахтыы эргиллэн иһэн тохтуу биэрдэ. Ол курдук чочумча турбахтаат төбөтүн өрө быраҕан көнө түстэ уонна туох да буолбатаҕыныы бүлүүһэтин сууйан барда. Кыыча, диэтэ Томмот иккиһин арыый иһиллэрдик. Кыыс киһи бааргын диэн хайыспата даҕаны. Бу ханнык оҕоҕунуй? Хаҥас диэкиттэн Ааныс саҥата иһилиннэ. Чыычаахаппын, Томмоппун. Ааныс чугаһаата, эргэ нэк сэлиэччигэ кэппит, хара былааты быстыҥалыы бааммыт, туос ыаҕайаны хонноҕун анныгар кыбыммыт. Ээ, Бэлиэрий табаарыһа кэлэн турар эбиккин дуу, һыгынньахтаныый? Томмот баччааҥҥа диэри өйдөөбөккө сүгэн турбут саатын аан таһыгар тас мас кыстыырга талыр гына бырахта, сонун бэргэһэтин ыйаата. «Хантан кэллиҥ бу?» эмээхсин ыйытта. Солобудаттан. Бэлиэрий хайдах сылдьар? Бүгүн Ээ, Ааныс дьиибэргээн уол сирэйин өҥөс гынна, холуочуга суохха дылы уонна тоҕо түҥ-таҥ саҥарар, онтон дьэ өйдөөн көрдө, уол кыычаны тобулу одуулаан турар эбит. Бэлиэри хайдах илдьэр диэн ыйытабын ээ, Ааныс уол илиитин таарый уол илиитин таарыйда. Томмот онуоха кыбыстан умса тутунна, үчүгэй. Ааныс тугун-ханныгын билэ сатаан кыыстаах уол диэки олбу-солбу көрүтэлээтэ. Бу уол килэччи көрөн кыыһы дьиибэлиэ дуо, киһи таҕыстаҕына эс суох ини, быһыыта-майгыта алдьана илик оҕоҕо дылы дии. Кыыча даҕаны киниттэн соччо дьиксиммэт курдук. «Мин хотоммор тахсыым дуу?» диэтэ Ааныс иһитиннэрэр, ыйытар иккэрдинэн. «Таҕыс!» Кыыча саарабыла суохтук хардарда. «Чэ, мин бардым. Эн бу оҕону чэйдэт дуу?» Ааныс көмүлүк кэннинээҕи билии аанын ньимис аанынан ньимис гынна. Кыыча иһит сууйарын кубулуппата. Томмот турбут сиргэ дьиэ ортотугар турда, уҥа баран ороҥҥо олорон кэбиһиэҕин хатамньыта суохха дылы. Кыыча Кыыс сууйбут иһиттэн соттолоото. Таас дьүлэй буолбуккун дуу тугуй? Кыыс чааскалары, тэриэлкэлэри ыскаапка илдьэн төттөрү-таары хаамта. Томмот ис иһиттэн кыһыйан кэлли. Көр эрэ, ити үлүгэр киэбирэн кынталдьыйбытын. Тугунан киэбирэр? Ротмистрга эргэ тахсарынан дуо? Уол сымыһаҕын быһа тырда, остуолга уҥа өттүгэр киирэн олордо уонна быар куһунна. Ол олорон кыыһы бодуйан одууласта. Төһө да кынталдьыйа тутуннар кыыска өрөгөйдөөбүт чинчи биллибэт. Кыһыллартан мүччү көтөн таласпыт сиригэр күрээн кэлбит Ону ааһан өссө баҕалаах киһитигэр үрүҥ офицерыгар буолаары буолан нуучча дворяныгар дворяниныгар эргэ тахсан эрэр киһи үөрүөн-көтүөн сөп этэ. Оннук чинчитэ төрүт биллибэт. Төттөрүтүн ыарахан санааҕа баттаппыкка эрэйи-муҥу көрбүккэ дылы. Куоракка эрдэҕинэ күлүм аллайа мичилийэн сылдьар төгүрүк мылтаҕар сирэйдээх кыысчаан этэ. Билигин буоллаҕына биллэ дьүдэйбит, сирэйэ төһө да эбии кубарыйдар хайдах эрэ күлүгүрбүккэ дылы буолбут. Урут сардаҥара чоҕулуйар киэҥ хараҕа Уота сөҕүрүйбүттүү боруорбут, санаатын сиппит, баҕатын толорбут киһи хайдах маннык көрүҥнэниэй, биитэр уолу абааһы көрөрө бэрдиттэн итинник дьүһүннэннэ дуу. Кыыча иһиттэрин ууран бүтэрэн, аны остуолу сотто, кыл күлбүһэҕин илдьэн оһох кэннинээҕи кирээдэҕэ ыйаата. Томмот кыыс соҕуруокка кэтэҕэр киирэн эрдэҕинэ суолугар туора турда. Ийэҥ чэйдэт диэбитэ буолбат дуо? Мин үрүҥнэри аһатарга наймыласпатаҕым. Һы, кулгаахтаах тыллаах да эбиккин дии. Кулгааҕа тыла суох оҥоруоххун баҕараҕын дуо? Томмот кыыһы тумнан эрдэҕинэ эмиэ күөйэ хаамтан. Тоҕо куотаҕын? Ыыт, мин эйигин кытта кэпсэтиэхпин да сиргэнэбин. Сиргэниминэҕин нуучча офицерын хотуна буолаары сылдьар киһи. Ким да хотуна буолума, онуоха эн наадаҥ суох. Кэр тур! Аргыый күргүйдэ, кыыһырдыма эрэ, офицер хотуна диэн аһыныам суоҕа ытан кэбиһиэм. Куттанан бэрт эһигинниктэртэн. Оччоҕо баран олор остуол аттыгар. Олоруо суо диэтээн да олоруом даҕаны, туруом даҕаны. Кыыча остуол бэтэрээ өттүгэр олоппоско олордо. Уол урукку оннугар барда. Чэйдэтиэҥ дуу? диэтэ кини арыый намыыннык. Эппитим дии, үрүҥнэр эстэрээппэлэрэ буолбатахпын. Үрүҥ саллааттар киэннэрэ буолбатахпын, үрүҥ офицердар киэннэрэбин диэ. Ол сөп буолуо. Хайаларын да киэнэ буолбатахпын. Оччоҕо кимин Кимиэнинэҕиний, кыһыллар киэннэрэҕин дуо? Кыыс уолу утары көрдө. Кыһылларга чэй кутуоҥ этэ дуу? Кутумуна? Уол остуол уҥуоруттан нөрүс гынна. Оччоҕо урукку томмокко кутуоҥ этэ дуу? Урукку томмот суох, диэтэ кыыс улаханнык уонна аргыый эбэн эттэ. Урут даҕаны суоҕа дьиҥэр. Уол туран ыскааптан лэппиэскэлээх арыы чааскы ылла, оһоххо турар чаанньыктан чэй кутунна. Бэҕэһээ күнүскүттэн ыла аанньа аһыы илик. Бу сарсыарда туран арыгыһыттар тохпут хорбут, сыспыт соспут тобохторун сиэн санаата кэлбэтэҕэ. Онон кини лэппиэскэ тооромоһугар арыы сыбаан айаҕар укта, онтукатыттан кум хамыстаан ыйыстан дьүккүҥнээтэ да күөмэйигэр төрүт барбат. Чэйинэн үтүрүттэрин нэһиилэ ыытта. Айаннаан иһэн бүтүн оҕуһу да таҥнары ыйыстан кэбиһиэх айылаахтык иҥсэ бөҕөтө көппүтэ. Билигин буоллаҕына аһыах баҕата төрүт мэлийбит. Томмот сойбут чэйи махтаат иһитин иһирдьэ аста. Бар дьонтон талаан аһаан тот сылдьаҕын дуу кыыс эҕэлээхтик ыйытта. Кимтэн да тугу да талаабатаҕым. Күн аайы нэһилиэк нэһилиэги имири сотуһан киирэр уонна талаабатах үһү. Ылана бырааҥ диэн ааттаһа-ааттаһа бэйэлэрэ биэрэллэр да эһиэхэ аттарын, астарын. Томмот туох диэн хардарын билбэккэ остуола маһын сааһын тыҥырахтыы олордо. Саатар сирэйэ суох баҕайы. Томмот кыыс ити тииһин быыһынан сыыйан аргыыйдык саҥарбыт саҥатыгар муҥура суох кэлэйии тиллибитин иһиттэ. Мин кимтэн да талаабатаҕым, тус бэйэм кырдьыкпын этим. Кырдьыктаах ээ. Урут Дьокуускайга сылдьан миэхэ кырдьыккын этэриҥ дуу? Кырдьыгы. Уол төбөтүн көтөхтө. Икки утарыта көрсөн чочумча саҥата суох олордулар. Кырдьыккын эппит буоллаххына тоҕо бу билигин манна кэлэн олороҕун? Эйигин көрсөөрү. Сымыйалаама, кыыча ситэ саҥарбакка ойон турда. Аны эн албын тылгынан мин ааппын төрүт ааттаама. Кыы уол кыыс аатын ааттаан иһэн кэлэҕэйдээн ылла. Оттон эн эн тоҕо тахсыбыккыный? Мин туһум туспа. Оччоҕо тугуй? Эн тахсарыҥ хатанарын мин тахсарым хатаммат дуу? Эн миигин бэйэҕин кытта дьүөрэлээмэ. Мин кыһыл саллааттарын хааннарын тоҕон күрээбэтэҕим. Көннөрү күрээтэҕиҥ дии, ол хайата да син биир. Син биирэ суох, Кыыча ыкса кэлэн быыкайкаан сутуругунан остуолга тайанна. Истиэххин баҕардаххына мин күрээбэтэҕим, мин эн курдук күрүөйэх буолбатахпын. Томмот кыыс кыыһыран абаран, кытара умайыктаммыт сирэйин төлөннөрө сирилийбит хараҕын көрдө. Чараас уостара ибигирэстэр уһун кыламаннарыгар иннэ доҕуутун саҕа кыырпа таммахта кылахачыһаллар. Кыыс бүтүн бэйэтэ бүтүннүүтэ уйуһуйан, күүрэн, эстээри гыммыт айаҕа айаҕа маарыннаабыт. Уол ону таптыы одууласта. Кыыча кубулунан сымыйанан итинник туттуон хайдах да сатаммат. Кыыча күрээбэтэх. Күүстэринэн таһаарбыттара кырдьык эбит. Ол иһин кини хайдах күрүө эбитэй? Кини дьиҥнээх үчүгэй, дьиҥнээх советскай кыыс. Томмот остуол уҥуоруттан ойон тахсан ити санаатын үөрэн мичээр ити санаатыттан үөрэ мичээрдии турда. «Кыычаа!» диэн сибигинэйдэ уол итиэннэ кыыска утары хардыылаата. Кыыс кэннинэн чинэрийэн иһэн эмискэ уол аттыгар баар буолла уонна кыаҕа баарынан түөскэ аста. «Кубулҕат тылгынан! Мин ааппын ааттаама диэтим буолбат дуо? Киэр буол!» Уол тэмтээкэйдээн ылла уонна анньыллыбытыттан эбии үөрэн айаҕын муҥунан мичээрдээтэ. Кыыс абатыгар ытамньыйа түһээт икки сутуругунан уолу түөскэ үрүт үрдүгэр анньыалаан уҥа диэки чинэритэн истэ. Өссө мичээрдиир куомуннааххын булан аллайаҕын дуо? Мин эйиэхэ куомун буолбатахпын, таҥнарааччыга, бандьыыкка ыт, собулҕа, хара суора куомун. Абааһы көрөбүн, абааһы көрөбүн мин эһигини барыгытын, барыгытын, барыгытын. Айдааны истэн хотонтон ааны сүүрэн таҕыста. Кыыча, туох буоллуҥ? Тохтоо, тохтоо! Ийэтэ кыыһын хос ортотун диэки состо. Кыыча остуолга умса түһэн бөтө-бөтө ытаан киирэн барда. Тоойуом, Уоскуйууй, уоскуйдуу, Ааныс кыыһын санныттан кууһан соҕуруокка кэтэҕэр киллэрдэ. Томмот хаһааҥҥытааҕар да санаата көтөҕүллэн чэпчээн, соҕуруокка эркинин одуулаан турда. Мэктиэтигэр киэһэрэн боруоран эрэр дьиэ иһэ чаҕылыҥныы сырдаабыкка айылаах. Өтөр соҕуруоккаттан Ааныс таҕыста, Томмот диэки дьиксиммиттии кылап гынна. Итиччэ үлүгэр түөһүн эттэтэн баран уол кыыһырбыт дьүһүнэ букатын биллибэтин көрөн уоскуйда. Ыкса кэлэн эйэ дэмнээхтик сибигинэйдэ, ытыыр сытар. Ытыы сытар, ити туох буоллугут? Ээ, бэйэтэ, хайдах бэйэтэ көрдө көрөөт Ааныс мунаахсыйбыттыы саҥарда. Бандьыыккын диэн кыыһырар, дьон атын аһын талыыгын диэн, мин кими да талаабаппын көннөрү сылдьыһабын эрэ. Кыыча ыалдьан санаата алдьанан гынаар, Ааныс быһаарардыы эттэ, тукаам эн киниэхэ кыыһырбат инигин. Эчи һуох, чэ үчүгэй, мин хотонтон билигин бүтүөм. Кырдьык Ааныс өр буолбата сотору ыаҕас тутуурдаах таҕыста, боруҥуй оһох кэннигэр үүтүн өрө таҥнары саамылаан тыаһатта уонна остуолга кэллэ. Хайа букатын аһаабатаххын дии, аһыаҥ дуо? Томмот иҥсэтэ көбөн кэллэ, аһыам. Ааныс чэй тарта, уол аһаан курдурҕатта, соторутааҕыта аҕай күөмэйигэр таас кэриэтэ туора турбут лэппиэскэ минньигэһин эрэ Итии үүттээх чэй эккин-хааҥҥын сылытан тымыргын ааҕа тарҕанарга айылаах Лэппиэскэлээх тэриэлкэ кураанахтанан эрэрин көрөн уол кыбыста быһыытыйан тохтоото. «Аһаа, аһаа!» Ааныс ыскааптан өссө лэппиэскэ аҕалан тоһуталаан уурда. «Аа, саччыка эбиккин дии, Бэлиэрий эмиэ аанньа аһаабакка сылдьан эрдэҕэ. Бэлиэрий мин курдук буолбатах, айаҕын хааччынар киһи. Бачча хоргуйбут эрээри кыыча аһаппытыгар тоҕо аһаабатаххыный?» «Эй, бэйэм, Кыыча аһыыр түгэн биэрбэккэ кыыһырбыта дуо? Ээ, һуох Суол ааныгар олорор буоламмыт саалаах киһи ахан сылдьан биэрэр, кыыча булан-булан эйиэхэ тоҕо кыыһырбыт бэйэтэй Ааныс аргыый ботугураата. Томмот кыыстан кырбаммытын соччо улахаҥҥа уурбатаҕын, ол туһунан кэпсэтэр да наадата суоҕун биллэрэн дьиэлээх дьахтар диэки хайыһан мичээрдээн кэбистэ. Туох бэйэлээх айыы майгылаах оҕотой диэн Ааныс уолу хайгыы санаата. Кини төрөппүт уолун ытыллартан быыһаан күрэтэн таһаарар. Кыыһа буолан ити үлүгэр түптүөлээбитигэр кыыһырыан кэриэтэ хата мичээрдиир. Атын киһи бука дьиэни-уоту үнтү сынньыа бэйэбитин ытыалыа да эбитэ ини. Барахсан төрүт санаатыгар туппатах, ол иһин даҕаны үнүргэттэн тыла-өһө букатын ураты үчүгэй этэ. Атыттар бардырҕаһан, күргүйдэһэн, сабыта харбаһан түһэн дьэ сүрдээхтэр. Эмискэ аны өйүгэр таабырын таайыытыгар маарынныыр санаа көтөн түстэ. Кыыча түбэһиэх үрүҥ саллаатын үрүҥҥүн диэн сирэйин таһыйыа суоҕа. Тоҕо бу уолга илиитэ барда, тоҕо бу уол дьылҕатын сүрэҕэр итинник чугастык ылынна? Баҕар, Тукаам, эн Дьокуускайга тугу гынар этигиний? Үөрэммитим. Ханна? Учуутал техникумугар. Ол иһин даҕаны, Кыыча эмиэ онно үөрэммитэ. Ааныс остуолга быардыы түстэ, сэрэхэчийбиттии соҕуруокка диэки кылап гына көрөн баран сибигинэйэн ыйытта. Урут Кыычаны билэриҥ дуу? Билэн, бииргэ үөрэммиппит. Ааныс саҥата өссө кыччаата. Туох? Оттон доҕордоһор этигит дуу? Томмот саарааҥнаабыттыы олоро түһэн баран тоҥхох гынна. Ааныс көрдөһөбүн, ону ким да билбэтэ ордук, биллэҕинэ аҕаҕыт айдааран туруо, Угурума били нуучча күтүөккүт даҕаны сөппүн көрүөм. Күтүөккүт ааттаҕа, күтүөт буолбатах, хайдах, арыгы иһэн эрэргит дии. Ол көннөрү, хайдах көннөрү? Оннук, Ааныс быһаара барбата, күтүөт буолбатых. Ким билэр, Кыыча Угрюмовтуун уураһан эрэрэ дии, миигин буоллаҕына ыттааҕар да куһаҕаннык көрөр. Инньэ диэмэ тукаам, Кыыча сүрэҕэ эйиэхэ чугас быһыылаах, ол иһин ити охсурҕаланар. Бу айдаан аастаҕына туох ханнык буолуоҕун киһи билбэт. Эдэр дьоҥҥут, баҕар, кэбис Ааныс, сорох ол күҥҥэ тыыннаах тиийэрэ да саарбах. Аньыыны тыллаһыма, Ааныс көнө түстэ, түннүк диэки көрдө. Уу, киэһэ ырааппыт Күөһү өрүөххэ сөп буолбут. Суон даа, оһоххун үчүгэйдик отун эрэ. Өтөрдөөҕүтэ таһырдьаттан киирэн аан ороҥҥо сыппыт били томмот кэлбитигэр ааны бүөлүү багдаллыбыт киһи аа-дьуо туран оһох чоҕун үөт түрэҕинэн холумтаҥҥа тарҕата тарайда уонна хардаҕастары уурталаата. Ааныс остуолга ыһыырынньык уматта, киэһэ күөһүн өрөр түбүгэр түстэ. Таһырдьа киирдэ таҕыста, томмот оһох оттон кэлэн төттөрү сыппыт киһи аттыгар олордо. «Суонда диэҥҥин дуу, кэпсээниҥ?» Анараа киһи саҥата суох уол диэки көрөн эрэ кэбистэ. «Тугу сэһэргээтиҥ?» Томмот иккиһин ыйытта. Суон киһи төбөтүн илгиһиннэ. Саһыл сыһыыга хайаспыттар үһү, Суонда истиэнэ диэки түҥнэрэ хайыста. Томмот дьиибэргээн киһитин кэтит көхсүн көрдө. Ааныс күөһүгэр тоҥ кырбастары симэ сатаата. Тукаам, бу уҥуоҕу тосту охсубаккын ээ, итиэннэ бу мас кыстыырга сүгэ баа итиннэ мас кыстыырга сүгэ баара буолуо. Томмот мас кыстыыр диэки хааман эрдэҕинэ соҕуруокка иһиттэн кыыча ойон таҕыста уонна аан аттыгар ыйаммыт сону бэргэһэни уол сирэйгэ саба бырахта. Киэр буоллун, тукаам ээ, өссө киэр буол! Аны бу дьиэҕэ үктэнимэ таҥнарааччы, кубулуҥса, мин эйигин кытта биир салгынан тыыныахпын баҕарбаппын, киэр бар! Томмот өс киирбэх тиэтэлинэн сонун бэргэһэтин кэппитин бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Ааныс кэлэн иккэрдилэригэр быыһыы түстэ. Кыыча, эмиэ туох буоллуҥ, уоскуйуй, туох буруйдааҕыны киэр бар, бандьыыт! Үрүҥ кини эрэ үһү дуо? Ийэтэ кыыһын уҕарыта сатаата. Аҕалаах убайыҥ эмиэ үрүҥнэрди. Киэр бар, киэр бар, барбатаххына Кыыча сааны сулбу охсон ылла, сомугун туруораары хачыгыратта. Томмот тимириттэн харбаан булгу эрийэн сааны былдьаата. Кыыс ырбаахытын саҕатын тимэҕин тоҕу тарта. Бандьыыт тоҕо тураҕын ыт! Мин комсомолкабын, комсомолга ылбатахтара да буоллар комсомолкабын. Сүрэҕим бу баар, ыт диибин дии. Бандьыыт, таҥнарааччы. Ааныс кыһын оҥкумалыгар түстэ. Хотуой, иирдиҥ дуу тугуй, тохтоо! Томмот саатын сомуга аллара түспүтүн көннөрөн тыаһатта, Ааныс куттанан саҥа аллайда. Томмот! Суондар онтон сүр сылбырҕатык оронон булдун үрдүгэр түһээри бэлэмнэммит тыҥырахтаах кыыллыы багдаллан турда. Кыыс ийэтин киэр хаһыйда. Истэҕин дуу бандьыыт, мин кыһылбын, комсомолкабын, ыт, эйигиннигэ бааһы көрөбүн. Тоҕо тураҕын, ыт, ыт! Кыыча! Томмот саатын кэннигэр тутунна. Иһит эрэ, Мин уруккум курдукпун. Мин уруккулаа өссө таҥнарааччы уруккута да хойуккута да суох киэр бар. Барбатаххына өлөрбүт кыһылларгын мин эйигиттэн бэйэм иэстэһиэм. Кыыча мас кыстыырга ыстанна хардаҕастар быыстарыттан сүгэни хабан ылла. Кыыча! Ааны суолуйан хаһыытаата. Томмот таһырдьа ыстанна. Халҕан лип гына сабылынна. Уол кэҥэриитигэр субуруйан түспүт көлөһүнүн туора хотунна. Дьэ, эмиэ балаһыанньа. Дьиэ иһигэр ньамалаһаллар, Кыыча кинини бу дьиэ иһигэр аны көрүө суох. Билигин кини хайыыр чэбээйэ саһыл сыһыы суох билигин саһыл сыһыы диэки барыахха тугун ханныгын көрүөххэ ыйыттахтарына Артемьевка кэллим диэҕим ол кэнниттэн абаҕаҕа маҥнай абаҕалыах баҕайы дуу онно били бэйэбит киһибит киһибитин көрсө кини баҕар тугу эмэни билэн олороро буолуо кэбис саһыл сыһыылыахха бачча түгэн түбэспитин кэннэ аны кинини соҕотохтуу көҥүллээн ыыппаттара чахчы Валерий холуочук буолан дөбөҥнүк сөбүлэстэ эрэ ханна ханнык эрэ суохтаатахтарына кини көҥүллээбитин иһин эппиэттиэ турар ээ дьиибэтэ баар томмот бу сылдьарын билэллэр үрүҥнэр эрэ буолбакка кыһыллар эмиэ улаханнык кыыһырыа этилэр ойуура үнүр арахсарыгар хос-хос чиҥэтин эппитэ ээ сэриилэһэр сирдэриттэн дьалты тутун биһиэхэ эн дьоруойдууруҥ биэс дуу уон дуу үрүҥү өлөрүөрүн наадата суох онуоха атын дьоннор бааллар биһиэхэ эн кулгааҕын эн хараҕыҥ наада. Эн хайаан даҕаны тыыннаах буолуох тустааххын. Үрүҥнэр хайа диэки хамныыр санаалаахтара, ханна тоһуур оҥорорго тэринэллэрэ эн соругун ол. Төһө да оннугун иһин бу күннэргэ томмот өйүн-санаатын саһыл сыһыы курдаттыы тардар. Кыракый, чоҥкучах алааска кыргыһа сытар кыһыл хотойдор дьылҕаларын туһунан санаа кини сүрэҕин үүйэ тутар. Көрөр-билэр эрээри тугунан даҕаны көмөлөһөр кыаҕын суоҕа баар эбит туохтан да абалаах. Билигин тиийэн даҕаны кини тугу гыныаҕай? Өссө саһыл сыһыыга бэйэтигэр чугаһаталлара биллибэт. Уорбалаатахтарына ытан да кэбистэхтэринэ көҥүлэ. Ол да иһин Ойуурап кинини сэриилэһэр сирдэриттэн тэйитэ сатыыр. Син биир барыахха. Чыычаахап атын улахан суолга киллэрэн тиэтэтэн муоһатын хамсаппахтаата. Томмот Аргыылаптаах балаҕаннарын иһигэр соторутааҕыта аҕай буолбута санаан сонньуйда. Биир ыйдааҕыта бандьыыккын диэн үүрүллүөҥ диэбит киһини кини бука иирбиккэ ааҕыата билигин бу холдьоҕулларын ааһан өссө түөһүн түптүйэлэтэн саанан ытылла сүгэнэн охсулла сыһан иһэр. Оо, кыыча, кыыча, кыыча барахсан, кыычарыыс сыыһа, ити миигин абааһы көрөн анньыалаабыт, нарын тарбахтарын кынчарыйбыт төгүрүк харахтарын үөҕэр чорбоҥнообут обуйук уостарын уураталаан ылбыт киһи баар ини, Томмот ис-иһиттэн сылаанньыйан мичээрдээтэ. Эн таҥнарааччыгын, бандьыыккын, мин кыһылбын комсомолкабын, комсомолга ылбатахтарын да иһин комсомолкабын диирэ. Саалаах киһиэхэ инньэ дии-дии түөһүн тоһуйар ыт Эчи хоһуунун харса суоҕун бандьыыттар ортолоругар олорон ылбычча киһи кыһылбын дэниэ суоҕа. Арай мин итини ыт диэн ыккайарыгар ытан кэбиһиим, биитэр сүүрдэн тиийэн контрразведкаҕа тыллыым бүтэр ээ. Техникум студеннара Кыычаны ити түгэҥҥэ көрбүттэрэ буоллар, дьон-сэргэ олоҕо мэлдьитин биир халыыпка кутуллубат олох эгэлгэтэ элбэх быһыылаах. Туох эрэ дии санаан эрэр билигин Кыыча кини туһунан Томмот үтүлүгүн устан сыгынньах ытыһынан түөһүн соторутааҕыта кыыча сутугунан сыыччааннара сыстыбыт түөһүн кыыс бэйэтин илиитин имэрийэн эрэрдии аргыый имэрийдэ. Кини эмиэ мичээрдээн сылаанньыйан иһэн курус гына түстэ. Туох дии саныаҕай диэн таайа сатыыр дуу, туох диирэ биллэр таҥнарааччы бандьыыт Билигин кыыс кинини кырыы, кинини таныйа сытара буолуо, баҕар ол курдук саамай сөбүлүүр киһититтэн кыраммытынан өлүөҥ, оо дьэ сор, сааны былдьаста, сүгэлэннэ ээ, ити ытыа охсуо этэ дуо? Киһи билбэт, арааһа. Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан хойукку коммунистическай олох туһунан арааһы даҕаны ыралыы саныыр этибит ээ, миигин таас хайа кэриэтэ эрэнэрэ, мин хас тылбын итэҕэйэрэ, Киһиргии таарыйа эттэххэ, атын оҕолорго миигин холобур туттар быһыылааҕа. Онтуката бандьыыт, таҥнарааччы, кыһыл сэрииһиттэр өлөрүөхсүт. Абааһы көрүө кырыа суоҕа дуо уонна кинини Томмот туох соруктаах бу дойдуну булбутун, кыһыл армеецтары өлөртөөтө диэннэрэ дьиҥэр сымыйатын, арай тахсаат тута кыычаа хайда эмэ быыс булан эппитэ буоллар хайдах этиэй? Хайдах этэй? Суох-суох, кини инньэ гынар бырааба суох. Эн дьиҥэ туох киһигин, туох соруктааххын биһиги эппит икки үс киһибититтэн ураты ким да билиэ суохтаах. Саҥа сибээһи олохтуу сатаама, ол эн дьыалаҥ буолбатах диэбиттэрэ киниэхэ тахсарыгар. Онон кини төһө да үөҕүлүннэр, төһө да итэҕэйдэр, туох ханнык соруктаах сылдьарын этэр бырааба суох. Кыһыыта ол баар. Кыыча төһө баҕарар кыра, төһө баҕарар таный, мин бүтүннүүтүн тулуйуом, тулуйуохтаахпын, махтал буолун эйиэхэ сэгэртэйиэм. Барытын барытын иһин, уруккун курдугуҥ, букатын уларыйбатаҕыҥ иһин, биһиги сырдык ырабытыгар биһиги үрдүк идеалбытыгар бэриниилээҕин иһин. Баһыыба кыычарыыс, үйэ саас тухары умнуллубат махтал буоллун. Хаан эрэ мин ити тыллары эйиэхэ этиэм, эн атахха сиргэ тиийэ сүгүрүйүөм, баҕар ол күн Бэрт сотору кэлиэҕэ, эн биһи ол күн күөрэйэ тахсарын илии-илиибиттэн сиэтиспитинэн туран көрсөр дьоллонуохпут. Оттон мин онуоха кыайан тыыннаах тиийбэтэхпинэ мин туспунан эйиэхэ атыттар кэпсиэхтэрэ. Оччоҕо эн билиэҥ мин тоҕо үрүҥ саллаата аатыран үөҕүллэ сылдьыбыппын. Эйигин, Кыыча, техникуммут комсомолецтара иккис мунньахтарыгар эн сайабылыанньаҕын аккаастатыахтара аккаастыахтара суоҕа. Эйигин дохсун ытыс тыаһынан ортотугар комсомол кэккэтигэр ылыахтара, ону мин ситиһиэм. Өлүүм да, тыыннаах да буолуум, ону мин эйиэхэ эрэннэрэбин. Томмот бэргэһэтин быатын бааммакка иһэн иэдэһэ аһыйталаан барда, дьыбардаах тымныы киэһэ буолбут. Онуоха эбии сытыы баҕа чысхаан салгын курдаттыы охсор. Хабыс хараҥа бэл хаар үрдэ кытара хоруора хараарбыкка дылы. Томмот муоһатын хонноҕор кыбынан бэргэһэтин сыҥааҕын баанан эрдэҕинэ ата тыбыыра түһэн баран туора ойдо. Бу сүөһү туох буолла һыт Чыычаахап муоһатынан атын сырбатта, ата хамсаабата, уола атын айаҕын уҥа-хаҥас тардыалаата, ата төбөтүн булкуйан эрэ кэбистэ. Томмот сыарҕатыттан ыстанан түстэ. Атын суолга киллэрээри хаара оймоон истэҕинэ иннигэр сыарҕа тыаһа иһилиннэ. Сотору ыарахан таһаҕастаах аттар дуҕалара кыыкырдаһан субу барыҥнаһан кэллилэр. «Тохтоо! Ким иһэр?» Чыычаахап эрдэттэн суос бэринэн нууччалыы ыйытта. Сыарҕалар тохтоотулар. «Биһиги-биһиги!» Саһыл сыһыыттан. Инники сыарҕалаах киһи нууччалыы сахалыы иккэрдинэн хардарда. Арааһа, солобудо бааһынайа. «Ол кимнээхтэргитий эһиги?» Таһаҕасчыттарбыт, тойотторбут солобудаҕа ыыттылар. Иккис сыарҕаттан киһи саҥата хардарда. Таһаҕас да буолаахтаан. Томмот ол саҥа диэки чугаһаата сыарҕалар үрү үллүгэҕэр Тиэйи үллэҕэр тиэйиилээхтэр, таһаҕастарын хагдаҥ отунан саба бырахпыттар бэҕэһээ кини атаарбыт этин төттөрү тиэйэн иһэллэр дуо? Уол сүрэҕэ атый гынна. Оччоҕо, оччоҕо саһыл сыһыы бүттэҕэ дуу? Саһыл сыһыы кыһыллара Хайаатылар? Томмот куолаһа титирэстиирин кистии сатыы-сатыы кыһамматах быһыынан ыйытта. Хайыахтарай кыргыһан кыдыйса сыталлар. Бэриммэттэр дуо? Эчи суох, Бэппэлээйэптээҕи бэйэлэрин бэриниҥ дииллэр үһү. Томмот үөһэ түөһэ кэҥии түстэ. Таһаҕасчыттар түмсэн саҥата суох табахтаатылар, хараҥаҕа хамса уота итиннэ-манна кылахачыһар суолга айан дьоно тохтоон түмсэ түстэллэр эрэ, айахтара хам буолааччыта суох. Баҕар, Балар буоллаҕына сибиэҥҥэ дылы күлүктэрэ эрэ барыһан ньимиһэн турдулар. Тоҕо саҥарбаккытый кэпсиэххитин, таһаҕасчыттар тыыналлара эрэ дьыбардаах салгыҥҥа сырдырҕаан иһиллэр. Тойотторгут кыһыллары хаһан кыайыахпыт дииллээр, Томмот адьас ыксаларыгар тиийдэ. Күн ахсын кыайыах буолаллар дии диэтэ аргыый били урукку кэпсэппит саха киһитэ. Онтон тохтуу түһээт иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Быраат, ити остуруоту тугу эрэ сиэн улахан албастаммыт киһи үһү дииллэрэ. Булдьа таптаҕына да өлбөт үһү. Бааһа көрөн турдахха тута бүүрэ оһон иһэр үһү. Кырдьык буолуо дуо ол? Билбэтим дии тутаммат. Бу тугу тиэйдигит? Тааҕаччыттар саҥарбатылар. Тугуй? Томмот күүскэ ыйытта. Киһи тиэйи тиэйиэн да аньыыргыыр таһаҕаһа, диэтэ бааһынай саҥата. Томмот сыарҕа чугаһаан хаглаҥ от сабыытын хастыы тарта онуоха туох эрэ күөрэ-лаҥкы тиэйиллибитэ хараҥаҕа онон-манан адаарыйан барыаран көһүннэ. Уол дьиктиргээн испиискэтин сыр гыннарда уонна тута хаарга бырахта. Субу кини аттыгар кыһыл түүнэн сулардыы үүммүт офицерскай погоннаах киһи тииһин ырдьатан, хараҕын үп-үрүҥүнэн көрөн, сибилигин саба түһүөхтүү тарбахтарын сарбатан сытар эбит. Өлбүттэр дуу? Томмот чинэрис гынан сатамньыта суох оҕустук соҕустук ыйытта. Өлбүт бырааттар саха таһаҕасчыт аадьу хардарда. Саһыл сыһыыга Онно бу барыта дуу, Томмот хараҕа хараҥаҕа уһуннук барыара сыарҕалар субурҕаларын ыйда. Бу диэн антах өссө элбэх хаалла. Томмот сыарҕатыгар барда, таһаҕасчыттар табахтаан бүтэн онтуларыгар тарҕаһан санааларын күүһүрдүнэн буолуо улаханнык ордооттоон, хаттаан, хайдаан аастылар. Чыычаахап ата суолга киирээт куһаҕан сиртэн куота охсуон баҕарбыттыы соруттарыыта суох айаннаан дьигиһиттэ. Дьэ дьиибэ, Томмот итинник үлүгэр ынырык таһаҕаһы көрдөрдө улаханнык долгуйбата, куттаммата. Оттон оҕо сылдьан былыр үйэтээҕи өлбүт киһи уҥуоҕун аттынан ааһарыттан олус даҕаны саллара. Улаатан маннык дьэбирсийбитэ буолуо дуо, саарбах. Үнүрүүн Марат болуоссатыгар көмүүгэ уйулҕата улаханнык хамсаабыта ээ. Арааһа бу барыта киһи Ким өлбүтүттэн тутулуктаах быһыылаах. Ити өстөөхтөр эн советскай былааскар, эн идеалгар, эн олоххор, эн кэскилгэр хааннаах илиилэрин көтөхпүт өстөөхтөр. Бэйэлэрэ өлбөтөхтөрө буоллар эн, эн доҕотторун тыыннарын быһалларын букатын кэриэһэ суохтар этэ. Үгүстэрэ Бука, саһыл сыһыы кыһыл сэрииһиттэрин тыыннарыгар тиийбиттэрэ да буолуо, оннук, өстөөхтөр. Кырдьык, кинилэр ортолоругар тус бэйэлэрэ саныылларыгар чиэһинэйдэр, үтүө дьыала иһин охсуһабыт диэн сымыйа ыраны эккирэппит биитэр норуот, көҥүл, бырааттаһыы туһунан дарбааннаах тылларга албыннаппыт дьоннор даҕаны бааллара буолуо. Ол эрээри албыннаппыт да албыннаппатах да буол, советскай былааһы утары саа тутан өрө турдуҥ даҕаны өстөөххүн, үс төгүл кыраммыт өстөөххүн. Киниэхэ ханнык даҕаны харысхал суох буолуохтаах. Өлүү өлүүгэ, хаан хааҥҥа. Эмискэ олгуобуйа хабырыйсар тыаһа иһилиннэ. «Тохтоо, черт, мать!» Инники сыарҕаттан маатыралаан субуруттулар. «Илиигин өрө уун!» Хараҥа халлааны бэстилиэт уота дьөлө көттө. Томмот сыарҕаттан түһэн илиитин өрө уунна. Икки күлүк бэттэх диэки барыҥнаатылар. «Кимҥиний?» Чыычаахаппын. Испиискэ уота Томмот сирэйин салыахтыы күлүм гынна ол сырдыы түспүтэ кини полковник Топоркоп подполковник Мальцев туралларын көрдө. Аа-һаа, чекист чыычааха полковник тоҥон бөлүөстүгэс саҥарда, бөлүөстүгэстик саҥарда. Ханна бардыҥ? Мальцев сыыбырҕаата. Быраат Артемьевка тоҕо? Аргыылап сорудаҕа. Быраатыҥ эйигинэ суох дьарыга элбэх, Топоркоп томмот Өрө уунан турар илиилэрин таҥнарыта охсуталаата. Чекист, барыах, кэнники сыарҕаҕа бардылар. Испиискэтэ уматыҥ, Мальцев дьаһайда. Испиискэ уматаары хачыгыратар тыас иһилиннэ, быраат чекист, эн билигин кими эрэ көрүөҥ, диэтэ Топорков. Эн кинини билиэх тустааххын. Мин чыкаа буолбатахпын, мин чыкаа буолбатах. Мин булчут. Томмот соһуйан дьик гына түстэ билэр саҥата. А. Аттытыгар турааччылар кини соһуйбутун хараҥа буолан хата көрбөтүлэр. Икки испиискэ тэҥҥэ сандаарыс гынна. Икки саалаах саллаат иккэрдигэр онон-манан соролообут эргэ таба сонноох нэк бэргэһэлээх үрүт уоһугар уонна сэҥийэтигэр муус чопчуласпыт убаҕас бытыктаах киһи нүксүллэн олорор. Ойуурап! Томмот кини тоҕо манна баар буолан хаалбытын таайа сатыы утары көрөн турда. «Хайа, ну?» полковник тиэтэттэ. «Билбэппин», Томмот төбөтүн илгиһиннэ. «Маннык киһини Чикаҕа көрбөтөҕүм. Чикаҕа үөрэхтээх дьон үлэлииллэр. Бу үчүгэйдик көр, киһиэхэ, биһиэхэ эрэллээх киһи эппитэ, кинини чекист диэн. Хайа биллиҥ дуо?» «Суох». Чэ, ычча, Мальцев хаарга типсэҥэлээтэ, барыаҕыҥ. Чыычаахов, эн биһини кытта төнүн, полковник бирикээстээтэ, тылбаасчыт буолуҥ. Ити сволочь соруйан да кырдьык да нууччалыы билбэт. Чэ, биһиги кинини ээҕин этитэрбит буолуо. Олор итиннэ, сыарҕа диэки ыйда. Онто тута көннөрүннэ. Суох-суох, биһини кытта олорус, саллаат кини атын Саллаат, кини атын эһиги холбонуҥ. Быраат Артемьев мөҥүө суоҕа дуу, Томмот саараҥнаабыттыы ыйытта. Молчать! Барыс онон бүтэр. Инники сыарҕаҕа бардылар, Томмокко муоһаны туттардылар. Топорковтаах холуочуктар эбит. Сыарҕаларын отун быыһыттан бытыылканы ылан куолаҕыттан хантаппахтаатылар. «Чыычаахов иһиэҥ дуо?» диэтэ полковник саҥата. «Биэримэ, кини сыраанын иһэ сырыт», Мальцев буойда. Топорковтаах киһи баар диэн соччо кыбыстыбакка күө-бараа кэпсэтэн бардылар. Кэпсэтэллэриттэн сылыктаатахха саһыл сыһыыга үрүҥнэр дьыалалара бөрүкүтэ суох эбит. Кинилэр ол алдьархайдаах сирдэн атахха биллэрэр түгэн түбэспитигэр генерал, генерал кыһыллар үспүйүөннэрин булаттаабаккыт диэн ыгарыгар сөптөөх харда көстүбүтүгэр бэркэ диэн үөрбүттэр. Кинилэр Ойуурап дьылҕатын быһааран бүтэрэн иһэллэр эбит. Чекииһи дакаас, чекииһэ дакаастаннын дакаастамматын син биир чекиис диэн ытан кэбиһэргэ. Ойуурабы чекалар сууттаан ыппыт аҕабыыттарын кыыһа тыллаан туттарбыт. Ол дьахтар билигин Пепеляевецтарга сиэстэрэ үһү, Топорковтаах итэҕэстэрэ диэн ол аҕабыыт кыыһын суругунан көрдөрүүтэ суох эбит. Ону ылаары тиийбиттэрэ били соруохалара ханнык эрэ полковниктыын сытар үһү. Тыл быктарааттарын кытта полковник умса сытарын кубулуппакка бэстилиэтинэн сиирэ-халты ытыалаан куоттартаабыт. Бүгүн харсын өлөрө-тиллэрэ биллибэккэ кыргыһа сылдьар полковнигы үҥсэн даҕаны тугу да гыммаккын. Онон Топорковтаах эрдэ сылла тыас хомуммуттар. Солобудаҕа тиийэн силиэстийэлиэхпит, тымырын сыдьаанын ылгыахпыт диэн. Аҕабыыт кыыһын көрдөрүүтүн бэйэтин Бэйэбит суруйан баран кини оннугар илии баттаан кэбиһиллиэ диэн быһаарбыттар. Аҕабыыт кыыһа. Ама били Ойуурап кэпсээбит аҕабыытын кыыһа буолуо дуо? Эчи түбэлтэтин. Сир көхсө кыараҕас дииллэрэ кырдьык буоллаҕа. Хайа хайа хайалыын харсыбат, киһи киһилиин көрсөр, сах сиэтин сатана өһүн хоһоонун. Полковниктаах кэпсэтиилэрин кулгааҕын уһугунан истэ-истэ Томмот бүк түһэн олордо. Кини тугу да чопчу саныыр кыаҕа суох туймааран хаалбыт кэриэтэ, көлөһүннэммит көхсүгэр ырбаахыта тыбыс-тымныынан хаарыйбытын биллэ. Ойуурабы көрбүтүнэн ол курдук соһуйда, уолуйда, куттанна. Кэбис, бэйэни илиигэ ылыныахха сатанар билигин Били Ойуурап этэринии уйулҕатын утаҕын бүтүннүүтүн ытыһыгар хам туттаҕына эрэ табыллар кэмэ кэллэ. Оо, Ойуурап, Ойуурап, хайдах эн бу түбэһэн хааллыҥ, хантан кэллиҥ, өлөр өлүүгэр утары кэлээхтээбиккин, маннык алдьархайга түбэһиэхпин сөп диэн сэрэйбэтиҥ муҥ дуу, эйигин аҕабыыт кыыһа эрэ буолбатах, үгүстэр билэллэрэ буолуо ээ, ол эрээри дьыала туһугар наада тирээтэҕинэ эн өлүөххүн билэн да туран кэлиэҥ, куттанан саараҥнаабатыҥ чахчы. Томмот эмиэ чуут биллэрэ сыста ээ. Испиискэ умайыан иннинэ Ойуурап өрүһүйэн саҥара охсубатах буоллун, оччоҕуна кини соһуйбутун Топорковтаах көрүө этилэр. Ойуураптыын иккиэн бүттэхтэрэ ол. Мин чекист буолбатахпын, мин булчут диир. Ити аата кини миигин төрүт билимэ диэн сэрэппит быһыыта. Мин сатаныах буоллаҕына Топорковтаахха кини булчуттун итэҕэтэ сатыахтаахпын. Оо, Дороппуун Баһылайабыс, булчут аатыраммыт даҕаны быыһаммаппыт буолуо. Аны икки чаанан Солобудаҕа тиийиэхпит, онно Валерий баар. Оо, тоҕо маннык кэлбит муҥҥунуй? Томмот кэннин хайыста. Эргичиҥнээмэ, түргэнник айаннаан ис, подполковник Мальцев уолу бэстилиэтинэн көхсүгэ аста. Ити, икки-үс чаанан син биир өлөр аата харахта симнэ кыдыйсыбыт киһи дии санаата Томмот. Хараҕаҕа кистээн бэстилиэтин ылан кэннигэр иһээччилэри ытыалаталаан кэбиһиэн сөп этэ онтон кэлин сыарҕалаахтары итинник баламат былааны туолара саарбах да буоллар бэйэтин бэйэнэн ииҥҥэ ыстанардааҕар арыый ыйдыҥалаахха дылы. Төһө соһуччу баламат да соччонон дөбөҥнүк туолуон сөп ээ. Ону баары бэстилиэттэрин тэрээн иһэллэр. Ити аата мин хаайыылаахпын дуу? Билиҥҥитэ тутулла илик курдукпун дуу. Аҕабыт кыыһын чахчы итэҕэйэр буоллахтарына билбэтэ диэн уорбалыахтарын сөп. Оо, хайыах баҕайыный, Ойуурап туох диэн туох дии саныы саныы иһэр бэйэккэтэй арай аара тохтоо тохтоо Томмот сиһин бэстилиэ тимирэ кэйиэлээтэ Амгаҕа диэри өссө төһө айанныыбыт подполковник ыйытта икки чаастан ордук өссө өр эбитэ дуу уу бррр тымныы бытыылкаҕар баар дуо Топорков сыарҕаны иҥнэҥнэтэн хамсаммахтаата бррр туох аат дойдутай бо Подполковник бытыылканы ылан сахсыйда, айаҕар таҥнары тутта быһыылаах чопчоруйбахтаата, капля да суох диэн туора илиттэ. Аара ханна ыал баар, Топорков тииһэ лаһыгыраата. Мантан чугас Аргыылап Валерий дьоно олороллор, диэтэ Томмот улгумнук. Чугас, адьас чугас. Аа-ха, үчүгэй, онно барда, Топорков сэргэхсийэ түстэ. Амгаҕа сарсын күн сырдыга тиийиллиэ, хонуохпут. Ну, чэ, түргэнник аккын тиэтэт, подполковник Мальцев дьарыйда. Кыычалаахха илдьэбин, сыыспатым ини, дии санаата Томмот, атын туоруу суолунан салайа-салайа уталыппыт аата уталыппыт баҕар туох эмэ быыс-хайаҕас көстүө, Валерий өрө мэҥиэн кэлбэтэр, кэлбэт ини Сүүрбэһис Аан барык сарыгар сиэрэй папаахалаах үрүҥ офицердар адаарыҥнаһа түспүттэрин олор кэннилэригэр Томмот сирэйэ элэс гыммытын Кыыча соҕуруокка иһиттэн көрдө. Кини бастаан уол холдьоҕуллубутун ситиһэн миигин туттараары ити дьоннору аҕалтаатаҕа дуу дии санаата. Хайдах эрэ ис-иһиттэн кумуйан көхсүнэн истиэнэҕэ тирэннэ. Син биир, син биир иннибин биэриэм суоҕа, ол кэриэтин ыттыннар. Ааныс көмүлүөк аттыгар туран уот сырдыгыттан хараҕын чарапчыланан одууласта, Суондо оронугар бөрүкү кыһаллыбакка түҥнэри хайыһан сытта. Офицердар уҥа ороҥҥо аастылар, кинилэр кэннилэриттэн илиитэ кэдэрги кэлгиэлээх киһини түҥ-таҥ анньан икки халлаат киирдэ. «Дорооболоруҥ!» диэн ботугураата Ааныс, онтон чыычаахабы биллэ. «Ээ, били оҕо эбиккин дуу, хантан кэллигит? Абаҕалаан истэхпинэ төнүннэрдилэр, ити биир киһини туппуттар, кыһылгын диэннэр, Томмот чыкаа диэҕин тардынна. Киирбит дьон сыгынньахтаннылар, хаайыылаах киирбитин курдук суол ааныгар боруоран турда. Хайыыбыт кинини, сулардыы бытыктаах сааһырбыт саллаат ыйытта. Сүөрүн ханна да барыа суоҕа, Топорков оһоххо чугаһаан бөҕүөрбүт илиитин мускунна. Сотору кинини кытта кэпсэтиэхпит, сыгынньахтаннын. Сыгынньахтан диир, Томмот тылбаастаата. Ойуурап бэргэһэтин арбаҕаһын уһулбутун көрөн баран Томмот хараҕын куоттаран оһох чанчыгын одуулаабыта буолла оо, кэбилээбиттэр да эбиит, сирэйэ күөх баламах үрүт уоһун тииһигэр кыһайан быһа охсубуттарыттан билигин да хаан тыккырыыр. Мааҕын хараҥаҕа испиискэ уотугар соччо көстүбэт этэ. Доппуруостаан муҥнаатахтара, били адаархай баттаҕа сыппах кыптыйынан кэдэрэ кэдэрээннии кырыллыбыт, бытыктаммыт, бэргэһэтин уһуллаҕына урукку ойуураптан улаханнык уратытыйар эбит. Арай хараҕа, хараҕы уларыппаккын. Аста, астат, полковник дьаһайда. Томмот Ааныска хоноһолор аһыахтарын баҕаралларын эттэ. Буспут эт баар, Ааныс тэриэлкэлээх эти остуолга илдьэн уурда. Өссө туох баар, полковник биир эти уҥуоҕуттан харбаата. Олор, подполковник. Арыгыта арыый ааһан уота-күөһэ умулла быһыытыйбыт хамсанара бытаарбыт Мальцев аат харата остуолга олордо, эти ыла да соруммата. Бу эрэ дуо, өссө аста көрдө. Топорков тэриэлкэтин мыына көрдө. Кэччэйбэтин. Томмот ону эмиэ Ааныска тылбаастаата, Ааныс арыылаа лэппиэскэни аҕалла, чэй кутуталаата. Бырааттар кэлиэххитин Томмот саллааттары ыҥырда: «Чэйдэ исиһиҥ». Офицердар саҥата суох сыҕайсан биэрдилэр, саллааттар остуол уһугар кэлэн олорустулар. Тутуллубут киһи тарбахтарын сараппытынан көмүлүөккэ чугаһаан эрдэҕинэ Топорков айаҕар эти толору симиммитинэн хоһутаата: «Тохтоо!» Төнүн суолас, Томмот тэҥҥэ баргыытыы түстэ. Кыыча соҕуруокка муннугуттан тутуллубут киһи аан таһынааҕы олоппоско баран олорбутун аһына одууласта, таҥаһа халтаҥ баҕайы титирээтэҕэ, сатаата киниэхэ уот сылааһа баҕалаах суолас диэн тоҕо барар дии били ыт баара офицердарга бэрт буола сатаан эрдэҕэ. Аргыыла баай, испиирдээх буолуо. Испиирдэ көрдө, Топорков Томмокко бирикээстээтэ уонна эттэ эби уонна эттэ эбии буһардыннар. Томмот хаҥас кэлэн тойоттор дьаһалларын эттэ, ол испиири хантан ылабын мин? Ааныс мунаахсыйда. Ааныыс көрдөһөбүн кытаатан була сатааҥ. Томмот ааттаһардыы аргыый саҥарда. Оҕонньоргут хаһаастаах буолуо, испиир туохтааҕар да наадатыйар кэмэ кэллэ. Ити дьоҥҥо иһэрдэн бэрт буолаары этэр диэмэҥ, атыҥҥа. Эчи көрдөһөрүҥ сүрүн миэхэ манна арай биир быһаҕас бытыылка баар. Өссө баара буолуо оҕонньор киэнэ кытаатан көрдөөн буллаххытына биирдэ аҕалан эһимэҥ кыра-кыралаан. Томмот бытыылка тутуурдаах остуолга төнүннэ. Ай да молодец! Сибилигин аҕай соҥуоран олорбут подполковник Мальцев хараҕа чаҕылыйа түстэ. Урра! Испиирдэн уулаан ыстакааннарга кутуннулар. Туох туһугар иһэбит? Чолоҕочуйбут эдэр саллаат ыстакаанын өрө уунна. Ис онон бүтэр, Топорков хантас гыннарда. Харсын ити большевик аатка айанныырын туһугар подполковник Мальцев Томмокко имнэнэн кэбистэ. Эмиэ эт лэппиэскэ үрдүгэр түстүлэр, бытыылкаларыттан иккиһин кутуннулар, сотору тэриэлкэлэр кураанахтаннылар. Эт Топорков көҥүллээбит уҥуоҕун остуолга бырахта. Буһа илик. Томмот ыйыппытыгар Ааныс аргыый хардарда: «Чэ, оччоҕо ити большевигы кытта өссө биирдэ кэпсэтиэҕиҥ» подполковник ытыһынан хоргуннаах айаҕын туора-маары ньухханна: «Бэттэх аҕалыҥ». Аччык саллааттар хайы-үйэ биллэрдик холуочуйа охсубуттар эдэр саллаат өгдөрүҥнэс үлүгэр буолбут ол оннугар аҕамсыйбыта эбии сабыстыбыт дьүһүннэммит эдэр саллаат Ойуурабын сурата анньан аҕалла: «Кимҥиний? Аатыҥ ким диэний?» Топорков ыйытта уонна Томмокко кыҥнах гынна: «Эн тылбаастаан ис. Уйбааммын Сурулларым Ходуулап диэн, былыр аҕам баай сүөһүтүн ходуулун хомуйан ынаҕын аһатар эбитэ үһү. Кылгастык, эн аҕаҥ наадата суох. Били проститутка ким диэн этэй? Да-да, итиниэхэ маарынныырдык подполковник Мальцев хаччаҕай сүүһүн туппахтанна. Христианскай буолбатах, дикарскай. Да-да, бадаҕа ким диэтэ? Ходулов Да-да, ситин Ходуулап Топорков токуруйбут куруһуна чиккэс гыммытын ойон турда, Ойуурапка ыга кэллэ: «Билин, Чикааҕа хаһааҥҥыттан үлэлиигин? Чикааларын төрүт билбэт суолум, бултуубун. Билин, ээххин этитиэм» Топорков Ойуурабы ыга тардан туран сирэйгэ сырбаталаата: «Суох, тойоон, бул Чорт! Топорков ыһыктан кэбистэ. Ойуурап чинэрийэн охтон иһэн нэһиилэ тутунна. Подполковник эн Мальцев олоппоһуттан туран тарбаҕын хамсатан кыймаҥнатта. Бэттэх-бэттэх. Ойуурап тугу өйдөөбөтөхтүү эргим-ургум көрбөхтөөтө, эдэр саллаат кинини саҕатыттан кытаахтаан подполковникка аҕалла. Мальцев илиитин хардары-таары мускуммахтаата, хайыаҕын быһаарардыы Ойуурабы эргийэ хаамта, лэҥкэйбит күтүр төбөтүн эргичиҥнэттэ. Бу курдук тутан тур диэн соруйда кини эдэр саллаакка. Уонна Ойуурабы кэнниттэн кэлэн туора киһи көрөрүгэр кууһарга дылы гынна, дьиҥэр икки сүлүгэс сутуругунан Ойуурап иһин-үөһүн бүтүннүүтүн илдьи мэлийэн барда быһыылаах. Мальцев сүүстүүн кулгаахтыын бүтүннүү кытардар кытаран истэ, Оох, Ойуурап иһин түгэҕиттэн ыардык ынчыктаабытынан тобуктуу түстэ. Ону удаҕаспытынан хаҥас диэки дьахтар куһаҕан үлүгэрдик кыланна. Бэйэ мин, мин, Томмот өрүскэлэспит курдук подполковнигы саллааты халбарыччы анньан баран Ойуурабы охсон кууһуннарда. Ойуурап дьиэ ортотугар муостаҕа тиэрэ баран түстэ. Эй, ты! диэн хардьыгынаан эрэ хаалла Мальцев. Хаҥас диэки Ааныс хаһыыта өй-мэйдээх тулуйбат үлүгэрэ буолла. Эдэр саллаат ыстынан тиийэн Байааттаҥнас Ойуурабы туруору тарта, анарааҥҥыта сирэй, сирэйэ балай хаан буолан салҕаластыы турда. «Маладьыас!» Топорков Томмоту санныга таптайда. «Маладьыас ээ!» Мальцев сиэбиттэн кирдээх өрбөҕө таһааран сүүһүн сотунна. Адьас чугаһатан истэхпинэ буорту гынна. «Эн мэлдьи чугаһатаҕын эрэ» Топорков эҕэлээхтик сонньуйда. Мальцев өһүргэннэ быһыытыйан сапсыйан кэбистэ уонна остуолга барда. Кыыча итини барытын соҕуруокка быыһынан көрө, истэ, хас тыас, хас саҥа ахсын дьигиҥнии олордо. Киһи киһини итиччэ үлүгэр муҥнуура диэн тугун сүрэй, киһи киһини аһыммат да эбит, эчи илиилэрэ бардаҕыын, оннооҕор киһи кымырдаҕаһы таба үктүөх диэн сэрэнэр таба үктүөм диэн сэрэнэр. Чыычаахап, Чыычаахап дьүһүнүн офицердартан итэҕэһэ суох ыттыйбыт. Биитэр кини уруккуттан итинник эбитэ дуу, үчүгэй киһи хайдах эмискэ ыттыйан кэлиэҕэй? Киһи киһини билбэт, киһи сатаан кобулунар да эбит, Кыыча урут дьоннортон эрэ саамай ыраас сүрэхтээх, сырдык санаалаах, чиэһинэй көнө диир Чыычаахаба ити баар. Мааҕын кини абатыйбычча сааны, сүгэни былдьаспыт эрээри итинник сидьиҥи Суох оҥорон кэбистэр даҕаны суобаһа муҥнуо суох этэ, хата син сир үрдэ арыый ырааһырыа этэ. Торҕоннообут кыылы ытан кэбиһэллэр дии, Чыычаахап оннук кыылтан туга атыный, өссө куһаҕан. Ити муҥнаах ходуулаппын диир дуу, тугу эрэ оҥороохтоото, булчуппун диэхтиир дии, тугу эрэ. Туга эрэ булчукка маарыннаабат туга, кыыс өйдүү сатаата да кыайан тугу да чопчу быһаарбата. Көр ол арааһа ыйыта сатаан ыккайаллар дуу, булчуппун дииртэн атыны тугу да эппэт. Булчут буоллун, атын буоллун чахчы үчүгэй киһи быһыылаах. Билигин кырбаан өлөрбөтөхтөрүнэ харсын өлөрүүһүктэр хайдах гына быыһыаххыный ити муҥнааҕы чекискин диэн кэриэтииллэр дии. Баҕар кырдьык кыһыл чекист буолуо ити киһи, оо хайда эмэ гынан быыһаабыт киһи даа. Кинини оччоҕо Кыыча бу түҥ бүтэй хараҥа олоҕор сатаата биир үтүө дьыаланы оҥоруо этэ. Быыһаабыт киһи, быыһаабыт киһи. Ол кэнниттэн хаһаа хайаатыннар даҕаны чыычаах офицердарыныын Чыычаахап офицердарыныын сэймэктээн да өлөрдүн, Кыыча биир таммах харах уутун түһэрбэккэ кыра да буоллар үчүгэйи оҥордум ээ диэн нус-хас бу дойдуттан арахсыа этэ. Туу тугу гыныахха, хайыахха Быраат полковник, дьиэлээхтэр көрөллөр, бу доппуруоспут сарсын бүтүн улууска тарҕаныа диэн куттанабын. Быраат генерал кулгаара иһитиннэ Иһилиннэҕинэ да көҥүлэ, диэтэ Томмот Топорковка, сарсын Аммаҕа салҕыахха. Полковник саллааттар икки өттүттэн өйөөн турар ойуураптарын диэки хардыылаан иһэн тохтоото. Да, да, диэн ботугураата. Арба даҕаны мантыкабыт нэһилиэнньэҕэ биллэн хааллаҕына генерал бырастыы гыныа суоҕа дии санаата кини. Күөс оргуйда, Томмот оһох диэки кыҥнах гынна. Буспут эт минньигэс сыта балаҕан иһин тунуйда. Бу большевиги киэр гыныҥ, диэтэ Топорков. Киһи аппетитын буортулаабатын. Түргэнник ханна аҕамсыйбыт саллаат тутуллубут киһини манаан таһырдьа хонуон баҕарбакка хадьар соҕустук ыйытта. Ханна да буоллун, манна эрэ көстүбэтин. Томмот хаҥас диэки барда. Хаайыылааҕы хонноро сир баар дуо? Ааны сумса түһэн олорон быыс таҥаһынан уу-хаар буолбут сирэйин сотунна. Таһырдьа кыра балаҕан баар, бөөлүүн саллааттар хоммуттара. Томмот төннөн ону полковникка эттэ: «Онно таһаарыҥ, эн иһирдьэ манаа, Топорков кырдьаҕас саллааты ыйда, онтон эдэр эдэргэ хайыста, эн таһырдьа поска тур, түүн тугу эмэ уорбалаатаххына киирэн этиэҥ. Чэ тахсыҥ, дьиэлээх дьахтар кэлин аһатыа, чэ түргэнник, хаһаайка, тахсан бу дьоҥҥо ыйан биэр, ну, Халлааттар аат харата хамнанан таҥыннылар, тахсан көрдөрүөххүт үһү, диэтэ Томмот Томмот Ааныска кэлэн. Ааныс саҥата суох көхөттөн сонун ылла. Ийээ, мин Кыыча түргэн үлүгэрдик тура түстэ, эн күөскүн хотор, эккиттэн ордороор ийээ, ити дьоҥҥо. Кыыча эргэ нэк сону кэтэн, былааты умса баанан, ыһырыынньыктаах бэспиэһинньиги тутан саллааттары батыһыннаран таҕыста. Томмот төһө да тахсыһыан баҕардар кэннилэриттэн көрөн эрэ хаалла. Кыыча тэлгэһэ түгэҕэ турар балаҕаҥҥа барда. Чорт, бэйэлэрэ эрэ. Эдэр саллаат уоһун иһигэр үөхсэ-үөхсэ тэлгэһэ ортотугар соҕотоҕун чоочугуруу хаалла. Кыыча аҕамсыйбыт саллааттыын балаҕаҥҥа киирдилэр көмүлүөк үөлэһэ бүөлээх эрээри күнүс оттуллубакка дьыбарсыйа тымныйбыт. Фуу, таһырдьа курдук кырдьаҕас саллаат иһирэн кэбистэ. Кыыча ыһыырынньыгын остуолга уурда. Билигин оттуохпут итийиэ, Кыыча нууччалыы, сахалыы булкуйан саҥарда. Саллааттыын көмөлөөн көмүлүөгү оттон күүдэпчилэттилэр. Саллаат итирик титирик быыстаах үгэҕи өҥөс гынна. Ойуурап кини диэки ыйытардыы көрдө. «Да-да, итиннэ», диэтэ саллаат уонна түөһүнэн оһоххо сараллан сонун нэлэттэ. «Бар, көрдөрүүм», Кыыча Ойуураптыын үгэххэ киирдилэр. Ойуурап кыыһы чыпчылыйбакка утары көрөн нүксүллэн турда. Кыыс эмискэ Ойуурап түөһүгэр умса түһэн тиэтэлэнэн сибигинэйдэ. «Тугу гынабын, тугу сүбэлээ, эн бу түүн хайаан да күрээтэххинэ сатанар, сарсын, сарсын өлөрүөхтэрэ. Аргыый, истиэ, мин эйигин билэбин, эн кыычаҕын». Кыыс соһуйан чирэс гынна. «Эн, эн тоҕо тахсыбыккыный куораттан? Кыһыл эбит, чекиис эбит, күүстэринэн». Ойуурап кыыс кулгааҕар нөрүс гынна. «Томмоттуун кэпсэттиҥ дуу? Суох, кини ыт, бандьыыт, таҥнарааччы». Хайа тугун Хайа тугу итиннэ оһох таһыттан саллаат саҥата иһилиннэ. Бааһым хаанын сотобун, Кыыча хардарда уонна сиэбиттэн өрбөх сыыһын ылла. Ойуурап кыыс төбөтүн ыкса тардан кулгааҕар сибигинэйдэ: «Томмот үчүгэй, өйдөө, томмот үчүгэй, кини эппитэ эйиэхэ сокуон». «Томмот?» Кыыс көнө түстэ: «Томмот үчүгэй», Ойуурап хатылаата, «киниэхэ эрэн». Кыыс өрбөхтөөх илиитинэн айаҕын саба туттубутунан өрбөхтөөх илиитинэн айаҕын саба туттубутунан ах баран турда. Хайдах, хайдах томмот үчүгэй, кини кини Ойуурап модьу тарбахтарынан кыыһы санныттан ыарыылаахтык баччыктаан биллэ-биллибэти илгэлээтэ. Истэҕин дуо, кини этэрин барытын толор. Кыыс уһуктубут курдук төбөтүн илгиһиннэ, Ойуурабы утары көрдө. Кини таҥнарааччы бандьыыт эбээт. Кини бандьыыт буолбатах кыһыл. Кыһыллары өлөрөн баран дуо? Кини кими да өлөрбөтөҕө. Хайдах? Чэ ол уһун кэпсээн мин эйиэхэ томмот биһикки тыым тыыммытынааҕар улаханы итэҕэйдим өйдүүгүн дуо? Ону өйдүүбүн. Эн Томмокко саха саҥатын уларсыах буолбут киһигитит. киһиттэн эҕэрдэ диэ, оччоҕо кини эйигин итэҕэйиэ сөп. Томмот кыһыл, томмот үчүгэй, ону баара мин ол иһин даҕаны ама хайдах кыһыл, кыһыл, бу аҕыйах чыпчылҕан иһигэр кыыска аан дойдута бүтүннүүтэ уларыйа түстэ. Сүтүгэ көстөн эрэлэ эргийэн кэскилэ арыллан кэллэ. Кыысчаан, бүтэр иккин дуо? Саллаат саҥата иһилиннэ. Суох, суох, Кыыча өрбөҕүнэн Ойуурап сирэйин сууралаата. Эн бу түүн куотуоххун наада. Эн бу түүн куотуоххун наада. Тугу гынабыт, тугу, тугу? Арыгылааххыт дуо? Баар буолуо, аҕам хасааһа. Кытаатан итирдэтэлээҥ, харабыллара эмиэ, итирдэхтэринэ эмиэ кыыллыйыахтара ээ, буоллун, талымастыы сатыыр кыах суох. Томмоту сэрэт миэхэ төрүт чугаһаабатын. Төрүт, өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн. Оччоҕо, оччоҕо хайдах Хайдаҕа көстөн иһиэ ол мин дьыалам. Чэ бар, уорбалыахтара. Мин кэлэ сылдьыаҕым. Наада эрэ буоллар буоллаҕына, наадата суох кэлимэ. Кыыча Ойууруп сиэбэр лэппиэскэ тооромоһун түһэрдэ, тахсан кирдээх өрбөҕүн оһоххо бырахта. Аһынаҕын? Дьахтар аһыныгас буолуохтаах, саллаат Кыыча хара былаатын өҥөс гынан көрдө. Бай, айа соҕо эбиккин дии, мин эмиэ эн саҕа кыыстаахпын ээ. Да, да, эн саҕа буоллаҕа, Света, Светлана диэн. Ханнаный билигин ол кыыһын саллаат сирэйэ күлүгүрэн кэллэ. Сибииргэ, Челябинскэйгэ эн «Эй, таҕыс, ыҥыр эрэ кинини итиннин, итиннин, кини да киһи буоллаҕа дии» Ойуурап оһоххо таҕыста, «Чэ, мин бардым» диэтэ Кыыча саллаакка «Күүтээр, ас аҕалыаҕым» Тэлгэһэҕэ эдэр саллаат атаҕын атаҕар охсуолаан төттөрү-таары хаама сылдьар эбит. Кини балаҕан үөлэһинэн тахсар кыымы ыйда. Итиннэ ичигэс, тымныы, тойоттор бүттэхтэринэ мин эйигин дьиэҕэ ыҥырыам, Кыыча былаатын өрө сыҕайда. Сөп дуо? Үчүгэй, саллаат кыыһы ытыһынан самыыга оҕуста, күүтүөм. Томмот үчүгэй, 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 киниэхэ эрэн, эрэн. Кыыча ити тыллартан көтүөҕүн кыната эрэ суох буолан дьиэ диэки дьиэрэҥкэйдээтэ. Кыыс дьиэҕэ киирэн былааттаах сирин умса туттан соҕуруокка кэтэҕэр ааста. Ааныс күөһүн хоторон, остуолга ас тардан төттөрү-таары хаамар. Кыыс хаста дьааһыгы булкуйда бытыылка биллибэт. Аҕата оҕонньорго испиир элбэх буолуохтаах, ону баҕас кыаҕын ыла хаһааммыта эрэбил ханна уурбут эбитэй суонда билэн эрдэҕэ да хаһан ол кини этиэр диэри хара тураах маҥхайыа бээ-бээ үнүрүүн аҕата ампаар булууһугар төрүт кииримэҥ диэн бакааттаан эрэрэ онно кистээтэҕэ дуу ити туох киһи ыһытарый Топоркуоп аан аттыгар ороҥҥо сытар суонда диэки кыҥнах гынан томмоттон ыйытта хамначчыттара быһыылаах туруор аттара аһаттын Томмот тиийэн анньыалаан-анньыалаан суонданы уһугуннарда тугу гыныахтааҕын быһаарда анарааҥҥыта хараҕын сирэйин сот оттон сыҥааҕырдыгаан бара син өйдөөтө бадахтаах аа-дьуо таҥнан нэлбиҥнээтэ. Испиирэ суох бу ат бу эт киһи күөмэйигэр турууһу. Полковник Топорков биилкэтин остуолга талыр гына бырахта. Бар көрдө. Томмот соҕуруокка диэки кэллэ. Испиир. Суох, суох, ааны ситэ саҥардыбата. Суоҕу хантан Ылабын, маҥалайдара туолбат баҕайыный. Томмот, Кыыча аргыый сибигинэйэн ыҥырда. Томмот, Чыычааҕым соһуйан эргиллэ биэрдэ. Кыыс ыстанан кэлэн уол моонньугар илистэ түһүөхтүү кыра оҕо кэриэтэ илиитин таллаппыт, буруйдаммыт, таптаабыт хараҕынан одуулаабыт. Томмот ону көрөн бэйэтэ эмиэ ойон тиийиэх тиийдьүккүс гынан иһэн баргыытыы түстэ. Испиири көрдүүбүн, испиири, баар дуу, суох дуу? Ааныс бу киэһэ Көрбүтүттэн-истибититтэн айманан олорор буолан уоллаах кыыс харахтарынан чыпчылыйыы түгэнигэр көрсүһэ түһэн ылбыттарын даҕаны, кыыһа уол аатынан ааттаан сибигинэйбитин даҕаны аахайбата. Суоҕу суоруом дуо, ааны суоҕун иһигэр ботугураата. Мин мин көрүөм ампаарга Кыыча улгум бэйэлээхтик ойон турда. Суох үһү, ампаарга көрүөхпүт дииллэр. Томмот подполковникка таахха кэлэн эттэ: «Эн бэйэҥ тахсыһан көрдөс, полковник ыарахан сутуругун остуолга уурда, испиирэ суох төннүмэ». Уоллаах кыыс таһырдьа таҕыстылар, мааҕын күнүс сүгэлэммит кыыһа тоҕо бачча аллааҕымсыйбытын дьиибэргээн ийэтэ кэннилэриттэн батыһа көрөн хаалла. Тэлгэһэҕэ саллаат тэпсэҥэлии турар. Тоҕо тоҥон сордонобун мин бачча тымныыга диэн үҥсэргии тоһуйда. Бачча тымныыга туох кэлиэн баран мин билбэппин полковник дьаһайар дии мин испиир көрдүүбүн диэтэ Томмот. Чорт, бэйэтэ ичигэс дьиэҕэ испиири мэҥиэстэ олоруу олорор. Кыычалаах булуус халҕанын астыла халтархай кирилиэһинэн сыһа-халты үктүү сыһа-сыһа аллара түстүлэр. Томмот иин түгэҕэр үктэнээтин кытта итии тыын субу иэдэһигэр билиннэ. Томмот, тугуй, саха саҥатын уларсыах буолбут киһиҥ эҕэрдэ ыытар. Ээ, саха саҥатын кимтэн уларсыах буолбуккунуй ол киһиҥ Кыыча, оо, Томмот, кыыстаах уол хаһан да арахсыа суох айылаахтык ыга куустуһан турдулар. Томмот хараҕын симэн, сирэйин кыыс сылаас моонньугар аста. Кини урут үөрэнэ сылдьан Кыычаны тапталлаахтык кууһуоҕун туһунан араастаан ыраланара эбээт. Арай маннык, маннык эрэ түбэлтэ өйүгэр хаһан да киирбэт этэ. Тоҥ ампаар, дириҥ. иинин түгэҕэ. Уол иэдэһинэн сылаас таммах сүүрбүтүн биллэ. Кыыча кэбис ытаама тулуй, сатаатар бу түүн. Туох алдьархайай бу Томмот Кэлин кыыча хойут Томмот кыыһы бэйэтиттэн араара аста. Тиэтэйиэх туох диэтэ ойуу ходуулап Оо, Томмот, Томмот! Кыыс күөмэгэр бүөлээбит кытаанаҕа ыйыһынна. Уоскуй кыыча тиэтэй өссө туох диэтэ. Итирдэтэлээҥ уонна көрүөхпүт диир. Эн киниэхэ төрүт чугаһаабат үһүгүн төрүт. Көрөр ээ. Арай итирэҥ тахсан ытан кэбистиннэр онтон куттанабын. Мин эмиэ инньэ диэтим. Ону тала сатыыр суох диир. Оннук сөпкө этэр. Томмот хоонньун бигээн көрдө. Эн киниэхэ тахса сылдьыаҥ дуо? Миигин эмиэ наадата суох буоллаххына кэлимэ диир. Наада баар. Харабыл саллаакка ас таһаарыахпын сөп. Ол сылдьан эн Ходуулапка сээкэйи биэриэххин сөп дуо? Сөп. Чэ, оччоҕо балары биэртэлээр Томмот хоонньуттан бэстилиэти быһаҕы ылан биэрдэ. Үчүгэйдик кистэн, таһыттан биллибэт гына угун. Сөп. Чэ, тиэтэйиэх ханан баарый? Уол ылы ылы-чып хараҥа хараҥаҕа кыыс илиитин харбаата. Билбэтим, сээкэйи уктубут диэбитин эрэ истибитим. Томмот испиискэ уматта, иин аҥаар муннугар бөх-сах, хагдаҥ от кыстаммыт уол испиискэтин кыыска уунна. Кыыча, эн маны быыстала суох умата тур, Томмот бөҕү атах эттэри, матаҕалаах арыылары, бэрэмэдэйдэри киэр хаһыйталаата, саамай аллараа күлүүстээх дьааһык көһүннэ. Уол биир дьоҕус соҕус атах этинэн дьааһык хаппаҕын хайа оҕуста, илиитин иһирдьэ батары баттаан буккуйда, бытыылка бытыылкаҕа охсуллар тыаһа иһилиннэ. Мэ, бу түөрт бытыылканы бу өрбөххө суулаан киир, остуолга кыра-кыратык аҕалыҥ дэби дибдийдэхтэринэ, балаҕан иһинээҕи саллаакка кытаанахтык уулаан илдьээр. Ити тэлгэһэтээҕини утуйдахтарына дьиэҕэ ыҥыраар. Тэлгэһэтээҕи дьиэҕэ киирбитин Ходуулап билэрэ буоллар. Сөп, тиэтэйиэх таҕыс. Оо, Томмоот, миигин бырастыы гын, Томмоот. Сөп-сөп, тиэтэй, ытын. Дьиэҕэ киирдилэр хайа, дии тоһуйда Мальцев. Баар. Аҕалыҥ түргэнник Топорков эт үрдүгэр түстэ. Тралля-ля, Мальцев тоҥхоҥнос төбөтүн ытыһынан өйөөтө. Биир да ырыаны өйдөөбөппүн, биир да тылы. Полковник, эн тоҕо сыыгыныыгыный? Топорков Мальцевы санныга аста. Күөмэйгин туохха сиэппиккиний, сифилискэ дуо? Суох, Мальцев төбөтүн илгиһиннэ. Мин хаарыаннаах тыанар этим. Ырыаһыт да ырыаһыт этим. Онтум Сибиир хаардаах стебигэр хаалбыта, тойон полковник. Тенор. Биһиги бары урут айыы чыычаахтар этибит. Тенор. Тенор этим. Итэҕэйбэккин? Тенор да буол, сифилитик да буол, миэхэ хайата да син биир. Томмот биир бытыылканы уулаан аҕалла истилэр, кэнникинэн итирдилэр быһыылаах арыгыны куттал Лара чаастатыйда Топоркуоп истэҕин ахсын саҥата-иҥэтэ аҕыйаан өһөхтөөҕүнэн дьүккүччү көрөн олорор буолла. Арай субу-субу бүтүн бэйэтэ өгдөс гына түһүөр диэри бөтөн ылбахтыыр. Ол оннугар Мальцев хас үрүүмкэ кэннигэр айаҕар баппат үгүс саҥаланан сып-сыыгынас буолан истэ. Кини Сибииргэ Колчак армиятыгар сылдьан Куломзина өрө турбут рабочайдарын ытыалаабытын полковникка кэпсии сатаан баран анарааҥҥыта сэҥээрбэтэҕэр Чыычааҕапка эргилиннэ. Онно баара сэрии, дьиҥнээх сэрии. Бу диэн сэрии үһү дуо подполковник хап-харах тыҥырахтаах көтөр улахан сөмүйэтинэн таһырдьа диэки ыйда. Бу просто хулиганство, историческое хулиганство. Эй, эн ону хантан өйдүөххүнүй? Бар хата арыгыта аҕал. Бу түүн биһиги түүммүт. Сарсын баҕар тоҥ өлүк өлүккэ кубулуйуохпут. Оннук буолбат да полковник. Топорков бөтөн эрэ кэбистэ. Баар да биэрбэттэр, аҕаларыттан куттаналлар, Томмот полковникка сибис гынна. Бэйэҥ көрдө, Мальцев көмүлүөк иннигэр тиийэн икки атаҕын аччаччы үктэнэн антах бэттэк биэрэҥнээн лыхайан турда. «Спирт! Ну?» «Суох, нету!» Ааны саҥата хардарда. «Как сох?» Мальцев бэстилиэтин хостоото. «Ну как?» «Бар!» Томмот итирик подполковник аны ытыалаан туруо диэн куттанан хаҥас диэки ыстанна. «Баар, баар, бэстилиэнэй! Ыл!» Мальцев Томмокко кэҕис гынна. Томмот биир иһити ылан итирдээх бытыылкаҕа уулаан остуолга илтэ. Маала, Топорков ситэ саҥарбакка бөппүтүгэр эт тоорохойдор остуолга түстүлэр, ону дьиктиргээбиттии көрөн олорбохтоот сиэҕинэн муостаҕа сотто кутуллубут арыгыны биир тыынынан түһэрдэ уонна холкутук тыынан өрө көрдө. «Маладьыас!» Кинилэргэ бу тойон нуучча тылынааҕар дикарь буулдьа тылын ордук өйдүүр. Мальцев кобууратын охсунна. Мин бэстилиэти көрдөрдүм да, мин эйигин эппэппин эн диэн биллэр сволочь буоллаҕым. Мин кинини хайгыыбын. Топорков Томмоту батары көрдө. Чыычаахап мин эйигин манньалаатах манньалыахпын суох Наҕараадалыахпын баҕарабын, истэҕин дуо? Наҕараадалыам, үйэҥ тухары өйдүүр гына. Баһыыба, быраат полковник. Томмот саҥата суох бөтө олорорун иһин Топоркову улаханнык итирбит диэбит алҕаһа эбит. Батары көрбүт хараҕа итирик киһи хараҕа буолбатах, эмиэ да өһүөннүүр, эмиэ да уорбалыыр, муус өйдөөх кытаанах тымныы харах. Элбэҕи истээ, итирбиккэ дылы этэ, хайдах истэҕин ахсын эбии дьэҥкэрэн кэлэр баҕайытай, Томмот ис-иһиттэн дьулайан дьиксинэн барда. Хойут баһыыбалаар, Топорков эмиэ уол сирэйин тобулу көрдө. Билэҕин дуо, мин тугунан наҕараадалыахпын? Суох, оччоҕо иһит, эн урукку чекиискин буолбат дуо? Оннук. Ну вот, ити чекииһи ытан өлөрөр үрдүк чиэһи мин эйиэхэ урукку чекиискэ биэрэбин. Сарсын бары көрөн турдахпытына, эн кинини ытыаҥ. Томмот полковниктан ханнык баҕарар ынырык суолу истэргэ бэлэм этэ. Итинниги эрэ күүппэтэҕэ. Кини бастаан утаа хайдах эрэ өйүгэр батаран өйдөөбөккө, Топоркуобу өрө мыҥаан олордо. Онтон эмискэ сүрэҕэ тохтоон хааларга дылы гынна. Кини бэйэлээх бэйэтин илиитинэн ойуурабы суох, суох, суох ол кэриэтин быраат полковник мин урут биирдэ даҕаны киһини ыппатаҕым даа Томмот төбөтүн төҥкөттө ыппатаххын Ытыаҥ, мантан антах ытар буолуоҥ, өйдөөтүҥ дуо? Истэбин, быраат полковник. Чэ, ол туһугар подполковник Топорков үрүүмкэтин остуолга умса түспүт Мальцевы сүүскэ аста. Төбөҕүн үөһэ көтөх, быраат подполковник, иһиэх! Сарсын Аммаҕа тиийэн быраат Чыычаахов ити чекиһи ытан өлөрөр маҥнайгы сүрэхтэниитин туһугар. Мин кини сүрэхтээбит аҕата буолуом. Чэ, билигин Чыычаахап сарсыҥҥа Мишиҥҥин Мишеҥҥин хайдах харабыллыылларын бэрэбиэркэлээ, аттара аһаппыттар дуо, көр, таарыччы саллааттарга аста таһааран биэр, сэрэт, сэргэхтик манаатыннар. Истэбин, быраат подполковник. Том Истэбин, быраат полковник. Томмот соҕуруокка күлүгэр киирэн кыычаттан бэстилиэтин быһаҕын төттөрү ылан хоонньугар аста, эти лэппиэскэни бытыылканы сиэбигэр түһэрдэ уонна тахсан барда. 21. Ойуурап аҕамсыйбыт саллааттыын көмүлүөккэ сыралла турдахтарына таһырдьаттан эдэр саллаат көтөн түстэ. Аа, кини манна оһоххо сыламныыр, мин таһырдьа титирии турабын. Тоҥ хаатыҥкатын тэбиэлэммитинэн кэллэ. Киэр бар, киир онно. Ойуурап киирбитин кэннэ үгэх халҕанын саба баттаата. Тугун сүргүнүй? аҕамсыйбыт саллаат сэмэлиир быһыынан саҥарда. Оһох иннэ киэҥ, итиннин ээ, кини да киһи дии. Быраат Епифанов кыһыллары аһынаҕын дуо? Ити быһыыгын полковник билэрэ буоллар. Аһымматарбын да, куттаныма, этиэм суоҕа, киниэхэ иттэр тоҕо нааданый, сарсын син биир өлөр. Айыым таҥарам. Өлөр. Ойуурап эргэ таба сонун иһигэр бүүрэ туттубутунан хатырыга сулламматах титирик күкүүргэ олордо. Кини бэйэтиттэн кыра да сылааһы бычыгыратымаары бобо харбан аахтыыр да иһэ-үөһэ бүтүннүүтэ эпсэри тоҥон хаалбыкка айылаах. Этэ да ыалдьарын билбэт буолбукка дылы, арай били подполковник баҕайы сутуругунан батарыта ньиккэрийбитэ нүөлүйэрэ сүрдээх. Ойоҕоһун уҥуохтара хардарсан хаалбыт курдуктар, хамсаппат үлүгэрдэр. Киһини сэймэктииргэ үөрүйэх күтүр быһыылаах. Айуу-айа! Ойуурап көхсүн иһиттэн ынчыгы таһаарымаары сымыһаҕын быһа тырда. Син биир сарсын өлөр, эттэҕэ эчи судургутун. Өйдүө баара дуо ити сарыкынайбыт саллаат уол бу дьүдьэх саха туох туһугар тыына быстан эрэрин, Ойуурап мааҕын сарсыарҕаҕа иһэн тыл быктарбытын истиэх быһыылара суоҕа, истиэхтээҕэр ити уол сутуругун ыарын биллэрбитэ, хаһан эмэ өйдүүр сордоохтор эбиттэрэ дуу, суоҕа дуу. Син биир. Ама, манан бу күн сиригэр олорон бүттэҕиҥ буолуо дуо, бадараан, бырыы иччитэ мунду күөнэх иитимньилээх балыксыт Баалай баар-суох соҕотох уола Дороппуун Ойуурап. Хас сыл сири бааһырдан сырыттын бу орто дойдуга эн Хас самаан сайыны, хас кыыдааннаах кыһыны туораатыҥ, санаан көрдөххө эмиэ да элбэххэ, эмиэ да аҕыйахха дылы. Өр буолла дуо, саҥардыы үчүгэйи куһаҕанын арааран өйдөөн эрэр алталаах-сэттэлээх уолчаан биир сааскы сарсыарда кыракый туруорбах балаҕан сыыһа үгдэгэлиир хабараан хаһыытыттан уолуйан уһуктубута. Нэк суорҕанын иһигэр кирийэ сытан уоран көрбүтэ, балаҕан ортотугар нэһилиэктэрин бастыҥ баайа аабылаан, ииктээн курулата турара уонна холумтан аттыгар нүксүйбүт аҕата муҥнааҕы туох эрэ диэн мөҕө-мөҕө онтукатын сот диэн ыххайара. Ол сарсыардаттан сыл-хонук син ырааппыта буолуо да, ону кини күн бэҕэһээҥҥи кэриэтэ өйдүүр. Соторутааҕыта аҕайга дылы ээ, кини 19-таах уолчаан, тапталбар табыллыбатым диэн хоту байҕал кытылыгар кый бырах барбыта. Онно биир балык атыыһытыгар ылсыытын-бэрсиитин эридьиэстиир суруксут аатыран сылдьан, сааһын ахсаанын даҕаны умнан кэбиспит сирэйин, илиитин тириитэ салгынтан, ууттан, тымныыттан бааһыран чэрдийэ сатаан баран кытаатан лаһыай буолбут тоҥхоччу кырдьыбыт оҕонньор кытта бодоруспута. Билэр дьоннор оҕонньору сүүстэн лаппа тахса саастаах дииллэрэ. Биирдэ сайын ый аҥарын ый аҥарын кэриҥэ өрүс арыытыгар от отууга иккиэйэх олорбуттара. Арахсыахтарын иннинээҕи киэһэ оҕонньор кутаа аттыгар токуллан олорон бэйэтин эрэйдээх, буруйдаах уһун олоҕун кэпсээн баран эппитэ: Тукаам, мин кэнним уһаабыт, инним кылгаабыт сордоохпун. Эн кэнниҥ кылгас, иннин уһун киһигин. Бу күннэргэ мин эн өйгүн-санааҕын биллим, тылгын-өскүн иһиттим. Ол иһин эйиэхэ биир суолу тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Эн туой баайдар куһаҕаттар, киһи киһини баттыа суохтаах, киһи барыта тэҥ, киһи барыта дьоллоох буолуохтаах диигин. Иһит сэгэртэйиэм, кырдьаҕас киһи тылын. Мин бу буор тохтор буола кырдьыахпар диэри дьол-соргу көрдөһөммүн сир-сир эгэлгэтин кэрийдим, дойду-дойду арааһыгар сырыттым. Ол былаһын тухары эрэй бөҕөнү эҥэрбинэн тэлэн, муҥ бөҕөнү муннубунан тыыран биир суолу чопчу өйдөөтүм. Бу аламай халлаан анныгар дьол диэн баайдарга эрэ баар эбит, дьадаҥы киһиэхэ дьол диэн суох эбит. Киһи киһини баттыа суохтаах, киһи барыта тэҥ буолуохтаах диэн эмиэ сымыйа. Ханна да оннук суох. Уонна суох да буола туруоҕа. Бэйэҥ даҕаны санаатаххына баай эрээри хайдах баттыа суоҕай биитэр баай дьадаҥыны кытта хайдах тэҥнэһиэҕэй. Онон тукаым, сымыйаны ыраланыма. Итинник санаалаах сырыттаххына үйэҥ тухары эрэйи көрүөҕүҥ. Үөһээҥҥи үрдүк таҥара айбыт оннук. Сир сиҥнэн, халлаан хайдыан иннинэ ол көтүллүө суоҕа. Эдэриҥ, көнөҥ бэрдин иһин аһынан үтүөнү баҕаран этэбин, кырдьаҕас киһи сүбэтин иһит. Ойуурап күһүнүгэр дойдутугар төннөн кэлбитэ, аҕалаах ийэтэ улахан дьаҥ туран өлөн хаалбыттар этэ. Били балыксыт оҕонньор кэриэс тылын истиэҕиттэн төрүт таһан аата самныбыт, кыната сарбыллыбыт дороппуун аһыытыттан буу алдьаммыта. Онуоха эбии били аҕабыытын кыыһа, ити күһүҥҥэттэн ыла кини уруккуттан курдук Уһуну-киэни ыралаабакка аһыырын таҥнарын эккирэтэн ардыгар хаартылаан даҕаны ардыгар арыгылаан даҕаны сири-сири кэрийбитэ сир-сири. Ол кэрийдээн ахсын били оҕонньор эппитэ кырдьыгын итэҕэйэн синигэр түһэн испитэ. Онтон 18 сыллаах күһүн өрүс баһын атыыһытыгар хамнаска үлэлээн баран төрөөбүт буорун ахтылҕана тардан кыракый мас тыынан Өлүөнэни таҥнары устубута. Тымныы, ардахтаах күһүн этэ. Өрүс аһаҕас иэнигэр тыала сүрдээҕэ. Биир күн Доропуун тыалы утары эрдэ сатаан күүһэ эстэн хойуу үөттээх кытылга тиксибитэ. От-мас хагдарыйан үөттэр хара лабаалара адаарыһан турара. Тыалтан хахха соҕус сыыр күлүгэр өкөгөр үөт анныгар таһаҕаһын сыыһын таһыммыта уонна кээһиилээх оту булан отуу оҥостоору кытыл устун аллара диэки хаампыта. Балачча барбахтаан кытыл өрүллүү өҕүллүүтүн эргийэн чай таастары кычыр-хачыр үктээн истэҕинэ долгун бырахпыт арбаҕы арбаҕа үллэҥнии түспүтэ. «Тохтоо, илиигин өрө уун!» Ойуурап соһуйан инчэҕэй тааһы халты үктээн туруйалаан ылбыта. «Илиигин өрө уун!» Ити сэниэтэ суох соҕус эрээри дьэбир саҥаны кытта тэҥҥэ бэстилиэттээх илии күөрэйбитэ. Ойуурап илиитин даллаппыта. «Бэттэх кэл!» Ойуурап чугаһаабыта. Арбах кэннигэр Илийэн хараарбыт синиэллээх, кулгааҕар диэри аллараа баттаабыт хоттууһугар хаһааҥҥыта эрэ кыһыл ньаалбаан сулустаах өр бириэйдэммэккэ күрэҥсийбит түүнэн саба үүммүт дьүдэх сирэйдээх чөҥөрүйэн хаалбыт көмүскэлээх киһи сытара. «Кимҥиний? Ойуураппын Туох киһигиний? Арбахха сытар киһи нэһиилэ саҥарара, бэстилиэтин ыараханын уйбакка илиитэ улам санньыйдар санньыйан испитэ. Киһи соччо эрэйдэммэккэ эрэ ити сэбин былдьаан ылыахха айылааҕа. Ойууруп оннук санаан куттаммыта ааһан илиитин түһэрээри санньыппытыгар бэстилиэт эмиэ өрө күөрэс гыммыта. Бу киһи наада диэтэҕинэ кырдьык даҕаны бэстилиэтин чыыбыһын тардарын кэрэйиэ суох көрүҥнээҕэ. Черных атыыһыкка хамнаска үлэлээн баран дойдулаан иһэбин. Сиэпкин тиэрдэлээ, ис сонуҥ киэнин эмиэ Ыстааҥҥын бэстилиэттээх киһи хараҕын симмитинэн инчэҕэй кумахха умса түспүтэ. Ойуурап киһиэхэ ыкса кэлэн саҥарбыта, хардарбатаҕа, аттыгар тобуктуу түһэн тиэрэ эргилиннэрбитэ, хаҥас атаҕа бүтүннүүтэ лаҥхара өһөҕүрбүт этэ. Тугу эрэ ботугуруура да хоһооно иһиллибэтэ. Дороппун от булан отуу туттан кутаа оттон баран бааһырбыта онно көтөҕөн илдьибитэ. Кутаа аттыгар халыҥ от олбоххо сытыаран ыстаанын буута хам сыстан хаалбытын быһаҕынан тэлэкэлээбитэ уонна көрбүтүттэн дьулайан чыпчырынан кэбиспитэ. Били киһи бааһырбыт атаҕа бүтүннүүтэ самаҕар тиийэ көҕөрө хараарбыт этэ. Урукку бэрэбээскитин өһүлэн бааһын ыраастаан уларыттар ис таҥаһын хайыта тыытан хос бэрэбээскэлээбитэ, итии чэйи иһэрдэн отуутугар киллэрэн сытыарбыта, бэстилиэтин түөһүгэр уурбута. Киһитэ киэһэлик өйдөммүтэ, хараҕын аһаат өттүгүн харбаммыта, онтон төкүнүйэн түспүт бэстилиэтин көрөн дьэ уоскуйбута. Ойуурап ити кытылга икки хоммута. Бааһырбыт киһи ол дьыл сайыныгар Якутскайга советскай былааһы олохтообут Рыдзинскай кыһыл армия эбит этэ. Кини Стоянович командирдаах отрядын кытта Өлүөхүнэ Төбөтүгэр буулаабыт Гордеев атамаан утары баран иһэн тоһуурга түбэспит үрүҥнэр кыһыллары билиэн ылбыттар, аҕыйах киһи эрэ борохуоттан уугастанан куоппут. Бу киһи улахан сылбаҕа туттан сылбаҕы тутан аллараа устубут. Ол устан иһэн эрэ билбит атаҕар бааһырбытын. Онтон үс хонуктааҕыта дуу, хас хонуктааҕыта дуу хаһан бэйэтэ да билбэт бу кытылга бырахтарбыт. Ойуурап миигин кытта барыс ханнык эмэ дэриэбинэҕэ булан хаалларыам диэбитин бааһырбыт киһи аккаастаабыта. Дүлүҥ курдук хамнаабат атаҕын ыйан баран эппитэ: «Гангрена. Бэркэлээтэҕинэ суукка аҥара. Суукка буолуом. Көрдөһөбүн миигин көмөн бар». Баарбыт киһи ол түүн кыратык өйдөнөн ыла-ыла үксүн өйө суох сыппыта. Сарсынын күнүһүгэр киһитэ Ойуурап көрдөҕүнэ арыый холкутаабыкка дылы буолбута. Таһырдьа кутаа аттыгар таһаар диэн көрдөспүтэ. Онно сытан онон-манан былыттары быһытталанан эрэр эбириэн халлааны будулуйар долгуннаах өрүс болоорхой иэнин, кумаҕы тохтон саккырыыр кытыл сыырын эргиччи көрбөхтөөбүтэ уонна аттыбар олор диэн доропууҥҥа ыйбыта. Табаарыс, өлөрүм кэллэ быһыылаах, миигин иһит уонна кыһыллары көстөр күннээх буоллаххына кэпсээр, мин аатым Озоль Ян Янович, өйдөө, Озоль Ян Латышпын. Истэҕин дуо, Латвия ханнатын, Россия анараа өттүгэр, этээр, дьэбирдик туттан өллө диэн, айманар ытыыр-соҥуур туһата суох, төрөөбүт киһи хаһан эмэ син өлүөхтээх, үлэһит аймах былааһа бүтэһиктээхтик өрөгөйдүүрүн көрбөтүм, ол мин саамай улахан хомолтом, этээр. Озоль хараҕын сабан хам барбыта, күүһүн мунньунан түргэн-түргэнник аҕылаабыта уонна ытыһын ойуурап ытыһын көхсүгэр уурбута. Ханна тиийэҕин билигин? Дойдубар. Кэргэннээххин, төрөппүттэрдээххин дуо? Суох. Тугу гыныаххыный? Ханна эмэ хамнаска киириэм. Эмиэ батараактыаҥ? Хайыахпыный? Хайыахпыный диэмэ, кыһыллары бул, коммунистары, үрүҥнэр Быстахтык тойоргуохтара Россияҕа советскай былаас, Москва, Петроград, Ленин, советскай былаас хайаан да кыайыа, коммунистары бул, эн суолуҥ кинилэри кытта коммунистар бу эн курдук дьадаҥы дьон дьоллорун иһин охсуһаллар, баайдар самныахтара, дьадаҥылар дьоллонуохтара хайаан да. Латыш хатыран быһыта барбыт уостарыттан хаан тахсан дьабадьытынан субуруйбута, күүстээх тыал балаһата кэлбититтэн киһитин хаххалаан дороппуун төҥкөйбүтэ, Озоль төбөтүн хамсаппыта. Үрдүн, кыһаллыма, син биир. Өйдөө, бу күн сиригэр саамай күндү, саамай наадалаах үлэһит киһи дьоло. Кини көҥүлэ, кэскилэ, ол туһугар өлүөххэ да сөп. Мин 1905 сыллаахтан коммуниспын. Коммунизм туһугар хаайыы кытаанаҕын, хаатырга ынырыгын аастым, саа тутан эмиэ кыргыстым. Итиэннэ бу саха дьадаҥытын туһугар кыргыһа кэлэн өлөн эрэбин. Өлөөрү сыттарбын да ааспыт олохпуттан букатын кэмсиммэппин. Хата үтүө суолга кытыктаахпыттан үөрэбин. Озоль сэниэтэ суох илиитинэн Дороппуун илиитин ыга туппута. Табаарыс, кыһыллары булсаар, кыһыллары. Сөп дуо? Сөп. Ойуурап тугу ханныгы эрэннэрэрин соччо чопчу быһаарбакка эрэ өлөн эрэр киһи санаатын алы гынаары сулбуччу хардарбыта. Хаҥас сиэппиттэн кумааҕылары, Дороппуун кумааҕылары хостообута Озоль бөҕүөрбүт тарбаҕынан олор быыстарыттан чараас киниискэни ылан тугу эрэ ботугураан дуу, убураан дуу уоһугар ууран сыппахтаабыта уонна Доропууҥҥа ууммута: «Тут, партийнай билиэтим кыһылларга тиэрт уонна уонна кыһылларга холбос, кыһылларга!» Озоль түөһүн иһэ хардьыгынаабыта, тыына бопторо-бопторо тахсар буолбута: «Дьолуҥ иһин охсус, охсус, кэриэс, кэриэһим!» Тиһэх күүһүн мунньунан төбөтүн өндөппүтэ, нукаай буолбут илиитинэн түөһүттэн бэстилиэтин хаайбыта: «Маны ыл, Ыл, итиэннэ хараҕын сабан санньыс гына түспүтэ, киэһээтигэр өйдөммөккө өлбүтэ. Доропуун уу ылбат кытылыгар иин хаһан латыш коммуниһы көммүтэ, иинин үрдүгэр таас очумаастартан кыһыл тааһы үҥкүрүтэн аҕалан бэлиэ туруорбута. Ол түүн Ойуурап утуйбакка кытаатан кутаатын таһыгар олорон тахсыбыта бачча сааһыгар диэри санаабатаҕын санаабыта. Кини политика кылаассабай охсуһуу дириҥ ис номоҕун билбэтэр да бу күһүҥҥү күн Өлүөнэ кытылыгар кини сүрэҕин улуу кырдьык улуу охсуһуу өрөгөйдөөх төлөнө таарыйбытын бүтэйдии таайбыта. Өҕүллүбэт кытаанах да дьүккүөрдээх, умуллубат уоттаах да санаалаах дьоннор эбит бу хомуньуустар диэн ити латыыс омук киһитэ инньэ Арассыыйа анараа өттүттэн киһи санаан санаата да тиийбэт сириттэн кэлэн саха хамначчытын дьолун туһугар тыына быһыннаҕа. Төһөлөөх эрэйи көрбүтэ буолуой кини хаайыыга, хаатыргаҕа кыргыһыыларга итиэннэ биир кэмсинэр тылы ыһыктыбата ээ. Хата сөпкө олордум, охсустум диэн үөрэр, дьиҥ кырдьыктаах, чахчы кэскиллээх суолу тутуспут эрэ дьон итинник санаалаах күн сириттэн арахсан эрдэхтэрэ. Оттон били Булуҥ балыксыт оҕонньоро дьадаҥыта дьол дьадаҥыга дьол суох, дьолу көрдөөмө диэбитэ Дороппуун ол оҕонньор тылын олус да итэҕэйбитэ. Кини бэйэтэ эмиэ бачча сааһыгар диэри дьадаҥы дьоллооҕун көрбөтөҕө. Оччоҕо бу латыыс сымыйаны этэр дуо? Хайалара кырдьыгый? Сурах бөҕөтө аан дойду атыйахтаах уу кэриэтэ айманан дьон-аймах икки аҥыы хайдыһан кыргыһан хааннара бөҕө тохтон эрэр үһү. Баччааҥҥа диэри Дороппуун ону барытын ээл-дээл истэрэ, аһыы утаҕыттан 52 күлэр эмэгэтиттэн арахсан өйө арыы дьэҥкэрбит кэмигэр ити айдаантан тэйэ турбут киһи эрэ диэн саныыра. Кырдьыга кини үөн-көйүүр кэриэтэ олорбут эбит. Иһин толорорун, тоторорун, тыыннаах буоларын эрэ дьулҕаныгар. Дьоннор дьиҥнээх дьоннор арааһа атыттар эбит. Бу латыыс хомуньууһун курдуктар буолуо. Балыксыт оҕонньор эрэйдээх, эн мин өйбүн сымыйа тылгынан тумнарбыт эбиккин. Мин Эйигин буруйдаабаппын, эн миэхэ аҥардас үтүөнү эрэ баҕарбытын эрэбил, итиэннэ эн бэйэҥ даҕаны өйдүүрүн саныырыҥ итинник буолуо. Үйэҥ тухары быһа мииммит эрэйиҥ-муҥуҥ, сырдык кыйдаҥата суох муҥур хараҥа олоҕуҥ эйигин итиниэхэ тиэртэҕэ. Ол эрээри оҕонньоор, эн алҕаһыыр эбиккин. Дьадаҥы киһи дьоло, көҥүлэ диэн чахчы баар быһыылаах. Туруулаһан охсустахха ол дьол, Ол көҥүл туругуруон сөп эбит. Ити да иһин бу латыыс хомуньууһун курдук дьоннор түүнүктээх түрмэҕэ хараҥа хаатыргаҕа тыыннаахтыы сытыйалларын ыйанан, ытыллан өлөллөрүн кэрэйбэккэ үгүс сыл тухары охсустахтара. Кинилэр тус бэйэлэрин эрэ тустарыгар турууласпаттар, бука хам бааччы сырытталлар биһигиннээҕэр быдан үчүгэйдик олоруохтара этэ. Кинилэр үлэһит хамначчыт дьон-аймах бүтүннүүтэ дьолун-соргутун, ол аата биһиги эмиэ дьоллонорбут иһин охсуһаллар, саха дьадаҥытын туһугар кыргыһа кэлэн өлөн эрэбин, диэхтээтэ ээ, ити латыыс. Балыксыт оҕонньоор, эн адьас алҕаһыыр эбиккин. Бу латыыс хомуньууһун тыла кырдьык эбит, тото аһыыры батыһан сылдьыбыт түксү. Атын дьоннор өлө-тиллэ охсуһан, ыраас хааннарын тоҕон эн дьолгун көҥүлгүн ситиһэллэрин көһүтэн хам бааччы олорор саата бэрт. Ол кэрэ кэскил иһин бэйэ эмиэ охсуһуох тустаах. Дороппуун кыһыллары булуо, бу хомуньуус билиэтин кинилэргэ тиэрдиэ. Өлүөнэ кытылыгар күһүҥҥү тыаллаах, ардахтаах хараҥа түүн кутаа аттыгар олорон Ойуурап итинник санаабыта. Кинитэ санаата баҕарарын курдук дөбөҥнүк туола охсубатаҕа, Сибиир үрдүнэн бүтүннүүтүнэн Колчак былааһа сабардаан турара 1919 сыллаахха ахсынньыга Дьокуускайга үрүҥнэр Тойорҕооһуннара самнаатын кытта Ойуурап куоракка киирэн кыһылларга кыттыспыта, онтон ыла быһа кини кыһыл сэриилэр кэккэлэригэр сылдьан үрүҥ баандалары үлтүрүстүспүтэ, советскай былааһы олохтоспута, коммунист партиятыгар киирбитэ. Төһө да үгүс эрэйи-кыһалҕаны көрдөр бу сылларга кинитээҕэр ордук дьоллоох киһи күн сиригэр суохха дылыта. Дьол диэн уйгуга быйаҥҥа талбытынан таралыйар буолбатаҕын бу сылларга бигэтик өйдөөбүтэ. Кырдьыктаах улуу идеяны суолдьут сулус оҥостор, ол идея өрөгөйдүүрүн туһугар кыргыһар, үлэлиир бу баар эбит чахчы дьол диэн. Латыш коммуниһа ол иһин даҕаны быстах дьылҕаланным, суорума соруктанным диэн биир кэмсинэр тылы эппэккэ хараҕын симпит эбит. Ити барыта Ойуурап өйүгэр хамсалаах табах бастыҥар көстөн ааста быстыҥар. Санаатаҕар Санаатааҕар түргэн туох даҕаны суох быһыылаах, киһи санаата дьыл-күн ырааҕыттан, сир-дойду тэйиччититтэн иҥнибэт, ааспыты төнүннэрэр, өлбүтү тилиннэрэр. Ойуура били Латыыс барахсанын аттаммыт тиһэх суолунан барар хара кэмин ыган кэллэ бадахтаах диэн кини тоҕо эрэ атын киһи туһунан туораттан саныыр курдук санаан кэллэ. Бу баҕайылар ытарча ытыстарыттан мүччү туттарар саарбах Дьокуускайдааҕы табаарыстар Чурапчыттан кэпсэппиттэригэр сэрэнэн сырыт диэн бэркэ этэ сатаабыттара. Кини саһыл сыһыыга хаайтаран сытар осторуот этэрээтигэр уоран киирэр, кинилэргэ хамандабанньа дьаһалтатын тиэрдэр, кинилэр сүргэлэрин көтөҕөр сорудахтааҕа. Таһаҕасчыт аатыран саһыл сыһыы аттыгар син тиийбитэ ээ. Ону баара бааһырбыт эписиэри тиэйтэрэн ласарыатка ыытанна онно били дьахтары көрсүһэн Бытыктанан эҥин дьүһүнүн уларытына сатаабыта ээ, эчи сор быатыгар билэ да охсубута бэрт. Чугас нэһилиэнньэ даҕаны үрүҥнэр бэйэлэрин даҕаны кэпсэтиилэринэн дьүүллээтэххэ остуруо төрүөллэрэ киниэхэ сүргэлэрин көтөхтөрбөккө да өрөбөлүүссүйүөннэй иэстэрин чиэстээхтик толоруохтар быһыылаах. Доропуун үгэһинэн хамсалаах саппайатын хостуохтуу илиитин сиэбигэр батары баттаата, хамсатын оннугар туора кытаанах сылдьар лэппиэскэ эбит, кыыча түһэрэн эрэрэ, арба хамсатын мааҕын дьэҥдьийэллэригэр былдьаабыттара. Өлөр кыһалҕа тирээн кэллэҕинэ Ойуурап даҕаны хомуньуус үрдүк аатын хараардыа суоҕа, саргылаах суолга салайан барбыт Латыыс хомуньууһа ол ыар чааһыгар киниэхэ үтүө холобур буолуохтун. Ойуурап, Ойуурап, өйдөн, төйдөн, барытын ырытан санаан көр. Ханан быыс хайаҕас баарый? Билигин өлөр-тиллэр бэскитигэр эн эрэ дьылҕан ууруллубут буолбатах ээ. Саамай куһаҕана эйигиттэн сылтаан Чыычаахап кимэ-туга көстөн тахсар кутталлаах. Суолга көрсүһүүгэ Чыычаахап Ойууровы билбэтэҕэ буолан кини өлөр кэмин арыый уталытта. Сарсын Бэлиэрий Аргыылап кинини көрөөт билиэ ээ, оччоҕо соруйан билбэтэх Томмот хайдах буолар, Ойуурап хайдах даҕаны Чыычаахабы арыйтарара сатаммат. Ол уолга ол уолга бэйэтигэр эрэ буолбакка уопсай охсуһуу дьыалатыгар улахан куһаҕан содулланыаҕа. Өскөтө хайдах эмэ тыыннаах хаалар күннээх буоллаҕына, ити иһин Ойуурабы өрөбүлүссүөнэй түрүбүнээлгэ сууттуохха сөп. Кини бэйэтин тыынын сиэртибэлээн да туран Чыычаахап кимэ-туга биллибэккэ хааларын ситиһиэхтээх. Хайдах? Мааҕын Томмот миигин тутан билэн ыттаран кэбиһиэҕэ ордуга хаалла дуу? Чыычаахап арыллан хаалыа ээ, ол Ойуурап таҥнарбытын тэҥэ. Кини сарсын солоудаҕа хайдах да тыыннаах тиийиэ суохтаах. Кинини тыыннааҕын да өлбүтүн да Бэлиэрий Аргыылап көрөрө сатаммат. Чыычаахап кистэлэҥэ арыллыбатын билигин кини сүрүн соруга итинник. Ити соругу кини өлөн да туран ситиһиэ. Өйгүн-санааҕын, күүскүн-уоххун бүтүннүүтүн түмүн, Ойуурап, толкуйдаа барытын эргиччи, уопсай охсуһуу туһунан санаа, бүтүн норуот олоҕун байҕалыгар эн тус бэйэҥ олоҕуҥ биир таммах эрэ. Ойуурап сиэбиттэн лэппиэскэни ылан кистээн ыстыы-ыстыы нүксүллэн олордо. Чыычаахап дьиэттэн тахсан тула көрүтэлээтэ, тэлгэһэҕэ харабыл саллаат суох, томмот күүлэни ампаар тулатын өҥөлдьүйдэ, ампаар аанын аппатан испиискэ уматта, муннукка бууталаах ыҥыыр сытар. Туппахтаан көрдө, ат көхсүгэр син иҥниэххэ дылы, олус эргэтэ суох, истиэнэнэн кэрийэ хороспут улахан мас тоһоҕолору сыымайдаан үүннээх тэһиини булла, онтукаларын кыбынан далга барда. Үс ат аһаан курдурҕата сылдьаллар, төрдүс ат күрүө тоһоҕотугар моонньун аалына турар. Хайыы-үйэ топпут, дьиэлээх ат быһыылаах. Томмот ол аты тутан ыҥырдаата, үүннээтэ уонна дал кэтэҕэр ойуур диэки өттүгэр баайда. «Тугуй бу, быраат саллаат тоҕо поска турбаккыный?» диэн дьаһалымсыйбытынан киирдэ кини балаҕаҥҥа. Быраат полковник миигин бэрэбиэркэлэтэ ыытта. Эдэр саллаат Мордьоһуох курдук туттан эрдэҕинэ сымнаҕас куолаһынан эбэн эттэ: «Тэлгэһэҕэ турар ыччакатын билэбин, аһыммытым иһин хайыамый, аны полковник бэйэтэ тахсан иэдээн буолуо, бэстилиэтин тирээбитинэн сылдьар», эдэр саллаат таһырдьа салбыҥнаата. Томмот аҕамсыйбыт саллаакка бытыылкалаах арыгы эт уунна. Чэйдэрэ суох, чэй ити убаҕаһынан утаххын ханнараргар тиийэҕин. Баһыыба, быраат, саллаат үөрэн даллаҥныы түстэ. Хаайыылааҕы доппуруостуу түһүөм этэ, быраат полковник сорудаҕынан. Манна-манна, саллаат үгэ хаанын аста. Аа, гражданин чекист айаххын атаҕын дуу, суох дуу? Сутурук киһи кибиргэс тыаһа иһилиннэ. Үгэ хаанынан саллаат сирэйэ быкта. Быраат, мин наадабар сылдьа түһэн киириэм. Бар, Мин киниттэн элбэҕи ыйытардаахпын. Дьэ, тылгын быһа ыстаан туруоҥ дуо? Саҥар! Балаҕан аана сабылынна. Ойууруп ойоҕоһунан туран эргиллэ түстэ. Тоҕо эн манна кэллиҥ? Эн миэхэ чугаһыы суохтааххын. Мин бирикээспин эйиэхэ тиэрпэтилэр дуо? Тиэрпиттэрэ да, бирикээһи толор, онон бүтэр. Бэйэм алҕаспар бэйэм төбөбүн төбөбүнэн эппиэттиим. Онуоха төрүт кыһаллыма. Эн букатын уорбаламмакка бүтүн хаалыахтааххын. Эн улахан суолталаах сорудаҕы толороҕун. Мин да, эн да ол сорудаҕы туолбат кутталга тиэрдэр бырааппыт суох. Ону өйдөө. Сибилигин төттөрү тахса оҕус. Дөрөппун Баһылайабыс миигин кырдьык полковник ыытта көр иһит диэн. Дал кэтэҕэр ыҥыырдаах аты баайдым, бу саллаакка арыгы аҕаллым. Истин тэлгэһэтээҕин кыыча дьиэҕэ ыҥырыаҕа, ону биллэрэ сатыаҕа, мэ, балары. Томмот бэстилиэти быһаҕы уунна. Балар эйиэннэрэ буоларын билэллэр дуо? Өллөхпүнэ булан ыллыахтара эбээт. Билбэттэр ким да билбэт. Билэр биллэр бэстилиэтим бу баар. Томмот өттүгүн охсунна. Ойуура бэстилиэти быһаҕы хоонньугар кистэннэ. Хайдах манна кэлэн хааллыҥ, Дороппун Баһылайабыс? Хайдах кэлбитим биллэр суолунан. Ону ыйыппаппын тоҕо? Миигин бэрэбиэркэлии дуо? Суох, эн үчүгэйдик үлэлиигин, эн сибидиэнньэлэриҥ тиийэ тураллар. Куппуут салалтата эн өстөөхтөр эйгэлэригэр киирбиккин улахан ситиһиинэн ааҕар. Бэппэлээйэп Дьокуускайы туһулаан айанныырын саһыл сыһыы туорайдаата, ол эрээри Бэппэлээйэп Дьокуускайга тиэтэйбэккэ бастаан хайаан да остуруоту үнтүрүтэргэ быһаарыныытыгар Дьокуускайтан Чурапчыттан кыһыллар кэлбэттэ ригэр эрэли үөскээһинигэр эн кэпсээниҥ көмөлөспүт буолуохтаах. Эн уруккуҥ курдук кыра да уорбаҕа киирбэккэ сылдьыах тустааххын. Соругуҥ эмиэ уруккуҥ. Дьокуускай, Чурапчы суолларыгар үрүҥнэр ханна тоһуур оҥорбуттарын эрдэттэн сэрэтии, үрүҥнэр кэлэр өттүгэр туох былааннаахтарын билии. Сөп. Сорудаҕыҥ уларыйдаҕына, ону эһиэхэ биллэриэхпит, биллэриэхтэрэ. Быһа биитэр Чурапчыттан. Чурапчыга мин оннубар боруонньа хаалла. Ханнык боруонньа? Биэсникиэп, Биснекиэп Аргыылабы ытыс, ытыспыт уолуҥ. Ээ, сөп, Томмо киһитин сиэҕиттэн таайа хайдах түбэстиҥ, били урукку аҕабыытын кыыһа тыллаата дуо? Ойуурап саҥата суох нөрүйэн турда. Чэ, ол мин хайдах түбэспитим суолтата суох, кылаабынайа эн дьылҕаҥ. Мин бу түүн мантан мүччү туттарыах туттарыахтаахпын, кыайан мүччү туттарбатахпына маннык. Бу тэлгэһэҕэ өллөхпүнэ эн мин өлүкпүн бэрт түргэнник тэйиччи иттэрэн киһи көрбөт сиригэр отунан-маһынан саба тарыйтарыаҥ. Мин өлөн да баран Аргыылап хараҕар түбэһиэ суохтаахпын, ол эйиэхэ куһаҕан содуллаах буолуон сөп. Мин бу түүн хайдах эмэ кыайан күрээбэтэхпинэ биитэр өлбөтөхпүнэ да солобудаҕа син биир тыыннаах тиийиэ суох таахпын. Баран иһэн аара куоппута буолан дуу, хайаан дуу ытылларбын ситиһиэҕим, оччоҕо эн мин өлүкпүн кимиэхэ да көрдөрбөккө өлүктэри кыстыы сирдэригэр дьон быыһыгар кистии анньан кэбиһиэҥ. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдүүрүн өйдөөтүм да, да тугуй? Мээмилээмэ, бириэмэ кычым, билигин саллаат төннүө. Доропуун Баһылайбыс, сарсын мин Чэ, миигин, саҥаран ис, Ойуурап тиэтэтэн Томмоту сиэҕиттэн тардылаата. Полковник сарсын миигин ытыаҥ диир. Тугу, миигин дуо? Саҥаран ис, Томмот тоҥхох гынна. Үрдүк чиэһи тиксэрэбин диир. Ону эн? Суох, Доропуун Баһылайабыс тугу баҕарар соруйдуннар ону суох, бэйэлээ бэйэм илиибинэн эйигин Суох, суох. Ойуурап эмискэ Томмоту икки илиитин уолугуттан ылан бэйэтигэр ыксары тарта. Ытыаҥ, истэҕиҥ да ытыаҥ. Аккаастанан уорбаҕа киирэрин букатын сатаммат. Соруйбатахтарына да ытыаҥ. Кинилэр миигин Солобудаҕа хайаан да тыыннаах тиэрдэргэ кыһаллыахтара. Куотаары гынан ытыллыбатахпына мин эйигин харса суох үөҕүөм, кырыам, оччоҕо эн миигин ытан кэбиһиэҥ. Үөхсэриҥ кырыырын иһин кыһыйаммын ыттым диэр, өйдөөтүҥ дуо? Доропуун, ити бирикээс, булгуччулаах бирикээс, Ойуурап Томмот уолугун ыһыктан кэбистэ, киһитэ тугу саҥарарын көһүппүттүү саҥата суох турбахтаата, онтон үгэһинэн киччэгэр төбөтүн имэрийэн баран ытыһын уол санныгар уурда. Ити бирикээс эйиэхэ ыараханын билэбин, ол да гыннар хайаан да толоруохха наада. Ону эйигиттэн дьыала туһа эрэйэр. Дьыала туһа туохтан да үрдүк итиэннэ тус бэйэм эйигиттэн көрдөһөбүн. Эн илиигиттэн эрэйэ суох өллөхпүнэ ордук. Томмот титирик истиэпкэ быыһынан тыгар көмүлүөк сырдыгар Ойуурап ааттаһар хараҕын көрдө. Кини киһитин хараҕа итинник уларыйбытын урут хаһан да көрө илигэ. Көрдөһөбүн. Ойуурап ытыһынан уол саннын ыга тутта. Истэбин Доропуун Баһылайабыс толоруом. Бигэ тылыҥ? Бигэ. Ойуурап махтаммыттыы уол саннын таптайда, өрө тыынна уонна сүрдээх истиҥник сылаастык, намыыннык сибигинэйдэ. Томмоот, уол дьик гына гынна. Ойуурап ити ыҥырбыта бу түгэҥҥэ ийэтин саҥатыгар маарыннаата. Ийэтэ эрэ кинини итинник сылаастык, сымнаҕастык ааттыыра. Уол уйадыйбытын көрдөрүмээри умса тутунна. «Томмоот» диэтэ Ойуурап иккиһин уонна уол төбөтүн сэҥийэтиттэн өрө аста. «Туохтан хоҥкуйдуҥ? Миигин аһынан дуо? Кэбиис, кэмим иннинэ көмүмэ, итиэннэ өлөрө кэллэҕинэ даҕаны миигин ытыа-соҥуо диигин дуо? Бука, өлөрүттэн үөрэр харамай суох буолуо ол эрээри, Томмоот, төһө да сарсыҥҥы ааспакка өлүөм буоллар букатын кэмсиммэппин. Күн сиригэр төрөөммүн Дьон чулууларын, хомуньуустары кытта үөрдүһэн сырыттым. Кинилэри кытта биир кэккэҕэ туран хамначчыт бииһин босхолуур иһин охсустум. Ама онтон ордук улахан дьол баар буолуо дуо бу орто дойдуга? Ойуурап икки ытыһын уол санныгар уурталаата уонна чочумча утары көрөн турбахтаат түргэн-түргэнник саҥарда. Уолчааны, иһит, өйдөө, киһи биирдэ олорор. Иккиһин тиллэҥҥин, урукку алҕаскын көннөрөн хос олорбоккун. Онон биирдэ бэриллэр олоҕу көмүллэр ииҥҥин өҥөйөн да туран кэмсиммэт гына олоруохха наада. Ааспыт олоҕун биир да күнүттэн кыбыстан сир-буор сирэйдэммэт гына. Үлэһит норуот дьолун, кэскилин туһугар охсуһар, үлэлиир киһи эрэ итинник олоҕу олоруон сөп. Хомойуом иһин таба суолга үктэниэхпэр диэри мин элбэхтик сыыһа-халты сылдьыбытым. Чэ ол туһа туспа. Томмот, эн эдэргин, эн кэскилиҥ иннигэр. Дьоллоох буолуо уолчааным, тохтуу түстэ. Уол сүүһүн сүүһүнэн даҕайда. Иһит, Томмот, кыыча үчүгэй кыыс, толору дьоллоох буолуоҥ. Өллөхпүнэ уолгун мин ааппынан ааттаар. Кэбиһиий, эн өссө кэбис диэмэ, барытыгар барыга барытыгар бэлэм буолуохха наада. Өйдөөтүҥ да? Өйдөөтүм, Доропуун Баһылайабыс. Ити мин эйиэхэ алгыс тылым өллөхпүнэ кэриэһим. Табаарыс Ойуурап Томмот көнө түстэ. Миэхэ эрэн, эрэнэбин уолчааны. Ойуурап Томмотун ычааскаҕа түөһүгэр ыга кууһан баран араара аста. Чочумча аһаҥата суох утарыта көрсөн турдулар. Суолу билэҕин дуо? Томмот ыйытта. Удумаҕалатабын. Мантан Солобуда диэн үс-түөрт биэрэстэни бардах, барбытын кэннэ суол арҕаа туоруо. Сөп. Чэ, быраһаай, Доропуун Баһылайабыс, бу эт лэппиэски. Быраһаайдаһымыах, көрсүөххэ диэри томмот. Бэйэм мин муннум хаанын таһаарым, таарыттарбат буолбут хааны чаккырыы сылдьар. Ойуурап хаанын ытыһыгар тоһуйда. Таһырдьа дьон саҥата ньамаласта. Бар, тойотторуҥ суохтуохтара, кытаат томмот. Таһырдьаттан аҕамсыйбыт саллаат сүр тиэтэлинэн ньимис гынна. Полковниктаах таҕыстылар, иһим ыалдьан, диэт диэтэ саллаат үгэхтэн утары тахсыбыт чыычаахапка уонна өҥөс гынан сирэйэ балай хаан буолбут Ойуурабы көрөн өрө тыынна. «Эх, быраат, молчать!» Томмот аҕыластаабытынан таһырдьа ойон таҕыста. Эдэр саллаат офицердар иннилэригэр чиккэллэн турар. «Быраат, үчүгэйдик манаа!» полковник сөмүйэтинэн дугдуруйда. «Сарсын Аммаҕа киирэн утуйуоҥ». Топорков атаҕар бөҕөтүк уйуттар, Мальцев тэмтээкилдьийэр, тэмтэккэлдьийэр. Били сып-сыыгынас бэйэтэ хам барбыт, аллараа түһэ турар төбөтүн өрө көтөҕө сатыыр кыһалҕа төбөтүн өрө көтөҕө сатыыр кыһалҕаҕа сылдьар. Офицердар балаҕаҥҥа кэллилэр. Мин доппуруостаатым, диэтэ Томмот Топорковтааҕы иһирдьэ киллэримээри. Ну, син биир, нэһиилэ сурдургуур эрээри. Полковник Чыычаахабы хаһыйан халҕанын аста, саллаат ойон турда, бытыылкатын өрүһүйэн кистээбит диэн Томмот чэпчии санаата. Быраат полковник анааҥыта ситэ истибэккэ эрэ үгэх диэки ааста. Саллаат үгэх аанын аһан баттаата, аһа баттаата. Полковник муостаҕа бүк түспүт кыа хаан ортотугар хараҕа эрэ кылайар Ойуурабы одуулаан турбахтаат сапсыйан кэбистэ. Дьиэҕэ киирэн подполковник үрүүмкэтин үрдүгэр түспүтүгэр Топорко бытыылка айаҕын ытыһынан саба тутта. Түксү! Утуйуохха. Утуйарга тэриннилэр. Полковник остуолу хомуттаран онно орон оҥоттордо. Мальцевтаах Томмоту кэтэҕэриин ороҥҥо хоонньоһон утуйуҥ диэн бирикээстээтэ. Подполковник сөбүлээбэккэ сыыгыныахча буолан иһэн, итиригэ бэрт буолан аахса барбата. Остуолу ороҥҥо сыһыара астылар сохсо айаҕар сытар кэриэтэ сэрэнэрдии санаата томмот. Кини хайдах эрэ сиргэнэ быһыытыйан киһитигэр көхсүнэн буолла. Оронноро синньигэс баҕайы, кини улаҕаа сытар киһи кыратык хамнаатар эрэ подполковнига сиргэ сууллууһу. Балаҕан иһигэр хабыс-хараҥа буолла, түргэнник утуйдаллар. Томмот утуйбута буолан сыыгынаата, подполковник кинини кытаанах үлүгэрдик кууспутунан хаһыҥыраан хаалла. Топорков остуолугар балачча өр эргичийдэ-урбачыйда. Кэлин кини даҕаны ньимийэн сыппахтаат арыт иһиирэрдии сип-синньигэстик арыт батары үктэннэххэ бадараан уута бардьыгыныырыныы. балдьыгырыырыныы хоп-хойутук тыыммахтаата. Томмот иһиллээн ньимийэн сытта. Өтөр соҕус чэпчэки атах тыаһа хотон диэки сыбдырдаата. Кыыча, оо дьэ, барыларын ытыалаан баран Ойуураптыын, Кыычалыын үһүөн күрээбит киһи баар инии, сатаммат бирикээс. Липа, Липочка диэн Мальцев түһээн ботугураата уонна Томмоту өссө ыга кууста. Кыыча хотон түгэҕинээҕи аанынан таһырдьа таҕыста. Кимий? Тур! Атах тыаһа истэн эдэр саллаат саатын туһулаата. Мин-мин! Саллаат кыычаны көрөн чугаһаата. Аа-һаа! Киирэн аһаа! Оо, муҥнаада өлбүт оҥмуккун, Кыыча аһылаа сытыынан уол тымныы иэдэһэн таарыйда. Офицердарыҥ утуйдулар, биһиги бэттэх хотоҥҥо аһыахпыт. Уһугуннахтарына дьиэттэн үүрэн таһаарыахтарын сөп. Кыһаллыма, сыттаах эрэ, сүөһү сыта. Ничего, доҕоргор эт киирдим диэн, саллаат балаҕан аанын өҥөйдө. Епифанов, мин аһыы бардым. Кыычалаах бэркэ иһэринэн тыаһаабакка хотоҥҥо киирдилэр. Анараата дьиэ диэки муннукка кыракый остуолга ыһыырынньык симириҥниир, эт, лэппиэски, арыы сүөгэй тардыллыбыт. Кыыс чэй кутта уонна аллараттан бытыы ылка ылла «Оһо!» саллаат саҥалайда «Иһиэҥ дуо?» кыратык саллаат хардарбакка бытыылканы эһэ охсон ылла, иллэҥ ыстакааҥҥа кылдьыгыраччы кутунна. «Итиримэ, мөҥүөхтэрэ кыыча көрдөһөрдүү эттэ» саллаат ыстакаанынан ыстакаанын истэ, аһыырҕатан хараҕыттан уу-хаар баста. «М куттаныма, ити уоба эти уобан иһэн саллаат соһуйан кыыһы супту көрөн олордо кыраһыабай баҕайы эбиккин дии аатын кимий кыыча киича мин петр диэммин петя кыыча ботугураата уол кыыс диэки сыҕарыс гынна ойуурап этиттэн кистээн ыстыы-ыстыы үгэҕэр кирийэн олордо. Антах харабыл саллаат Епифанов өтөр-өтөр арыгы куттан куруускатын тыаһатара иһиллэр, кэнникинэн улаханнык итирэ быһыытыйан бэйэтэ бэйэтин кытта кэпсэтэр буолла. Испит ыстакаанын ахсаана элбээтэҕин аайы саҥата улам көбдьүөрүйэн истэ. Епифановы акаары дии саныыллар. Епифанов ханна сылдьарын билээр, кини буулдьаҕа киирэн биэриэ суоҕа. Бирикээстээн хаһыытаһаллар да сорохторо ити сылдьан алтан болуускалара суох, онтон Епифанушка баар. Кини хоонньугар кыһыл көмүс манньыаттар кылыгыраһаллар. Эх, Челябинскайга тиийдэрбин. Эмиэ курууска тыаһаата. Ойуурап титирик истиэнэ быыһынан одуулаһа олордо. Епифанов көхсүн истиэнэҕэ көхсүнэн истиэнэҕэ өйөммүт, сэниэтэ суох ыстаан иһэн сүрэҕэлдьээбиттии тохтоон хаалар. Кими эрэ кытта мөккүһэн бордурҕаамахтаат эмиэ аат харата ыстаан барар, ол курдук түүнү быһа үлүгүнэйэ олоруохха айылаах. Сатаатар саатын илиититтэн араарбат. Ойууруп сон бүтэй бэстилиэтин бигээн көрдө. Ыттахха, итинтэн аа-дьуо хоонньугар уган иһэн ити саллаат кинини аһынан тыл бырахпытын оһох оһох аттыгар итиэрэ чугаһаппытын санаан кэллэ. Кэбис, илиитэ барыа суох, баҕар ити сордоох кытаанахтык утуйа оччоҕо аргыый тахсан барыа, итиэннэ бэстилиэт тыаһа бэстилиэт тыаһа бэрт буолуо, аны били дьиэтээҕи саллаат истэн ыстанан тахсыа, биитэр бу саллаат Аанньа таптарбакка бааһыран айдааны тардыа, хайыах баҕайыный, бу курдук өр көһүтэн олорор табыллыбат, Кыыча анараа харабылы кыайан өр тутуо суоҕа. Ыгылыйбыт санааҕа үгүс бириэмэ ааста, эдэр саллаат тахса, тахса илик быһыылаах таҥастар таҕыстар биллиэ этэ, ичигэс дьиэҕэ өр олоруон баҕаран эрдэҕэ, бээ-бээ, Епифанов чуумпурда дии, саҥата иһиллибэт буолла, утуктаан эрдэҕэ, Ойуурап аргыый аан диэки сыҕарыйда, саллаат төбөтө санньыйан иһэн хаһыҥыраабытыттан уһуктан кэллэ. Хараҕын туора-маара оһутунна, турда, тиийэн оһоҕун отунна. Дьааһыйда, бэттэх кэлэн итиэннэ бэйэтэ оһох аттыгар үгэхтэн көстүбэт сиргэ тиийэн олордо. Ойуурап абатыгар кыбдьырынна. Бу үгэххэ туох күндү сыаналааҕы симэн боробуойдаабыт баҕайылары били нуктуурун саҕана дьаһайан кээспэккэ, Ойуурап ааҥҥа ыкса кэлэн бэстилиэтин туппутунан саллаат көстөр сирин көрдөөн кыҥастаһан иһэн бэргэһэтин сыҥааҕын көтөхтө, мурун тыаһа биир кэм куугунаан эрэр эбит. Кытаат, кытаат, утуй. Ойуурап быһаҕынан боробуой чугаһынааҕы титириги кыста, хата быһаҕы быһаҕа сытыыта абыраата, мас сыыһын көстүө диэн ытыһыгар мунньан сиэбигэр түһэрэн истэ. Тэлгэһэтээҕи саллаат Тэлгэһэтээҕи саллаат тахсыбатар. Кытаат кыыча өр тутаһата, истиэнэтин хайаҕаһын илиитэ батар гына кэҥэттэ, аргыый илиитин уган ойуур мутугун ылла уонна тарбаҕын төбөтүгэр үктэнэн үөмэн аан хоско таҕыста. Ыһыырынньыгы саба тутан тутта, саллаат оһох чанчыгар иэдэһинэн сыстан нухарыйбыт Уһуктума дуу, уһуктума даа Ойуурап иһигэр ааттаһа санаата. Кини көмүлүөк сөҕүрээбит уон уотун барык-сарыгар сыбдыйан истэҕинэ өлүү түбэлтэлээх уот эстэн пас гынна. Оһохтон кыһыл чох ыстанна быһыылаах саллаат иэдэһин харбаммытынан ходьох гынна, хараҕын аһа биэрдэ. Ойуурап баҕар барыҥыйга өйдөөн көрбөккө утуйан бараарай диэн хамсаабакка ньимийэн турда. Саллаат хараҕын муҥунан көрбүтүнэн саатын туһулаабытынан хаһыытаан тоҕо барда: «Тур, ытыам!» Саатын чыыбыһыгар тарбаҕын тиэрдэр түгэн биэрбэккэ, Ойуурап тииҥ курдук саллаакка ыстанна уонна уолугун үүтүн туһаайан быһаҕынан саайда. Анарааҥҥыта иҥнэри аспыт куул кэриэтэ аа-дьуо өттүгэстии түһэн барда. Ойуурап сааны Батарантааһын сулбу тардан ылаат таһырдьастанна. Томмот подполковник дьоҕойон бууттаах харытын анныгар дьылыйан сытан суол диэки ат туйаҕын тыаһын чоор кулгааҕынан иһиттэ, барда. Итиэннэ халтаһатын симээт суох буолан хаалла. Бу кэмҥэ эдэр саллаат ааттанарынан Петр Георгиевич арыгытын омуртаҕын ахсын сыҕарыйдар сыҕарыйан кыычаҕа чугаһаан истэ, имэ тэтэрбит, хараҕа чаҕылыйбыт, баттаҕын саҕатыгар көлөһүнэ аллыбыт. Уол хатырбыт кыһыл илиитинэн кыыһы көхсүттэн кууста: «Киичаа, тугуй? Мин эйигин таптыыбын, сымыйаҥ. Таҥара көрөр, Албыныҥ, мин маннык түргэн тапталы итэҕэйбэппин. Кичаа, билигин сэрии, биһиги тиэтэйэбит, Сибиири ылан Москваҕа тиийэ охсуохпутун наада, онон таптал да түргэн буолуохтаах. Билигин кэмэ оннук, маннык түгэн аны түбэһиэ суоҕа, мүччү тутумуох бу түүнү. Суох, суох, эн тиэтэйэҕин, мин тиэтэйбэппин. Оччо тиэтэйэр буоллаххына, Москваны ыла охсон түргэнник кэлээр, онуоха дылы илиигин ыл, Кыыча саллаат илиитин илгиһиннэ. Кичаа, андаҕайабын. Төһө элбэхтэ андаҕайбыккыный урут? Мин? Суох, урукку аахсыллыбат. Итэҕэйбэппин. Истэҕин дуо, кырдьыгым, саллаат кыыһы биилиттэн кууһан бэйэтигэр ыга тарта. Кыыча уол түөһүттэн икки ытыһын ылыһынан тирэннэ. Хаһыытыам, полковник, саллаат ыһыктан кэбистэ. Кича, Кича, ким да көрбөт, куттаныма. Таптыыр киһи күүһүн биллэрэр үһү дуо? Кыыс остуол атын өттүгэр сыҕарыйда. Киичаа, итэҕэй мин Ыһыырынньык хоргуна аҕыйаан буруолуу-буруолуу сырдьыгынаата, кыыс хоргуппуттуу ытыһынан сүүһүн өйөөн умса көрөн олордо: «Кичаа, билэҕин дуо, бу түүн хаарыан түүн, маннык түүн баҕар аны хаһан да түбэһиэ суоҕа». Эдэр саллаат баҕатын сиппэтэҕиттэн кыһыйан, арыгытын уоҕуттан тэбиэһирэн түүн ортото лаппа ааспытын кэннэ таһырдьа талыр гынна. Санаатыгар халлаан сылыйан хаалбыкка дылы уол оттоох сыарҕаҕа тиэрэ түһэн сулустаах халлааны одуулаан сытта. Кини илин саҕах саҥардыы туртайыыта дэлби титирээн уһугунна, көһүйбүт атахтарынан бэдьэйэн балаҕаҥҥа барда. Киирдэ, хабыс-хараҥа көмүлүөк тыбыс-тымныынан алгыйда. Епифанов харда иһиллибэтэ, уол испиискэ уматта. Епифанов оһох аттыгар өттүгэстии түһэн сытар. Уһугун Епифа Уол сытар киһи муус тымныы илиитин таарыйа туора ойдо, ааҥҥа туран эмиэ испиискэтин уматта, үгэх аһаҕас аана аҥайда. Саллаат дьиэҕэ халҕанын баракылаатынан дарбыйда: «Аһыҥ, түргэнник!» Дьиэ иһинээҕи дьон чөрбөһө түстүлэр, Мальцев эргиллээри муостаҕа сууллан маатыралаан үөҕүстэ. Чэй оргута сылдьар Ааныс ааны аста, саллаат боруогу атыллаат хаһыытаата: «Куоппут! Куоппут!» Ким? Полковник Топорков остуолугар олоро түстэ. Хаайыылаах! Епифанов? Епифа... Епифанов онно? Онно тугуй? Саҥар. Тымныы, өлбүт. Топорков, Мальцев, Чыычаахап көрүөх бэтэрээттинэн таҥна охсон таһырдьа таҕыстылар, балаҕаҥҥа киирдилэр, Томмот ыһыырынньыгы уматан букунаһа туран ороҥҥо сытар кураанах бытыылканы хараҥа муннукка хаайда. Полковник Епифановы баттаҕыттан өрө тарта. Уоту бэттэх аҕал, ыһыырынньык сырдыга саллаат бааһын көрдө. Быһах! Итиэннэ өлүгү ыһыктан кэбистэ, онтуката төбөтүнэн титирик муостаҕа охсулунна. «Да, да, быһах», Мальцев сөбүлэстэ. Подполковник үчүгэйдик дьэгдьийбиккит дуо? Быһаҕы хайдах булбатаххытый? Топорков Мальцевтан кытаанахтык ыйытта. Быһахтааҕар иннэ да хаалбатах буолуохтаах Мальцев чиккэс гынна. Баҕар Епифанов утуйбутун кэннэ кинини Киниэнин ылбыта буолуо дуо? Оттон эн, эн ханна этигиний? Топорков эдэр саллаат кэргэнэ. Мин онно, саллаат таһырдьа дикыйда. Онно ханна? Сыарҕаҕа. Утуйбутуҥ? Саллаат саҥата суох хоҥкуйан турда. Биһиги эйигин утуй диэбиппит дуо? Маната туруорбатахпыт дуо? Подполковник Дьаакыр сутуруга саллаат сыҥаҕар саалынна, уол атаҕа адаарыйбытынан үгэх аанынан иһирдьэ ньимис гынна. Аттаргыт ханналарый? Чыычаахабы батыһан бары далга бардылар, кинилэр бэҕэһээ кэлбит аттара үһүөн далга төттөрү-таары аалыҥнаһа сылдьаллар. Тоҕо атылбата? Подполковник сэҥийэтин имэринэ турда. Даа, дьиибэ, аттамматаҕына ырааппатах буолуохтаах. Полковник баҕар дьиэлээхтэр аттаахтар эбитэ буолуо, диэтэ подполковник. Ону ылыан сөп. Чичахов Атын ат баарын көрбөтөҕүҥ дуо? Суох, хараҥа этэ. Суолу ыйан, хайан көрдүлэр да, чигдигэ тугу да быһаарбатылар, дьиэҕэ киирдилэр. Ат баар? Киирээт да, Топорков соһуччу ааныстан сахалыы олуттаҕастык ыйытта. Баар. Где? Где? Ханна баар диир, диэтэ Томмот ат туһунан кыычааны эрдэ сэрэппэтэҕим кэмсинэ саныы-саныы. Далга ини, Суонда билэр, бары хаҥас остуолга чэй иһэн сыймаарда олорор Суондаҕа хайыстылар. Аккыт ханнаный, Топорков бардьыгынаата. Полковник ыйытыытын Томмот тылбаастаабытын истибэтэх курдук Суонда бадьырхай тарбахтарын үрдүгэр уурбут бүлүүһэтиттэн итии чэйи сыпсырыйарын кубулуппата. Дикарь өссө саҥарбыттаах, саҥарбаттаах Мальцев бүлүүһэтин Тоҕу да Иван Суонданы уолугуттан ылан илгиэлээтэ: «Ат! Ат!» Суонда истиэнэҕэ көхсүнэн ыга анньыллан олорон муостаҕа бүлүүһэ үлтүркэйдэрэ сыталларын хомойбуттуу көрдө уонна олору хомуйуохтуу дьүккүк гынна: «Ат! Ат!» Мальцев кинини истиэнэҕэ лигийдэ. Суонда иннигэр дьон баалларын, кинилэр тугу ыйыталларын дьэ өйдөөбүттүү дьиэ кэннин дал диэки сөмүйэтинэн ыйда: «Тахсан көрдөр!» Далга тиийэн Суонда элээр-мэлээр көрүтэлээтэ: «Ыйыт, атын ханна гыммыт?» Полковник Томмокко бирикээстээтэ. Суонда илиитин нэлэс гыннарда. «Хаайыылааҕы хаһан ханна күрэттиҥ?» диэ. Суонда төбөтүн илгиһиннэ. «Өссө мэлдьэһэ турар», полковник быыппаһынна. «Аммаҕа киллэрэн ээҕин этитиэхпит». Аттары тутан тэлгэһэҕэ төнүннүлэр, көлүйдүлэр. «Киирэн таһаар», Мальцев Суонданы балаҕан диэки үтүйдэ. Суонда балаҕан тэлэллибит аанынан иһирдьэ атыллаан иһэн оһох аттыгар өлбүт саллаат сытарын көрөн кэннинэн чинэрийдэ. «Таһаар, таһаар, киир!» Подполковник Суонданы быыстала суох көхсүттэн анньыалаа да анньыалаа, тэбиэлээ да тэбиэлээ буолла киһитэ иннинэн сыҕарыйыахтааҕар кэннинэн эбии чинэрийэн истэ, хараҕын мэндээриччи көрбүт. Чэ кэбис, таһаарыах диэтэ Томмот эдэр саллаакка. Токуччу көһүйбүт өлүгү сыарҕаҕа бырахтылар. Билигин эккирэтэн туһа суох диэтэ Топоркуоп ырааттаҕа. Чэйдиэҕиҥ. Киирэн аһаатылар, арыгыларын тобоҕунан эмтэннилэр. Таҥна оҕус, барсаҕын, Топоркуоп суол анны аанынааҕы ороҥҥо олорор Суонданы саҕатыттан өрө тарта. Түргэнник! Мальцев кэлэн өттүккэ тэптэ. Охсон-тэбэн баргыытаһан үкчүлэриин дии санаата Томмот. Наар кырбыырга, дьарыйарга эрэ аннан төрөөбүккэ дылылар. Суонданы умса төннө анньан таҥыннаран эрдэхтэринэ кыыча ыстанан тахсан кууһа түстэ. Быраат полковник кини буруйа суох кинини тыытымаҥ. Һа! Хантан маннык красавица кэллэ? Мальцев кыыс бутун бобу харбаата. Бэҕэһээ киһи тоҕо көстүбэтэххиний? Ай да красавица! Полковник кини буруйа суох көрдөһөбүн. Оччоҕо ким буруйдааҕый? Топорков ньуолбардык ыйытта. Билбэппин. Билбэккин. Кини буруйдаах. Кини чекииһи күрэттэ. Таһаарыҥ! Мальцев кыыһы суондаттан араара тардан киэр аста. Кыыча тэмтэрийэн мас кыстыырга олоро түстэ. Тахсыҥ! Томмот тахсан иһэн кыыс кини диэки аймаммыт хараҕын туһулаабытын көрөн аһарда, көмөлөс диэн көрдөһүүнү аахта кини ол харахтарга. Аттарыгар чугаһаан эрдэхтэринэ дьиэттэн ырбаахылаах эрэ кыыча төлө көтөн тахсан Суонда диэки ыстанна, кини суолугар саллаат бүөлүү турда, тилэх баттаспытынан ааны сүүрэн кэлэн кыыһын моонньугар иириһиннэ саллаат сыарҕатыгар ыстанна. Бугуһуйбут аттар хаары күдээритэн туос бөтөрөҥүнэн тэбиннилэр. «Суонда! Суонда! Суонда!» 22 Хатыҥыр үрдүк уҥуохтаах, сэҥийэтигэр күрэҥсийбит бытыктаах, ачыкылаах киһи хоско киирэн, аан холуодатыгар өйөнөн дириҥ дьирбиилэрдээх хаччаҕай соҕус сүүһүн имэринэ турбахтаата. Онтон аттыгар баар олоппоско саарба саҕалаах сонун хара саһыл тыһа бэргэһэтин устуталаан быраҕаттаата. Онтукалара олоппоско иҥнибэккэ сиргэ халтарыйан түстүлэр. Күрэҥ бытыктаах киһи онуоха кыһаллыбакка соччо тирэҕэ суохха дылы атахтарынан олдьу-солдьу уурталаан хос ортотугар турар остуол таһыгар тиийэн устуулга лаххынан суулунна уонна сирэйин саба туттан олордо. Таһыттан көрөн бу киһини итирик дии саныахха сөбө. Дьиҥэр кини муус өлүөр этэ. Бу Саха уобалаһын управляющайа Петр Александрович Куликовскай дружина командующайын генерал-лейтенант Пепеляевы кытта көрсө көрсөн киирбитэ. Көрсөн диэн этэр арыый дарбааһыннаах соҕуһа эбитэ дуу, генерал ыҥыртарбытыгар сорук боллур уол кэриэтэ сүүрэн тиийэ сырытта диэн этэр ордук дьүөрэлээх буолуо. Хайдах кини итинник лакейын кэриэтэ Куликовскай сиэбиттэн сигаретатын ылан бытыгын быыһыгар кыбытта, уматта, тардан буруолатан бусхаардан иһэн киэр илиттэ. Японскай баҕайы адьас сытыйбыт соломо амтаннаах, кырдьык даҕаны хайдах итинник сыһыаннаһар, ону баара мин Куликовскай субу генералы кытта кэпсэтиитин санаан кэллэ. Генерал кинини мунньахтарыгар бэрт дэҥҥэ ыҥыртарара, ордук Ньылхаҥҥа көлө булбакка хаайтаран олоруоҕуттан кини туһунан хам түмэрэ санаан аһарар быһыылааҕа. Аммаҕа кэлиэҕиттэн байыаннай советыгар биирдэ да сырытыннара илик. Арай били дружина сүрүн күүһэ кэллэҕин киэһээтинээҕи мунньахха Куликовскай ыҥырыллыбатаҕын үрдүнэн күүһүнэн кэриэтэ сылдьыбыта. Онтон дьэ бүгүн ыҥыттарбыта. Баһаалыста кэлэ сырыттын да буолбатах. Бэрт түргэнник баар буоллун. Ол да үрдүнэн Куликовскай туох эрэ суолталааҕы, тиэтэллээҕи сөбүлэһээри ыҥыртардаҕа дуу, мантан антах мин тылбын-өспүн аахсаары гыннаҕа дуу диэн иһигэр үөрэ саныы-саныы тэбинэн тиийбитэ. Онтуката баара били тиэтэтэн баран аны аан хоско көһүтүннэрбитэ. Ол-бу атах-бытах офицердар тахсан бүппүттэрин бүтүн көһүүн чаас ааспытын кэннэ кинини иһирдьэ хоско аһаарбыттара. Пепеляев хата хара американскай френчаҕа генеральскай погоннарын кэтэн көхсүнэн турара. Үтүө күн, быраат командующай диэбитэ Куликовскай киирбитин биллэрэн көхсүн этитэ-этитэ миигин ыҥыртарбытыҥ дуо? Урут хам-түм да эрээри Петр Александрович диэн эйэҕэстик ааттаан көрсөр Пепеляев бу сырыыга кини эҕэрдэтигэр хардарбатаҕа, киһи киирдиҥ ээ диэн хайыһан көрбөтөҕө. Быраат генерал. Быраат? Пепеляев эмискэ эргиллэ биэрбитэ. Эн быраат буолбатаххын, эн акаарыгын була болваҥҥын кырдьаҕас түөһэй кырдьаҕас түөһэйбит акаарыгын мин мин Куликовскай үрдүк солотун ахтар санаалаах этэ да соһуччута бэрдиттэн кыайан саҥа таһаарбатаҕа. Истиэххин баҕардаххына эн көннөрү түөһээҥки болван эрэ буолбатаххын эн өссө албын сволочкын Һээ, урут куруутун сымнаҕастык саҥарар мөдөөттүк хамсанар доҕор, быраат диэбитинэн сылдьар Пепеляев итиччэ элбэх дьэбир үөхсэр тыллары эппитин бэркиһээн Куликовскай бүлтэгир харахтарынан килэччи көрөн турбута. Да-да, албын сволочкын, Саха уобалаһын территориятыгар киирдэргин эрэ нэһилиэнньэ бүтүннүү эҕэрдэлээн көрсүөҕэ, саа тутар кыахтаах киһи барыта дружинаҕа доброволеһынан киириэҕэ диэбитиҥ. Ханнаный онтукаларыҥ, ханнаный? Быраат, дружинаҕа аһы-үөлү, таҥаһы-сабы, көлөнү төһөнү баҕарар хааччыйыахпыт диэн эрэннэрбитиҥ. Ханнаный онтукаҥ? Ханнаный диибин дии, саҥар. Мин соҕотохпун. Управлениебар мин кэннэ кимим да суох, соҕотохпун. Биир да биэс да буол, ол миэхэ наадата суох. Эн эт быһаччы, эйиэхэ билигин төһө ас-үөл баар, төһө көлө баар? Суох. Доброволеһынан киириэхтээх сахаларыҥ ханналарый? Билбэппин. Мин билэбин кинилэр ханналарын. Кыһыл этэрээттэригэр доброволецтарынан сылдьаллар. Истэҕин дуо кыһыл этэрээттэригэр? Норрефдот диэн саха кыһыл этэрээтин билэҕин дуо? Онно бэл урут үрүҥҥү үрүҥҥэ сылдьыбыт дьон холбоспуттар уонна биһигини утары сэриилэһэллэр. Ол сылдьаллар эн доброволецтарыҥ. Баран хомуйталаа. Быраат генерал мин бэйэм дьиибэргээн «Вон, киэр бол, доброволецтара көлөтө суох аны манна көстүмэ. Вон!» Пепеляев сутуругунан остуолу сырбаппытыгар сарбынньахтардаах бронза бэспиэһинньик өрө эккирээн муостаҕа хойуостан түспүтэ. Генерал итини уордайбытын Куликовскай аан бастаан көрбүтэ. Ыар сутурук остуол сирэйигэр иккиһин тыаһыырыгар кини аан кэтэҕэр буола охсубута. «Болван, акаары! Көр эрэ маны! Кини хантан ылбыт быраабай миигин итинник үөҕэр? Мин кини талбытынан күргүйдүүр лакей үһүбүн дуо? Мин Саха уобалаһын управляющайабын, уруккулуу ааттаатахха генерал-губернаторбын. Миигин Амур кыраайын баһылыга барон Дитерихс бэйэтинэн анаабыта. Кини кимий? Харбин бөх кутар сириттэн кинини мин булбутум. Мин ыҥыраммын, мин үбүлээммин кини дружина тэриммитэ. Дьиҥинэн, кини миэхэ бас бэриниэхтээх. Кими мин ыйарбынан сылдьыахтаах кини. Ким билэрий, кинини адьас соторутааҕыга диэри генерал погонун даҕаны кини аҕыйах сыллааҕыта Сибиир бириэмэннэй правительствота диэн ааттанан сылдьыбыт былыр үйэҕэ эстибит правительствоттан ылбыта. Оттон мин Петр Александрович Куликовскай аатым бүтүн Россияҕа ньиргийбит ыраатта, ыраатты, ыраатта. Куликовскай устуул өйөнөрүгэр тиэрэ түстэ уонна хараҕын симэн хоҥкуйан олордо. Ол олордоҕуна быданнааҕыта ааспыт күннэрэ субу көстөн кэллилэр. Петр Куликовскай адьас эдэр эрдэҕиттэн хайаан да аатырарга быһаарыммыта. Кини тото аһыыр туһугар күннэтэ үлэлээн букунайар мөлүйүөнүнэн бороҥ дьон курдук үйэтин моҥуо суоҕа. Тугу баҕарар оҥорон, кини бу бороҥ маасса ортотуттан өрө дыгдас гына түһүө. Оччоҕо аан дойду хараҕа киниэхэ хатаныа, кинини аан дойду билиэ, албан ааттаах герой буолуо биитэр өлүө. Ити бэрдимсик санааттан кини Петербург университетыгар үөрэнэ сылдьан революционнай тэрилтэлэргэ сыстыспыта. Кырдьыга Куликовскайы революционнай охсуһуу соруга кэрэхсэппэт этэ. Революция кини албан аат арҕаһыгар ыттарыгар кирилиэс эрэ буолуохтааҕа. Сотору кини тутуллан, сууттанан бу таҥара таҥнары кыраабыт дойдутугар муус кыаһаан Саха сиригэр сыылкаҕа түҥкэлийэн кэлбитэ. Куликовскай хаайыллыбытын, сууттаммытын аҕыйах революционертан жандарм суут чиновниктарыттан ураты ким да билбэтэҕэ. Кини маннык суолунан бардаҕына ханнык эрэ түрмэ түгэҕэр аата-суола суох өлүөн сөбүн өйдөөбүтэ. Кинини албан аат арҕаһыгар ытыннарыахтаах революция олус өр көһүтүннэриэх быһыылааҕа, оттон албан аат киниэхэ хойут буолбатах күн бүгүн сип-сибилигин наада этэ. Ол иһин сыылкаттан эргиллээт кини эсиэрдэр партияларын булсубута. Оччотооҕуга террорист эсиэрдэр ыраахтааҕылары, кинилэр аймахтарын чугас чиновниктарын үнтүрүтэ тэптэрэр буомбаларын, түҥнэритэ ытар бэстилиэттэрин тыаһа бүтүн аан дойдуну соһута сөхтөрө ньиргиэрэ. Террористкалар икки Вера, Фигнер уонна Засулич ааттарын оччотооҕу ыччат үҥэр таҥара оҥосторо. Куликовскай кинилэр курдук аатырыан баҕарбыта. Санаан көрдөҕүнэ олус судургу этэ. Бэстилиэт чыыбыһынан төлө тардар биитэр буомбаны илитэр ол диэн чыпчылҕан түгэнэ уонна кини иннигэр история аана тэлэллэ түһэр. Эсиэрдэр террорунан дьарыктанар бойобуой тэрилтэлэригэр быһаччы киирэр кыаллыбат этэ. Куликовскай ити тэрилтэҕэ тиийэр суол-иис көрдөөн Бакуга кэлбитэ. Манна кини эсиэрдэр партияларын куораттааҕы комитетин чилиэнэ буолбута. Партия итэҕэллээх дьоннорун кытта билсибитэ. Куликовскай таныытын хамсаппахтаата. Каспийскай муора кытылыгар күөрэ-лаҥкы кыстаммыт куораты санаатын кытта кини муннугар нефть сыта биллэргэ дылы гынна. 1904 сыл ахсынньытын саҥата этэ бадаҕа. Да, оннук кини ол күн умнубаттык күнү умнубаттык өйдүүр. Ол күн кинини террорист эсердэр баһылыктарын Борис Савенковы кытта көрүһүннэрбиттэрэ. Бу киһи аатын оччотооҕуга Россия ыраахтааҕыта сановниктара куттана уолуйа истэллэрэ. Савенков быһах өнчөҕүнү тымныы хабыр хараҕынан Куликовскай мэйиитигэр өтөн киириэхтик өр кинини батары көрөн турбута. Төһө да иэнэ итийтэлээн ыллар, Куликовскай ол көрүүнү тулуйбута, төбөтүн санньыппатаҕа. хараҕын куоттарбатаҕа. Олор Савенков олоппоһуйбута уонна үөһэттэн сабы нөрүйэн туран иин түгэҕиттэн саҥарар кэриэтэ дьэбир куолаһынан террорист аһынары билбэт кытаанах санаалаах долгуйары билбэт муус сүрэхтээх буолуохтааҕын кини олоҕун тиһэҕэр тиийэн ыйыыр быа түмүк түөҕүн түмүктүөхтээҕин туһунан эппитэ. Билэбин диэбитэ Куликовскай. Террор суолугар үктэнниҥ да кэннигинэн кэхтибэккин. Арахсар суолуҥ биир эрэ. Өлүү. Саараҥныыр буоллаххына эрдэтинэ аккаастан. Суох. Савенковтаах Куликовскай өссө да хаста төгүл көрсүбүттэрэ, олорго эмиэ итини хабааннаахтык кэпсэппиттэрэ. Сөп, үчүгэй диэбитэ Савенков Бакутааҕы тиһэх көрсүһүүлэригэр. Мин эйиэхэ эрэнэбин. Аҕыйах хоноот Куликовскай Москвалаабыта. Оччотооҕуга террористар бойобуой тэрилтэлэрэ Савенков салалтатынан Москва генерал-губернаторын улуус кинээс Сергей Александровиһы өлөрөргө бэлэмнэнэрэ. Куликовскай онуоха кыттыахтааҕа. Террористар маҥнай улуу кинээс ханна олорорун, Кремльгэ төһөҕө кэлэрин, ханнык суолунан сылдьарын чопчу быһаарыахтаахтара. Террористар Моисеенко уонна Каляев оспуочук буолан сылдьан кэтэспиттэрэ. Куликовскай уулусса эргиэмсигэ буолан көрө-истэ сылдьыахтааҕа сотору сатаан эргиммэтиҥ бэрт диэн кинини көннөрү кылгас сонноох хортуустаах сылдьан Калужскай воротаны кэтээ диэн дьаһайбыттара. Онно кини улуу князь төһөҕө манан кэлэрин-барарын, хайдах кареталааҕын, бэйэтэ хайдах дьүһүннээҕин билбитэ. Террорга кыттарга ситинтэн ордук соччо наадата да суох этэ. 1905 сыл олунньу икки күнүгэр улахан театрга Кыһыл Кириэс туһатыгар спектакль буолуохтааҕа. Онно улуу князь Сергей хайаан да сылдьыахтааҕа биллибитэ. Кинини театрга баран истэҕинэ өлөрөргө быһаарыллыбыта. Буомбаны быраҕааччылар үһүө этилэр: Моисеенко, Каляев уонна кини Куликовскай. Моисеенко туохтан да уолуһуйбат, аҕыйах саҥалаах, түҥкэтэх көрүҥнээх киһи этэ. Каляев буолан мэлдьи өрүкүйэ, умайа сылдьар курдуга. Аны санаатахха кини сотору өлүөхтээҕин сэрэйэр быһыылааҕа да, ол да иһин ньиэрбэтэ наһаа күүркэйэн сылдьара. Биирдэ Москва өрүс уҥуор трактирга олорон кини Куликовскайга сибигинэйбитэ: «Мин олус сылайдым, өр кыайан тулуйуом суох, оо, санаабат санаабыт туоллар дьол да буолуо этэ. Улуу князь Владимиры Петербурга Сергей манна өлөртөөтөр, оччоҕо революция күүдэпчилэнэн туруо этэ. Мин ону көрүөм суоҕа, эһиги көрүөххүт, эһиги дьоллооххут. Эн эмиэ көрүөҥ? Суох, мин билэбин, өлөрүү табылыннын, табыллыбатын мин син биир өлөбүн. Олунньу икки күнүн киэһэтэ кэлбитэ, улуу князь театрга икки эрэ суолунан ааһар кыахтааҕа, аҕыс чаас киэһэ сиидэс былаакка сууламмыт буомбалары кыбынан Каляев куорат дууматын таһыгар Куликовскай Александровскай саат аттыгар кэтээбиттэрэ. Моисеенколаах Савенков чугас сылдьыбыттара. Тымныы баҕайы киэһэтэ, буурҕа түспүтэ. Сибилигин буомбаны быраҕыам, онно баҕар бэйэм эмиэ өлүөм диэн кэтэһэр ынырык эбит этэ. Тоҥон эбитэ дуу, долгуйан эбитэ дуу, Куликовскай адьас буомбатын төлө ыһыктыах айылаах титирэс буолан турдаҕына Каляевтаах Савенков кэлбиттэрэ. Каляев улуу кинээһин кытта оҕолор олорсон иһэллэрин көрөн буомбатын бырахпатах этэ. Аны үһүөн театр чугаһыгар кэтээбиттэрэ. Улуу князь соҕотоҕун барыа диэн, бу сырыыга кинини эмиэ таҥара быыһаабыта, княгинялыын, оҕолорунуун барбыта. Террористар табыллыбакка киэр хаампыттара, суолларын бутуйан өрө тах балай сылдьыбыттара. Кэлин Москва өрүскэ тиийбиттэрэ, Куликовскай дьоннорун кэннилэриттэн батыһан испитэ. Били титириирин оннугар аны ийэ-хара көлөһүн таҥнары саккыраабыта, хараҕа ирим-дьирим буолбута, сүһүөхтэрэ уйбакка бокуйан барбыттара. Куликовскай охтоору байааттаҥнаан иһэн күрбэ гранит перилатыттан хаптыбыта. Дьолго буомбатын ыһыктыбатаҕа. Ыһыгыннар сонно бары үҥтүү тэптэриллиэхтэр этэ. Тыынын ыла сатаан перилаҕа умса түһэн турдаҕына Савин көп кэлбитэ. Туох буоллуҥ? Буомбаны ыла охсун, ыһыктарбар тиийдим. Ол түүн ханна да тиийэллэрэ сатаммат буолан, таһырдьа хоммуттара ынырык түүн этэ. Аны олунньу түөрт күнүгэр күнүс Тверскойга генерал-губернатор дьиэтигэр барарыгар улуу кинээһи өлөрүөххэ диэн быһаарыллыбыта. Онно онно Куликовскай террорга кыайан кыттыа суохпун диэн аккаастаан кэбиспитэ. Ити кини оҕо эрдэҕиттэн дарбааннаах аат-суол туһунан иитиэхтээбит ыра санаатын эстиитэ этэ. Бу күн Каляев улуу кинээс Сергейи буомбатынан үнтү тэптэрбитэ. Үс ыйынан Каляевы Бутырскай түрмэ олбуорун иһигэр ыйаан өлөрбүттэрэ. Ол ыйдарга Куликовскай иирэр эрэ бэтэрээнтитинэн түүл-бит кэриэтэ сылдьыбыта. Кинини бүтүн Россия үрдүнэн көрдүүр туһунан биллэриилэр тарҕаммыттара. Мин үрдүк дьылҕаҕа анамматах сыҥ-сыраан эбиппин, инньэ диэтэхтэринэ инньэ диэхтэрэ даҕаны, Савенковтаах киэр хайыһыахтара оччоҕо аны мин бүттүм дуо диэн ыксыы саныыра бу кэмҥэ Куликовскай суох мин бүтүөхпүн сатаммат, мин киммин өссө дакаастыам, өссө көрдөрүөм, мин ааппын өссө истиэхтэрэ. Онтон 1905 сыл бэс ыйын 28 күнэ үүммүтэ. Бу күнү олоҕун биир кирбии күнүн кини бэрт үчүгэйдик өйдүүр. Сайыҥҥылыы чаҕылхай күн этэ, эмискэ киниэхэ туох имнэммитэ эбитэ буолла, баламат санаа көтөн түспүтэ. Куликовскай улахан преступник быһыытынан ирдэниллэр киһи адьас аһаҕастык илэ бэйэтин Москва градоначальнига граф Шувалов приемугар тиийбитэ уонна кинини субу тирээн туран бэстилиэтинэн үрүт. үрүт үрдүгэр ыппыта. Граф өлөн сууллан түспүтүгэр эрэ кини тугу ханныгы оҥорбутун чопчутун өйдөөбүтэ уонна бэйэтин харса суоҕуттан бэйэтэ соһуйбута. Террорист буолан хаайыллар, сууттанар кини саныырын курдук буолбатаҕа. Суут кинини ыйаан өлөрөргө уурбута. Өлөр өлүү бэйэҕэ тирээн кэлэрэ алдьархай эбит этэ. Куликовскай били харса суохпунан аатырыам диэн айаҕаламмыт Куликовскай тыыннаах хааллар диэн көрдөһөн ааттаһан ыраахтааҕыга сурук суруйбута. Көрдөһүүтүн ылыммыттара. Ыйыыр быанан хаатырганан солбуйбуттара. Хаатыргатын кэнниттэн эмиэ Саха сиригэр ссылкаҕа утаарыллыбыта. Олунньу революциятын кини Дьокуускайга көрсүбүтэ. Төһө да ыраахтааҕыттан ааттаһан аатын алдьаппытын иһин Куликовскайы бүтүн Россия билэр Каляев Савенков кэриэтэ. Урукку революционер билигин советскай былаас хаан өстөөҕө Борис Владимирович Савенков омук сиригэр Советскай Россияны утары интервенцияны тэрийэ сатыы сылдьар сурахтааҕа. Өскөтүн кини Куликовскай Саха сиригэр Пепеляев дружинатын аҕалбытын иһиттэр туох эрэ диэбитэ буолла. Хайгыа этэ бука. Савенков. Большевиктар былаастара суулуннаҕына кини Россия диктатора буолан турдаҕына көҥүлэ. Буолуо даҕаны. Омук правительстволарын тылыгар киллэрдэҕинэ былырыын Англияҕа Уинстон Черчилли кытта көрсүспүтүн туһунан хаһыаттар суруйбуттара. Диктатор буоллаҕына кини урукку соратнигын Куликовскай хайаан да саныаҕа. Шуваловы ыппытын кэнниттэн кинини бэрт үчүгэйдик ахтар сурахтааҕа. Арай биир күн телеграмма субуллан түстүн. Россия диктатора Борис Савенко бойобуой доҕорун Куликовскайы Петербурга кыһыҥҥы дыбарыаска бэрт түргэнник ыҥыттарар. Оччоҕо аа черт Куликовскай устуулугар көнө түстэ, муннун ортотугар тиийбит ачыкытын кэҥэриитигэр ыгаста. Моисеенко, Каляев Россия историята. Хайҕаа даҕаны, сир даҕаны кинилэри история страницатыттан хайдах да оһотон кэбиһиэҥ суоҕа. Куликовскай кинилэр кэриэтэ бөдөҥ личность да буолбатар, төһө да хомолтолооҕун иһин итини син билинэргэ тиийиллэр. Эмиэ историяҕа сыһыаннаах. Оттон Пепеляев кимий? Бэҕэһээҥҥи полковник. Кэнники кини баҕар Куликовскайы билэр этим диэн онтунан киэн туттуоҕа. Куликовскай кини күргүйдүүр киһитэ буолбатах. Куликовскай кимин тугун өссө көрдөрүө. Ити кырдьык-хордьук көрдөрүү да дэннэр кини дьиҥ иһигэр онтукатыгар соччо эрэммэт этэ. Ыраахтааҕы былааһа суулларыллаатын кытта кини революция долгунугар сүктэрэн өрө күөрэс гына охсоору Дьокуускайтан киин Россияҕа тиэтэйбитэ. Ол эрээри кини баҕата туолбатаҕа. Эсиэрдэр партияларын салалтатыгар чарбачыһа сатаабытын кинитээҕэр ордук уһуктаах тоҥолохтоохтор киэр үтэйэн кэбиспиттэрэ. Онтон большевиктар чекалара советскай былааһы утары саагыбардар кииннэрин эсиэрдэр уйаларын үрэйбитигэр кини нэһиилэ тыынын өрүһүнэн Сибииргэ сыал баскыммыта. Колчакка илэ сала көтөн даҕаны үгүөрү дуоһунаска тиксибэтэҕэ. Сибиири кыһыллар ылалларыгар кини эмиэ Сахатын сиригэр түҥкэлийэн кэлбитэ. Дьэ, итиэннэ саха норуотун аатыттан үрүҥ сэриини ыҥырар, бэйэтин Саха уобалаһын управляющайынан анаттарар санаа булуммута бу кини тиһэх эрэмньитэ, тиһэх сорунуута буоларын дьэҥкэтик өйдүүрэ. Онон Пепеляевы кытта иирсэрэ сатамматын, күүс-кыах барыта генерал илиитигэр баарын эмиэ өйдүүрэ. Чэ, үөҕүллэри, холдьоҕоллору тулуйарга тиийиллэр. Итинник санаан Куликовскай арыый холкутаата, ачыкытын устан суунан эрэрдии ытыһынан сирэйин суураланна, сиэбиттэн чаһытын хостоон көрдө: «Баа, ырааппыт, били ким диэтилэр этэй?» Остуолугар сытар кумааҕыны хаһыс «Аа, бу Чомпоосоп, соннук Чомпоосоп». Ырыта санаан көрдөххө, генерал сөпкө этэр. Куликовскай Саха уобалаһын управляющай ааттаах киһи тус бэйэтэ ыйан, дьаһайан биир да доброволеһы, биир да аты булбута суох ээ. Кырдьык маҥнай ыҥырар сахха эрэннэрии баҕас муҥура суох этэ. Ону итэҕэйэн кэлэн хаары харбаан баран кыыһырымына, сөпкө кыыһырар хата дьон суоҕар. Ол эрээри Куликовскай тус бэйэтин кыаҕын эмиэ саныахха баара. Урут биир да саха нэһилиэгэр сылдьыбатах, биир да сахалыы тылы билбэт киһи тугу оҥоруон сөбүй? Итиэннэ уобалас управляющайа да аатырдар суоч соҕотох, канцелярия майыр диэн суох. Өссө Нелькаҥҥа ол туһунан этэн көрбүтүгэр генерал мүөккэ түһэ, түһэ турар сахсырҕаны үүрэр кэритэ сапсыйан кэбиспитэ. Бэҕэһээ Куликовскай генералтан ыйыппакка сатаатар биир илии-атах үлэһиттэнэрэ үлэһиттэнэргэ быһаарыммыта. Онтуката бииринэн үөрэхтээх, иккиһинэн саха буолуохтааҕа. Ким ылыахха сөбүн сөбүлэппитигэр Чомпосов диэн киһини ыйбыттара. Суруксуттаннар, сатаатар ыйаах суруйан улуустарга тарҕатыа этэ. Итиэннэ саха киһитин тыаҕа онно-манна ыытан сырытыннарарыгар да үчүгэй. Оччоҕо кэм киһи арыый уобалас управляющайыгар хабааннаах курдук сананыа этэ. Бээ-бээ, маҥнай туох туһунан ыйаах суруйуохха сөбүй? Куликовскай сэҥийэтин Имэринэн олорбохтоото, онтон муннукка турар кыракый чымыдааныттан хордуоҥка паапканы, ньаалбаан хоруопканы хостоото. Паапкатыттан үөһээ өттүгэр Саха уобалаһын управляющайа диэн типографскай суруктаах халыҥ лаһыгырас кумааҕыны ньаалбааныттан хаптаҕай штемпельнэй иһити болчоҕор тутаахтаах хас да бэчээти ылла. Биир төгүрүк бэчээти штемпельнэй иһитигэр баттаамахтаан баран айаҕар угун үрбэхтээтэ уонна кумааҕыга ууран тас гыннарда. Сабыс-саҥа бэчээт адьас дьэрэличчи түстэ. Ону харалҕан хараҕар чугаһатан көрөн астынна быһыылаах остуолга төттөрү уурда, бэчээт үрдүнэн Саха уобалаһын управляющайа диэн суруйан баран П. Куликовскай диэн илии баттаан субулуннарда. Балачча өр мичээрдии-мичээрдии онтукатын кыҥаан олордо, онтон бэчээтин кэккэлэччи уура-уура илии баттаан куһугуратан истэ. Ааны тоҥсуйдулар. Мэниктээн тиэхэлэммитин кистиир оҕоҕо дылы Куликовскай бэчээттээх кумааҕытын паапкатын анныгар аста, «Киир!» Эдэр саха киһитэ киирэн торооболоһон илиитин уунна. «Чомпооһоп, ааһаа, Чомпооһоп, Чомпоосов, миигин билэҕин дуо?» «Билэбин» Куликовскай киһитэ кинини билэриттэн көтөҕүллэ быһыытыйда. «Баһаалыста олор» диэтэ кини уонна киһитэ олорбутугар сүрдээхтик боччумуран саҥаран барда. «Быраат Чомпоосов, билигин ким дьаһалыгар сылдьаҕыный?» Полковник Андерс, быраат Чомпоосов мин эйигин уобалас управлениетыгар үлэҕэ ылар санаалаахпын. Якутскайга олохсуйдахпытына уобалас управлениета син урукку губернатор канцеляриятын курдук элбэх үлэһиттэниэҕэ. Онуоха аан бастакы үлэһитинэн киирэҕин. Ити улахан чиэс буолар. Өйдүүгүн ини? Ону Чомпоосов кэҕис гынна. Тугу дьарыктанаҕын Андерска көлө хомуурга сылдьыбытым. Аны Андерс аатыттан буолбакка Куликовскай аатыттан хомуйуоҥ, Саха уобалаһын управляющайын аатыттан. Полковник, арай, полковнигы кытта мин кэпсэтиэм. Куликовскай улахаҥҥа уурбатахтык сапсыйан кэбистэ. Билигин эн сүрүн эбээһинэҥ мин ыйаахтарбын тиэрдии буолуоҕа. Амма улуустарыгар сылдьалаатыҥ дуо? Сылдьан. Илин Хаҥалас улуустарыгар урут таарыйан аһаталаабытым. Көрдөртөө эрэ олору Куликовскай чемодантан хос-хос бүк тутуллубут картаны хостоон остуолга тэниттэ. Ыраахтааҕы саҕанааҕы Саха уобалаһын бэрт сиһилии картата эбит. Хас нэһилиэк, хас түөлбэ барыта бэлиэтэммит. Чомпооһоп Амма чугаһыгар сылдьыбыт нэһилиэктэрин кэпсэтэлээтэ. Дьокуускайдыы суолбутугар туох-туох сирдэр баалларый? Чомпооһоп аара суол кытыытыгар баар нэһилиэктэр тустарынан быһыта-орута сэһэргээтэ. Куликовскай бойобуой марска маарынныыры киҥинэйэн ыллыы-ыллыы Амматтан Дьокуускайга тиэрдэр синньигэс сурааһыны одууласта. Чомпооһоп киһитэ өссө тугу ыйытарын көһүтэ олорон хараҕа каарта үөһэ өттүгэр Лена төрдүттэн Халыма Индигир кыраайын бүтүннүүтүн хабан инньэ Берингов хомотугар тиийэ Америка диэн хара кырааска харандааһынан адаарыччы суруллубутугар иҥиннэ. Онтон киһитин хонноҕун анныгар аллараа Охотскай кыраайа үөһэ Дьугдьуур сис хайаларыгар тиийэ эргитиллибитин ол иһигэр Япония диэн бэлиэтэммитин көрдө. Анараатах тоҥолоҕун диэки Англия диэн буукубалар хараараллар. Арааһа Бодойбо көмүстээх бириискэлэрэ быһыылаах диэн сэрэйдэ Чомпооһоп. Кини бастаан утаа ити омук дойдуларын ааттара Саха сирин каартатыгар тоҕо суруллубуттарын чопчу өйдөөбөккө бэйэри тугуй-тугуй диэн мунаахсыйа сатаан санаан тоҥолох анныгар баар сири өссө үчүгэйдик көрөөрү өҥөҥнөөн эрдэҕинэ Куликовскай ачыкыта килэс гынна. Тугу көрдөөтүн итиннэ, онтон Чомпооп хараҕа туһаайыллыбытын батыһа көрөн тоҥолоҕун каартаттан ылла. Ааһаа, маны дуо? Чомпооһоп саҥата суох өҥөс гынна, сэрэйбитин курдук, Бодойбо көмүстээх бириискэлэр эбит. Кини ити адаархай буукубаларынан суруллубут тыллар туох ис хоһоонноохторун өйдөөн, ол өйдөөбүтүттэн бэйэтэ да соһуйа, аймана быһыытыйан бүк түһэн олордо. Куликовскай саараҥнаабыттыы чочумча сэҥийэтин туппахтаамахтаан баран киһитин уларыйбыт сирэйин-хараҕын көрдө уонна кыра оҕоҕо бэрт биллэр суолу өйдөтө сатыырдыы аргыый саҥарда. «Быраат Чомпоосов, эн бу каартаҕа суруллубуту соһуйа көрдүҥ быһыылаах. Сыыһа-халты өйдүү сылдьыбатыҥ туһугар мин итини эйиэхэ быһаарарым наадалаах. Эн кыра оҕо буолбатаххын. Дружинаны тэрийэр аһынан-таҥаһынан, сэбинэн-сэбиргэлинэн хааччыйар манан суол буолбатаҕын өйдүөх тустааххын. Дьэ, ону барытын хантан үп-харчы ылан хааччыйыаххыный? Биһиги дружинаны көҕүлээн ыҥырар дьон иннигэр итинник сорук тирээбитэ. Саха уобалаһын атыыһыттара Никифоров, Галибаров, Кушнарев, Филиппов биэрбит үптэрэ диэн муораҕа хааппыла. Онон омук фирмаларыттан көрдөһөргө тиийиллибитэ. Хата дьолго Япония, Америка, Англия фирмалара бэрт улгумнук үбүлээбиттэрэ. Ол түмүгэр дьэ бу Пепеляев дружината тэриллибитэ. Биллэн турар, былыр да, быйыл да ким да кимиэхэ да тугу да босхо биэрбэт. Биһиги эмиэ ити фирмаларга тугунан эмэ хардарыахтаах этибит. Онон кинилэргэ Саха уобалаһыттан хомуллан Охотскайга мунньуллубут күндү түүлээҕи биэрбиппит. Ол диэн кинилэр үбүлээбиттэригэр уонна өссө үбүлүөх буолбуттарыгар холоотоххо букатын дуона суох. Дьэ биһиги өссө тугунан хардарыах этибитий? Этибитий? Куликовскай туран хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамта. Хас хардыылаатаҕын аайы муоста араастаан кыдьырҕаата. Муоста тыаһа Чомпооһоп аттыгар кэлэн тохтоото. Тугунан? Чомпооһоп саҥарбата. Саха уобалаһын сир үрдүгэр сүүрэ сылдьар сир анныгар хам тоҥо сытар барха баайынан. Онон эрэ. Үбүлээччилэрбит даҕаны онтон атын харданы ол-бу махтал уу хаарталы ылымматтар этэ. Ол иһин биһиги кинилэргэ большевиктар былаастарын суулларарга көмөлөстөхтөрүнэ, уобалас уһук өттүлэрин өр сыллаах болдьоххо биэртэлиэх буолан эрэннэрбиппит. Ити мин санаабар соч-соҕотох сөптөөх быһаарыы. Өлөр биитэр тыыннаах хаалар быһаарыллар кэмигэр ити иччитэх кытыы сирдэри буолаары буолан билигин бэйэбит дьаһалбытыгар суох сирдэри Биэримээри кэтэмэҕэйдэһэр акаарытыы буолуох этэ. Эн санааҕар, быраат Чомпосов, бэйэ эрэ арба эн аатыҥ аҕаҥ аата кимий? Чомпооһоп ыйытыыга хардарыан иккэрдинэ аанынан киһи сирэйэ быкта. Чомпооһоп, Баһылай! Куликовскай Чомпооһоп диэки ыйытардыы көрдө. Аргыылап Миитэрэй, диэтэ Чомпооһоп олоппоһуттан тура-тура. Көлө ас хомууругар кылаабынай көмөлөһөөччү, бу дойду ытык кырдьаҕаһа. Ааһа, быраат Аргыылап, киир-киир, Куликовскай илиитин ууммутунан утары хааман тиийэн дорооболосто. Били Валерий Аргылов тугай? Аҕата. Аһаа, билэбин. Куликовскай оҕонньор илиитин ыһыктыах курдук буолан иһэн өссө ыга тутан илигирэттэ баһаалыста. Баһылай, кыһалҕаланан кэллим. Аргыылап Куликовскай эҕэрдэтигэр соччо кыһаллыбакка Чомпооһобу өрө көрдө. Тыаҕа тахсыһа сырыттахпына иллэрээ күн дьиэбититтэн суонтаны хаайыыга киллэрбиттэр үһү. Биир чыкаа киһитин дуу үөдэни дуу тутан иһэн хоно сыттахтарына онтукалара сүкүрээн хаалбыт. Ону эн күрэттиҥ диэн баайсаллар үһү. Били Чыычаахап инньэ диэн миэхэ илдьит хаалларбыт. Суонда ол киһини күрэтиэх дууһа үһү дуо? Сымыйалара буоллаҕа. Чыкаалаахтар эрэ үөдэннээхтэр суонда онуоха кыһаллан бэрт. Утуйан онтор аһытан күрэтэн баран сааттарыгар сирэйдэрин саптаары туттахтара. Мин суондата суох төрүт сатаммаппын. Дьиэбин-уоппун, сүөһүбүн-аспын ким көрүөй? Бэппэлээйэпкэ бэйэтигэр киирэ сылдьыыһыкпын. Саарбалаахабы көрдөөн көрдүм, тылбаасчыт оҥостоору. Онтукам ханна эрэ баран хаалбыт. Бэлэриийдээҕим эмиэ суохтар. Баһылай, көмөлөһүү, киирэ сылдьыах. Эйигин да ыйыталаһан-ыйыталаһан бэрт нэһиилэ буллум. Тугу диир ээ? Чомпоһоп Куликовскайга оҕонньор эппитин тылбаастаан биэрдэ. Ону истээт, анарааҥҥы тиргиллэ түстэ, түргэн-түргэнник төттөрү-таары хаама-хаама кими эрэ кытта мөккүһэн эрэрдии көбдьүөрүйдэ. Ишь ты, биһиги ытык дьыалабытыгар сүрэҕиттэн-быарыттан көмөлөһөр убаастабыллаах кырдьаҕаһы атаҕастыыллар, көмөлөһөөччүлэри тэйитэллэр, итиэннэ баран ол суох, бу суох диэн айдаарыахтара. Ким эрэ онуоха буруйдааҕар дылы, ким да буруйа суох, кинилэр бэйэлэрэ буруйдаахтар. Барыаҕыҥ генералга, мин кинини кытта кэпсэтиэм. Онтон тохтуу түһэн ыйытта, ол киһигит чахчы туохха да кытыга суох киһи дуо? Һуох-һуох, бу оҕонньор хамначчыта төрүт үлэни арҕааны соччо быһаарбат акаары аҥала киһи. Чомпоһоп тарбаҕын чабырҕайыгар сыһыары тутан эрийдэ. «Барыаҕыҥ!» Куликовскай тэлэкэччийэн тиийэн сонун харбаата, таҥнан истэҕинэ төбөтүгэр атын санаа кылам гынна. Кини бу саха оҕонньорун батыһыннаран тиийэн Пепеляевка маннык олоҕо суох хабардык сыһыаннаһар эрээри нэһилиэнньэттэн доброволецтары эрэйэр табыллыбатын этиэҕэ, генерал бэйэтэ даҕаны сатаатар Дьокуускайы ылыахха диэри нэһилиэнньэни кытта албыннаһан, сымнаҕастык сыһыаннаһар наадатын ыйар буоллара. Онон Куликовскай этэрэ олуонатык иһиллиэ суоҕа. Кини хата саханы бу дойду сис сахатын илдьи киирэн нэһилиэнньэни кытта сибээстээҕин көрдөрүөҕэ. Куликовскайынан оонньооботуннар, Куликовскайы саха төрүт уус дьоно билинэллэр, киниттэн көмүскэл көрдөһөллөр. Бээ-бээ ол эрээри генерал итиниэхэ туох диэн хардарыа биллибэт ээ. Аны баҕар мааҕыҥҥыттан курдук холдьоҕон остуолу сырбатан тураарай, оччоҕо дьэ саат. Кэбис нууччалыы биир үөрэхтээх саханы илдьибэтэххэ сөп буолсу. Эн манна хаал, миигин көһүт, диэтэ Куликовскай барсаҕа тура Чомпооһопко. Анарааҥҥыта төттөрү олордо. Хайа Баһылай, тоҕо? Аргыылап оҕонньор куохачыйа түстэ. Оҕонньор, бу киһи мин бэйэм барсабын диир Пепеляевка, диэтэ Чомпооһоп уонна Аргыылап соччо эрэммэтэх дьүһүнүн көрөн эбэн эттэ. Бу улахан тойон урукку күбүрүнээтэр кэриэтэ. Дьаһайыам диир. Чомпооһоп соҕотох хаалан хос иһин эргиччи көрдө. Киһи хараҕа тохтуоҕа туох да суох. Хос хаҥас диэки өттө ортотугар диэри дьиэ үрдүгэр тиийбэт быһаҕас хаптаһынынан быыһаммыт, онтон сиэрэй суппуун суорҕаннаах тапчаан уһуга быгар Чомпооһоп остуолга тэлгэммит картаны бэйэтигэр тардан иһэн төттөрү аста. Карта үөһээ-аллара өттүлэригэр адаархай суруктары көрөн ис-иһиттэн кыһыйан кыйаханан кэллэ. Хайыы үйэ атыылаабыттар ойута тардан уҥа-хаҥас биэртэлээбиттэр, лэппиэскэни түҥэтэр кэриэтэ дии санаата кини. Ити ойута тардыталаан омук адьырҕаларыгар биэрбит сирдэригэр тыыннаах дьон олороллор ээ. Ол дьон баҕар Япония дуу, Америка дуу, Англия дуу бас билиитигэр киириэхтэрин баҕарбаттара буолуо. Ону билэллэр дуу бу түҥэтээччи тойоттор, биитэр билиэхтэрин да баҕарбаттар дуу. Саха норуотун ыҥырыытынан, саха норуотун туһугар дэһэллэрэ уонна айахтар муҥунан. Итинник төгүрүччү тардан кэбиһэ-кэбиһэ атыылаатахтарына Саха сирэ диэн букатын даҕаны мэлийииһи буолбат дуо? Тиһэҕэр тиийэн бука бары ол-бу омук дойдуларын колонияларыгар кубулуйууһукпут тугун сүрэй, ол туһугар охсуһан сарахачыһа сылдьабыт дуо бу биһиги ону баара сордоох сахам аймаҕын кэрэ кэскилин туһугар диэхтиирим Оо, буолар да эбит. Сип-сибилигин ханна эрэ барыахтыы чомпооһо ойон турда, аан диэки хардыылаан иһэн тохтуу түстэ. Ханна барар, кимиэхэ? Бу өйдөөн көрдөҕүнэ кини ис сүрэх-быар санаатын тоҕо тэбээн кэпсиэх биир даҕаны дьиҥ итэҕэйэр, эрэнэр доҕоро суох эбит. Кини эргиллэн мууһура кырыабыт түннүк аттыгар тиийэн турда. Өр турда, санаа сата саныы сатаата да туох да туһалааҕы тобулбата, барыта наар муҥур хороон курдук. Улахан омуктар охсуһууларыгар кыра омук кыбылыннаҕына эстэр дииллэрэ былыр кырдьаҕастар. Саха аймах ама эстэр суолугар киирдэҕэ дуо? Оннук буоллаҕына кинини ити суолга биһиги уолаттара бэйэбит этилиибитинэн үтэйбиппитигэр тахсар. Оо, сор да эбит. Сахалар муҥнаахтар мин эһиги дьоллонуоххутун баҕарбытым. Итинник кэрэгэй кэскиллэниэххит, суорума соруктаныаххыт эрэ дии санаабатаҕым. Маннык буолуоҕун биллэрбин бу үрүҥ-хара аймаҕар холбоһор этиэм. Итэҕэйиҥ даа, чэ, ол аны кэлэн итэҕэтэ сатаан да диэн саха омук эрэйдээх ааттыын сүтэр амырыын кэмэ били былыргылар этэллэринэн өтөх төҥүргэһэ сурт кэриэһэ суох хаалар кэмэ ааҥнаан тиийэн кэлбит эбит буоллаҕа. Чомпооһоп эргиллэн иһэн муннукка чымыдаан аттыгар сиэркилэ тааһыны кэлэбэчийбит туох эрэ түөрт кырыылаах сытарын көрдө. Ылла, түннүк сырдыга чугаһата тутта, онуоха өҥнөөх кырааскалаах, лаахтаах халыҥ кумааҕыттан сабыс Сыбыс сыгынньах дьоппуон кыа уһуктаах эмиийдэрин өрө анньан, атахтарын түктэритик туттан, тиэрэ түһэн сытан кырааскалаах уостарынан кинини ымсыырдыбыттыы мичээрдээтэ. Чомпоһоп туох эрэ куһаҕаны туппуттуу дьик гынна, открытканы ыһыктан кэбистэ. Ити управляющай оҕонньорбут мала буоллаҕа, били картатын ылаары хостоотоҕо дии санаата. Кини киэр хаамыахча буолан иһэн тоҕо эрэ били открытка түспүт сирин диэки кылап гынан көрдө. Онуоха били сыгынньах кыыс мичээрдээн ырбайа-ырбайа төгүрүк харахтарынан тиэхэлээхтик кимнэнэргэ дылы гынна. Оо, сидьиҥ диэн ботугураат Чомпооһоп открытканы тиҥилэхтии-тиҥилэхтии тэбистэ. Ол тэлэкэччийэ турдаҕына Куликовскай киирдэ, аргыый хамсанан сонун биргээтин ыйаата уонна соҕотох тыл эттэ. Дьаһайдым. Итиэннэ Чомпоһопко чугаһаан кини уллуҥаҕыттан быкпыт открытканы быһаҕаһын көрдө. Тугуй ити, аҕал эрэ Чомпооһоп тарбаҕын төбөтүгэр тутан открытканы уунна, сыгынньах дьоппуон кыыһын көрөн турбахтаат Куликовскай арыый сэргэхсийэ быһыытыйда. Үчүгэй дуо? Ээ, кыыс да кыыс, диэтэ кини сэниэтэ суох куолаһынан. М кини саба түһэ турар халтаһатын атытан хайдах эрэ күүһүлэнэн мичик гынна, Открытканы сиэҕинэн сотон ис сиэбигэр угунна уонна остуолга тиийэн олордо. Улаханнык утуктаабыт киһилии санньыйан түһэ турар төбөтүн көтөҕө сатаан кириэхтээтэ. Чомпоһоп маҥнай чымыдаана хаһыспыкка күтүрүөҕэ диэн сэрэхэчийэн, онтон киһитэ аҥаарыйан хаалбытын дьиктиргээн саҥата суох турда. Куликовскай эмискэ өрө хонос гына түстэ. Түннүк аттыгар киһи баарын хараҕын далыгар киллэрэн ботугураата. Ах да, да, мин билигин уонна хаптаһын быыс диэки саллаҥнаата. Быыс кэтэҕэр тимир-тимири таарыйар тыаһа иһилиннэ, сотору адьас атын киһи эрчимнээхтик тэринэн хаамар киһи тахсан кэллэ. Чомпооһоп ону көрөн эбии соһуйда. Киһитэ субу сутурутааҕыта аҕай өлбөөрүйбүт саба түһэ сылдьар халтаһалаах хараҕа хараҕа чаҕылыҥнаабыт, арыгы иһэн таҕыста дуу диэн Чомпооһоп сытырҕаата. Арыгы сыта биллибэт, хайдах-хайдаҕай бу. Куликовскай Чомпооһоп аттыгар түннүк диэки хайыһан хоноччу туттан туран урукку кэпсэтиини салҕыырдыы көбдьүөрүйэн барда. Онон быраат Чомпоосоп улуустары, нэһилиэктэри кытта сибээстэһэн уобалас дьаһалтатын бүтүннүүтүн бэйэбит илиибитигэр ылыахпыт. Саха сиригэр саамай үрдүк суут уобалас управлениета, саамай муур хаһаайын уобалас управляющайа буолуоҕа. Омук фирмаларыгар биэрбит сирдэрбититтэн ураты улуустарга бултаммыт хас саһыл, саарба бүтүннүүтэ сууйуллубут хас солуотунньук көмүс барыта биһиги илиибитигэр киириэҕэ. Оччоҕо Чомпоһоп аргыый аан диэки халбарыйда, ол курдук сыҕарыйдар-сыҕарыйан халҕаны тыаһа суох сапта. Бу түүн Солобудутааҕы балаҕаҥҥа Аргыылап дьиэ кэргэнин үс эр киһитэ түмүстэ. Оҕонньор бэйэтэ Уола Валерий уонна Суонда Чыычаахаптыын төрдүө буолан хоннулар. Суонда киэһэлик хаайыттан босхолоппут Миитэрэй оҕонньору батыһан киирэн аан аттынааҕы ороҥҥо сыппытынан сытар. Дьон бааргыт диэн дорооболоспотоҕо, кэпсэппэтэҕэ, киэһэ аһылыкка ыҥырбыттарыгар да турбатаҕа. Валерий кини баҕас өссө даххаһыйа сытар диэн бардьыгынаабытын аҕата саба саҥарбыта. Тыытыма, кинини даҕаны сөбүн тыыппыттар. Иллэрээ күн Солобудаҕа кэлээт, Чыычаахап Валерийы булан көрсүбүтэ. Ааспыт түүн туох ханнык буолбутун быһыта-орута кэпсээбитэ. Билэр киһиҥ эбит дуо ол чыкаа, Валерий өрүкүнэйэ түспүтэ. Төрүт көрбөтөх киһим, хотуулаппын, булчуппун диир бэйэтэ. Оччоҕо кинини тоҕо чыкааҕын диэн туппуттар, ханнык эрэ дьахтар эппит үһү. Эй, дьахтар, Валерий аанньа ахтыбатахтык эҥээритэн иһэн ыйыппыта. Оччоҕо тоҕо күрүүр? Ким өлүөн баҕарыай? Күн сарсын илдьэн иҥииргин сыыйан тыыҥҥын иһиллиэхпит диэн сааналларын кэннэ, күрээминэ, булчут даҕаны тыыннаах сылдьыан баҕарар ини. Чыычаахап Суонданы буруйа суоҕар туттулар, кэпсэтэн босхолот диэбитин Валерий кыһаллыбатаҕа. Кини иннигэр баран ааттаһыа суохпун, хас чыкааҕы умньаастаах киһи ахсын албакааттыахпыный, эйигин да мэктиэлээбитим сөп диэн кэбиспитэ. Чыычаахап түүн үөһэ ааһыыта дьиэ халҕанын тэбиэлээн кибиргэтэр тыастан уһугунна. Халтаһатын өссө аспакка, ситэ уһуктубакка ытан, илиитин сыттыгын анныгар укта, бэстилиэтин тымныы тимирин таарыйаат төбөтө дьэҥкэрэ түстэ. Хайалара эмиэ түүн сирэйдэннэҕэй Миитэрэй оҕонньор этэрбэһин кэтэн хачыгыраата. Кимҥиний? Харда оннугар эбиитин тэбиэлээн дарбыйдылар. Силиэстийэлии турума, ким да буоллун, ас, Валерий уһуктан оронуттан хаһыытаата. Тоҥ этэрбэстээх киһи ыскамыайканы түҥнэри көтөн дьиэ ортотугар тэлэкэччийэн киирдэ. Кимҥиний? Аргыылап сэрэнэ соҕус ыйытта. Сахабын, оҕонньор, Чомпооһоп диэн сахабын. Чомпооһоп испиискэтин маһын тоһута-тоһута сардырҕатан остуолга турар чүмэчини уматта. Сахабын. Валерий үтүгүннэ. Үтүө айылаан буоллар сахабын диэн саатыаҥ этэ, ону киһиргэнэҕин быһыылаах дии. Өйбүт тиийэр оччо буолла. Киһиргэнэбин. Бу чэҥ муус дойдуну сүрэҕин төлөбүнэн төлөнүнэн сылыппыт, бу бытарыттар дьыбардаах кыраайга аал уоту оттубут алаһа дьиэни сириэдиппит бар дьоммунан киһиргэнэбин Чомпооһоп олоҥхолоон эрэрдии үөрэ-дьүөрэ түһэрин субурутта. Бу имириир тыыннааҕы имири сотуох айылаах амырыын тымныы сиргэ өйүн күүһүнэн, илиитин иҥииринэн хороҕор муостааҕы хотолуппут, сыспай сиэллээх сырыырҕаппыт сахам аймаҕынан киһиргэнэбин. Тыла-өһө өһүллүбүт, айаҕа аһыллыбыт, арааһа, холуочук дии санаата томмот. Саха да саха, эчи киһиргэниэх сир баппатаҕын Аргыылап оҕонньор оронун диэки талырдатта. Ыт сиэтинэн сахаҕын. Чомпооһоп саҥаран иһэн бүөлүү астарбыт курдук ах барда. Айаҕын атан көрөн турбахтаан баран, оҕонньору батыһан оронугар тиийдэ. Миитэрэй оҕонньоор, оонньоон этэр инигин, миигин итирик диэн. Оонньообоппун, оонньооччум суох. Оччоҕо тоҕо бу баларга холбостуҥ? Күүгүнээмэ, ону-маны ыаспайылаама. Миитэрэй оҕонньоор, мин ыйытыыбар хардаран абараа, эн тылгын истээри анаан-минээн кэллим, хардара иликкинэ арахсыам суоҕа. Аргыылап оҕонньор Чомпооһоп кырдьык си-дьүгээр арахсыа суоҕун туран көрөн сымыһаҕын быһатырда. Тугу-тугу диигин? Бэппэлээйэптэргэ тоҕо холбостуҥ диибин? Миитэрэй оҕонньор сүүһүн аннынан дьүккүччү көрдө. Кыһыллары кыайдыннар, өрөпкүөмнэри өһөгөйдөөтүннэр диэн, баайбын, сирбин-уоппун, хамначчыттарбын төнүннэрдиннэр диэн. Эн туохха дьулуһаҕын, саха аймах бүтүннүүтэ дьоллонуон баҕараҕын дуо? Суох, Миитэрэй оҕонньор быһа биэрдэ. Үөдэн, да түгэҕэр түстүн саха аймаҕын бүтүннүүтэ. Миэхэ көмүс манньыат наада, саха да нуучча да манньыата буоллун, мин сиэппэр киирдин эрэ. Миэхэ хамначчыт наада, саха да нуучча да хамначчыт буоллун, мин баайбын хаҥаттын эрэ. Онтон ордук миэхэ туох да наадата суох. Өйдөөтүҥ дуо? Чэ түксү, лабаҥхалаама. Утут киһини. Миитэрэй оҕонньор сытан түҥнэри хайыста. Чомпооһоп саҥата суох туран Валерийга кэллэ. Мин биитэр олус өйдөөхпүн, биитэр олус итирикпин. Арыгылааххыт дуо? Ол турар да сөп буолбут быһыылааххын ээ. Чомпооһоп остуол уһугар сыҕаччы анньыллыбыт иһит-хомуос быыһыттан бытыылканы ылан, ыстакааны быччалыччы куттан кэбистэ. Аҕаҥ эппитин өйдүүрүҥ өйдөөтүм да тугу да өйдөөбөтүм. Валерий Дмитриевич, эн үөрэхтээх киһигин, эн барытын өйдүөҥ. Бүгүн Куликовскайга сырыттым, буор тохтор оҕонньорго оҕонньоро уонна сыгынньах кыыстаах. Чэ, ол туһа туспа, ол диэн Чомпооһоп илгистэн кэбистэ. Алдьархайдааҕа диэн атын картаны көрдөрдө, Саха сирин картатын. Онно омуктарга биэриэх буолбут сирдэрин бэлиэтээбит. Хотуну Эмиэрикэлэргэ, соҕурууну японнарга, Бодойбону англичаннарга өйдөөтүҥ дуо? Саха сирин ойута тардан атыылаталаабыт. Ол атыылаабыт үбүнэн бу Аммаҕа тиийэн кэлбит үһүбүт. Өйдөөтүҥ дуо? Ону тугун өйдөтө сатаатыҥ, сөп буоллаа дии, диэн диэтэ Валерий холкутук. Оннук буолумна, ким төлөбүрэ суох үбүлүөҕэй? Чомпооһоп тигээйи тиктэрбит кутуойун турда. Ээ, сөп буоллаҕа диибин, ол ахсыттан бу түүннэр тиргиллэ сылдьаҕын дуо? диэтэ Валерий эйэ-дэмнээхтик. Утуйуох. Чомпооһоп Валерий. Өтүөһүттэн суорҕанын хастыы тарта. Төрөөбүт дойдугун ойута быһан омуктарга атыылыыллар. Эн буоллаҕына холкутук утуйа сытаҕын. Ээ? Утуйумна, эн эмиэ утуй, онно аан таһыгар баар соннору тэлгэн. Суох, мин утуйуом суоҕа. Эн! Эн, Чомпоһоп сэмиэтинэн Валерий тобулуйда. Аҕыйах хонуктааҕыта нэһилиэккэ тахсан араатардаан кэҕийбитиҥ дии, саха норуотун соргута, саха аймах кэскилэ, биитэр мин сымыйалыыбын дуу? Сымыйалаабаккын, мэлдьэспэппин. Оччоҕо тоҕо? Һы, бу да киһини балыгы хаптарыаҕы баҕардахха мэҥиэнэн ымсыырдар баҕайы буолбат дуо? Туох даа? Дьадаҥыҥ итинник мэҥиэни ордук хабааччы. Мэҥиэ? Чэ түксүлэ, тугу да билбэтэх буолан кубулуна турума. Эн эмиэ инньэ диэн араатардаан ыллаҥнааччыгын буолбат дуо? Мин? Эн, эн, чэ түксү. Билэҕин да Валерий, эн кимҥин? Этэн абыраа. Суолас эбиккин. Аргыый буол эрэ Чомпоһоп ол-бу тылынан ыһыахтаныма, кэнники кэмсинэ сылдьаайаҕын Валерий кыйаханна. Хотугу соҕуруу улуустары омуктар ылаллар үһү диэн сылтанан үөхсүбүт буола-буола. Улахан эбит, өйдөө, улар мэйии. Кыһыллары кыайар туһугар Саха сирин бүтүннүүтүн даҕаны атыылыахха сөп, тугу да ордорбокко, бүүс бүтүннүүтүн. Ыт эбиккин. Дьэ-дьэ, ити тылыҥ иһин туохха түбэһиэххин билэҕин дуо? Ыттаар куһаҕан эбиккит. Аҕаҕынаан иккиэн, Чомпоһоп холустук эргиллэн тэмтээкэйдээн чыычааҕа аттыгар тиийдэ. Эн эмиэ истэ үөрэн, дьылыйа сытаҕын дуу? Үөрүмүнэҕин, эдэр Аргыылап күлүгэ буоллааҥ дии, кырдьыгы эппиккин. Саха аймах кэрэ кэскилин тэрийсээччибин дии санаммытым алҕас эбит. Мин саха норуотун хаан өстөөҕө эбиппин. Чомпооһоп иһит эрэ. Истиэхпин баҕарбаппын эһигини. Чомпооһоп тыынын бопторор бардьыгынаан дьиэ ортотугар турда. Сытыҥ, сылаанньыйыҥ, аһааҥ-сиэҥ, көрүлээҥ, байыҥ-тайыҥ, силлээҥ төрөөбүт норуоккут кэскилигэр атыылаан эргиниҥ, ийэ сиргитинэн. Мин эһиэхэ кыттыһык буолбатахпын, Миигинэ суох атыылааҥ, миигинэ суох эргиниҥ. Бу орто дойдуга аньыы-хара диэн аахсыллар буоллаҕына эһигиттэн да иэстэһиллэр кэм кэлиэҕэ. Мин мин эмиэ эһигини кытта биир ыллыгынан хаампыт халыҥ аньыылаахпын, хараҥа буруйдаахпын. Мин эмиэ төрөөбүт норуоппун аана суох алдьархайга анньыһан баран турабын. Кэмсиммитим иһин хойутаан өйдөннүм. Аны кэлэн төннөр суол суох. Бар дьонум умса түспүт ииннэригэр эһигини кытта кириэс анньыһыам кэриэтин Чомпооһоп хоһооно иһиллибэтик өссө тугу эрэ ботугураат халҕанын тиэрэ тэбэн таһырдьа таҕыста. Ычча сап! Миитэрэй оҕонньор атах сыгынньах бэдьэйэн кэлэн ааны саба хаталаата, оронугар ааһан иһэн чүмэчини саба үрдэ. Ханна бардаҕай сордоох дии санаата Чыычаахап. Сарсыарда Аргыылап оҕонньор таһырдьа тахсаат тута төннөн киирдэ. Чомпооһоп ыйанан хаалбыт, күүлэбитигэр Үөдэн, атын сири да булбат. Ыйаннын, ыйамматаҕа буоллар ытыллыа этэ, Валерий сыҥааҕырдаата. Тыла-өһө кытарымтыйан испитэ. 23 Артемьев Валерийга илдьит ыыппыт, кэлэ сырыттын диэн. Валерийдаах Томмо Солобудаттан киэһэлик турдулар, Аҕыйах хонуктааҕыттан бэттэх Валерий Томмоту аттыттан араарбат буолла. Тоҕотун чыычаахы бэйэтэ да билбэт, суохпуна мин туспунан ордук хоһу саҥарыа диэн дьиксинэрэ дуу, соччо итэҕэйбэтин дьүһүнэ эбитэ дуу. Томмот барар-кэлэр кыаҕа сарбылларын абааһы көрө саныыр. Инньэ да гыннар киһитин дьаһалын толордоҕуна сатанар. Артемьев ыҥырыытын Валерий сөбүлээбэтэ. Эмиэ туоҕа итэҕэстийэн бэһирдэҕэй диэн Томмот баарына тыл ыһыгынна. Кини мэлдьитин даҕаны ытыһыылаах сиртэн дьалты тутта сатыыр. Саһыл сыһыыга барсарын хата Томмот иһигэр бэркэ сөбүлүү иһиттэ. Онно туох-ханнык буола турарын бэйэтин хараҕынан көрүө, итиэннэ түгэн түбэстэҕинэ, абаҕатааҕы киһитин көрсүө үс хонуктааҕыта Прошка киниэхэ сылдьыбыт этэ. Чапчылҕаны ааһалларыгар хайы-үйэ борук-сорук буолла. Инники иһэр Валерий ата туман быыһыгар сүтэ-сүтэ көһүннэ. Саһыл сыһыы. Томмот Амма кытылыгар үктэннэҕиттэн ити кыракый алааһы санаабытынан утуйар, санаабытынан уһуктар. Саһыл сыһыыга хаайтарбыт строд этэрээтэ үрүҥнэр сүрүн күүстэрин бэйэтигэр үмүрү тардан, кытыастар уотунан кырбаһа сытар. Томмот сарсыарда ахсын дружина ыстаабыгар тиийэн туох-ханнык иннинэ офицердар кэпсэтиилэрин иһиллиир, кинилэр сирэйдэрин-харахтарын кэтэһэр. Итиэннэ сырыы аайы пепеляевецтэр саппаҕырбыт дьүһүннэрин көрө-көрө сүрэҕэ үөрэн тилигирии түһэр саһыл сыһыы тыыннаах. Кыһыллар утарсыыларын самнараары үрүҥнэр араас албаһы тутта сатаатылар быһыылаах. Үнүрүүн сыарҕа үрдүгэр тоҥ балбаахтарынан таанка оҥорорго дьаһайбыт үһү командующайдара. Оннук таанка иһигэр олорон кыһыллар окуопаларыгар субу ыга астаран киириэххэ сөп үһү. Уонча балбаах таанканы оҥорбуттар эрээри, ол сэптэри бэйэтэ хаампатын умнубуттар. Инньэ гынан ол үлүгэр булумньулара таах хаалбыт. Аҕыйах хонуктааҕыта Солобуда ыалларын сиэркилэлэрин хомуйбуттара. Кыһыллар ракеталарын сырдыгын сиэркилэҕэ түһэрэн төттөрү тыктаран көрбөт оҥортоору. Онтукаларыттан да соччо туһа тахсыбата бадахтаах. Тоҕо эрэ түүҥҥү сэриигэ сиэркилэ туһатын туһатын туһунан айдаарбат буоллулар. Ити эрээри Томмот дьиксинэрэ күн ахсын улаатан иһэр. Этэрээт кыаҕа да кэм кэмнээҕи кэмнээҕэ кэрдиилээҕэ бүтэр уһуктааҕа чахчы. Билигинэн кылаабынай соругуҥ Якутскайдыыр, Чурапчылыыр суоллары кэтэттии, диэбитэ үнүрүүн Ойуурап. Томмот дьонноро итилэри энчирэппэккэ чуҥнууллар. Чуо эппэтэхтэрин да иһин ол суолларынан кыһыл этэрээттэрэ кэлиэхтээхтэрин кини сэрэйэр. Кэлбэт эрээри тоҕо кэтэтиэхтэрэй? Томмот Строттаахха саамай улахан көмөтө баҕар ити буолуо. Кыһыл этэрээттэр кини дьоно кэтээбит суолларынан тоһуурдары тумнан соһуччу кэлэннэр Пепеляев дружинатын үнтүрүтүөхтэрэ. Саһыл сыһыыны босхолуохтара. Итинник санаатаҕына Томмот сүрдээҕин чэпчиир. Омос өйдүүрүгэр бэрт дуона суохха да суола улахан суолталанар. Биһиэхэ эрэн Ойуурап ити сорудаҕы толорор туһугар тыыммытын даҕаны кэрэйиэхпит суоҕа. Томмот чочумча иннин диэки чыпчылыйбакка көрөн олорбохтоото, онтон үөһээ тыынна, умса туттан хараҕын симэн ылла. Оо, Ойуурап, Ойуурап, ханна эрэ тиийдэ, билигин арыычча да мүччү көттө, Кыыча көмөлөһөн абыраата, кини суоҕа буоллар бука иккиэн алдьархайга түбэһиэх этибит, киһи даҕаны дьэбир, кытаанах буолар эбит, субу сотору өлөрүн туһунан санаабат, наар мин сорудаҕым туһунан, наар мин, ол сорудаҕы толоруохтаах киһи туспунан, бэйэтин тыынын сиэртибэлээн да туран наар миигин быыһыырын туһунан саныыра, киһи биирдэ олорор. Валерий Аргыылап эмиэ киһи биирдэ төрөөн ааһарын туһунан эппитэ ээ. Бу икки киһи күн сиригэр киһи туох туһугар олоруохтааҕын туһунан бэйэ-бэйэлэриттэн аадьас дьыҥха атыннык даҕаны саныыллар эбит. Оннук, киһи биирдэ олорор. Ол олоҕу ойуура эппитин курдук олоруохха наада. Онтон атыннык Валерий этэринии үөн-көйүүр курдук ис тоторун, таҕылы тарҕатары сорук оҥостон сылдьыахха этэ. Бу орто дойдуга төрөөбөтөх ордук. Оннук. Халлаан букатын хараҥарда. Биир да сулус көстүбэт, былыттаах түүн эрээри, тымныыта уҕараабатах, ат иһэҕиттэн кыырыттыбыт сутурук саҕа чигди томмот түөһүгэр түһэн ньүөлүттэ. Эчи ыарыытын диэх курдук санаан иһэн сонньуйда. Ыарыы даҕаны киһи бэйэтин санаатыттан тутулуктаах баҕайы дуу. Үнүрүүн Кыыча кинини түөскэ анньыалаабыта адьас ыарыыта суох этэ, имэрийэн эрэргэ дылыта. Ала чахчы. Ойуурап барахсан Томмоттоох Кыычаны холботолоон барда. Куһаҕан үчүгэйэ суох буолбат диэбиккэ дылы ити түбэлтэ суоҕа буоллар, кинилэр бука тиһэҕэр тиийэ тэйэ хаамса сылдьыахтара этэ. Томмот кыыс туһугар куттанара бу кэнники күннэргэ эбии бэргэһэтэ. Уол киммин-туохпун биллэрэн кэбиһиэ диэн дьиксиммэт, бэйэтэ сыыһа-халты үктээн киирэн биэриэ диэн куттанар. Били булууска кууспута эчи Оо, сыарҕа куйбарыс гынна. Томмот хаһыапка өйөнөрүттэн тутуста. Улахан суолтан туораабыттар эбит, сотору Аргыылаптаах тэлгэһэлэригэр халыһытан киирдилэр. Манна хонуохпут диэтэ Валерий атын баайа туран. Артемьев, Артемьев мөҥүө суоҕа дуо, бытаардыгыт диэн. Мөхтүн доҕор, кинилэргэ түүн тиийэн биэрэр акаары суох. Дьиэлээхтэр аһыы олороллор эбит, таһырдьаттан дьон киирбиттэригэр хайыһан түстүлэр арай остуол бэтэрээ уһугар суонду көхсө хамсаабакка барыарар. Томмот сыгынньахтана туран кыыча хараҕын сып-сылаанан туһуламмытын көрөн аһарда. Ханналаатыгыт остуолга олорбуттарыгар оҕонньор уолуттан ыйытта саһыл сыһыыга. Онно тоҕо? Артемия ыҥыртарбыт. Тоҕо? Мин билэр үһүбүн дуо? Оҕонньор уолун диэки дьүкчүк көрөн кэбистэ. Аҕалаах уол кэпсэтиилэрэ билбэт киһи истэригэр улаханнык өһүргэспит дьон хадаардаһан кэпсэтэллэригэр маарынныыр. Дьиҥинэн ити хассаах курдук тылларга хайа-хайалара бэйэ-бэйэлэрин күндүтүк санаһалларын, харыстасыһалларын эндэппэккэ истэллэр. Истинник санаһыы, таптал этиллэр дэгэтэ элбэх, наар нарын тылынан итии сибигинэйиинэн эрэ муҥурдаммат быһыылаах. Ааныс маҥнай утаа дьиксинэн, кыычалаах томмот сирэйдэрин олбу-солбу одууластан Хайаларыгар да иирсэр сибики биллибэтин көрөн уоскуйда. Кыыстаах уол кистии саба харахтарынан кэпсэтэ олордулар. «Томмот, кэлбиккэр үөрдүм даҕаны» диир Кыыча хараҕа. «Мин эмиэ кыычарыыс» диир Томмот. «Эн үчүгэйгин да үчүгэйгин, Томмот. Эн өссө үчүгэйгин». Үнүрүүн туо ааттаах баҕайылары хоммуттарай диэтэ Аргыылап оҕонньор уолугар. «Дьаакпын алдьатан аргыбын түөрэ испиттэр. Эти, бурдугу эмиэ тиэйэн барбыттар. Итини кыньараалларыгар үҥүстэххэ». Ииримэ, аҕыйах иһит арыгы аайы харахтарын аалаары гынаҕын дуо? Итиэннэ үҥсэн даҕаны онтуккун төннөрүөҥ суоҕа. Үнүр эппин төннөрбүтүм дии. Күүгүнээмэ, билигин дьылыйан, биллибэккэ-көстүбэккэ олорбут ордук, Валерий буойар сүбэлиир иккэрдинэн саҥарда. Мин үрдүбүнэн кэлэн барбыт чыкаа дуу, үөдэн дуу буолла, онтукаларын хайаабыттар үһү арба. Билбэтим, ыйыталаспаппын. Туппатылар ини, кыыча хараҕа ыйытар. Суох, Томмот хардарар. Үчүгэй, кыыс хараҕа үөрэн чаҕылыйар. Сэрэн кыыча. Солобудаттан күрэнэммит арааһа эбии, үргүөрдээх сиргэ кэлбиппит, Аргыылап оҕонньор сөҥөдүйдэ. Күнү-түүнү быһа аарыгырыы бөҕө, бары айахтарын аппытынан кэлэллэр. Бу түүн да нус-хас хоннороллоро дуу, суох дуу, сатаата ити баҕайыны хаайаллар. Итириктээн утуйан оҥторон күрэтэ-күрэтэлэр. Оҕонньор суонда диэки көрдө. Ити күтүр мэйиитин арааһа таҥнары сахсыйбыттар. Урут даҕаны бэрт кэмчи этэ билигин төрүт мэлийбит. Киһи саҥарарын адьас истибэт буолбут. Бар диэтэххинэ барбат, кэл диэтэххинэ кэлбэт. Бэл уруккутун курдук саҥарарын оннугар ыҥыранан абыраабат. Алыс алдьаныма эйиэхэ кини мэйиитэ наадата суох, иҥиирэ наада, Валерий сонньуйда. Буолбутун иһин бу саһыл сыһыы кыһылларын хаһан бүтэрэллэрий? Тобоҕолуур киһи тобоҕолуур кэмэ буолла, хайа Дьокуускайдарын диэки бара охсуо этилэр дии, Чөркүйгэ дылы саһыл сыһыытыттан иҥнэн хаалаары гыннылар, дагдаһа сытыйаннар аанньа сэрииһитэ суох көкөттөр дуу. Остуолтан турдулар. Аттары аһатаарыҥ диэтэ Валерий үтүлүгүн бэргэһэтин саалын оһох иннинээҕи кирээдэҕэ тэлгэтэ туран. Томмот остуол муннугар олордо. Кыыча иһит сууйда, кус кынатынан остуолун сотоору эргийэн Томмот аттыгар кэллэ. Уол тобугун кыыс тобуга таарыйда. Томмот сүрэҕэ үчүгэй-үчүгэй сып-сылааһынан нүөлүйдэ. Кини аргыый өрө көрдө, кыыс умса туттан остуол сирэйин кус кынатынан ньиккэрийэр. Уол тобугун кыыс тобугар чугаһатта. «Хайа, тоҕо билсибэт дьон курдук ньимиһэн хааллыгыт?» Валерий саҥатыттан уоллаах кыыс соһуйан дьик гына түстүлэр. Кыыча остуолун сотон кэтэҕириин диэки сыҕарыйан өһөстүк хардары ыйытта. «Тугу кэпсэтиннэрээри гынаҕын?» «Тыый, билсиһэр уоллаах кыыс көрсүһэн бараннар». «Уол үһү дуо кини? Дьон үһүгүт дуо эһиги? Туохтарбытый? Бандьыыттаргыт. Хорум эрэ, тылгыттан ыйан аайаҕын ону-маны лахсыйан. Ыйаа эбээт, ыйыаххыт даҕаны. Оннооҕор суонданы чыкаа диэн хаайар баҕайылар. Томмот остуолтан тэйэ хаамта. Кыыча уулаах миискэни туттан иһэн суолун ортотугар турар убайыттан иҥиннэ. Кыыс тумна хаампата, убайа да хамсаабата. Иккиэн чочумча утарыта көрсөн турдулар. Хотуой, Аргыылап оҕонньор мас кыстыырга тымтык тыырыах хардаҕаһы көрдүү туран бардьыгынаата. Убайдаах балыс эрээри буоссата суохтан хохучуоллаһан түһэҥҥит, хаҥас диэкиттэн ааны сымнаҕастык унаарытта. Валерий турбахтыы түһээт халбарыйан биэрдэ. Олус да хабарааҥын, кыычаа, диэн Томмот эмиэ да сөҕө, эмиэ да сэмэлии санаата. Итинник утарытынан аһаҕастык саҥара сылдьан алдьархайга түбэһээйэҕин. Утуйуохтарын иннинэ таһырдьа тахсыбыттарыгар Валерий Томмоттон ыйытта: «Биир да тылынан кэпсэтэ иликкит дуо?» «Илик. Бастаан эр киһи эн тыл быраҕан көрбөккүн дуо?» «Суох, хайдах эрэ толлобун. Тыла-өһө олус сытыырхайбыт, куоракка комсомолецтары кытта куодарыһар этэ дуо?» «Эс, суох. Төрүт чугаһаабат этэ. Мин эмиэ комсомолец этим да, сыстыах быһыыта суоҕа. Мин аҥардастыы». «Аргыстаһар этигит дии, Валерий Саҥарбата санаата эрэ, чэ баҕар, суоллара түбэспиччэ сэргэ хаамтахтара. Дьон үһүгүт туо диэбит буола-буола тыла адьас уот кыһыл дии. Эһиэхэ таахтаан тылга тииһэр томмот киһитин намырытта. Санаата адьас атын ини, офицерга эргэ тахса сатыыр киһи ротмистрдыын сыбаайбалыырбын тохтотто диэн кыыһыран эрдэҕэ. Сарсыарда аһыы олорон Томмоттоох Кыыча биирдэ иккитэ эрэ утарыта көрсүһэн ыллылар. Остуолтан туралларыгар Валерий Томмоту дьаһайда: «Суондалыын аттары көлүйүҥ!» Чыычаахап суонда таҥнаран, күүтэн турбахтаан баран таһырдьа таҕыста. Дьиэ муннугун эргийэ эрдэҕинэ эргийэн эрдэҕинэ кэннигэр сибигинэйэр саҥа иһилиннэ: «Томмоот!» Уол эргиллэ түстэ. Хотон ааныгар Кыыча икки кулгааҕын ытыһынан саба туттан ырбаахынан эрэ турар эбит. Томмот утары сүүрэн тиийдэ: «Кыыча, тоҥуоҥ ээ!» Кыыс уолу сыгынньах харытынан моонньуттан кууһан, умса тардан иэдэһиттэн, кулгааҕыттан, чанчыгыттан хайа түбэһэ хууруу-ууруу сибигинэйдэ: «Томмоот, сэрэнэн сырыттуу, ааттаһабын!» «Эн эмиэ, эн эмиэ!» Уол долгуйан хаалан атыны булан эппэтэ. Дьиэ аана хаахынаата, Кыыча көрүөх бэтэрээттинэн хотоҥҥо ньимис гынан хаалла. Томмот сыарҕатыгар олорон тэлгэһэттэн тэйэн иһэн, дьиэ ааныгар кырса тыаһа бэргэһэ кылбайбытын көрдө: «Кыыча!» Уол улахан суолга киирэн өҕүллүүтүгэр кэннин хайыста кыыс сэргэ аттыгар кинилэри батыһа одуулаан турар. Оо, кыыча, кыыча, ол иһин даҕаны эн сүрэҕин хайдах куһаҕаҥҥа уккуллуо, хараҥаҕа тардыһыа этэй. Ол иһин даҕаны эн наар үтүөҕэ, үчүгэйгэ наар сырдыкка, кэрэҕэ эрэ кытыктаах буолуоххун сөп. Бырастыы гын даа миигин. Мин эйигин куһаҕаҥҥа күтүрээбит, кубулҕакка уорбалаабыт ыар буруйбун бырастыы гын, кыыча, кыычарыыс. Уол ытыһын иэдэһигэр кулгааҕыгар даҕайда. Олор кыыс итии уоһа сырайбытыттан сибилиҥҥэ диэри уотунан кутааланарга дылылар. Кыыча уоһа. Томмот урут санаан да санаата тиийбэт этэ итиниэхэ. Кини эр киһи элээмэтэ баҕана кэриэтэ хоройон туран хаалла дии. Ууруохтааҕар сатаата биир эмэ бэлиэ тылы эппэтэ. Күн анныгар туохтааҕар да күндүтүк саныырын, быһата таптыырын биллэрэр тылы, тугу эрэ букатын солуута суох ботугураата быһыылаах. Туох эрэ дии санаата Кыыча, хомойбута буолуо дуо? Эс, Кыыча өйдүөхтээх, өйдүөҕэ. Үчүгэйиэн, дьол диэн бу ини. Һы-һыт-һыт, һыт Томмот эҥээркэ куолаһа дьыбардаах халлааҥҥа өрө кыырайда. Чыычааха апата инники сыарҕаҕа кэтилиннэ. Тугуй, туох баарый Валерий сыарҕатыттан хаарга ыстанна. Ээ, һуох, оччоҕо тоҕо хаһыытыыгын? Бэйэм, бэйэм, бэйэҥ буолумна бэргэһэм буолуо дуо? Валерий сүөргүлээбиттии көрөн турбахтаан баран туора силлээн кэбистэ. Томмот нүксүччү түстэ, соторутааҕыта аҕай күөҕүнэн күлүбүрээбит халлаан хараҥаран кэллэ, сылаанан илгэ испит салгын дьыбарынан тыынна. Саһыл сыһыы туһугар Кэлбиттэригэр өрүс уҥуорун диэкиттэн саалар күргүөмнээн эстэр тыастара бүтэҥитик бүллүргээтэ, пулемет бөтө-бөтө тибийдэ. Валерий суол арахсыытыгар кыратык тохтуу түһээт атын абаҕа диэки салайда. Томмот атын ойоҕолоото. «Саһыл сыһыылаабаппыт дуо? Төбөнү булдьаҕа уган биэрээри тиэтэйэр акаары суох. Чыычаахап абаҕаҕа баҕар быыс булан киһибин көрсүөм дии санаата. Абаҕаҕа уруккуттан сылдьар ыалларыгар кэлэн тохтоотулар. Чэй кутуллуон иккэрдигэр Валерий таһырдьа тахсан киирдэ. Ытыһаллара уурайбыт, түргэнник чэйдээн бара охсуох, күн ыраатта. Өрүһү туораан иһэн Томмот татакайдыы түстэ. Валерий Аргыылап, тиэтэйэммин саалбын умнан кээспиппин дии, төттөрү тэптэрэн кэлэбин дуо? Тоҕо умнубуккунуй, саала суох сырыт. Өрүһү туораттарын туорааттарын кытта Пепеляевецтэр патруллар тохтотто генерал Вишневскай ыстаабыгар диэри хаста эмэтэ пропустарын көрдөрдүлэр. Ыстаапка тиийбиттэрэ Артемьев саһыл сыһыыга баар диэн буолла. Бэрдимсийэн оннук киирэн турар баҕайы дуу? Валерий уоһун иһигэр үөхсүстэ. Хайыахтарай саһыл сыһыыга бардылар. Лиҥкинэс хара ойуур иһигэр турар балааккаҕа аҕаллылар, иһирдьэ төбөлөрүн угааттарын кытта тимир оһох суоһа саба биэрдэ. Сиргэ харыйа лабаата кутаҥнас гына тэлгэтиллибит, балаакка ортотугар табаар дьааһыгар сытар улахан илиис кумааҕыга биэс-алта киһи төҥкөйбүт, икки өттүгэр туора тэбэ сылдьар бытыктаах аҕамсыйбыт офицер атын дьон киирбиттэригэр сөбүлээбэтэхтии туран испитин Артемьев санныттан тутан төттөрү олорто уонна көһүтүҥ диэн Валерийдаахха сапсыйда. Сотору табаар дьааһыгар төҥкөйбүт дьон бүтэн турдулар, чаһыларын көрдүлэр. Ырааппыт, барыаҕыҥ, диэтэ Артемьев итиэннэ Аргыылапка хайыстаха. Бэҕэһээ тоҕо кэлбэтиҥ? Илдьиккин хойутаан истибитим. Манна атах тэпсэн олорон сэһэргэһэр соло суох антах барыаҕыҥ. Онно быыс булан кэпсэтэ түһүллүө. Балааккаттан тахсан эниэни дабайан илин диэки хаамтылар. Валерийдаах үһүө буолан инники дьонтон арыый хаалан истилэр. Кинилэри кытта кыһыл саһыл тыһа бэргэһэлээх саха аргыстаста. Кэпсэтэллэриттэн дьүүллээтэххэ кини Валерийдыын уруккаттан үчүгэйдик билсэр эбит. Бөөлүүн генерал Вишневскай бирикээһинэн кыһыллары кытта кэпсэтиини саҕалаатыбыт билигин урукку курдук парламентердардаммакка эҥин көннөрү хаһыытаһан кэпсэтэбит диэн ол киһи кэпсээтэ. Туох диэн Валерий соччо эрэммэтэхтик ыйытта эмиэ бэриниҥ диэн дуо? Бу сырыыга арыый атын, киһи уйатыгар уу киллэрэр соҕус кэпсэтии. Амматтан быраат Пепеляевтан ылбыт сурукпутун иһитиннэрдибит. Генерал Ракитин иллэрээ күн үс чааска Чурапчыны ылбыт кыһыл гарнизона икки буускатын кытта бэриммит Курашов бэйэтэ ыстаабынан Дьокуускайга нэһиилэ мүччү көтөн куоппут диэн. Буускалары манна аҕалан иһэллэр, олор кэллэхтэринэ эһигини аҕыйахта үнтү тэптэриэхпит, онон тыыннаах эрдэххитинэ бэриниҥ диэн. Кырдьык үһү дуо ол? Томмот ыйыппытын кулгааҕар истэн хаалла. Быраат Пепеляев сымыйаны суруйуо дуо? Саһыл бэргэһэлээх киһи өһүргэнэ быһыытыйан хардарда. Кыһыллар сымыйарҕааталлар да син биир дьиҥин дьиҥин билэр кыахтара суох. Окуопаларыттан кыратык эмэ быкталлар бүтэллэр. Астара баранан өлбүт сылгыларын эрбээн кыычырҕаппыттара ыраатта. Аны иһэр уулара мэлийдэ, тэлгэһэлэрин чигдитин бүтэрдилэр быһыылаах. Түүн Маҥан халаат кэтэн хаар баһа тахса сатыыллар, ону тэһитэ ытыалыыбыт. Саһыл тыаһа бэргэһэлээх киһи хас тыла томмот сүнньүгэр ыар баттык буолан түстэ. Чахчы буолуо дуо ити? Кинилэр Солобудаттан эрдэ тахсан истибэтэх бэйэлэрэ дуу, Пепеляев наарыһынайа кинилэргэ аара хоно сыттахтарына аастаҕа. Ол эрээри Артемий ити туһунан тоҕо эрэ тыл быктарбата ээ. Биитэр биһигини бэйэлэрэ билэллэрэ буолуо диирэ дуу. Онуоха кыһыллар туох диэн хардардылар, Валерий ыйытта. Ытыалаһа сытаҕыт буолбат дуо? Командирбытыгар этиэхпит, быһаарыныыбытын кэлин биллэриэхпит диэбиттэрэ. Быгыаластахха ытымына, ытыһымына, эниэни дабайааттарын кытта тииттэр быыстарынан алаас сэндэҥэрэн көһүннэ. Саһыл сыһыы. Томмот сирэйэ итийэн кэллэ. Кырыалаах кыламаннарын соттон тииттэр быыстарынан одуулаһа сатаата. Чугас алаас сыырын үрдүгэр хаста хос балбааҕынан оҥоһуллубут үрдүк окуопа хараарар бу сырыыга нымса баҕайы быыһык сонноох Артемьев тииттэр быыстарынан ол окуопа диэки элэгэлдьийдэ. Бары кинини батыһан субурустулар. Хайа, Артемий илиитин илиитигэр атаҕын атаҕар охсунан окуопа кэтэҕэр тэлэкэччийэ сылдьа саллааттан ыйытта. Им-дьим. Артемьев чаһытын көрдө. Бүтэһик болдьох чугаһаата 10 мүнүүтэ хаалла. Итиэннэ бииргэ кэлбит офицердарыгар тугу эрэ ботур-итир эттэ. Анарааҥҥылар сулбу-салбы уҥа-хаҥас бардылар. Чугаһаан көрүөҕүн. Артемьев сүр сылбырҕата хамсанан сыыр чабырҕайын диэки хаамта. Томмот кинини тилэх баттаһан батыста. Михаил Константинович ытаайаллар, кэннилэригэр Валерий симик саҥата иһилиннэ. Ытымыналар, Артемьев тохтообокко эрэ хардарда. Валерий турбахтыы түһэн баран хайыай батыһарыгар тиийдэ. Сыыр саамай бүтэр бүүрүгэр тиийэн тохтоотулар. Мантан алаас иһэ ытыска уурбут кэриэтэ көстөр. Уһун синньигэс соҕус алаас эбит. Кыра диэн томмот уруккаттан истэрэ да маннык кыра кыараҕас буолуо дии санаабат этэ. Кинилэр тохтообут сирдэриттэн уҥуоргута бэркэ ырааттаҕына икки сүүсчэкэ миэтэрэ эрэ быһыылаах. Томмот алаас арҕаа эҥээрин диэки баар хотонноох ампаардаах дьиэни тулалаабыт үрдүк окуопаттан хараҕын араарбакка турда. Итиннэ сыттахтара Пепеляев генерал көмүс кууппаллардаах үрүҥ таас Москваҕа тиийэр баламат ыратын күл-көмөр оҥорбут кыһыл геройдар. Окуопа сорох сирдэринэн кыһыҥҥы күн сардаҥаларын тэйитэн күлүмүрдүүр. Ити тугуй? Ээ, балбаах үрдүнэн ууну куппуттара килэһийэ тоҥмут. Ол туох туттайарый? Өрө ууммут илиигэ дылы буолан, томмот мөрүс гынан өссө одууласта уонна куйахата түрүтэ тардыалаан кэллэ. Илии, өлбүт тоҥ киһи эбит. Ол, ол эмиэ оо буолар да эбит, тыыннаахтарын тухары өстөөхтөрүн бинтиэпкэ, пулемет уотунан самнарсыбыт бэйэлэрэ аны, аны өлөн баран бандьыыттар буулдьаларыттан тоҥ эттэринэн доҕотторун хаххалаан син биир кыргыһа сыттахтара. Хаскыт итинник тоҥ окуопаҕа кубулуйда, хаскыт тыыннаах орто, хас эмэ төгүл бүктүүр өстөөх утары ити чүөччэр саҕа тэлгэһэҕэ аһа-үөлэ, эмэ-томо, бэл иһэр уута суох хаайтаран сытан кыргыһарга төһөлөөх кэхтэри билбэт модун санаа, бэйэ идеятыгар төһөлөөх үрдүк итэҕэл баар буолуон сөбүй? Ол муус кыаһаан окуопа кэтэҕэр аан дойдуттан быстан, бинтиэпкэ уоһуттан пулемет бэлэһиттэн кутаа уоту уһуура сытар үлүйбүт, аччыктаабыт, бааһырбыт, өлбүт геройдарга холоотоххо, олоҥхо бухатыырдарын быһылааннаах сырыылара диэхтээн оҕо оонньообутун кэриэтэ, бу бааллар саҥа үйэ дьиҥнээх хоһууттара, саҥа олоҥхо дьиҥнээх бухатыырдара. Тугунан көмөлөһүөм баарай мин кинилэргэ, сатаатар мин алгыстаах айыы санаам ити тэлгэһэ иһигэр киирэн кинилэр сүрэхтэригэр күүһү-уоҕу эбэрэ буоллар дуу, сатаатар кыратык эмэтик кинилэр алдьархайтан араҥаччылыыра кинилэри алдьархайтан араҥаччылыыра буоллар дуу. Икки мүнүүтэ хаалла, Артемьев саҥата иһилиннэ. Томмот санаатыгар аралдьыйан соччо аахайбакка гынан баран туохха диэри икки мүнүүтэ хаалбытын өйдөөн, тыына ыгыллан көхсө кыараан кэллэ. Өскөтө этэллэрэ кырдьык буоллаҕына буускаларынан мантан утары тирээн туран ыттахтарына ити окуопалар үнтү тэптэриллиэхтэрэ. Оччоҕо, оччоҕо туох буолара биллэр. Буускалар кэлбэтэхтэринэ даҕаны ити муус, балбаах, тоҥ өлүк кириэппэс тиһэх кэмэ чугаһаатаҕа. Пепеляевецтэр киһи тургуйар окуопатын хаһан ыкса киирэн иһэллэр эбит. Ити курдук чугаһаан гранааталарынан дэлбэритэ быраҕыахтара уонна ыстыыктарын туһаайбытынан саба сырсан киириэхтэрэ. Строд тыыннаах ордубут ахсааннаах сэрииһиттэрэ бааһырбыт күүстэрэ эстибит дьон онуоха кыайан утарылаһаллара биллибэт. Быһата билигин кыһылларга кыргыһан тыыннаах ордуохпут диэн эрэл суоҕун кэриэтэ. Кинилэр ол туһунан сүбэлэһэн эрдэхтэрэ, туох диэн хардарыахтара кинилэр. Болдьох бүттэ, туох диэн быһаардыгыт диэн хаһыытаатылар уҥа диэкиттэн. Генерал Вишневскай тохтуур сириттэн быһыылаах «Бэринэҕит дуу, суох дуу, бэриммиттэри буруйдуохпут суоҕа диэн мэктиэлиибит, өйдөөҥ, бууска кэллэҕинэ биир да киһи тыыннаах ордуо суоҕа. Уу чуумпу буолла. Ол чуумпуга алаас иһиттэн тымныйан кэһиэҕирбит чуор саҥа дуорайда: «Көрүҥ, истиҥ!» Пепеляевичтар чөрбөһө түстүлэр. «Бу баар биһиги хардабыт. Муустаах балбааҕынан сүөһү, киһи тоҥ өлүктэринэн тулаламмыт тэлгэһэ ортотуттан хас да салҕааһыннаах уһун ураҕас уктаах кыһыл знамя өрө күлүбүрээн таҕыста. Ону кытта тэҥҥэ тымныы салгыҥҥа гармошка тыаһын таҕыспытынан бастаан аргыый соҕустук, онтон улам эпчимирэн, тэтимирэн ырыа ньиргийэн барда. Туруй барыы дойду кырыыстаах, аччык кулу дьон аймаҕа, өйдөөх санаабыт саталанна, өлөр өскө тэриилиннэ. Пепеляевецтэр бастаан утаа соһуйбучча дуу, бэркиһээбиччэ дуу иһиллээн ньим баран турдулар. Кинилэр кыһыллар хайаан да бэриниэхтэрэ диэн эрэммэтэхтэрэ, аккаастыахтарын эмиэ сөп диэн күүппүттэрэ буолуо, ол эрээри маннык баламат харданы өйдөрүгэр батаран санаабатахтар быһыылаах. «Огонь! Огонь!» Алааһы тулалыыр сыыр үрдээх хас тиит сыгынах анна бүтүннүүтэ уотунан кутаалана түстэ. Саалар тыастарын саба саҥаран итиннэ-манна пулеметтары абатайбыттыы татакаланнылар. Урут улахан ытыалаһыыга сылдьыбатах томмот санаатыгар эргиччи барыта ыстаал буулдьанан тибиирэн үллэҥэлии олорорго дылы. Бачча үлүгэр үгүс буулдьардаҕыттан ол баррикадалар кэтэхтэригэр тыынар тыыннаах ордуу суох хайылаах. Саа, пулемет, быыһа суох тыастарыттан иҥнибэккэ алаас иһинээҕи окуопалартан аан дойду үлэһит хамначчыт дьонун бииһин, дьол-соргу иһин өрөгөйдөөх охсуһууга ыҥырар өрөгөйдөөх гимн, ыар-нүһэр тыллара дуораһайан халыҥ тайҕа түгэҕин диэки түһэ турдулар. Дьиҥ бу баар кыргыһыыбыт, муҥутуур дохсуун бэрдэ, интернационаллыын бар дьон сайдан туруо. Артемьев ойон тиийэн окуопатааҕы саллаат ииттэ турар саатын сулбу тардан ылла, алаас иһин диэки туруһулаан, үрүт үрдүгэр ытыалаан субурутта уонна ботуруонун бүтэрэн кураанаҕынан түһэрэн баран саатын киэрэлиттэ. «Знамяны! Знамяны тостутуҥ!» хамаанда сатарыйда. «Ытыалааҥ!» Сэрии ньиргэрэ эбии сэтэрдэ. Томмот таппаталлар, таппаталлар диэн аймаһайа саныы-саныы знамяны одууласта. Тыал балаһалаан кэллэ быһыылаах соҕуруу тыа саҕатыгар дьэндэйбит күн чаҕылхай сардаҥатын түһэрэн знамя тэнис гынна. Онуоха томмот хараҕар көҥүлгэ дьулуһар дьон аймах бүтүннүүтэ сырдык эрэлин иҥэрбит сүдү киһитин мөссүөнэ көстө түстэ. «Ытыҥ! Знамяны! Знамяны суулларыҥ!» Өлүү мэнэгэйдээх ыстаал толонтон кыһаллыбакка Кыһыл Знамя холку бэйэлээхтик төлөннүрэ умайыктанна. Улуу Ленин уһуга-муҥура биллибэт ыраах саха тайҕатын быыһыгар өлө-тиллэ кыргыһа сытар эрэллээх байыастарын күчүмэҕэй күннэригэр илэ бэйэтинэн кэлэн эҕэрдэлии, айхаллыы, саҥа хорсун быһыыларга өрө күүрдэ турарын курдуга. Махтал буоллун эйиэхэ, Ильич, Томмот өрө тыынан кэбистэ. Чыычаахап, истэҕин дуо? Валерий Томмоту илиититтэн суон тиит күлүгэр соһон ылла, онно туран эрэ уол өйдөөн иһиттэ аттыларыгар тоҥ тииттэр сиритэ ыстанан таһырҕаһалларын. Бу уолу адьютант оҥоһуннуҥ дуу тугуй? Күлүк курдук батыһыннара сылдьаҕын Артемьев Валерийттан ыйытта. Адьютаннар улахан чыыным суох. Адьютаннанар улахан чыыным суох. Оччоҕо туоххунуй табаарыһыҥ дуо? Көмөлөһөөччүм. Тиит күлүгэр сөрүөстэн турдулар, алаас иһиттэн гармошка дорҕоонноругар доҕуһуоллатан кэхтибэт модун санааны этэн саҥаттан саҥа революционнай ырыалар сатаа сатаарыйдылар. На бой кровавый, свято и правый, марш, марш вперед, рабочий народ! Ыллаан эрдиннэр, сарсын хаанныгар харыахтара, сарсын ааттаһалларыгар соло булуохтара суоҕа, Артемьев хабырынна. Онтон Томмоту көрөн кыбдьыгыраата: «Туохтан ымайаҕын, нохоо?» Чыычаахап чыпчылҕан түгэнигэр ханна кимнээҕи кытта турарын умнан, ити ырыаттан мичээрдээбитин көрдөрөн кэбиһэн иһигэр бэйэтин мөҕүтүннэ: «Тууй-сиэ, хайдах буоллум ити, оо дьэ, алҕас мичээрдээбиккэ дылы Тута көннөрүнэ охсорум табыллыбат чэ, синэ биир, уол мичээрдээбитин кубулуппакка алаас диэки хайыһан турда. «Тоҕо умайаҕын диибин дии нохоо!» Саарбахтыыбын, арай буускаҕыт кэлэн абыраани, диэтэ Томмох холкутук. Итиэннэ бууска да үнтү тэптэҕинэ ааттаһаллара саарбах. Артемьев субу үрдүгэр саба түһүөхтүү Томмот сирэйин күрэҥ паарынан сабыта тыыммахтаата. «Саарбахтыы оонньуу турбуккун саллаҕар баскын хампы ытан кэбиһиэм ээ» диэтэ хабырдык уонна тииттэр быыстарынан суптурута көрдө. Бууска кэллин кэлбэтин, кинилэри син биир сир сирэйиттэн имири сотуллуо. Михаил Константинович тииккэ көхсүнэн ыга сыстан турар Валерий тэһийбэтэх тулуйбатах дьүһүннэммит. Мэхээлэ тугуй? Биһиги барабыт дуо диэри гынаҕын дуо? Куораттан тахсыаххыттан куттас буолбуккун дуу? Күүтэ түс! Эн ньылба маҥан сирэйгин көрөн абыранаары ыҥыттарбатаҕым, кэпсэтэрдээхпин, Артемьев уҥа-хаҥас хайыһан хаһыытаата. Ытан иһиҥ, ытыалааҥ! Онтон Чыычааҕапка эргиллэ түстэ. Эн тоҕо ыппаккын? Халтайга сааны иһээччим суох. Һы! Артемьев сөхпүт дуу, сүөргүлээбит дуу быһыынан саҥаллайда. Тиит күлүгэр туран чобуорхайара Тиит күлүгэр туран чобуорхайарын көрүҥ эрэ. Чыычааҕап хорсун уол, Валерий аргыый тыл кыбытта. Мин хаста да көрөн итэҕэйэн турабын. Артемьев тиит күлүгүттэн таҕыста. Оннук хорсун буоллаххына көр эрэ. Кини били мааҕын ытан баран киэр эспит саата алаас диэки аллараа үҥкүрүйэн сыыр ортотугар тиийэн титириктэн иҥнибитин ыйда. Ону ылан таһаар. Туһата суохха төбөбүн булдьаҕа уган биэрэрбин эмиэ сөбүлээбэппин. Хобурҕаама! Сымыйанан тылга тииһээччилэри мин эмиэ сөбүлээбэппин. Артемьев быыһык сонун эҥэрин киэр хаһыйбытыгар кобуурата килэс гынна. Биитэр итини таһаарыаҥ, биитэр мин эйигин. Михаил Конста Валерий тиитин күлүгүттэн быган иһэн тохтоото. Саҥарыма! Туох киһини, киһини батыһыннаран таһаарбыккын көрүллүө. Чэ, Томмот сымыһаҕын ытырбахтаата. Бу кини олоҕун биир мүччүргэннээх түгэнэ күһэйэн кэлбитин өйдөөтө. Олус барданнык кэпсэтэн сыыста буолбат дуо? Сыыспата ини, албыннаһан илэ-сала көтөр ньылаҥнас киһини ордук уорбалыахтарын сөп. Итиэннэ оннук майгыланары кини сатыыра да биллибэт. Аккаастаннахха ити баҕайы ытарын кэрэйиэ суоҕа. Этэригэр дылы тылга тииспит хоргус киниэхэ наадата суоҕа чахчы. Биир киһинэн элбэх, биир киһинэн аҕыйах. Ол киниэхэ улахан буолбатах. Итиэннэ Томмот көннөрү тыыннаах хаалара өссө кыра. Кини Артемьевка хайаан да сөбүлэттэҕинэ сатанар. Киниэхэ Дьокуускайга инньэ диэн эппиттэрэ. Табылыннаҕына кини үрүҥнэри кытта тиһэҕэр тиийэ сылдьыһыахтаах, хотторон күрээтэхтэринэ күрэһиэхтээх. Оччоҕо ол аллараа булдьа хаары бурҕаҥнатар сиригэр киирэр дуо? Сыыр чабырҕайыттан аллараа биир атылы хардыылыа да маҥан хаарга адьас субу дьэргэс гына түһүө. Чэ, Синэ биир. Ити эрээри кини өлөрө букатын сатаммат. Өлөрүҥ, дэсэттиирдээбитиҥ тэҥэ. Томмот саатын Валерийга уунна. Кини буулдьа табыа суоҕа диэн хайдах эрэ ис-иһиттэн итэҕэйэн кэллэ. Бэйэтин дьонун кыһыллар буулдьалара ама хайдах кинини табыаҕай. Чыычаахап төҥкөччү туттан халдьаайы чабырҕайыгар тиийдэ уонна чигдиттэн тэринэн сыыр сирэйигэр хоройбут титирик диэки ыстанан кэбистэ. Бинтиэпкэ аттыгар хаарга сирэйинэн умса түһээтин кытта тулатынан буулдьалары ыйыластылар, уҥа илиитинэн сааны харбаан ылаат аа-дьуо өрө хайыста уонна эмиэ айа оҕун курдук сыыр үрдүгэр элэс гынна. Томмот тиит күлүгэр тиийэн сааны Артемьевка уунна. «Бу бэйэлээххин тут, ыххайан куттаатым дии санаама, аны итинник акаары бирикээһи толоруом суоҕа, ол кэриэтин ытыаҥ, өйдөөн кэбис». Томмот, Валерий хайгыыр сэмэлиир иккэрдинэн уһуутаан кэбистэ. Артемьев сааны окуопа диэки бырахта, чыычаахаабы супту одуулаата. «Кырдьыгыҥ эбит», диэтэ кини Валерийга уонна үрүт уоһунааҕы хойуу бытыгын туппахтанан турбахтаан баран уоһун иһигэр ботугураата: «Маннык сүүс саллааттааҕым буоллар». Эдэр офицер сүүрэн кэллэ. «Быраат Артемьев генерал Вишневскай ыҥыртарар, тиэтэтэр. Сөп». Офицер төттөрү сүүрдэ. «Биһиги ханна күүтэбит?» Валерий ыйытта. «Эһиги күүтүмэҥ, генерал күүттүн», диэтэ Артемьев. Аргыылап ол диэки хаама түһүөх. Томмот манна көһүт, диэтэ Валерий. Артемьевтаах Валерий тыа иһин диэки бардылар хаампахтыы түһэн баран Артемьев киһитин сиэҕин таарыйда. Тохтоо. Валерий киһитэ тугу этэрин көһүтэн турда. Ити уолгун бигэтик эрэнэҕин дуо? Эрэнэн. Үнүрүүн кэпсээбитим дии. Бэйэм көрөн турдахпына икки кыһыл саллаатын түҥнэри ытта диэн. Төннүөн саныыр киһи бука оннук быһыыламмата буолуо. Итиэннэ бэйэбин чахчы харса суох уол эбит. Үгэс курдук хоргус киһи таҥнарааччы ээ. Итинник киһи таҥнарааччы буолбутун өйүм хоппото. Хорсун киһи да байыан-тайыан, тойоргуон, баһылыктыан баҕарыа суоҕа дуо? Оннук да буолуо, Артемьев саҥата суох турбахтаата. Чэ сөп, ити хааллын. Мин атыны кэпсэтээри ыҥырбытым Валерий. Валерий, эн сарсыҥҥы өйүҥҥү туһунан туох дии саныыгын? Сорох сарсыҥҥы туһунан саныы сатыыр солото да суох. Саныахха наада, Артемьев иккэрдилэригэр адаарыйбыт мутугу тосту оҕуста. Иһит Аргыылап. Пепеляев ырыата ылланна, бүттэ. Хайдах? Хайдаҕа диэн туга кэлиэй, хоттордо онон бүтэр. Дружинатын үтүөтүн манна саһыл сыһыыга кыртарда. Күүһэ-уоҕа хайы-үйэ хоос гынна. Аны кини Дьокуускайга кимэн киирэр кыаҕа суох. Аны кинини кыһыллар кэлэн үнтү ыһынньаллар эрэ хаалла. Тоҕо? Этэбин дии, күнүн-дьылын күүһүн-уоҕун саһыл сыыга бараата диэн. Үнүр мин этэрбин ылыммыта, тута Якутскайга барбыта буоллар, билигин баҕар букатын атын буолуох этэ. Ону истибэтэҕэ, Строду биир-икки хонук иһигэр бэриннэриэм диэн чабыламмыта. Кыһыллара киниэхэ сөбүн көрдөрдүлэр. Чурапчыны генерал ракетын ылбыт буолбат дуо буускаларын манна Лаксыма Чурапчыга Курашов олорор. Кини буускалара Пепеляевы бэйэтин үнтү тэбэллэр ини. Ыы, иэдээн эбит Валерий ботугураата. Акаартыйан баран аанньа буолуоҥ дуо? Сэтэриигин дуу? Сэтэриэм баара дуо, хомойобун. Биир эрэлбит эмиэ эһиннэ. Эн даҕаны өмүрэҕин соһуйаҕын да, Строду кытта Пепеляевы кыаһылаһан баран тураҕын ээ. Мин? Эн, кыһыллар былааннарын кэпсээн хос түсүһэҥҥин. Сорудаҕы толорбутум, эн сүбэҕинэн. Чэ, аны кэлэн буолар буолан бүппүтүн кэннэ сирэй-харах анньыһымыах. Билигин мин этэрбин өйдөөн иһит. Кыһыллар мас акаары буолбатахтар, сотору бу диэки кэлиэхтэрэ, оччоҕо биһиги илин төттөрү куотарбытыгар тиийиэхпит. Онуоха сүбүгүҥҥүттэн бэлэмнэниэххэ наада. Пепеляевтаах омук сиригэр сыалбас гыныахтара, биһиги дойдубутугар хаалыахпыт. Ол эрээри охсуһуу манан бүтэр дии санаама. Омук баайдара Советскай Россияны өр тулуйан олоруохтара суоҕа, хайаан да сэриинэн түһүөхтэрэ. Биһиги Илин Охотскай тоҥустарыгар саһан сылдьан эмиэ саҥа охсуһууга бэлэмнэниэхпит. Ол саҥа сэриини өрө турарбытыгар үгүс үп-харчы наада буолуоҕа, онон сыарҕаҕа тиэллэр баайдаах ыаллар бары биһигини кытта илин күрэһиэх тустаахтар, эн аҕаҥ курдуктар. Кинилэр манна хаалан син биир үтүөнү көрүөхтэрэ суоҕа. Биһиги көмөлөспүттэрин биһиэхэ көмөлөспүттэрин иһин чыкаалар сааларын уоһугар турбатахтарына даҕаны баайдарыттан баҕас ытыстарын соттоллоро эрэбил. Инньэ гынан кинилэргэ биир эрэ суол хаалар, биһигини кытта барсар Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн да, илин хайа кыалларынан элбэх үбү-баайы күрэтэ сатыахха, кыһыллар хаалыахпыт диэбит баайдарын кураанах оннуларын көрөн кыһыйдыннар. Халыахпыт диэбит баайдарын. Сөп. Итиэннэ маннык Пепеляев дьоно омукка күрүүллэригэр үгүс үбү-баайы куду харбыырга кыһаллыахтара. Түбэһэ түстэхтэрин оннукка-манныккын диэн аһынан туруохтара суоҕа, талаан ылыахтара. Онон кинилэри Кинилэртэн дьалты тутуннуннар, бүк сирдэри булан кирийэн олордуннар, мин ааппыттан чугас улуус, нэһилиэк кыахтаах дьонноругар илдьиттэ тиэтэйдиннэр, айас субу күннэргэ суолга туруннуннар. Сэрэт, соруйан убул-дьэбил буолбуттары кытта кэлин бэйэм кэпсэтиэҕим. Чэ, ситинник. Билигин бара оҕус. Тоҕо тураҕыный? Оо, соһуччута бэрт ээ. Баҕар, Михаил Константинович эрдэ түүйбүтүҥ буолаарай, билигин даҕаны генерал күүһэ баардыҥҥа дылы дии. Суох, ити мин сэрэйэн түүйүм диэмэ. Кырдьыга итинник. Кырдьыгы утары көрүөххэ наада. Дьэ кыайыахпыт-хотуохпут диэн иһэн куотарбыт тиийэн кэллэҕэ. Бу туһугар өлөөрү кэрэйбэккэ сылдьыбыт муҥмут буоллаҕа. Муҥатыйыма, сэрии аата сэрии кыайтарыллыа даҕаны, кыайыллыа даҕаны. Бэл бачча үлүгэр тэриллиилээх генерал хотторорун кэннигэ Кыһылларга бэриниэххин саныгын дуо, Аргыылап? Артемьев куолагар суоһурҕаныы билиннэ. Эчи һуох, төннөр суолун бүтүннүүтэ бүөлэнэн турар. Хата инньэ диэ. Чэ, аны Ньылхаҥҥа көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри, Михаил Константинович. Тиэтэй, элбэх сиргэ сырыттаххына сатанар. Илии тутустулар, Артемьев тосту эргиллэн ойуур иһин диэки хаамта, тииттэр быыстарынан элэгэлдьийэн иһэн тохтоото. Ньылхаҥҥа тиийдэхпитинэ уолгун миэхэ биэрээр, адьуутаан оҥостуом. Аргыылап тугу да хардарбата. Артемий операторын батыһа көрөн турбахтаан баран хаһыытаата: «Чыычаахап, кэл! Чыычаахап!» Аттарын хаалларбыт сирдэригэр тиийдилэр. Киһитин сирэйэ-хараҕа барыарбытын, сүрэ-кута тостубутун Томмот дьиктиргии көрдө. «Туох буоллун, Валерий?» «Суох», Валерий кэпсэтиэн баҕарбатын биллэрэн, быһаччы хардарда. «Ханналаатыбыт?» «Дьонум аахха». «Саалбын ылыам этэ ээ. Түөһэҥки дылы умна сытыйаҥҥын, чэ, таарый, түргэнник сырыт». Валерий сыарҕатыгар олороот атын муҥ кыраайынан түһэрдэ. Томмот кини кэнниттэн тэбилиннэрэн иһэн абаҕалыыр суолунан туораата, хата ыытта ээ диэтэ кини аргыһыттан босхолонон чэпчии санаата. Артемьев туох айылааҕа этэн Валерий итинник сир-буор сирэйдэннэҕэй, чэбэйи, киһим баарыгар түбэстэрбин. Саһыл сыһыы туһунан түргэнник биллэрэ охсуохха, уталыппакка көмөнү тиэтэтиэххэ итиэннэ ити Чурапчы туһунан этэллэрэ кырдьык буолуо дуу, сымыйа эбитэ дуу, ити туһунан Артемьев тоҕо эрэ саҥарбат ээ. Дьиибэ. 24. Аргыылап оҕонньор Артемий илиитин улаханнык соһуйа иһиттэ. Саһыл сыһыы кыһылларын кытта олус өр бодьуустастылар, үрүҥнэр арааһа табыллыбатылар диэн бүтэйдии сэрэйдэр даҕаны кини барыта маннык түргэнник түҥнэри эргийэн тахсыа дии санаабатаҕа. Оччо үлүгэр элбэх киһитин кыдыйтарбыта буолуо дуо? Бэппэлээйэп саһыл сыһыыга Атын сиргэ улаханнык сэриилэспитэ биллибэт дии. Дьон эҥин араастаан кэпсииллэр эрээри дьон кэпсээнэ диэн, биири 50 100 оҥорон үлүннэрэн дойҕохтоорун дойҕохтоотохторуна көҥүллэрэ. Үрүҥнэр сэриилэри төттөрү-таары аалыҥнаһалларын көрдөххө билигин даҕаны баар аҕайга дылы. Ити сэриилэрин Дьокуускайга саба сүүрдэн киирэллэрэ сатаммат баҕайы дуу, туома көлө хомууругар эт-тирии баранна өс-саас үксээтэ. Сатаммат буоллаҕа. Мэхээс Артыамайа билэн эттэҕэ, итини итиини Бу уһууну элбэхтэ көрбүт өйдөөх ахан оҕо, кыһыллары эһиэҕин кинитээҕэр итэҕэһэ суох баҕаран эрдэҕэ да кыайтарбата кыайтарбаты хайыай. Оо, Бүппэлээйэпкэ эрэммиттэрэ даҕаны, кырдьыгын эттэххэ Аргыылап оҕонньор бу сырыыга баҕа сэбиэскэйдэр сөптөрө көстөр ини диэбитэ. Онтуката ити баар. Ама бары ырата, баҕата, күдэннии көтөн сүтэрэ, күлгэ-көмөргө кубулуйара кэллэҕэ дуо? Алдьархай да эбит, баҕар, Мэхээс оҕо саһыл сыһыыны кыайбакка кыһыйбычча саллыбычча этээрэй Саарбах, итинник тыллары түгэҕин тургутан көрбөккө эрэ илдьиттээбэтэҕэ буолуо. Абалаах да баҕайы, бу хара кырыыстаах дайдытын үнтүрүтэ сынньан кээспит киһи баар ини. Миитэрэй оҕонньор бу түүн аанньа утуйбакка оронугар быһа холоруктаан хонно, былыр-былыргаттан өбүгэ саҕаттан олохсуйбут сиртэн-уоттан арахсан, ханна эрэ билбэт дойдуга барар санаан көрдөххө амырыын суол. Онно ханна тиийэр, онно уруута-аймаҕа Хамначчыта чаҕара суох эбээт. Ким кини тыынын араҥаччылыыр үбүн баайын харыстыыр. Арай Валерий ити уолунаан Чыычаахаптыын төрүт арахсыспакка сылдьыстахтарына сатанар. Оттон хаалан хааллахха, Артыамайап сааммыта дии. Сааммыта диэн Мэхээһэ кытта кэпсэтиллиэх этэ. Кини миигин тарбаҕынан да таарыйыа суоҕа. Оччону кини киниэхэ көмөлөспүт оҕонньорбун арай кыһыллар Урукку сылларга үрүҥнэргэ аһаҕастык саа тутан сылдьыбыт дьоннор син тыытыллыбакка олорон хаалбыттара ээ. Миигин даҕаны инньэ дии санаан иһэн Аргыылап оҕонньор өкөйө уҥуох тирии тахсан туран бар дьон иэстэһиэхтэрэ диэн хаһытаабытын кулгааҕар субу истэн чаачар кыа хаан сирэйин хараҕар субу көрөн кэллэ, мэктиэтигэр суоханын муннугунан сирэйин соттон ылла. Кэбис чыкаалар тыыппатахтарына да нэһилиэнньэ син биир тыыннаах олордуо суоҕа, бэл ити Баанчаттан тиийэ. Үнүр мин кини аттарын туура туттардым ээ. Кэһэйдин, бэйэтин ытан кэбиһиэххэ баарын саарбалаахаптаах буолбаккалар, Баанча миэхэ эмиэ аны өһүллүбэт өстөннөҕө. Кэбиис, кэбис, били хааннаах ырба мээнэҕэ сэргэбэр батары сааллыбатаҕа эрэбил. Туох да диэн уҕалдьыта сатаабытын иһин кини быыһанар суола соҕотох. үрүҥнэри кытта күрээтэҕинэ эрэ сатанар. Саҥа охсуһууга бэлэмнэниэхпит диир үһү Артыамайап. Дьэ охсуһуллуо, өлүөххэ дуу, өрөгөйдүөххэ дуу диэри. Аны кэлэн тугун харысхалай, кэтэмэҕэйдээһинэй. Сарсын били көмүллүбүт малы-салы көмүллүбүт малы-салы манна тиэйэн аҕаллахха сатанар. Илин ити суонданы илдьэ барыам. Атын илии-атах буолан абырыах киһим да суох. Суонда үнүрүүн били Чаачар оҕонньор ытылларыгар сылдьыаҕыттан быһыыта-майгыта уларыйбыт эрээри көннөрү куттанна эрэ ини, кини баҕас туох өйдөөх мэйиилээх буолан ону-маны ырытан санаатаҕай, көлүүр оҕуһуттан уратыта диэн икки атаҕар тура сылдьар этэ эрэ. Ханна сайдыыбын да ол диэки барыаҕа, мин тылбыттан тахсыа суоҕа. Сарсыныгар ыкса киэһэ Аргыылап оҕонньор суондатынаан үс акка таһаҕас тиэйэн аҕалан ампаарга симтилэр, оҕонньор ампаарын ыт буутун саҕа күлүүһүнэн хатаата, эбиитин күлүүс хайаҕаһынан тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу саба силлээтэ. Субу киһини көмөн кэлбит курдук Ньым уоһуйан киэһээҥҥи аһылыктарын аһаатылар. Оҕонньордоро биир да тылы быктарбатар да кэргэттэрэ туох эрэ ыган кэлэн иһэрин өйдөөтүлэр. Аргыылап оҕонньор аттарын тыа иһигэр дал сэмнэҕэ баарыгар илдьэн аһаттарда, өтөрүнэн туттуллубакка дьэбидийбит бэрдээнин ампаартан киллэрэн сомуогун лаһырҕатын көрдө уонна оронун улаҕатыгар угунна. Утуйалларыгар Суонда ааны олуур маһынан хатаабытын төттөрү астарда. Дьиэ иһигэр туох эрэ харысхаллаах баарыгар дылы диэн иһигэр үөхсүстэ. Кини харысхаллаах ампаарга сытар, онно тахсарга дөбөҥ буоллун. Тойоно көлүүр оҕуһугар холуур суондата суол аанынааҕы оронугар сытта баччааҥҥа диэри хайдаан-хаттаан сылдьыбыт аҕа баһылыга кини баҕас туох өйдөөх мэйиилээх буолуой диэтэр да Суонда бу күннэргэ үйэтин сааһын тухары санаабатах үгүс санаатын санаан көймөстө сырытта. Ол санааларын эргийэр киинэ наар тойоно оҕонньор. Урут кини Аргыылабы өй-мэйии хаата диирэ, ол арааһа сыыспыт. Ити баҕайыга баайы хаҥатартан, үбү үксэтэртэн атын дьулуур суох эбит. Өйдөөх киһи оннук үһү дуо? Кини бэйэтэ да, кэргэттэрэ да оҥойор айахтарыгар сиэх-аһыах баайдара баар ээ. Итиэннэ туох үлүгэрин куду харбыы сатыыр баҕайытай, киһи мутугунан быраҕар муҥур үйэтэ да кэмнээх ини, анараа дойдуга илдьэ бараары гынара буолуо дуо муспут баайын, биитэр онтум өлөр өлүүттэн быыһыа диирэ дуу. Кэбис, өйдөөх киһи итинник быһыыланыах туһа суох. Аргыылап даҕаны ийэ курдук ийэттэн төрөөтө ини, үчүгэйтэн үөрэр, куһаҕантан хомойор оҕо буолан сырытта ини. Байар үлүскэнэ киһи сигилитин алдьатар даҕаны адьынат эбит. Суонда тойонугар мөкүттэн туттунар киһилии сиэр диэн букатын ордубатах быһыылаах. Аанньатыгар Бэппэлээйэпкэ илин-кэлин сүүрэн бар дьон дьонун халаһыа дуо, чаачар барахсаны. Оо, итини Суонда хара өлүөр диэри умнуо суоҕа. Киһи хайдах умнуон сөбүй итинниги? Тойоно сатаатар дьиэтин кэргэттэрин аһынар сүрэҕэ суох эбит. Бэл баар-суох кыыһын хоспоххо хаайан өлөрө сыспыта дии. Ол иһин даҕаны кыычэрэйдээх билэр буолан куоратыттан тахсымаары муҥнаммыт эбит. Ону баара мин, түҥкэлэй акаары, үчүгэйи оҥоробун дии санааммын, Кыыча барахсан били бааһырбыт кыһылы булан саһыарбытын эмиэ мин, оо, хара сордоох оҕом сыыһыгар наар куһаҕан эрэ оҥорорго анаммыт муҥум дуу. Чыычаах Ысчаана иһигэр миигиттэн төһө эрэ кэлэйдэ. Тугунан мин кинини биирдэ эмэтэ үөрдүөх бэйэбиний, аҕата күтүр Кыычаны үнүр Бэппэлээйэп эписиэригэр кырдьаҕас тараҕай баҕайыга эргэ биэрэ сатаабыт үһү. Ааны синньэ диэн эрэрэ, оннооҕор тыа кыыла оҕотун таптыыр, аһынар, оҕотун туһугар өлөрүн кэрэйбэт, Аргыылабы кыыл диэҕи дубук, кини кыыллааҕар ынырык. Баччааҥҥа диэри Суонда наар тойоно дьаһайар саҥатын эрэ истэрэ, тойоно ыйар сөмүйэтин эрэ көрөрө. Орто дойдуга онтон атын киниэхэ туох да суоҕун курдуга. Чаачар оҕонньор ол балай хараҕын арыйан, ол дьүлэй кулгааҕын чөллөрүтэн барда. Хара тыа быыһынааҕы ынырык быһылаантан ыла Суонда урут умуллубакка умуллубукка дылы нэһиилэ сыыгыны сылдьыбыт өйө-санаата өрүкүйдэ, утуйбукка дылы улугурбут уйулҕата уһугунна. Ону ким да билбэт, бэл тойону сэрэйбэт, бэл кыыча билбэт. Эгэ атын дьон билиэхтэрэ дуо? Аргыла парааһа тугу эрэ сананна, кистээбит таһаҕаһын бачча кыс хаар ортото мээнэҕэ тастарбат. Тоҕо буолуой? Чэ, үөдэн хайаатын даҕаны баайын, дьоҥҥо алдьархайы эрэ оҥорботун, кыычалаах ааныһы эрэ иэдээҥҥэ тиэрпэтин. Суонда төбөтүн үрдүтэн иһиллээтэ, соҕуруокка кэтэҕэр мурун тыаһа иһиллэр-иһиллибэттик сыыгыныыр, утуйаахтаабыт, минньигэстик утуйаахтаа дуу дии санаата кини уонна хараҕын симнэ. Түүн үөһэ бадахтаа дьиэ иһэ дьыбарсыйа түстэ. «Туруҥ, туруҥ, хоноһолор кэллибит» им балай ортотуттан саарбалаахап саҥата иһилиннэ. «Харалаампый, ааны сап, Миитэрэй, Аргыылап оҕонньор туран чүмэчини умаппытыгар үс киһи күлүгэ адаарыҥнаста. «Хантан иһэҕитий?» оҕонньор ыйытта. «Ээ, биһиги сырыыбыт биллэр, эмиэ көлө хомуйан иһэбит. Ычча! Чэ, күөскүн майыргын тэрийэ оҕус, сарсыарда эрдэ Солобудаҕа тиийдэхпитинэ сатанар. Эмээхсиэн, тур, чаанньыккын оргут!» оҕонньор барык-сарыкка кыҥнайа-кыҥнайа одууласта. «Бу биирдэһиҥ кимий?» Тыый, хайда билбэккин, күтүөтүҥ дии. Ээ, хоноһолор сыгынньахтаннылар. Харалаампый, уотта отун, Саарбалаахап дьаһайда. Уот оттооччу уол үһүбүн дуо, мин? Анарааҥыта өһүргэнэн бордурҕаата уонна суол ааныгар малдьалдьыйан тиийэн суонда суорҕанын хастыы тарта. Бу туох сытарый, тур, уотта отун. Суонда улаҕаа эргилиннэ. Бу туох бэйэлээх тойоной, тура тарт! Харалаампый сытар киһини эмэһэҕэ тэптэ итиэннэ дулҕа сиэрин кэриэтэ баттаҕыттан өрө тардан олорто. Суонда тэбиэлээтиҥ баттахтаатын диэн уолуһуйбакка аа-дьуо таҥнан барда. Оһох оттулунна. Ааныс чаанньыгы күөһү уокка ыһылыта анньыталаата. Төһөнү буллугут? Аргыылап оһох аттыгар иттэ турар хоноһолоругар кэллэ. Түөрт иэҕэҥнэс аттаахпыт, урут эмиэ дьукку суйдаммыт хаҥас нэһиликкэ аһарыттыбыт. Хата оччону буллубут да, тойотторбут харахтара туолара саарбах. Саарбалаахап күлүмүүтүн өрүтэ тардынна. Ыгаллара ыксаталлара диэн сүрдээх. Ол ханналаары оччо тиэтэйэллэр, хайдах ханналаары Дьокуускайдаары ээ, Аргыылап көҥдөй оҕустук сэҥээрдэ. Ас-үөл сылыйан остуолга олордулар. Хайа Миитэрэй, уохтаах ууҥ суох дуу? Саарбалаахап остуолу кэриччи көрө-көрө ыйытта. Үнүрүүн эһиги дьоҥҥо кураанахтаан барбыттар этэ. Чыкааны куоттарар түүннэригэр. Чэ-чэ, кэриэлиимэ, биир эмэ ордубута буолуо. Эмээхсин бар, көр эрэ, ордубут дуу суох дуу. Ааныс хаҥас диэкиттэн биир бытыылканы аҕалла. Дьэ бу үчүгэй, саарбалаха бэҕэ-дьэҕэ буолла. Итиэннэ биһиги көннөрү хоноһолор буолбатахпыт ээ, үнүрүүн төһө да укус-сукус оҕустуу тарҕастарбыт, илии охсуспут кэриэтэ сананабыт. Оннук буолбат дуо, Николай Георгиевич? Да-да, киһитэ сахалыы суккуйбутун билбэт эрээри Угрюмов мичээрдии-мичээрдии тоҥхоҥноото. Хайа, киһи тоҕобут, Саарбалаахап соҕуруокка диэки көрбөхтөөтө. Остуолга кэллэр үчүгэй буолуо эбит. Бар аҕал, Аргыылап кэргэнин дьаһайда. Ааныс хаҥас бара түһэн төнүннэ. Ыалдьыбыт. Һы, баһайтан кыыс оҕо ыалдьара диэн баар үһү. Дьоҕойоно ини, Саарбалаахап сыыбырҕаата. Эр көрдөөн ол-бу буолар, Харалаампый эт көмүллүү олорон чабыр чабырҕаата. Үчүгэй аҕайдык имиллэҥнэтэ түһэн биэриҥ. Миитэрэй, Миитэрэй, арыгылап арыгытын үрүмкэлэргэ кутан эрэрин көрөн Саарбалаахап айдаара түстэ. Сүүтүк саҕа үрүмкэлэринэн чөчөҥнөтөн абааһытын баран, ыл, ыстакааннарга кутутала, кутталаа. Түүн даҕаны ыраатта. Сөбө бороҕон, Харалаампай уҥуоҕун остуолга бырахта. Угрюмов кини диэки сиргэммиттии ымас гынна, суонда таҥастыын истиэнэ диэки хайыһан утуйар утуйбат иккэрдинэн сытта, халтаһата сабы түһэн бардаҕын ахсын туох эрэ дьиксинэр санаа күөрэйэн кэлэ турар. Арыгыларын истилэр быһыылаах балачча өр саҥата-иҥэтэ саҥа-иҥэ мэлийдэ, айах тыаһа эрэ чабырҕас. Миитэрэй кырдьаҕас бу ыстакааннарбытын иһиэхпит иннинэ мин маннык этэрдээхпин диэн Саарбалаахап көөҕүнээбититтэн суонда хараҕын көрө түстэ. Үнүрүүн Николай Георгиевич икки кыыча икки холбоһоллорун туһунан кэпсэтэн турабыт. Билигин маннык күҥҥэ-дьылга олорорбутун бэйэҥ билэҕин. Ол бу сиэри ситэри сатыыр кэм буолбатах. Ситэрэ. Сэриигэ бары барыта түргэнник оҥоһуллар баҕайыта. Онон биһиги бу түүн кэпсэтиибитин түмүктүүр күтүөттээх кийиити хоонньоһуннарар санаалаах кэлэн олоробут. Чэ, ол туһугар иһиэҕиҥ. Ыалдьа сытар оҕону дуо? Ааныс куолаһа титирэстээтэ. Хайа таҥараҕа аньыыта бэрт буолаа ини. Ха-ха, биһи киһибит кыра ыарыыттан кыһаллыбат, хара лаампа ылларыстаата. Оччо ыарыыга түбэһэн баччаҕа кэллэ ини. Аргыый, Саарбалаахап буойда, куттаныма, Ааныс. Бэйэҥ билбэт киһиэхэ дылы дьахтар кубулҕата диэн баар ээ. Хата кыыһыҥ сарсыарда муус өлүөр тыынан тыбыыран туруоҕа. Кыыс оҕо хоонньостоҕуна эбии тупсааччы ээ. Оҕонньоор, тоҕо саҥарбаккын Ааныс саҥата ытамньыйда. Эн даҕаны төрөппүт оҕоҥ буолбат дуо? Күүгүнээмэ, Аргыылап бардьыгынаата. Чэ, иһиэҕин. Суонда уута төрүт көтөн хаалла. Хараҕын кырыытынан остуолу одуулаһа сытта. Харалаампый, Тут, саарбалааҕа пайдаа түстэ, тут-тут, ыытыма. Харалаампый бүлүүһэтин остуолга тоҕо быраҕаат, оһох кэннин диэки сүүрэн мадьалдьыйда. Истээх сонун кэтэн куотан испит кыычаны хотон айаҕар ситэ баттаан ньылбы соһон аҕалан соҕуруокка иһигэр аста. Ааныс хаҥас диэки ыстанна. Харалаампый, итиннэ харабыллаа, ханна да ыытыма, саарбалаахап дьаһайда. Харалаампый оһох таһыгар олордо. Бэйэҕит кэннигититтэн бэрсэр буоллаххытына, харабыллаан бөҕө, хата Аргыылап баай кыыһын амсайыллыа. Туох бэйэлээх бэйэлээхтээх буолан куотан куйбараҥныырын көрүллүө. Суонда сыылба муҥутаан итини барытын көрөн эрэ хаалла, тойоно буолсут кыыһын ити өҥө-түүтэ бараммыт күтүргэ биэрэн арыгы иһэн хантатар. Суонда аанын таһыттан тойонун кынчарыйа сатыы сытта. Аргыылабы онуоха кыһаллан бэрт, кини хамначчытым ону-маны санаан эрдэҕэ диэн өйүгэр оҕустарбакка төбөтүн иһигэр атыны буһара олорор. Кини бастаан утаа Артыамайа Бэппэлээйэптэр кыайтаралларын туһунан илдьити өйдөөн кыыһын эргэ биэрэрин кыккыраччы аккаастаан кэбиһэн баҕарталаабыта. Сарсын хотторон күрээн биэрэр дьону кытта уруурҕаһар туох туһата кэлиэй, онтон өйүгэр атын санаа көтөн түспүтэ. Мантан инньэ Бэппэлээйэптэр ыттыйыахтара, көмөлөһөн абыраабытыҥ диэн аһыныахтара суоҕа, кыайтаран тыыннарын куоттаран иһэр дьон туох аанньа буолуохтарай. Валерийы араҥаччылатыам диир да, кинини эмиэ төрүт аахсыбатахтарына көҥүлэ. Арай бу курдук нуучча эписиэрэ күтүөттээх киһи. Кини кырдьык тыыттарыа суох этэ. Тус бэйэтин баайын кэриэтэ саныа буоллаҕа дии. Кэлин ойоҕун быраҕан күрээтин даҕаны ити кыыс син биир миигин сээн диэбэт үөдэн. Түүн ыраатта, Саарбалаахап ыгылыйда. Мин бороҥҥо сытыам ротмистр онно соҕуруокка дикыйда ийэтин итинтэн таһаарыахха баар. Саарбалаахап Угрюмовы кытта аҕыйах тылынан бырахсан кэпсэтэн баран соҕуруокка кэтэҕэр киирдэ. Ааныс таҕыс, билигин күтүөкүт ротмистр кэлиэ. Эдэр дьон хоонньоһоллоругар атын киһи суоҕа ордук. Саха абыычайа да оннук буолбат дуо? диэтэ Саарбалаахап кыыһын үрдүгэр саба түһэн сытар ийэҕэ. Мин күтүөтүм буолбатах Ааныс ботугураата. Тыый, туох диэн эттэххиний? Аҕаҕыт оҕонньор кыыһын холбуур арыгытын иһэн бүтэрдэ дии. Истин, мин испэтэҕим. Ааныс эбии күүскэ кууста. Тыыннаахпын оҕобун Тыыҥҥынан олус өттөйүмэ эрэ, Саарбалаахап куолаһыгар суоһурҕанар чинчиһилиннэ. Тыын да быстара өртөн буолбатах. Буоллун. Ийээ, кэбис бар. Мин кыыча сибигинэйдэ. Тоойуом, хайдах? Бар. Мин бэйэм. Ыччыы, хайдах? Көрдөһөбүн бар. Ааны саадьа туран бэйэтин оронугар умса түстэ. Бытааһах муҥнаах наадата диэн биллэр буоллаҕа, төһө да улаатымсыйдаргын ити күндү күтүөт хаһан кэлэн анныгар баттыыр диэн күүтэ сытар инигин Саарбалаахап кыычаны элэх хаадьыгынар быһыынан аргыый көөҕүнээтэ. Миигинньиги киһиэхэ аахпат кырыы хараххынан кылаппат да этиҥ. Киэбирбиккин модьууннаах торбуйах курдук тараҕай атыырга түбэһиннэрдим ээ. Манныгы этэр эбит буоллахтара. Талымастаан-талымастаан тараҕайга тиксиэҥ диэн. Ха-ха-ха! Ол-бу буолан мунньаҥныы сылдьаайаҕын, син биир иннигин ылыахпыт. Сэрэтэбин. Саарбалаахап ааныһы илиититтэн тарта. Эмээхсин таҕыс, утуйар таҥаскын илдьэ. Ааныс саҥарбата, Саарбалаахап дьахтары санныттан күүскэ тарта, Ааныс хабараан үлүгэрдик хаһыытаан тоҕо барда: «Иирдиҥ дуу, тугуй, кыыһыҥ оннугар бэйэҥ сытаары сарылыыгын доо?» Саарбалаахап уоһун иһигэр үөхсэ-үөхсэ соҕуруоккаттан таҕыста. Угрюмов френчитин кобууралаах куурун көхөҕө ыйаан, бэлэмнэнэн сүүрээри биэтэҕэ, биэтэҕэ кэлбит ат кэриэтэ тэпсэҥэлии турар эбит. «Ну, ийэтэ тахсыбат, эн киниэхэ кыһаллыма, үөгүлээтин да хайаатын, чугаһаатаҕына түөскэ тэбэн ыытаар. Сөп, чэ мин бардым. Бар, минньигэс түүн буоллун, ротмистр!» Угрюмов соҕуруокка иһигэр киирдэн истээх сонун кэппитинэн көхсүнэн истиэнэҕэ өйөнөн турар кыыһы көрөн мичээрдээтэ. Онуоха дыгдаҕас сирэйэ туоратынан уунан өссө кэтирииргэ дылы буолла. «Үтүө киэһэ, мадемуазель Кича!» Сүүһүгэр түспүт баттаҕын тараҕайын саптан кэтэҕин диэки имэриннэ. «Киэһээ да буолуо дуо, түүн. Үтүө түүн үүннэ, эн биһиэхэ Кича!» Кыыча сымыһаҕын быһа ытыран хараҕа чыпчылыйбакка хараара дьэрэлийэн олордо. «Тоҕо саҥарбаккын? Аҕаны эн биһиккини холбооттоото ээ» Угрюмов кууһан ылыахтыы илиитин даллатта. «Аны эн биһиккини бу түүҥҥү орон холбуура эрэ хаалла. Сарсыарда эн дворянка Угрюмова буолан туруоҥ». Кыыс ибир да гыммата. «Сыгынньахтан Кича, таҥастыын сытар куһаҕан, кыбыстаҕын дуо? Ничего, ити маҥнай эрэ, көрөөр эрэ, аны чаас аҥарынан кыбыстыбат буолуоҥ. Эккэр кыра тэрэппиискэ сыыһа ордубут буоллаҕына, ону бэйэҥ ылан киэр быраҕыаҥ. Ева көстүүмүнэн хаалыаҥ, эн фигураҥ үчүгэй, түөһүҥ, самыыҥ, киһи илиитэ имэрийэ сытыаҥ курдук. Мин ньылбы сыгынньаҕы сөбүлүүбүн, Угрюмов хаатырбыт халыҥ уоһун сала саламмахтаата. Сорох дьахталлар эр киһи сыгынньахтыырын ордороллор. Угрюмов кыыс оронун диэки хардыылаата. «Чугаһаама!» Кыыча дьэбирдик сибигинэйдэ. «Хаха, хайдах чугаһыам суоҕай, эриҥ буолабын. Бу орон мин оронум, эн мин ойоҕум. Сытаҕын». Угрюмов ороҥҥо олордо. «Киэр буол!» Кыыс атаҕын хомуна тарта. «Ха! Бэйэлээх бэйэм ойохпуттан ханна барыахпыный? Туохтан куттанаҕын? Төрөппүттэриҥ сөбүлүүллэр, уоран көрсүүлэспэккин эбээт. Бастаан эр киһилии киһилиин хоонньоһоргуттан дьулайаҕын дуу? Маҥнайгыҥ дуо? Куттаныма кыысчаан. Ол дьахтар син биир быһа ааспат суола. Бастаан эрэ кыратык ыалдьыа. Сарсыарда хата миигин ыытамаарыгын моонньубар ыйааста сатыаҥ, сытыаҥ. Чэ дуо? Ээ, Кича. Угрюмов өйдөтөн агитациялаан бүтэрдим диэтэ быһыылаах, илиитин сарбаппытынан кыыска төҥкөйдө. Кыыс түүрүллэ түһэн баран ротмистры түөскэ тэптэ, анарааҥҥы тэмтээкэйдээн чинэрийэн иһэн өрүһүннэ. Ах так, буолумматаҕа буолан күүһүлэттэрэллэрин сөбүлээччилэр эмиэ бааллар. Оннуктары эмиэ билэбин. Эн олор биистэриттэн буоллаҕыҥ дии. Күүһүлэттэрэр ордук минньигэс буолуо диигин дуо? Чэ, сөп, эн баҕараргынан да буоллун. Угрюмов утары хааман эрдэҕинэ кыыча оронугар тура түстэ. Ротмистр сэрэтэбин үтүөнү көрүөҥ суоҕа. Көрүөм, эн мин анныбар кулуннуу мөхсө сытаргын көрүөм. Угрюмов кыыһы хаҥас харатыттан харбаан умса сөрөөн эрдэҕинэ кыыс уҥа илиитигэр килэбэчигэс быһах күөрэс гынна. Ротмистр өтөрү түһэн иһэр быһаҕы көрө охсон кыыһы истиэнэҕэ тиэрэ аста уонна өйдөнөр түгэн биэрбэккэ уҥа илиитин булгу эрийдэ. Быһах сиргэ түһэр тыаһа иһилиннэ баччааҥҥа диэри ньимийэн сыппыт ааны сойон туран сарылыы түһэн баран ротмистр синньигэс биилигэр ыйааһынна. Угрюмов кэннинэн туран көрбөккө да эрэ ааныһы кэтэҕин аһыттан баччыктаан киэр бырахта кыыһы атаҕыттан түөрэ тардан ороҥҥо тиэрэ аста уонна сонун уолугунан көстөр ырбаахларын үөһэттэн алларааҥҥа диэри хайа тардан таралатаат үрдүгэр саба түстэ. «Суонда! Суонда! Абыраа!» кыыча өлөр хаһыыта иһилиннэ. Хаҥас диэки туох ханнык буоларын истэ-көрө сатаан кулгаах харах иччитигэр кубулуйан сыппыт Суонда эмискэ сүр сылбырҕатык ыстанан туран соҕуруокка кэтэҕэр ойон киирдэ кыыһы тиэрэ баттыы сатыыр Угрюмовы түүрэ харбаан ылан холумтан диэки эриттэ уонна соҕуруокка хайаҕаһын кэтит көхсүнэн күлүктээн багдаллан турда. Ытыҥ! Ытыҥ кинини! Угрюмов холумтан аттыгар сытан өттүгүн харбанна. Туох ханнык буолбутун соччо быһааран өйдөөбөккө турбут дьиэ иһинээҕи дьон дьэ суугунаһа түстүлэр. Харалаампай ытаары сомуоҕун туран эрдэҕинэ Суонда сааны тимириттэн сулбу тардан ылла, Харалаампай муостаҕа умса хоруйда. Аа! Суонда оҕотун харыстаһар эһэ кыланарыттан өссө ордук хабарааннык суостаахтык дьиэ титирэстиэр диэри кыланна уонна сааны тимириттэн тутан өрө уунан ибир гыммыты илдьэ охсуохтуу бэлэмни бэлэмнэнэн турда. Ротмистрдаах Харалаампый куттанан төбөлөрүн санныларыгар ньыкыччы туттан хамсаабакка сыттылар, остуол кэннигэр тура саарбалааха бэстилиэтин ылаары сыттыгар төҥкөйдө. Суонда ону көрөн дьиэ ортотугар ыстанан кэлэн кинини төбөтүн сиигинэн түһэриэхтии саатын күөрэппитинэн эмиэ кыланан тоҕо барда. Аа! Саарбалааха буолуйан илиитин өрө уунна. Суонда, Суонда, туох буоллуҥ? Туох буоллуҥ? Уоскуй, уоскуй! Туох да алдьархай тахсыбат ээ. Тахсыбата ээ, аргыла хамначытын аргыый буойда. Ким хайдах хамныырын кэтэһэн эргичиҥнии турар суонда Харалаампый сото туттан быһаҕы хостообутун көрөн саатын аны кини үрдүгэр туһаайда. Бу кэмҥэ Аргыылап оҕонньор бэрдээҥкэтин ылан күлүгэр тутунна. Суонда, суонда, уоскуйууй, суонда диэн арыы сыа ньалҕарыйа сымнаҕас бэйэлээхтик саҥара-саҥара кини чугаһыы хаамта уонна көхсүнэн турар суонданы бэрдээҥкэтинэн марайа түһэн сүнньүгэ саайда. Суонда эргиллэн иһэн бокус гынна уонна умса баран түстэ. Ротмистр Харалаампай саарбалаахап үһүөн охто сытар киһи үрдүгэр ыстаннылар, илиитин атаҕын ыксары кэлгэн ынчыктастылар. Соҕуруокка иһигэр Ааныс кыыһын төбөтүн суорҕанынан сабан туох баар күүһүнэн хам баттаан сытта. Аны өлбүт киһини кэлгиэн ачарыһа сылдьаайабытый? Саарбалаахап көлөһөнүн сотунна. Тыыннаах дуо? Тыыннаах, Харалаампай аҕылаата. Өлбөтөҕүнэ сатанар, солобудаҕа киллэрэн ээҕин этитиэ этибит, төрөөбүтүн кэмсиннэрэн баран тыынын салгыахпыт. Саарбалаахап суонду төбөтүн эргилиннэрэ тардан көрдө. Миитэрэй оҕонньор, сырбатыылаах кырдьаҕас эбиккин, өтөрүнэн өйдөнүө суох. Сатананы бэйэ мин кэһэтэрим буолуо ээ, Харалаампый саанна. Саарбалаахха френчитин кэтэн курун баанан турар Угрюмовка кэллэ. Хайа, соҕуруокка диэки кыҥнах гынна. Баҕата ааһан сойбут ротмистр төбөтүн илгиһиннэ. Маатыралаан субурутта уонна түргэнник диэт истээх сонун харбаата. Хоноһолоро таҥналларын көрөн Аргыылап ыйытта. Бараары гынныгыт дуо бачча түүн? Барымына, саарбалаах өс саҕа буолан хадьырдык хардарда. Киһи хонуох ыалаҕыт дуо? Бар! Таһаары сити дөйүппүт сүөһүгүн. Харалампыйдаах Аргыылап суонданы соһон тирилэттилэр. Ротмистр Угрюмов соҕуруокка диэки хайыһан силлээн баран кинилэри батыһан таҕыста. Ыыт! Ыыт! Суонда! Суонданы! диэн сибигинэйэ-сибигинэйэ кыыча ийэтин халбарыччы анньа сатаан мөҕүстэ. Суонда! Саарбалаах соҕуруокка муннугар кэллэ. Биһигини кытта барсыан баҕарар дуу кыыһыҥ? Илдьиэхпитин син. Суох! Суох! Ааны сытамнын Тараас, тоҕо биһигини муҥнуугун? Биһиэхэ эйиэхэ биһиги эйиэхэ туох куһаҕаны оҥорбуппутуй? Кыыскыттан ыйыт, оҥорботоҕун иһин санаабыта буолуом. Өйдөөн кэбис, Кыыча, саарбалаахабы сэнээн үтүөҕэ тиксиэҥ суоҕа, биһиги өссө кэлиэхпит. Ыттар, Ааныс кыыһын айаҕын саба баттаата, ыттарбытын өссө көрдөрүөхпүт. Халҕан лип гына сабылынна. Өтөр сыарҕалар ыллыктара кыыкынаан сүттэ. Ийэлээх кыыс аргыый ытаан бөтө олордулар. Аргыылап киирэн ону иһиллээн турбахтаата. Уурайыҥ, туоххутун аһайан сыҥырҕаатыгыт. Оронун диэки хааман иһэн остуолга өйөннөрбүт саатын ылан көрдө. Туй, сибили сатана сүнньүгэр тосту охсон кээспиппин дии, хаарыан саам. Суонда, суонда, кыыча бопторо-бопторо ытаата. Тыыннаах тоойуом, дөйүттүлэр эрэ. Ааныс кыыһым моонньуттан кууһан олорон сибигинэйдэ. Таҥара көмөлөһүө, тыыннаах. Кыыча байааттаҥнаан тахсан аан аттыгар кураанахсыйбыт ороҥҥо умса түстэ. Суонда, Суонда эрэйдээх, Суонда барахсан. 25. Соҕуруу нэһилиэктэргэ инньэ Илин Хаҥалас быыһыгар тиийэ тыын быстар тиэтэлинэн сылдьыталаан баран Валерийдаах Томмот сарсыардааҥҥы үөл-дьүөлгэ төннөн истилэр. Икки кураанах сыарҕалаах аты холбонон Чыычаахап киһитин кэнниттэн айаннатан нэкситэр. Хас да нэһилиэги тилийэ көтүтэ булбуттара диэн ити иккиэйэх ат. Томмот көрдөҕүнэ Валерий бу сырыыга уруккутун курдук көлөнү хомуйарга соччо тууһугурбакка дылы. Ити аттары үгүс айдаана суох сэниэ ыаллартан көннөрү бэриһиннэрэр кэриэтэ ылаттаата. Били саһыл сыһыыга сылдьыахтарыттан Валерий быһыыта-майгыта биллэ уларыйда. Күлбэт, оонньообот, биир кэм дьэбин уоһуйан сылдьар. Бу күннэргэ Томмоту эмиэ биир санаа ааспакка-арахпакка муҥнуур. Чурапчыга Курашов кыһыл этэрээтэ хайаста эрэ буолла. Кыайдыбыт, буускаларын былдьаатыбыт диэн үрүҥнэр кырдьыктара дуу, сымыйалара дуу? Кырдьык буоллаҕына Валерий тоҕо үүтүн тохпут оҕо курдук сылдьарый? Валерий бу сырыыга нэһилиэктэргэ аты хомуйаары тахсыбатах, туох эрэ атын наадалаах быһыылаах, үгүс көлөнү аҕалбатын эрдэттэн билэр эбит этэ. Ол да иһин бу айаҥҥа сылдьыһыахтаах Лэкиэс уоллара от тиэйэн төннөрүн көһүппэтэҕэ, бэйэбит да сөп буолуохпут диэн кэбиспитэ. Нэһилиэктэргэ наар баай ыалларга таарыйталаата, дьиэлээх тойоттору кытта соҕотох хаалан тугу эрэ кэпсэтэр, Томмоту мэлдьи таһырдьа утаарар аттаргын аһат эҥин диэн. Уол таһырдьаттан киирэн иһэрин көрдөр эрэ хам баран хаалар. Сэһэргэһиитэ бэрт холку, сэһэргэһии буолбатах бадахтаах. Чыычаахап хас итинник сэһэргэһии кэнниттэн киирдэҕин ахсын дьиэлээх киһи уйуһуйбут хараҕын, кытарбыт иэдэһин, ибигирэс уоһун бэлиэтии көрөр. Томмот хаста да Валерийтан ыйыппытын билэр киһим уруккуну-хойуккуну сэһэргээбит диэн кэбиспитэ. Бөөлүүн бастаан утуйа сытан баттатан сарылаата. Томмот нэһиилэ үнтү сахсыйан уһуннаран «Туох буоллуҥ?» диэн ыйыппытыгар «Ээ, суох» диэн ботугураан баран суорҕанын саба тардыммыта. «Суох буолбатах, баар» диэбитэ Томмот. «Тугуй?» Онуоха. кыыһыран бурҕаллыбыта. Туох баарый? Киэр бар. Халлаан лаппа сырдаан барда. Сотору Валерий тохтоото. «Аттаргын хабыалат» диэтэ уонна бэйэтэ суол кытыытыгар түҥнэри хайыһан турбахтаата. Томмот аттарга от быраҕыталаата итиэннэ инники сыарҕаҕа кэллэ. Иккиэн сэргэстэһэн олордулар. «Валерий, кэпсэтиэххэ?» «Тугу? Туох буоллуҥ эн?» «Туох буолбуппунуй?» Валерий хадьардык хардары ыйытта, онтон тохтуу түһэн баран эттэ: «Туох да буолбатым». «Сымыйаҥ! Мин хараҕа суох үһүбүн дуо? Барытын көрөбүн, барытын өйдүүбүн. Бу сырыыга эн көлө хомуйа сылдьыбатыҥ, атын наадаҕа аһарыттан. Тугуй? Кэпсээ. Барытын көрөр, барытын өйдүүр буоллаххына өссө туох нааданый? Сырыттаҕыҥ дии, Валерий көхсүнэн буолла. Иһит аргыылап, мин киһи ханна баҕарарынан илдьэ сылдьар тайах маһа буолбатахпын. Билбэт суолбар төбөбүн уган биэрэр санаам эмиэ суох. Өлөр буоллахпына даҕаны туох иһин өлөрбүн билиэхпин наада. Баҕарбатаххына кэпсээмэ. Көрдөспөппүн, ол эрээри өйдөө, эн биһикки бииргэ сылдьан аны бүттүбүт. Эрэнсибэт, итэҕэйсибэт эрээри бииргэ да сылдьан. Туох да. Ким эйигин манна аҕалбытай? Ким эйигин хамандыыр чыыныгар тиксэрбитэй? Ким? Аҕыйах хонуктааҕыта полковник Андрес командующай Валерийга подпоручик, Томмокко прапорщик чыыннарын иҥэрбитин туһунан иһитиннэрбитэ. Хайабыт хайабытын Манна аҕалбытын өссө биллибэт диэтэ Томмот холкутук. Оттон чыын чааһа киһи соччо ымсыырбат чыына ини. Ханна бараҕын ол, миигинэ суох. Полковник Топорковка тиийдэхпинэ сириэ суоҕа. Томмот сыарҕатын диэки хаамта. Айаннаатылар. Бүттүбүт. Бу тыла-өһө баламатын көр эрэ. Кини дьаһайбытынан буолсу дии. Мин бүттүҥ диэтэхпинэ бүтүөҥ ээ. Ол иннинэ бурҕалдьыгын булгурутуом суоҕа, Валерий абатыйан тырыттан кэллэ. Төрүт тойон курдук туттаар гыммыт, хайабыт хайабытын манна аҕалбыта өссө биллибэт, көр эрэ маны. Хамначчыт ыамата өссө миигин кытта тыл аахсар. Полковник Топорковка барыам диир дуу, тиийдэҕинэ кырдьык сириэ суоҕа, сыыдамынан хоһуунунан аһаҕаһынан сирдэрбэт уол. Аны чахчы баран хаалаарай, бээ-бээ, киниттэн малыйдахпына адьас ытыспын сотто түһэбин. Кини кэннэ киһи эрэниэх киһитэ суох. Бары тугу эмэни мүччү туттарбыт кимтэн эмэ ордук хаппыт киһи диэн сундулуспут баҕайылар. Эргиллээккин кытта таҥнаран биэрдэхтэринэ көҥүллэрэ. Ити уолга баҕас мас-таас кэриэтэ эрэниэххэ сөп. Кубулҕатыран икки сирэй буолуо суоҕа, эттэ да толоруо, ол кэриэтин сөбүлээбэтэҕинэ эрдэттэн аккаастаныа. Били үтүө аат биир кымньыылаах үтүө киһи биир тыллаах дииргэ дылы. Кэбис мин кинилиин арахсарым хайдах да сатаныа суох. Оччоҕо кэпсээн биэрэбин дуо? Артемьев кистэппитэ ээ. Бу күннэргэ кини илдьитин син элбэх киһи биллэ уонна кистээн да диэн буолаары буолан ити уолтан. Кини билбитин иһин буойдахха син биир кимиэхэ да кэпсиэ суоҕа. Валерий атын тохтотто. Чыычааҕа, тугуй? Кэл, кэпсэтиэх. Кэпсэппиппит дии, ычча, түргэнник тиийиэх. Өһүргэммит, төрүт барар санааламмыт быһыылаах, кэбис эйэлэһэ охсуохха Валерий атыгар от быраҕан баран кэнники сыарҕаҕа барда. Кыыһырыма томмот, сымнаҕастык саҥарбытынан сыарҕаҕа кэккэлэһэ олордо. Билинэбин, сыыспыппын, кэнэмсийэммин. Кистээ диэбиттэрин аанньа. Кистээ, кистээ дэттэрэн баран. Кэбис өһүргэнимэ, акаарытын эйиэхэ эрдэ эппэтэхпин, эйигин итэҕэйбэтим кэлси дуо. Түксү хаҥырыма, мин эн кистэлгэр наадыйбаппын, истиэхпин да баҕарбаппын. Инньэ диэмэй, мин эйиэхэ этэрим иккиэммитигэр сыһыаннаах, онон эн эмиэ биллэххинэ табыллар. Туох айылааҕай ол оннук, Томмот ахсарбатахтыы бордурҕаата. Тимирэн эрэр тыыга олоробут, чыычаахаап. Ээ, Томмот утары хайыһа түстэ. Оннук, ыраах устуо диэбит тыыбыт хайы-үйэ үрэллэн эрэр. Үгэ таамах курдук саҥарыма, киһилии кэпсээ. Валерий өрө тыынан кэбистэ. Ээ, үгэтэ таабырына суох этэргэ дылыбын дии, хотторон эрэбит Томмот. Оонньоон этэринигин сэриилэспэккэ сылдьан хотторуллар үһү дуо? Хайдах сэриилэспэккэ, оттон саһыл сыы. Хаайан сытан хайдах хотторобут? Ити сылдьан хайалара Строд дуу, Пепеляев дуу хаайтарбыта биллибэт. Пепеляев саһыл сыһыыга бастыҥ сэрииһиттэрин кыртарбыта өссө кыра, саамай иэдээннээҕэ кини күнүн-дьылын сүтэрдэ. Ити кини тыллара буолбатахтар, атын киһи эппитин хатылыыр. Ханнык хоргус инньэ диирий? Валерий кымньыытынан хаары таһыйа олорбохтоото. Эн биһиккитээҕэр соччо хоргуһа суох киһи этэр. Ким? Валерий саарбахтаан көхсүнэн этиттэ. Топорковкар тыллыы сүүрбэт инигин. Киһини атыылаан аһыы иликпин. Томмот муоһатын хабан ылла. Чэ түксү барыах, ычча. Өһүргэһиҥ сүрдэммит дии, аргыыйый. Бэйэҥ тылланан кэпсии-кэпсии үөҕээри гынаҕын дуо? Мин кэпсээ диэн көрдөспөтөҕүм, үтэн-анньан саҥарары сөбүлээччим суох. Ким да игин үтэн-анньан көрбөт, Валерий кимтэн эрэ кистиирдии сыста түһэн сибигинэйдэ. Артемьев этэр, били саһыл сыыга бара сылдьыбыппытыгар. Артемьев? Валерий кэҕис гынна. Чурапчы кыһыл этэрээтиттэн былдьаабыт буускалара. Сымыйа! Валерий ситэ саҥардыбата. Томмот муоһатын ыһыктан умса түһэн олордо. Ол иһин даҕаны, ол иһин даҕаны хараҕар Саха сирин Советтарын бастакы учредительнай съезтэрин түмүк өрөгөйдөөх мунньаҕа ону даҕаспытынан интернационал ньиргиэринэн доҕуһуолланан өрө умайыктанан тахсыбыт Ильич мөссүөннээх кыһыл знамя көстөн кэллэ. Онтукатыттан сирэйэ уларыйбытын биллэримээри үтүлүгэр умса түстэ. Олус айманыма Томмоо, туох барыта икки өрүттээх. Бүгүн өлүөҥ, харсын өрөгөйдүөҥ, сибилиҥҥэттэн саҥа охсуһууга бэлэмнэниэххэ наада диир Артемьев. Ол иһин үбү-баайы илин күрэтэ оҕустуннар диэн илдьиттээбитэ, ону тиэртим. Санаарҕаама томмот. Биһиги даҕаны күөнэхпит күөрэйэр, күөрэгэйбит ыллыыр кэмэ кэлиэ. Абата бэрт ээ. Абарбыппыт иһин хайыахпытый диэтэ Валерий аргыый уонна эҕэ-дьэҕэ соҕустук оонньуу былаастаахтык ыйытта. Дьэ, онон ханналыыгыный? Ханналатаары гынаҕын, кыһылларга төнүннэттэрэн ыттарыаххын саныыгын дуу? Эһигини кытта силлибэттик ситимнэстим быһыылаах. Өлүү эрэ араарыа. Оттон Топорковтааххар бараргын хайыыгын? Валерий мүчүйдэ. Ыт сиэтин Топоркову. Бу кэпсэтиини Пепеляев дьонноро адьаһын билбэтэхтэринэ сатанар. Чып кистэлэҥ. Чэ, сөп-сөп. Мин эйигин этиэҥ диибин дуо? Уопсайынан сэрэтэбин, Валерий сыарҕаттан турда. Томмот, эн хайыыгын? Биһигини кытта барсар инигин илин чугуйдахпытына ыйытыы кэриэтэ эрээлэр ити тыллар эн биһигини кытта барсыаҥ аккаастана холон көр эрэ диэн дьаһайар суос бэринэр дорҕоонноохтук этилиннилэр барсымына кыһылларга хаалыам дуо чыкаалар бука ымманыйан көрсүөхтэрэ суоҕа оччоҕо томмот тыыннаахпыт тухары бииргэ сылдьыахпыт оннук дуо оннук чыычаахап үөһэ тыынан кэбистэ Ол иһин да эйигин мас-таас кэриэтэ эрэнэр этим, Валерий сыарҕатыгар баран иһэн эргилиннэ. Артемьев эйигин хайҕаабыта, Ньуххаҥҥа тиийдэххэ миэхэ биэрээр диэбитэ. Мин биэриэм суоҕа, бэйэбит бииргэ сылдьыахпыт сөп дуо? Сөп. Биллэрэ охсуохха, Саха сирин баайын илин күрэтэллэрин боһойустахха сатанар дии санаата томмот. Артемьев итэҕэйдэҕэ дуу, булчут ыкка дылы биэрэр биэрбэппин чэ буоллун ити аата илин күрэһэбин Солобудаҕа Валерийдаах Томмот эрдэ соҕуруулуу илин саҕахтан күн сүүһэ саҥардыы кытаран көстүүтэ тиийдилэр. Ыстаап дьиэ боруогун атыллаттарын кытта кинилэри полковник Андрес мөҕө тоһуйда. Тоҕо өр буоллугут, командующай эбии сэп көрдөппүт. Хас аты аҕаллыгыт? Иккини эрэ. Биир аты ылыҥ, абаҕан нараа өттүгэр арыылаах диэн сиргэ тиэрдиэхтээхпит. Бу суругунан ыскалааттан сэби биэриэхтэрэ, кумааҕынан уунна. Аһы тиэйбит обуос эмиэ бу киэһэ тиийэр диэн этээриҥ. Чэ барыҥ, сибилигин барыҥ, тиэрдэн баран кэлин чэйдээриҥ. Быраат полковник олус сылайдыбыт утуйбатахпыт иккис түүнэ диэн Валерий хоту барымаары сымыйалаата. Атын дьону ыыттаххытына «Молчать!» бирикээһи толоруҥ. Сэрии сэбин штаб начальнигар полковник Леоновка сирэй бэйэтигэр туттарыҥ. Ол тоҕо арыылаахха тиийдилэр Валерий Каснер син биир туһата суоҕун өйдөөн ыйытта. Онно дуо Андрей үөһэ тыынан кэбистэ. Чурапчыттан бу диэки Курашов этэрээтэ иһэр, Пепеляев ону тоһуйан урусхаллыахтаах чэ-чэ тиэтэйиҥ ыскалаах харабылларыттан биир сыллаата эбии ылыҥ киһи аҕыйах. Чурапчыттан? Чурапчыттан. Кыһыллар? Да-да, кыһыллар тугу лахсыйа тураҕын түргэнник. Хайдах тоҕо былааннара оччоҕо мин эппитим диэн Валерий ис-иһиттэн куттанан кэллэ. Барыҥ, тоҕо аппайан тураҕыт тиэтэйиҥ. Валерий кулук-халык туттан аттарын илдьэ ыскалааттаата, Томмот бэһис ат көрдүү хаһаайыстыбаннай олбуорга барда, кини хайдах эмэ быыс булан бэйэтин дьоннорун көрсүөн баҕарда. Мантан ат ылан ыскылааттаан иһэн таарыйыахха. Дьон саҥатынан оргуйар киэҥ олбуорга киирэн, Томмот уһун кубаҕай сирэйдээх кыһыллыҥы бытыктаах транспорт начаалынньыгар Андрес илдьитин эттэ. Анарааҥҥыта ону истэн субу уол үрдүгэр түһүөхтүү үллэҥэлээтэ. «Эмиэ ат! Хантан ылабын ону мин? Аны аты төрөтөр үһүбүн дуо? Эн тоҕо миигин бардьыгыныыгын? Төрөт да хайаа, миэхэ наадата суох чыычааҕа төттөрү күргүйдээтэ. Полковнигы кытта бэйэҥ кэпсэт. Уол барыах курдук эргиллибититтэн начальник сымныы түстэ. Тохтоо, тохтоо, миэхэ да кыһалҕа ээ, көннөрү бүтүннүүтүн иллэрээ күн суйдаан барбыттара. Билигин сотору эмиэ обуос ыытыахтаахпын. Ол үрдүнэн аҕал-даҕал. Гришка эмискэ кэннилэригэр саҥа дуорайда. Федя, ээ, быраат начальник Гриша аттара үчүгэйдэр миэхэ биир бөөхүллэ соҕус баар. Ону биэриэххэ. Билэр куолаһын истэн Томмот үөрэн сүрэҕэ битигирии түстэ, ол да буоллар сөбүлээбэтэхтик эттэ: «Бөөхүллэни ылбаппын, сирбиккитин. Өссө талымастаары гынаҕын дуо? Транспорт начальнига эмиэ үллэҥэлээтэ. Проша ону көлүйэн биэр. Өһүргэммит курдук туттан Томмот Прошаны батыста, дорооболоһоллорун оннугар харахтарынан имнэнсэн кэбистилэр. Аты көлүйэ сылдьан Томмот Валерийтан истибитин барытын кэпсээтэ, ону түргэнник тиэрдэ охсоругар эттэ. Дьиакаммар быыс булан хайаан да сылдьыыһыкпын, диэтэ Проша уонна тугу атын сиһин быатын тарда-тарда сибигинэйдэ. Иллэрээ күн дружинаны Арыылаах диэки тириэрдиспитим, кыһыллары тоһуйаллар быһыылаах, кыһыллар диэки күрүөхпүн баҕарбытым да хайдах да кыайан быыс булбатаҕым. Итиэннэ суолу барытын кэтии ыһыталлар, сатаатар абаҕатааҕы киһибитин Артыамыйап тутан ылан Ньылхан диэки ыыппыт. Дьоннорум ыалдьа сыталлар диэн ааттаһа сатаабытын истибэтэх үһү. Кыһыллары хайдах эмэ сэрэппит киһи тоһуурга киирэн биэрэннэр быстыахтара. Чакырынан биллэрбитим да эргиирэ бэрт. Проша, тоһуур баарын кыһыллар хайаан да биллэхтэринэ сатанар. Мин да, эн да хайа-хайабыт кытаата сатыах, эрдэ эрэппэтэхпитинэ алдьархай бөҕө тахсыа. Бэйэм да билэбин эрээри торут хас хардыыбын кэтэһэ сылдьаллар. Бу обуоһу кытта ол диэки барса сатыам этэ. Томмот ыскылаакка тиийбитэ сыарҕаларга ботуруоннаах дьааһыктары тиэйэн бэлэм тураллар эбит. Сотору биир саллааттаах үһүө буолан айаҥҥа туруннулар. Валерий абаҕаҕа тохтоон чэйдиэххэ диэбитин Томмот буолуммата. Сырдыкка сир ыла түһэн баран чэйдиэхпит. Били үнүрүүн хоту нэһилиэктэргэ ат хомуйан төннөн иһэн хоммут оҥкучах алаастарыгар тохтоотулар. Аттарын көрбүтэ буолан киирэ тахса сылдьан Томмот ынах тириитэ бүрүөлээх халҕаннаах туруору балаҕаҥҥа тиийдэ. Муус түннүк дьиэ иһин барбах сырдатар. Сүүһүгэр умса бааммыт сиидэс былааттаах эдэрсин дьахтары оһох иннигэр тар ытыйа олорор. Кэпсээҥҥит суох, дьахтар былаатын иэдэһигэр сыҕайан ньанна. Эйиэнэ Миэхэ да суох, Охоноон оҕонньор ханнаны, ээ туһахтарын көрө барбыта. Хаһан кэлэрий? Хойутуура буолуо ээ, кырдьаҕас киһи эн манта эн хантан сылдьаҕын? Абаҕа диэкиттэн. Охонооҥҥо туох наадалааххыный? Томмот саарбахтаан турбахтаата. Ээ, оччо суох, кэллэҕинэ үнүрүүн сылдьыбыт киһиҥ сырытта диири диэриҥ. Томмот балаҕантан таҕыста кэнниттэн даҕаспытынан аан аһылынна, дьахтар кумуччу туттан былаатын уһугун убахтыы турда. Эн, эн, кырынааска наадыйаҕын дуо? Томмот күүлэттэн тахсыаччы буолан иһэн эргиллэ түстэ, чугаһаата уонна аргыый эттэ: «Бэйэҕит да биир эрэ кырынаастааххыт дии» Дьахтар былаатын кэтэҕин диэки анньынна: «Эн эбиккин дии, уонна тоҕо абаҕаттан диигин? Солобудаттан кэлбэтиҥ дуо?» «Солобудаттан. Охоноон төһөҕө төннөр?» «Билбэтим, иллэрээ күн үрүҥнэр ааһааттарын кытта кэннилэриттэн батыспыта. Ойуурунан, хайыһарынан, этэ сатаан кэбиспиппин истибэтэҕэ, аанньа чэйдээбэккэ да тиэтэл үлүгэринэн барбыта. Туох диэн этэ сатаабыккыный?» Кырдьаҕаскын кыайан ситиэҥ суоҕа диэн, туттахтарына өлөрүөхтэрэ диэн. Ону ситиэм диир, туттахтарына айаларбын, туһахтарбын көрө сылдьабын диэҕим диир, барбыта үһүс күнэ тугу аһаан сиэн баччааҥҥа диэри сылдьыаҕай, чиэппэр лэппиэскэлээх эрэ барбыта ээ, арааһа туохха эрэ түбэстэ, аанньа аанньаран бачча хойутаабат Тугу да илдьиттээбэтэҕэ дуо? Кырынааһы ыйыталаһар киһи кэллэҕинэ миигин сорудаҕын толоро барбыта диэр диэбитэ. Куттаныма, Охоноон этэҥҥэ эргиллиэҕэ, Томмот дьахтар хонноҕор уктубут ытыһын ылан бобо тутта. Кэллэҕинэ кырынааһы ыйыталаһар киһи баһыыбалыыр диэр. Сөп, эн кинини санаарҕаама дьиэй, Охоноон эргиллиэҕэ. Бары эргиллиэхпит, көрсүөххэ диэри, хата оһоххун оттон тоһуйар. Айанньыттар сиирэ-халта тус хоту түстүлэр. Валерий түргэнник тиийэн сатана таһаҕаһын сүөкээн төннө охсор баҕалаах. Кини Пепеляев дуу, Топорков дуу харахтарыгар түбэһиэм диэн дьулайар. Дьокуускайтан да, Чурапчыттан да кыһыллар Амма диэки кэлбэттэр диэбитиҥ, онтон ханна баарый, тоҕо сымыйалаабыккыный диэн ыххайан туруохтарын сөп. Хата баччааҥҥа диэри кинини саныы иликтэр, ону бэйэнэн көстөн өйдөппөтөх киһи. Сымыйалаабыккын диэтилэр да ытан кэбистэхтэринэ көҥүллэрэ. Кыһыллар былааннарын кэлин уларыппыттара эҥин буолуо диэн быһаарса барыахтара суоҕа. Биитэр сэрии кэмигэр тиийдэхтэринэ үөс батааска биэрбэккэ уокка умсамньыахтара. Оччоҕо ханнык эмэ чөҥөчөк төрдүгэр төбөҕүн хампы ыттардаххына да боруок суох. Хайаан да таһаҕаһы сүөкээт төттөрү сыалбас гына охсуохха. Дьэ ол иһин Валерий төһө эмэ таһаҕастаах аттары муҥ кыраайдарынан айаннатан иһэр. Тириэрдэрэ оҕустуннар төннөллөрүгэр төһө да бытаардыннар. Айанньыттар Арыылаахха тиийиэхпит диэн испиттэрэ Пепеляевтаахтара Билиистээх алаас чугаһыгар Сыырдаах диэн сиргэ эбиттэр. Күн киэһэрэн борук-сорук буолуута Валерийдаах дружина ыстааба баар ойууругар кэллилэр, кэтэбиллэр кинилэри тииттэн тииккэ тиирэ тардыллыбыт улахан балааккаҕа аҕаллылар. Тохтоо, Валерий балааккаҕа чугаһаабытыгар харабыл саллаат ыстыгын күө тутта. Хатаммат. Манна ыҥыр ыстаап начальнигын полковник Леонов. Хатаммат. Сэрии сэбэ аҕаллыбыт ээ биһиги сэрии сэбэ сатаммат. Эппиэттиэҥ хойутаппыккар. Сатаммат тэйэ туруҥ. Валерий кыһыйан сиргэ силлээтэ балаакка иһигэр дьон саҥата ньамалаһар да хоһооно кыайан иһиллибэт. Сотору адъютант Малышев тимир оһох суоһугар кытара буспут сирэйэ быкта. Вестовой прапорщик, полковник Эренгарды ыҥыр. Поручик Валерий төттөрү түһэн эрэр Малышевы балаакка бүтэй санныттан харбаата. Кимий? Адъютант эмиэ төбөтүн быктарда уонна саамай истиҥ доҕорун көрсүбүттүү мичээрдээтэ, илиитин ууммутунан балааккаттан таҕыста. Аа, арыгыылап туох баар, хантан кэллиҥ? Адъютант Валерийга тоҕо итинник ымманыйарын томмот билэр. Ити самаҕар тиийэ тардыммыт хааргын тыһа хара курумуутун ити төбөтүн оройугар ууруммут кэрэмэс саһыл тыһа бэргээтин киниэхэ Валерий бэлэхтээбитэ, онтон ыла уу тэстибэт доҕордуу ааттаахтар. Ыстаап начальнигар дакылааттыам этэ. Тугу? Амматтан сэрии сэбэ аҕаллыбыт Полковник Андрес полковник Леоновка сирэй бэйэтигэр туттар диэн бирикээстээбитэ. Быраат Аргыылап киирэн командующай хараҕар көстүбэккэр сүбэлиибин. Чурапчыттан кыһыллар бу диэки иһэллэрэ биллиэҕиттэн киҥэ алдьанан сылдьар. Полковник Леонов солото суох командующайдыын сүбэлэһэ олорор, адъютант куолаһын намтатан кэпсээтэ. Бэҕэһээ Курашов этэрээтин Арыылаахха тоһуйбуппут үспүйүөннэрэ биллэрдэхтэрэ буолуо. Курашов субу утары кэлэн иһэн тоһууру тумнан атын суолунан барбыт, халтай хаарга хоннубут. Инньэ гынан генерал кыыһырыы бөҕөтүн кыыһыран биэрдэ. Полковник Топоркову сэттэтин ылла. Субу түүн кыһыллар үспүйүөннэрин тутан мин иннибэр туруорбатаххына бэйэҕин ытыам диир. Охоноон барахсан кини хэрэттэҕэ диэн махтана хайгыы санаата томмот. Пепеляев бу балааккаҕа баарын кыыһырарын истэн Валерий харабыл киллэрбэтэҕэр үөрдэ. Кырдьыга кини бэйэтэ да иһирдьэ көстөргө олус дьулуспат эрээри харабыл Киир диэтэр аҕалбыт таһаҕаһы туттарыан наада ээ, киирэригэр тиийиэ этэ. Кини аны балааккаттан Пепеляев дуу, Топорков дуу тахсыахтара диэн куттана турда уонна ол куттанарын биллэримээри эҕэ-дьэҕэ буолбут буолбуттук эттэ. Бу сири кыһыллар быһа ааспаттар, саамай сөптөөх сири талбыккыт. Итиэннэ кыһыллар биир да үспүйүөннэрэ манна кэлэр да, мантан барар да мантан барар да кыаҕа суох. Суол бүтүннүүтэ кэтэнэр. Адъютант алаас саҕатын диэки хайыһан эмиэ хаһыытаата. «Полковнигы, түргэнник! Оччоҕо мин хайыыбыный мантыларбын?» Валерий сыарҕалары ыйда. «Билигин полковник Рейнгард кэлиэ, киниэхэ эт, дьаһайыа. Чэ, миигин суохтуохтара». Поручик балаакка иһигэр дьалыс гынна. Сотору Рейнгард курбалдьыйан кэллэ. Валерий кини иннин быһа түстэ. Полковник, сэрии сэбин аҕаллым, сибилигин төннүөхтээхпин. Полковник Андрес өссө тугу биригээстииллэрин эттиннэр диэбитэ. Пулеметнай ленталары ыытта дуо? Баар. Валерий таһаҕаһын кумааҕытын уунна, полковник ону барагылдьытан көрөн баран илии баттаан төттөрү биэрдэ. Үс сыарҕаны манна сүөкээҥ. Прапорщик, бу дьоннору Сирдээн ленталары, ботуруоннары түҥэт, түргэнник истэбин. Хатыҥыр эдэр киһи хантан кэлбитэ биллибэккэ дьэрэс гынаат Валерийдаахха хайыста. Икки аты ылыҥ, барыаҕыҥ. Эһиги бэйэҕит да сылдьаа инигит диэн Валерий Томмокко мин бу сыарҕалары сүөкэтэлиэм уонна аргыый сибигинэйдэ тиэтэйиҥ, төннө охсуохпут этэ. Томмоттоох прапорщик тоһуйан сытар сыабы кэрийэ бардылар, сөп-сөп тохтоон ботуруону пулеметнай ленталары хааллартыыллар. Томмот ханна да туох баарын өйдөөн истэ. Ойуур саҕатын кэрийэн бэттэх кэлэн эрдэхтэринэ биир тиит төрдө аймана түстэ. «Чыычаахаап, чыычаахаап, Лэкиэспин! Манна баарбын!» Аттаахтар тохтоотулар. Тугу диирий, сахалыы билбэт прапорщик ыйытта. «Саабар ботуруонум харда көмөлөс диир. Көрүүм дуу?» «Ситээр. Мин онно көһүтүөм. Томмот тиит диэки сүүрдэ, тиит төрдүгэр хаарга чопчу түһэн сытар дэлби титирээбит Лэкиэс үҥсэрги тоһуйда. Эһиги ылбаккаҕыт манна үүрэн аҕалбыттара. Дьону ытатан-соҥотон баардарын-суохтарын халаһар үчүгэй үһү дуо? Сэриилэһэр ордук ини, Лэкиэс саҥарбата. Өрөпкүөмнэри ыытыам суоҕа диириҥ дьэ ытаргар ытыам суоҕа диириҥ дьэ ытарга тиийбиккин били силип өрөпкүөмнээххин. Аргыый, икки өттүбэр адьас ыттар сыталлар, хас хамныырбын кэтииллэр Лэкиэс сибигинэйдэ. Син биир ытыам суоҕа. Аҕал сааҕын томмот сааны ылан сомугун тыаһатта. Баҕарбатаҕын да иһин ыттарыахтара. Син биир ытыам суоҕа чыычааҕа көрдөһөбүн миигин бэйэҕин кытта илдьэ сырыт уол куолаһа титирэстээтэ. Мин билигин соло солобудалыыбын ээ. Эгэ эрэ, ааттаһабын абыраа, куттанаҕын дуо? Куттанан буолбатах, уол сымыһаҕым хам ыстаата. Мин кинилэри абааһы көрөбүн, илдьэ бар миигин. Сатаммат Лэкиэс диэтэ Томмот кытаанахтык, эн манна хаалыахтааххын. Тотооҕо Томмот чочумча уол сирэйин батары көрдө уонна бигэтик быһаарыммыт быһыынан дьүккүс гынан уолга сыста түһэн сибигинэйдэ. Лэкиэс, киһи кимэ-туга биллэр күчүмэҕэй күнэ кэллэ. Өйдүүгүн дуо, эн үнүр миигин үрүҥ буолбатаххын диэбиккин? Мин кырдьык үрүҥ буолбатахпын, мин кыһылбын. Кыһылларга көмөлөһөрү үрүҥ буола сылдьабын. Чыычаахап! Уол бэркиһээн сөҕөн ботугураата. Мин көннөрү үрүҥнэргэ маарыннаабаккын диэн эппитим ээ. Лэкиэс билигин түөргүлэһэн ыаһахтаар түгэн суох, онон быһаччы эт, кыһылларга көмөлөһүөххүн баҕараҕын дуу, суох дуу? Баҕаран! Оччоҕо быыс булан күрээ, кыһылларга тиийэн бу тоһууру кэпсээ, кыайан күрэтиэхтэрэ суоҕа. Бүгүн ордук кытааттылар, мааҕын тахсан киирээри ойуурга барбыппын төттөрү үүрэн аҕаллылар, кими да кэтэххэ ыппаттар, ыыппаттар. Түүн хараҥаҕа түүн үстүү-түөртүү киһи гына олордоллор. Чэ оччоҕо маннык кыһыллар чугаһаабыттарын биллэргин эрэ ытыалаан бар, сэрэйэллэрин курдук гына. Сөп. Куттаныаҥ суоҕа дуо? Туттахтарына аһыныахтара суоҕа. Буоллун. Чугас сыыр үрдүттэн прапорщик саҥата иһин «Эй, ханнаҕыный түргэнник!» Томмот уолга саатын уунна, ытыһынан саннын таарыйда. «Мин эйигин эрэнэбин, Лэкиэс, эрэн!» диэтэ уол бигэтик. Лэкиэс өрөпкүөм силибин төннүө, эйигин үөрэххэ ыытыа, Дьокуускайга үөрэниэхпит. Өйдөөтүҥ да? Өйдөөн! Лэкиэс чыычааҕабы уоттаммыт хараҕынан батыһа көрөн хаалла. Томмот сибилигин тоҥуу хаарынан хара тыа быыһыгар түһэн хаалыан баҕаран кэллэ. Кыһылларга тиийэн манна кэннилэргэ алдьархай күүтэн этэ охсубут киһи баар ини. Ол эрээри кэбис оҕотуйумуохха, ыраатыннарыахтара суоҕа бэркэ муҥутаан уонча сүүрбэччэ хаамыы тэйиэ тэһэ ытан кэбиһиэхтэрэ. Охоноон барахсан ханна эрэ буолла, кини эргийэн кэлэн чуҥнуон эмиэ сөп ээ. Кыһыллар разведкалара билиэҕин эмиэ сөп. Оо, тоһуурга киирэн биэрбэтэллэр, арай түүн манна хааллахха сэриилэһиэхпин баҕарабын диэн хараҥаҕа күрүүр дөбөҥ буолуо этэ. Валерий хаалларыа дуо? Саарбах. Рейнгартан көрдөстөххө, Валерий илдьэ бардаҕына аара кинини уонна кыһылларга тии Сэриигэ киһи сүтэрэ диэн манан дуо? Оттон Артемьевы кытта илин күрэһэрим, ол кэнники баҕар хайдах эмэ албастанан төннүөм этэ. Билигин сибилигин кыһыллары бу аҥайа сытар айаттан быыһыы охсуохха наада. Быыһыы охсуохха наада. Билбэккэ киирэн биэрдэхтэринэ төһө үлүгэр хаарыаннаах дьон тыына быстыай уонна кыргыһыы ким туһатыгар эргийэн тахсара өссө биллибэт ээ. Балааккаҕа чугаһаабыта тэйиччи соҕус тииттэр күлүктэригэр Валерий Артемьевтыын сэһэргэһэ, турал, сэһэргэһэ тураллар эбит. Арай манна кыайан кэбистиннэр Томмот Валерий саҥатын уһугун иһиттэ. Оччоҕо Дорообо, Михаил Константинович Томмот аттыларыгар кэллэ. Артемьев төбөтүн биллэ-биллибэтик кэҕис эрэ гынна. Хайдах өйдөөбөккүн, бу кыайыы кыайтарыы тугу да быһаарбат, бэркэ гыннаҕына аҕыйах хонугу уталытыа, итиэннэ кыайар саарбах. Оннооҕор Ракитин генерал Төҥүлү 60 кыһылыгар 210 киһилээх саба түһэн баран хотторон куоппут. Артемьев кыйаханан саҥарда. Бара оҕус, тиэтэйиҥ, үлэспит сирбитигэр кэтэһээриҥ, тутуу былдьаһыҥ, сибилигин тиийээт да хоҥнуҥ, сарсын кыһыллар суолгутун быстахтарына көҥүллэрэ. Син биир хотторор буоллахха халтайга хааны тохпокко чугуйдахха, Валерий сэрэммиттии ыйытта. Сатаммат, Японияҕа сыалбас гынан биэрэр Пепеляевецтар хааннарын харыстаатыҥ дуу, кыһыллар киэннэрин дуу. Кыргыстыннар, хайа кыалларынан элбэх хааны тоҕон кыргыстыннар. Төһө элбэх бастабыы көлөр оччонон биһиэхэ туһалаах. Чэ, лабаҥхалыы турума. Быраат Артемьев, мин кыргыһыахпын баҕарабын, Томмот инники хардыылаата. Баччааҥҥа диэри биир да улахан сэриигэ сылдьа иликпин. Күүгүнээмэ, бары Саргылабы кытта, диэтэ Артемьев быһыта баттаан кытаанахтык, онтон уол сирэйин утары көрөн баран аргыый сымнаҕастык эттэ. Хомойума, сэрии эн өлүүгэр да тиксиэҕэ. Аргыылап ити Харалаампый илдьэ бар, анараа уолгутунааҕар эрэл буолуо, тиэтэйиҥ. Бу кэмҥэ балаакка айаҕынан хас да хонукка бириэйдэммэккэ харатыҥы түүнэн суулардыы саба үүммүт иэдэстээх, салыбырыы сылдьарга дылы иҥнээх хараҕын анна күскэйэ үллэн тахсыбыт киһи быган ип-итии салгынынан өрүскэлэспиттии түргэн-түргэнник тыыммахтаат төттөрү ньимис гынна. Пепеляев дии, аҕыйах хонук иһигэр уларыйар дэбии диэн бэркиһии санаата томмот. Пепеляев төбөтө көстөөтүн кытта Валерийдаах томмот тиит кэтэҕэр лаппа сыҕарыс гыммыттарын бэйэлэрэ да өйдөөбөккө хааллылар. Чэ, мин тиэтэйэбин, барыҥ, диэтэ Артемьев. Итиэннэ быраһаайдаспакка эрэ улахан балаакка диэки хаамта. Аҥар харах сатана хантан эмиэ күөрэс гыммытай диэн Томмот иһигэр үөхсүстэ. Иккиэ буоллахтарына аара күөйэн мүччү туттарбаппын. Хайдах барыта наар аанньа буолан иһэрий, хайыах баҕайыный. Халлаан Бүтэйэ хараҥаран сир-дойду көхсө үмүрүйэн барда, Валерий бастаан тэптэрдэ, Харалаампый кэнники сыарҕаҕа олордо, Томмот ортолоругар. Кыра сиһи туораан эрдэхтэринэ инники диэки Валерий үөхсэр саҥата илиннэ: «Хараҕыҥ тэстибитэ дуо, көрбөккүн дуо киһи иһэрин? Таһаҕастаах дьон хайдах тоҥуу хаарга туоруохпутуй, кураанах дьон эһиги Прошка саҥата, Томмот төҥкөйөн олорон сиэбиттэн блокнотун хостоон пепеляевецтэр тоһуйа сытар сирдэрин тодумулун тоҕойун быһа холойон ойуулаан эргитэ тарта, үрүҥнэр сыаптара ханан сытарын пулеметтар ханан баалларын бэлиэтэлээтэ, ол суруйбут илиигин быһа тардан тас сиэбигэр угунна. Валерий ааһа тэптэрдэ, Томмот иннин диэки хаамтаран иһэн атын утары иһэр ат диэки хаанньары тарта. Олгуобуйалар анньыһар тыастара хачыгыраата, аттар боотурҕаһан кистээтилэр. Хайдах киһиэхэ кэтиллэ сылдьан Томмот сыарҕатыттан түһэн инники диэки барда. Хайа, тоҕо эмиэ тохтоотугут? Кэлин сыарҕаттан Харалаампый хаһыытаата уонна тоҥун хаарынан ойоҕолотон тэбилиннэрэн ааста. Хайдах бачча киэҥҥэ харсыһа сылдьалларый? Прошка дугатын көннөрүнэ турар эбит. Пепеляев Билиистээх аттыгар сыырдаахха тоһуйа сытар, Томмот тиэтэлинэн сибигинэйдэ. Прокопий, эн бу түүн кыһылларга күрээтэххинэ сатанар. Тоһуур баарын сэрэт, билбэтэхтэринэ иэдээн, үрүҥнэр кэтэбиллэрэ кытааппыт, сэрэнээр. Сөп, дьоммор этээр, ыраах барда диэн. Мэ, манна мин ханан тоһуйбуттарын пулеметтар баар сирдэрин бэлиэтээтим. Бу кэмҥэ аттыларыгар киһи саҥата түргэн баҕайытык сэлибирии түстэ. Охсуһан чуумпурдулар диэн Прошкаҕа көмөлөһө кэлбитим иллээх бэйэлээхтик сибигинэһэ тураллар эбит дуу. Ити кумааҕыгытыттан бэрис эрэ Прошка. Хамсабын сүтэрэн эрэйдэнним. Кэлин кэлин, Прошка кулук-халык булла. Аны биирдэ маннык көрүстэххинэ сэрэн. Томмот уордаахтык бардьыгынаата уонна сыарҕатыгар хаамта. Тыый, доҕор, эмиэ да элэккэйгэ дылы этэ хайдах-хайдах киһини ити. Сэлибирэс саҥа дьиибэргии хаалла. Хайа тоҕо тохтоотуҥ? Тэйиччи соҕус көһүтэн турар Валерий тулуйбатахтык хаһыытаата. Ситэ оҕус! Кытаат Прошка! Томмот кымньыытын далайбыта буолан, өрө уунан кинини кытта бырастыылаһан ааста. 26. Уола субу күннэргэ айаҥҥа турарга бэлэм олор диэн сэрэппитин үрдүнэн, Аргыылап оҕонньор холку соҕус этэ. Эттэххэ дөбөҥ, тур да бар. Артыамайап даҕаны, Бэлиэрий даҕаны бу дойду буоругар көлөһүннэрин тохпотох, наар үөрэҕи баппыт, онтон сэриилэстэхтэрэ аатыран, наар сааны сүгэн атынан сүүрдэ сылдьыбыт дьон. Кинилэргэ кырдьык улахан буолбатах, ыҥыырга хатаннылар да тэптэрдилэр. Аргыылап оҕо эрдэҕиттэн оҕонньорсуйуор диэри атаҕын көлөһүнүн сүүһүгэр аҕаан, сүүһүн көлөһүнүн атаҕар аҕаан үлэлээн, үрүлүйэн муспут баайын сир-халлаан иккардыгар ыһан барыан санаата буолбат. Хата урукку олоҕор сылдьан халытардаах айаһыкка ыраах айаҥҥа бардаҕына ханна тоҕо барарын этииһик дуо, сүөһүтүн аһын хайдах гыналларын дьаһайда. Оҕонньор Кэргэннээх кыыһыгар үрдүттэн хомуна сылдьыҥ, баҕар атын сиргэ көһүөхпүт диэбитин кыһалланнар бэрт. Били тараҕай бөскөөнчө күтүөттүөҕүттэн ыла бэл Ааныһа кинини кытта кэпсэппэт буолла. Чэй тартаҕына даҕаны лэппиэскэтин, этин ыкка быраҕан биэрэр кэриэтэ илиитин таһынан илгэн биэрэр. Абалаах бытааһах диэтэҕин. Илин барабыт диэтэххэ көҥүл өттүлэринэн барсыахтара суоҕа. Баҕардыннар баҕарбатыннар оҕонньор кинилэри хаалларбатах баҕайыта ини. Ити кыыс манна хааллаҕына ханнык эмэ быркыта суох бассабыы баркыта суох бассабыыкка эргэ тахсыа. Оннук күтүөттэниэн кэриэтин дьөрү кыыстамматаҕа ордук. Илдьитэлээн тэйиэ. Баай Иннэ бүргэс үрдүгэр утуйар дииллэрэ чахчы, баайын хостоон аҕалыаҕыттан Аргыылап аанньа утуйа илик. Иллэрээ күн абаҕаттан ыт уларсан кэлбитэ, адьаһын түөһэйбит үөдэн түбэспит уханнык эрэ. Күнүһү быһа утуйан тахсар, аттаах атыырдаах да кэллин үрбэт, түүн буоллаҕына айаҕа хам буолбат. Быыстала суох ньаргыйар. Оҕонньор бастакы түүн ыта хас үрдэҕин ахсын бэрдээнин кыбыммытынан били маһа тостубутун сэрэмээтинэн хам баайбыта, таһырдьа тиэстэн титирии бөҕөнү титирээбитэ. Бөөлүүн эмиэ биир оннук айдаан. Түүн үөһэ ааһыыта айаҕалыы сатаан оҕонньор аанын аппатын туран кэтээбитэ. Ыта өрө хантайан олорон ый кэлтэкэтин диэки көрө-көрө үрэр эбит этэ. Кыһыытыгар тахсан баһым дэлби ытаһыспыта, сарсыныгар ытын ылбыт тыалыгар төттөрү илдьиэн санаан баран тохтообута. Үрдүн, сатаатар саҥа таһааран утуйбаттар эбит диэн дэтэн абыраатын. Бу түүн Аргыылап ыта үрэригэр кыһаллыбат санаалаах сытта. Ол эрээри бэрдээҥкэтин урукку түүннэринии хоонньуттан араарбата. Туох түбэлээри гыннаҕай, кэлин күннэргэ наар куһаҕан битэ тардан таҕыста. Бэппэлээйэптэр оччо түргэнник хотторо охсоллоро үһүө. Артыамайап көннөрү сэрэхэчийбиччэ илдьиттээтэ буолуо. Үрүҥнэр хоту диэки субуһан бөҕө аастылар дии. Итиччэ элбэх сэрии кыһыллары чачатаа ини куһаҕан бит буолан. Ханнык эрэ тымыр дуу, быччыҥ дуу ибигириирэ улахан дьаалы эбит. Баҕар, көннөрү сылайан гынара буолуо. Суонданы тутан илдьэхтэриттэн дьиэ иһигэр таагар илги талгы миккиллэн иэдэйдэ. Хайаатылар эрэ күтүрү, чэ хайаатыннар даҕаны. Үнүрүүҥҥү кэнниттэн аны миэхэ хамначчыттаан абырыа суоҕа баҕайы. Нуучча эписиэрин утары көр эрэ өссө. Ол иһин били чаачары туох туохтан быһыыта-майгыта уларыйбыта бэл сүөһү тэҥэ суондалыын эмиэ өйдүүр өйдөнөн саныыр санааланан кэллэхтэрэ. Аны хайдах сатаан олорор киһи бу дойдуга Оҕонньор ити курдук санаатыгар тумна сыһыттаҕына сыарҕалар тыастара сырылаан кэлэн тэлгэһэҕэ киирдилэр. Били киэһээни быһа бэлэһирбит ыт дьон иһэрин билээт хам баран хаалла дии. Дьэ сүөһү бөҕө, аргыылап иһиллээн иһийэн сытта. Илиитэ туой бэрдээнин диэки бара турдаҕа. Ытыалаһан абыраныахха дылы. Ол эрээри ампаардааҕы сундууктарын сүдьүгээр биэриэ суоҕа эбээт. Дьон атахтарын тыаһа ааҥҥа кэллэ. Утуйбуккут дуу? Аргыылап сыттыгыттан өндөйдө. Бэлиэрийгин дуо? Мин-мин. Томмот, чүмэчини умат, Харалаампый, уотта отун. Аргыылап уот оттуллубутугар атах сыгынньах оһох иннигэр кэлэн таҥнан барда. Ааныс хайа үйэ туран таһырдьаттан тоҥ эт киллэрэн күөс өрдө, таах сибиэ күөстэнэҕит тиэтэйдэхпитинэ сатанар диэтэ Валерий. Ханна? оҕонньор өрө көрө түстэ. Хайдах билбэтэх буолаҕын? Валерий кыыһыра быһыытыйда. Хаһан? Сибилигин. Туох алдьархайа ааҥнаата оччо үлүгэр? Туох да алдьархайа буола илик. Уонна аны оҕонньор кыйаханан кэллэ. Нохой эн сүгүн кэпсиэххин тоҕо тиэтэйэҕит диэн ыйытабын буолбат дуо мин эйигиттэн. Артемьев тиэтэтэр, субу түүнү ааспатыннар диир, Валерий аҕата кыырбытыгар сымнаата. Билэн эттэҕэ, биһиги бу Билиистээх диэкиттэн иһэбит. Онно Пепеляев кыһыллара кыһыллары тоһуйан сытар. Төһө улахан кыһыл этэрээтэ иһэр үһү, ол билбэтим. Чурапчыттан истэхтэрэ дии, Чурапчыттан. Чурапчыттан буоллаҕына оччо элбэҕэ суох инилэр, оҕонньор ботугураата. Бэппэлээйэп олору арай кырган кэбистин. Син биир эрдэ сылла барданнар диир Артемьев. Кини муспут баайа манна суох, олус дьаһалымсыйбатын. Хаалаары гынаҕын дуо оҕоччоҕо? Тоҕо хаалыахпыный кыһалҕа кыһайбытын кэннэ барыллыа буоллаҕа дии. Хаһан? Туохха ыксаан түүннэри харбалаһыахпыный сарсыарда барыллыа. Кырдьаҕас сөпкө этэр, хамсатын чубуугун, чубуугун оборон омурда көппөҥнүү-көппөҥнүү харалаампый ньаамырҕаата. Наҕылыччы аһаан-сиэн, уунун хана утуйан, сарсыарда барыаҕыҥ. Ыт ыксаан-ыксаан икки хараҕа суох оҕону төрөтөр үһү буолбаат. Аттарбыт сэниэлэрэ эһиннэ, сынньаталыы түстэр сатаныа этэ. Томмот тыл кыбытта. Валерий оһох сылааһыгар туран уҥуоҕа сүһүөҕэ ууллан төбөтө ыараан барда улаханнык илистибитин биллэ. Сарсыарда эрдэ турар буоллахха диэтэ кини ахсаабыт куолаһынан. Турумуна оҕонньор хаҥас сики олоотоото. Күөһү тиэтэтиҥ эрэ бу. Соҕуруокка кэтэҕиттэн кыыча таҕыста, күөстээх чаанньыгы уокка чугаһата анньыталаата, кыһыл чоҕу эргиччи тардыталаата. Ол сылдьан дьоҥҥо көстүбэтинэн томмот диэки хараҕын быраҕан ылла. Чыычаахап Аргыылап оҕонньор эмээхсиннээх кыыһын хайыыр бэйэтэй диэн муна саныы олордо, Кыыча хайдах даҕаны илин барсыбатаҕына сатанар, сарсыардаҕа тиийдэҕинэ үөс батааска биэриэхтэрэ суоҕа, күүстэринэн илдьиэхтэрэ. Хойутаабакка бу түүн куота оҕустаҕына быыһанар, чугас саһар ыаллааҕа эбитэ дуу, хайдаххына ону этиэххиний Кэлбит дьон олорон аһаатылар, дьиэлээхтэр остуолга чугаһаабатылар, ааны сэрэ кэлэ-бара чэй кутта. Аттара аһатар инигин, диэтэ Валерий аҕатыгар уонна кэтэҕэриин оронун оҥостон барда. Томмокко уҥа ороҥҥо тэлгээтилэр, Харалаампайга суонда таҥаһын ыйдылар. Валерий сытта да мунна тыаһаата, Харалаампай буоллаҕына тэриэлкэлээх эти дьэ саҥа бүтэрэн уһун быһаҕын өрө таҥнары салаата. Томмот бэргэһэтин үтүлүгүн тиэрбитэ, тэбээбитэ, куурда ыйыталаабыта буолан оһох таһыгар балай эмэ тэйбэҥнээтэ. Аргыылап оҕонньор таҥнан арааһы. Арааһа аттары көрө-истэ таҕыста. Харалаампый оронугар сытан табахтаан бусхаарта. Ааныс, иннэлээх сап наада эбит. Томмот аҥар үтүлүгүн эрбэҕэ хайдыбытын ыттаччы туппутунан остуолга иһит хомуйа турар дьиэлээх хотуҥҥа чугаһаата. Илиим инчэҕэй ээ, били оҕо утуйбута дуу, кыыча, кыыча Сыта иликкин дуо? Илик. Бу оҕо үтүлүгүн хам анньан биэрбэккин ээ. Ханна баарый онто? Илдьэн биэр, диэтэ Ааныс. Томмот соҕуруокка кэтэҕэр киирдэ, түгэххэ кыыча көмүлүөк сырдыга хараҕа чаҕылыйан турар эбит. Бу, аҕал. Кыыс илиитинэн имнэннэ уонна уол ыкса кэлбитигэр моонньуттан кууһа түстэ. Уол түөһүгэр кыыс сылаас тыынын билэн туймаарыйан ылла, турда. Кыычаа, саҥарыма, Кыычаа иһит миигин уол кыыс кулгааҕар сибигинэйдэ, аҕаҥ эһигини хайыырый, барсыаххыт хомунуҥ диэбитэ. Ону, ону оттон бу олоробут, билэҕин дуо ханна бараргытын? Көһүөхпүт диэбитэ, нэһилиэкпитигэр эбитэ дуу? Суох, илин, Охотскайга күрүүр, бандьыыттары кытта, бандьыыттар хотторон эрэллэр. Кыыча соһуйан чинэс гына түстэ. Илин, илин, куота оҕус кыыча, бу түүн, сарсыардаҕа тиийдэххинэ күүстэринэн илдьиэхтэр, чугас ыалла булан сас. Кыыс уол илиитин хабан ылла. Иккиэн куотуох, Сатаммат, мин көрүһэйиэхтээхпин. Сорудаҕым оннук. Кыыс уол илиитин ыһыктан Эн ийэм хайдах иккиэн куот кыыча, куот, куота оҕус, сас. Эһиги мин аан аһыллан хаахынаата. Куот, томмот үтүгүн күөс кыыс түөһүгэр аста. Аҕыйахта хамас. Хайа били уолбут, Аргыылап ыйытта. Таһырдьа киһи көстүбэт дии. Үтүлүгүн абырахтатар Ааныс хаҥас диэки барда. Иннэлээх сабы буллуҥ дуо кыыча? Булан. Кыыча салҕала сибиитинэн истиэнэҕэ батары анньыллыбыт иннэни ылан үтүлүк эрбэҕин сыыһа-халты тиктэ. Томмот кыыс дьигиҥнэс кыламаннарын төбөтүгэр баттаҕын икки аҥаар аарбыт үбүрүн көбүүс-көнө сиигин көрөн турда. Оо, ити толбоннура суһуоҕу имэрийбит, ити аһын саҕатыттан сыллаан ылбыт киһи баар ини. Кыыча уулааҕынан хаардаҕынан утары көрөн баран чап-чараас уоһун аргыый ибирдэттэ. Мин Томмот хараҕын быһа симтэ, төбөтүн күүскэ быһа илгиһиннэ уонна торҕоон таһаарбакка айаҕын хамнатта. Куот! Куот! Сас! Кыыс өссө тугу эрэ этиэхтии илиитин уунна, Томмот оһох кэннигэр иннигэр кэлэн үтүлүгүн кирээдэҕэ уурда. Ааныс түбүгүрэн бүтэн соҕуруокка кэтэҕэр кэллэ. Тукаам, сытыаххын, түүн ыраатта, харсын эмиэ кэлиэх-барыах курдук саҥарсаллар дии, утуйа оҕус, утуйуом. Ааныс орунугар сытан иһэн кыыһа хамнаабакка турарын көрөн төттөрү олордо. Тоойуом, олоро биэрдэ. Кыыча ийэтин саҥарыма диэн ытыһынан таҥнары сапсыйда итиэннэ ырбаахылыын кэккэлэһэ сытан суорҕаны саба тардынна. Ийээ, тугу иһиччиэй? Илин Охотскайга күрүүллэр үһү. Кимнээх? Бары, биһиги эмиэ. Ээ, ама дуу, Ааныс итэҕэйбэтэ. Аргыылап биһигини онно илдьэ барар үһү. Ким даа? Ар, аҕам. Эс, кини даҕаны оччо ыраах тоҕо бардаҕай Охуоскайга тиийэн тугу сомсон ылаары барыһырарын кэм толкуйдуура буолуо. Барар ийээ. Ким этэр, барыһара барыһыра барбат, кыһыллартан куотар. Хантан ону биллиҥ? Билэбин. Сэрэҕиҥ ини Аҕаҥ алдьарыйарын оҥостуо суоҕа, кырыы нэһилиэккэ хорҕойорун хорҕойон олороору гынара буолуо. Ийээ, хайдах киһитин итэҕэйбэккин? Чэ-чэ, утуй. Ааныс кыыһын кытаанахтык кууһан бэйэтигэр ыксары тарта. Кыыча чочумча хаҥата уһуохытта үөһэ тыынна. Ийээ, тугуй, эн барсыаҥ дуу? Ханна? Аргыылабы кытта. Барсымына уонна миигиттэн оччо ыйыта барбат ини, дьаһайыа, онон бүтэр. Эн кини дьаһайбытын ылыныма ээ. Хайдах ылыныам суоҕай, таҥара анаабыт тойоно буоллаҕа миэхэ. Мин барсыбаппын. Инньэ диэмэ тукаам, аҕаҕын өрүсүһүн өсөһүннэримэ, Ааныс ааттаһардыы саҥарда. Ити бандьыыттар баҕайылартан күрэнэн абыраныа этибит, арыый бүк сиргэ көһөн. Бандьыыттары кытта күрэһэр ээ, Охотскайга, Пепеляевтааҕы кытта. Эмиэ, эмиэ хой баһын туойда. Хайдах итэҕэйбэххиний? Кыыча абатыгар ытамньыйда. Ааныс кыыһын чанчыгыттан сыллаата. Утуй чыычаах. Кыыс ийэтин диэки эргилиннэ. Ийээ, куотуох, сибилигин тыаһа суох тахсан барыах, хайа эмэ ыалга тиийэн саһыах барыахтарыгар диэри күүгүнээмэ, орой мэник оҕо гыммыт дии. Ийээ, ийээ, утуй. Ийээ, истиий! Ааныс бүрүммүт суорҕаннарын саҕатын тиэрэ бырахта. Кыыча ийэтэ кууспут илиитин киэр садьыйда бэйэтин оронугар тиийэн таҥастыын сытта. Илин, Охотскайга. Аҕата ыраатар буолан кистээбит баайын илдьээри аҕаллаҕа, чугас көһөрүгэр көмпүтүн хостотон тиэйтэриэ суох этэ. Томмот чахчы билэн этэр. Валерий илдьээри кэллэҕэ, ити аата үрүҥнэр тиһэх күннэрэ чугаһаатаҕа. Бэл соҕотох Строд кыракый этэрээтин кыайбат эрээрилэр бүгүн бүтүн Советскай Россияны баһылыахпыт диэн санаммыттара баар ээ акаарылар. Уйатын нимси үктэппит күтүр күтэр эһэҕэ боотурҕаабытыгар дылы. Дьэ, кыыча хайыыр, хаалар дуо? Түүн туран тыаһа суох сыбдыйан хотонуттан тахсан син куотуо, биир эмэ ыалы булан саһыа, кыһалыннаҕына биир түүнү хара тыаҕа да хонуо этэ. Сарсыарда бараары тиэтэйэн туран кинини көрдүү сылдьыахтара суоҕа, оччоҕо быыһанар. Кинилэр илиилэриттэн мүччү көтөр, көҥүл чыычаах буола түһэр. Дьокуускайдыыр да кыахтанар. Үрүҥнэр куоттахтарына кинини ким тутуоҕай? Бээрэ, Якутскайга кини ханна тиийиэй? Техникумугар оҕолоро ол кинини итэҕэйэн көрсүһүктэр дуо? Саарбах, саарбаҕын ааһан, оһох аттыгар Аргыылап оҕонньор чоҕу булкуйан үөлэһи бүөлээн хачыгыраата уонна тахсан барда. Сотору ыччакалаан ботугуруу-ботугуруу киирэн сытта, аттарын аһаталаатаҕа. Ийэтэ арааһа хаалыа суох, билигин итэҕэйбэт, ханна эрэ ыраах илин барыахтара диэн өйүгэр батаран да өйдөөбөт. Харсын биллэҕинэ да таҥараттан анаппыт тойоно дьаһайарын истиэх бэйэтэ дуу, баҕарбатаҕына да илдьиэхтэрэ. Аргыылапка аһын-таҥаһын көрөр-харайар киһи наада. Томмот эмиэ барсар. Икки саамай күндү киһитин өстөөхтөр илиилэригэр хаалларан кыыча бэйэтин тыынын эрэ тэскилэтэн күрүө дуу, тус бэйэм эрэ эрэйи көрүмүүм, тус бэйэм эрэ тыыннаах сылдьыым диэн Кинилэр хайаатыннар даҕаны төһө да сордоннуннар, баҕардар өллүннэр даҕаны диэн. Суох, суох, төһө да бандьыыттартан күрээтим диэн киэргэтэн тупсарбыт тумалаабыт иһин син биир итиннигэр тахсар. Техникум оҕолоро эмиэ итинник өйдүөхтэрэ. Кинилэр өйдүүллэрэ өссө кыра. Кыыча бэйэтэ эмиэ өйүөтүн тухары итинник өйдүү-саныы сылдьыаҕа. Бу кини биир саамай сааттаах быһыыта, биир саамай улахан хара мэҥэ буолуоҕа. Томмот барахсан аһыммычча күрэтэ сатаахтыыр. Дьиэ сүрүнсүйэн барда кыыча суорҕанын өрө тардынна. Кини үс таптыыр киһилээх: ийэтэ, Суонда уонна Томмот. Суонда эрэйдээх кинини көмүскэһэбин диэн алдьархай бөҕөҕө түбэстэ, төһө эрэ сордоотулар, тыыннааҕа дуу, өлбүтэ дуу. Томмот тугунан да көмөлөһөр кыаҕа суоҕа чахчы, тугу эмэ билбэтэх быһыылаах. Биллэр этиэ этэ, Аргыылаптан ыйыталаһан да диэн, бэйэтэ адьырҕалар айахтарыгар уган биэрбит баҕадьы кыһаллыахтааҕар өллөҕүнэ үөрүө, киниэхэ хараҕа аһыллыбыт суонда наадата суох, сүөһү кэриэтэ үүрбүт хоту сылдьар суонда наада. Оо, суонда, суонда, суонда барахсан, суонтаа! Кыыча суорҕанын бүрүнэн ытамньыйа сытта. Ийэтэ буоллаҕына ити утарылаһыма, аҕаҕын өсөһүннэримэ диэхтиир. Дьиҥэ миэхэ наар үчүгэйи аҥардас үтүөнү баҕаран муҥнан аахтыыр. Онтуката миэхэ куһаҕаны эрэ аҕаларын мин кэскилбин сарбыйарын өйдөөхтөөбөт ээ. Аргыылабы баһылык оҥостон сылдьаҥҥын туохха-туохха тиксээхтиигин ийэкээним сыыһа. Эйигин ити кыыллары кытта соҕотохтуу ыытыах муҥум дуо? Томмот. Бу өйдөөн көрдөҕүнэ орто дойдуга төрөөн саамай улаханнык таптыыр киһитэ арааһа кини. Хойутаан да өйдөөтө кыыча итини. Эрэйгэ кыһалҕаҕа түбэспит киһи түргэнник өйдөнөр дииллэрэ кырдьык эбит. Кини балтараа сылы быһа Якутскайга Томмоттуун адьас бииргэ кэриэтэ сылдьыбыта ээ. Онно ардыгар кыыс кинини өссө баардылыы санаабат этэ. Оо, кыыча, дьоло аттыгар баарын билбэккэ да өр да хараҕа сабыллан сылдьыбыт эбит. Бу иэдээннээх будулҕаҥҥа түбэспэтэр кини бу дьолун аахайбакка хаалыан да сөп эбит ээ. Ити санаатыттан кыыча сибилигин кэлэн куттана быһыытыйда. Оо, һуох, кини билигин томмотун мүччү тутуо суоҕа. Үөҕүҥ-мөҕүҥ, накаастааҥ, өлөрүҥ даҕаны. Кини мантан антах Томмоту кытта олоҕун тиһэх чыпчылҕаныгар диэри бииргэ сылдьыа. Төһө да сору көрдүн, төһө да муҥу биллин, Томмот эрэ баар буоллун, кини эрэ тыыннаах буоллун, аны Кыычаны Томмоттон туох да бэйэлээх ынырык күүс араарыа суоҕа. Сэрии, кэм, бүтэр күннээх ини, оо, оччоҕо Томмоттоох Кыыча дьоллорун чорооно толору томтойуо. Кинилэр олохторо мэлдьитин былыта суох күндэлэс халлаанныы күлүмнүө, үөрэниэхтэрэ, үлэлиэхтэрэ уонна оҕолонуохтара, элбиих-элбэх оҕолонуохтара, үөрүү үлүскэнэ кинилэргэ буолуо, дьол чыпчаала кинилэргэ тосхойуо. Кэбис, Томмот төһө даҕаны мөх, мин эйигин соҕотохтуу ыыппаппын, мин эйигин кытта барсыам, эйигин кытта бииргэ сылдьан өстөөхтөрбүтүнүүн охсуһуом, мин эйиэхэ боҕуу буолуом суоҕа, букатын букатын, хата мин эйиэхэ көмөлөһүөм, били чыкаа киһити күүлүүрүгэр көмөлөспүтүм буолбат дуо, кыратык да эрээри, биһиги инники дьолбут кэрэ кэскилбит иһин Сарын-сарынтан даҕайсан туран иккиэн бииргэ охсуһуохпут, иккиэн бииргэ кыайан-хотон кыһыл Дьокуускайбытыгар төннүөхпүт сөп да утаммат. Кыыча туран этэрбэһин уһулла уонна оронугар төттөрү сытан суорҕанын анныгар киирдэ. Сарсыарда ылычып хараҥаҕа турдулар. «Хомунуҥ!» диэн Аргыылап Ааныһы дьаһайда уонна эр дьоҥҥо хайыһан эттэ. «Тахсан Тиэниэҕиҥ, аттарбытын көлүйүөҕүн, барарбытыгар чэйдиэхпит. Эр дьон сыарҕаларга батарынан сундууктары, хаптаҕай мас дьааһыктары, кууллары, хааһахтары, бэрэмэдэйдэри тиэйтэлээн, оту саба уура-уура хатыс өтүүлэринэн ыгыта кэлгийтэлээтилэр. Аргыылап оҕонньор уолунаан дьиэҕэ киирэн Ааныс таһаҕаһын хам-хум тутан таһааран бүтэһик сыарҕаҕа баайдылар. Онтон мантыкайбыт ааны сэр дьон тиэнэн бүтэн киирбиттэригэр төгүрүк оһуордаах матааччаҕы тутан туран ыйытта. Хааллын, оҕонньор кини диэки хайыспакка да эрэ хардарда. Оттон балары Ааныс хаҥас долбуур аттыгар үөмэхтэспит туос ыаҕастары көһүйэлэри ыйда. Киэр гынатта, чэйи кут. Кыыча иһит тутуурдаах остуолга иһэрин көрөн Томмот түҥнэри хайыста. Кыыс сүрэҕэ атыйа түстэ. Мөҕүмэ да, Томмот, кыыһырыма да, мин хайдах эһигини быраҕан барыахпыный? Эйигин, ийэбин, өйдөөрүй да, Ону Томмот, ыл мин диэки көрө түс, кистээн мин диэки мичик гын Томмот. Ааныс дьиксинэн эр дьон сирэйдэрин олбу-солбу көрө-көрө чэй кутталаата уонна эригэр чааскытын уунан иһэн ыйытта: «Ханна көһөбүт?» «Ханнатын тиийдэххинэ билиэҥ», оҕонньор бордурҕаата. Ол баҕас тугун эмиэ кистэлэй, Ааныс туох эрэ иэдээннээҕи сибикилээн дьэбирдик саҥарда: «Аатын ааттыаххын, тылын тардыбыта дуу?» «Ааттаах ээ, сорох бэйэтэ билбэт ханна тиийэн тиксиэҕин. Хайдах?» Түксү, ыаспайалаама, мантан инньэ саҥата суох аһаатылар. Тиэтэйиэҕиҥ, Валерий хончоҕорун умса уурда, халлаан сырдаан эрэр. Тохтоо, тохтоо, Аргыла оҕонньор дьиппиниҥиэҕинэн дьиппинийэн бүлүүһэлээх чэйин иһэн бурулатарын кубулуппата. Аны бу дойдуга төннөн чэйдиибит эрэ суох эрэ. Ханналаары олороҕун ол, Ааныс тордоҕурбут улахан алтан чаанньыгын иҥнэрэн иһэн ыһыктан кэбистэ. Оҕонньор саҥарбата. Тоҕо саҥарбаккын? Дойдугуттан тэлэһийээри олороҕун дуо? Ааныс лопоот ойон турда. Оччоҕо бэйэҕ бэйэҥ соҕотоҕун бар. Мин дойдубуттан ханна да барбаппын. Кыыспын даҕаны биэрэн ыыппаппын. Барбаппын. Лахсыйыма! Аргыылап оҕонньор тарбаҕын төбөтүгэр тутан олорбут бүлүүһэтин остуолга дьалкыйда. Барыаҥ, барыаххыт. Эһигиттэн ону ыйытыллыбат даҕаны. Көрөрүм аны. Дойдулаахтар ээ өссө. Билигин бу, биһиги дойдубут буолбатах бассабыыктар дойдулара. Оройдуугун да ону. Барбаппын. Барбаппыт! Барбаппыт! Ааныс тыына хаайтарбыттыы сыҥааҕар бааммыт былаатын төлө тарта. Бу кэмҥэ аан тэлэллэ түстэ. Илиигитин уунуҥ! Тымныы будулҕан туманын ортотуттан сыгынньах бэстилиэтин туппут Топорковтаах Саарбалаахап остуолга кэллилэр. Үөһээ уунуҥ! Саарбалаахап эргичиҥнээтэ. Быраат полковник бу туох оонньуутай диэтэ Валерий. Бэйэбит тиэтэйэн олоробут. Бирикээс Топорков кини диэки хайыһан да көрбөтө бэстилиэтин уоһунан харалаампыйы түөскэ аста. Эн түһэр! Уонна Аргыылап оҕонньорго кыҥнах гынна, эн эмиэ түһэр. Оттон Валерийга эргилиннэ, эн эмиэ да дьиҥинэн эйигин ытан кэбиһиэх баара, Артемьев мэктиэлээбэтэ буоллар, чекииһи батыһыннаран аҕалбытыҥ иһин, эйигин кытта өссө кэпсэтиллиэ. Быраат полковник хаһыс төгүлүн Ну, Валерий бу сырыыга полковник куолаһыгар уруккулардааҕар адьас атын суостаах дьулаан дорҕоону истэн дьиктиргээн дьиксинэн ах барда. Томмот илиитин санньытаар гыммытын көрөн Топорков оргуйа түстэ. «Хамсаама! Чугаһаан бэстилиэтин уол кэҥэриитигэр тирээтэ: «Быраат, чекиис, түбэһэрдээх эбиккин ээ. Ол иһин мин сыккын эрдэттэн ылбытым. Ону баара командующай саҕатымсыйан, дьэ билигин мин илиибиттэн куотуоҥ суоҕа. Саарбалааха бу пистолеттаах курун сүөрэн ыл. Силлибэт сиргиттэн ылардаан буолуо, Чыычаахап Саарбалаахап көөҕүнээтэ. Быраат полковник Томмот сонньуйда. Мин салҕан бардым, субу-субу чекиис да чекиис. Күлүмэ, табаарыс чекиис, эт эрэ, Билиистээхтэн кыһылларга кими ыыппыккыный? Билэллэр дуу, уруккуларын курдук уорбалыыллар эрэ дуу? Ыыппыт буоллахпытына кими ыыппыппытын Аргыылап билэр, иккиэн бииргэ сылдьыбыппыт, мүнүүтэ да арахсыбатахпыт. Полковник биһиги иккиэн эйигиттэн ыйыппаттар, Топорко бэстилиэтинэн Томмот сүүһүн тирээн туран эргиллибэккэ эрэ Валерийы саба саҥарда. Чыычааҕов тыыннаах хаалыаххын баҕарар буоллаххына билигин бэйэҕиттэн ураты дружинаҕа баар ЧК агеннарын ааттаталаан кулу, Силиэстийэлээн ыаспайалаһар түгэн суох үс мүнүүтэни биэрэбин. Тугу эмэ чопчу билэллэр дуу, суох дуу? Билэллэр дуу, суох дуу? Тугу билэллэрий? Полковник уорбалыыр да кэмнээх буолар, диэтэ Томмот кытаанахтык. Мин генерал Пепеляевка үҥсүөм. Мин Пепеляев бирикээһин толоробун. Чэ, саҥар. Хомуйуус саҥарааччыта суох, ону баҕас мин билэбин, Харалаампый ньаамырҕаата. Чыкаа буолла да ытан кэбиһиэххэ. Тоҕо саҥарбаккын, өлө охсуоххун баҕараҕын дуо? Туох диэхпин билбэппин, полковник, сахаҕа өс хоһооно баар, буруй эрэ моттойоҕо, ол кэриэтэ өс хоһоонунан буккуйум, бутуйума. Биһиги барытын билэбит. Кэпсээбэт буоллаххына мин кэпсиим. Бу түүн эн агеныҥ кыһылларга күрээн иһэрин туттубут. Ол дьиккэриҥ тыыннаахтыы бэриммэккэ ытыалаһан ротмистр Угрюмовы бааһырта. Полковник санаан көр, Томмот саннын хамнатта. Хас күрээбит билбэт киһим ахсын хайдах мин буруйдаах буолуомуй? Эн кинини билбэккин? Билбэт. Оттон эн билэҕин да ол киһи үтүлүгүн эрбэҕиттэн туох көстүбүтүн? Полковник хаҥас илиитинэн френчэтин сиэбиттэн хам-тум тутуллуу кумааҕыны хостоото. Өйдүүгүн да манна туох суруллубутун? Манна тоһуур ханан сытара пулеметтар уйалара бэлиэтэммиттэр. Бэҕэһээ киэһэ аара көрсүһэн бу кумааҕыны эн киниэхэ биэрбиккин. Прошка кыайан мүччү туттарбакка өлөөхтөөтөҕө, быраһаай Прошка, били табахтыыр кумааҕы көрдөөбүт сэлибирэс түөкүн эттэҕэ. Өйдөөтүҥ дуо, биһиги агеныҥ өссө ким баарын эттэххинэ эрэ тыыннаах хааларгын. Көрдөр эрэ полковник ити кумааҕыны Валерий бүк тутуллубут лоскуй илииһи тэнитэн чүмэчи сырдыгар чугаһатта кини билэр блокнотун илииһэ ойу тардыллыбыкка дылы. Чыычааха блокноккун аҕал эрэ онно Томмот соно ыйанан турар сирин диэки кыҥнах гынна. Итиэннэ кэтээн турар дьон ол диэки көрө түспүттэригэр илиитин ис сиэбигэр батары баттаабытынан аан диэки ыстанна. «Тохтоо!» Топорков хаһыытаата. «Ыттым, тохтоо!» Саарбалаахап хос түһүстэ. Кинилэр диэки туһаайбытынан Томмот бэстилиэтин чыыбыһын тарта, сонно тута остуол таһыгар бэстилиэттэр эстэн субуруҥнастылар. Томмот аан таһынааҕы баҕанаҕа сөрүөстэн эрдэҕинэ уҥа бүлгүнэ ньир гынна, туох эрэ ыарахан этэрбэһин тумсугар түстэ. Бэстилиэтим дии санаат, кини халҕаны тиэрэ анньан таһырдьа ойдо. Тэлгэһэ күрүөтүн ааныгар турар аттарга сүүрдэ, уҥа илиитин уунаары гыммыта хамсаабат, өрүү өтүү кэриэтэ аллара санньыйбыт. Хаҥас илиитинэн бэтэрээ диэки турар ат көнтөһүн сүөрэ тарта. Аһаҕас аанынан саа бэстилиэтин уоттара кытараҥнастылар. «Тыыннаахтыы, тыыннаахтыы!» Топорков хаһыыта иһилиннэ. «Атын, Аты ытыҥ! Саа тыаһаатаҕын аайы хаһыҥырыы-хаһыҥырыы чинэккэлии турбут ат көнтөһө сүөрүллээт кулахачыйа түстэ. Томмот ыҥыыр хоҥсуоччутун харбаан ат үрдүгэр ыстанан тахсан суол диэки салайан тиҥилэхтээн кэбистэ. Ат биэстэ алтата ойоот хадьыс гынна уонна суол кытыытыгар тоҥуу хаарга умса хоруйда. Томмот өндөс гынан хараҕын айаҕын муннун бүөлээбит хаары ньылбаһыт уонна тураары өрө тардыһан иһэн төттөрү охтон түстэ. Уҥа атаҕын ат баттыы сытар эбит, дьаакыр кэриэтэ ыараан хаалбыт атаҕын босхолуу сатаан мөхсүбүтүгэр ынырык ыарыы сытыы биилээҕинэн хаарыйда, хараҕа кытарамтыйа хараарбахтаан ылла, ону ол диэбэккэ абатыттан хардьыгыныы-хардьыгыныы кулуннуу мөхсө сытта. «Ытымаҥ! Тыыннаахтыы!» Томмот туймаарыйан иһэн субу аттыгар топорку бобуллаҕас хаһыытын иһиттэ. Чыычаахап өйдөнөн кэлбитэ Харалаампый кинини хаҥас хонноҕуттан өрө тардан турар эбит. «Миэхэ көтөхтөрө даххаһыйар дуо? Хаамтын!» Харалаампый умса аспыта Томмот хаарга сирэйинэн баран түстэ. «Илдьиҥ!» Топоркуоп бирикээстээтэ. «Тугу ньээҥкэлэһэбит?» Валерий кыбдьыгыраата. «Ыты ыттыы ытан кэбиһиэххэ, мин миэхэ ыттарыҥ». «Суох, кинини мин Пепеляев иннигэр илдьэн туруоруом. Үтүө сүрэхтээх генерал көрөн абыраннын. Илдьиҥ!» Харалаампыйдаах Валерий Томмоту соһон кэриэтэ тэлгэһэҕэ илтилэр. Томмот өлүөр илиитинэн тэлгэһэ аанын сүрдьүгэһиттэн тутуһан турда. Дьиккэр, Валерий бэстилиэтинэн томмот сирэйин дьуккурута анньыалаата. «Миигин мэҥиэ оҥостон тахсыбытыҥ дуо? Тоҕо саҥарбаккын?» «Бэйэҕинэн охсума, эн курдук. Саҥарыма, айаххын бүөлэн. Куттанан ааттаһыам суоҕа, таҥнаран». «Сымыйата, сымыйаҥ, сымыйаҥ!» Валерий бокуойа суох бэстилиэтинэн томмоту төбөҕө кулаан барда. «Тохтоо, тохтооҥ!» диэбитим буолбат дуо? Топорго Валерий киэр хаһыйда уонна Томмокко нөрүс гынна. Антах кэпсэтиллиэ, наҕылыччы, оннук дуо тойон чикиис? Ха-ха! Тойон полковник үөрэҕин дуу? Томмот хараҕын саба түспүт хааны илгистэн төбөтүн хамсатта. Үөрэбин, эн, саха, билиэх тустааххын. Өр сонордоспут булдун сиппит булчут үөрэр куолута. Өр албыннаппытын аахсыллыбат дуу? Томмот сонньуйда. Күлбүккүн бэйи ытатыам, Топоркуп тэлгэһэҕэ букунаһа сылдьар дьоҥҥо хаһытаата. Тиэтэйиҥ, тоҕо бүппэккит? Бу кэмҥэ дьиэ аһаҕас аанынан быстах бобуллаҕас дорҕооннор төлүтэ көтөн таҕыстылар. То, томмо, мо, томмо, том. Чыычаахап дугунан турар өлүөр атаҕа бокуйан ылла. Кыыча барахсан айаҕын ийэтэ саба тута сатыыр быһыылаах. Кыыча, кыыча, миэхэ чугаһаама да, бэйэҕин биллэримэ да, оо, тоҕо бөөлүүн куоппатаҕым буолуой, кытаат, кыана тутун саҥарыма да, ийэҥ тылын иһит да. Бу дьахтар тоҕо бүппэт, Аргыылап оҕонньор баргыытаата. Эмискэ ыраах соҕуруу диэки этиҥ тииккэ сааллыбытыныы сүрдээх улахан тыас бүтэҥи соҕустук ньиргийдэ, сир дьигиһийэн ыларга дылы гынна. Топоркуоптаах Валерий тыас кэлбитин сирин диэки хайыһа түстүлэр. Харалаампый соҕотох хараҕын чыпчылыҥнатта, Аргыылап оҕонньор этиҥнээх былыты көрдөөбүттүү халлааҥҥа хантайда. Тыас иккиһин ньиргийдэ, онтон үсүһүн «Орудие?» Валерий полковник диэки көрдө. Да, аннараагытын нэһиилэ ган саҥарда. Солобудаҕа? Да, да, түргэнник. Бэлиэрий, тугуй ити? Аргыылап оҕонньор уолуттан ыйытта. Кыһыллар буускалара. Туохтаа? Солобудаҕа кыһыллар буускалара эстэр диибин. Чэ турумаҥ. Томмот бүтүн бэйэтин бүтүннүүтүн үүйэ туппут ынырык ыарыытын умнан соҕуруу хайыһан турда. Кини сүрэҕэ субу төлө көтөн тахсан ити ньиргиэр кэлэр сиригэр кыырайа көтөн туруохтуу мөҕүстэ. Кэллилэр! Биһиэннэрэ кэллилэр, Пепеляев Якутскайтан куттал суоһаабат диэн сүрүн күүһүн хоту илдьэ барбыта. Ити аата биһиэннэрэ тоһуурга түбэспэккэ, биллибэккэ, соһуччу кэллилэр, кытаатыҥ, кытаатыҥ, ньиргитэн биэриҥ, үрүҥнэр ордууларын күл-көмөр оҥоруҥ. Оо, кэлиэхтэрэ баар эбит ээ, билигин аны билиистээх, Проша суох, Лэкиэс, Лэкиэс аны эн кытаат, Охоноон оҕонньор тыыннааххын доо, кытаатыҥ. Тэлгэһэ иһигэр холорук түспүтүн курдук буолла. Аргыылап оҕонньор тоҕо эрэ ампаарга киирэ-киирэ таҕыста. Харалаампый сыарҕаттан сыарҕаҕа төттөрү-таары сүүрэ сылдьан таһаҕас көҕүрэтиннэҕэ буолуо, кэлгиэтэ суоҕу барытын күрдьүк диэки элитэлээтэ. Аттар чинэриһэ-чинэриһэ ахсымыран хаһыҥырастылар. Бу кэмҥэ дьиэ иһиттэн бааһырбыт Саарбалаахап балааскайдаан тахсан аан чугаһыгар турар сыарҕа үрдүгэр быардыы түстэ. Ампаартан тугу эрэ мараччы көтөн орҕостубут аҕатыгар сүүрэн иһэн Валерий төттөрү ойон кэллэ. Полковник, бу большевигы тоҕо таскайдыыбыт? Билигин генерал кини туһунан истэ да барыа суоҕа, ытан кэбиһиэххэ, ытыахха. Топорков турбахтыы түһээт кэҕис гынна. Ыт! Уонна сыарҕатын диэки хаамта. Валерий бэстилиэтин хостонон эрдэҕинэ дьиэттэн баттаҕа ыһыллыбыт ырбааҕыта нэлэккэйдэммит кыыча мүччү көтөн тахсан тэлгэһэ ааныгар ыстанна. Томмот! Ааныс кыыһын тилэх баттаһан эккирэтэн истэҕинэ Аргыылап оҕонньор бүөлүү түстэ. Ханна тимирэн сытаҥ сатанаа! диэтэ уонна сутуругун күөрэттэ. Ааныс түкүөскэ кэптэрэн төбөтүнэн күүлэ баҕанатыгар охсулла охсулунна уонна сыгынньах чэчэгэйинэн чигдигэ нуоҕайда. Кыыча ыстанан тиийэн Томмоту кууһа түстэ. Уол хаан бирик сирэйгэ сирэйинэн сыһынна. Томмот, бу кэбилээбиттэриин! Оо, Томмот! Уол өлүөр илиитинэн кыыһы араара анньаатаата. Кыыча бар! Бар! Аһаттаһабын, тыыннаах хаал, көрдөһөбүн, бар! Техникумҥа оҕолорго кэпсээр. Мин биһи туспутунан бар! Барыый да, ааттаһабын. Кыыча уолу даһыга куста. Томмоот, мин эйигиттэн ханна да барбаппын. Мин эйигин кимиэхэ да биэриэм суоҕа. Ол кэриэтин иккиэн бииргэ. Кэбис кыычаа, истэҕин дуо? Бар, бар! Кыыс тэйиэхтээҕэр эбии саба түһэн уол хаанынан устар сирэйин уураһа да уураһа буолла. Суох, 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 мин көрдөһүөм, мин, мин кинилэргэ былдьатыам суоҕа. Кыычаайы иһиттиҥ дуо бууска тыаһын? Ити биһиэннэрэ солобуданы ыллылар, аҕыйах чааһынан манна кэлиэхтэрэ, ааттаһабын, тыыннаах хаал, мин туспар. Томмоот кыайыынан, эн кыайыыгынан, иккиэммит кыайыытынан уол сибигинэйдэ. Валерий чочумча соһуйан турбахтаат балтын санныттан эргилиннэрэ тарта. Киэр буол! Киэр буол, сиргитэх, ытыам! Валерий! Киэр буол, киэр тур! Валерий! Ыттым! Ыттаххына иккиэммитин ытыаҥ! Ытыа суоҕа диигин дуо? Иккиэммитин кыыча төбөтүн кынтаччы бырахта. Суох! Миигин бастаан миигин ол эрэ кэнниттэн. Ытыам, ытыам, киэр бар! Кыыча Томмоту санныттан куста. Убаай! Валерий ити аргыый этиллибит тылтан өтөрүнэн истибэтэх тылыттан дьик гына түстэ. Убаай, иһит миигин! Кыһыллар кыайдылар, өйдөн! Томмоту быыһаатаххына кыһыллар эйигин ытыахтара суоҕа. Үрүҥнэр хоттордулар, син биир ханна да куоппаккын. Туохха эрэнэҕин? Быыһаа Томмоту, сибилигин иккиэн ити полковниктааҕы Көрдөһөбүн, убаай, ылын мин этэрбин. Суох, суох, Валерий бэсилиэтин уунна түксү, кэр тур, кэр. Кыыча син биир истиэ суоҕа, Томмот сибигинэйдэ. Ааттаһабын, эн бар, мин бэйэм бар. Саҥарыма Томмот, кыыс уол тарбаҕар тарбаҕын хатыйа уган ыга тутта. Эн баар буоллаххына мин баарбын, эн суох буоллаххына мин суохпун. Кэбиһии, тыыннаах олор, иккиэммит туспутугар Аргыылап оҕонньор өйө суох ааныһы көтөҕөн сыарҕатыгар быраҕан баран хаһытаата. Чэйиҥ, чэйиҥ! Хайа тоҕо тураҕыный, Аргыылап? Топоркуоп тэйиччи сыарҕаҕа олорон Валерийы тиэтэттэ. Харалаампый, бар, ыт! Валерийдаах Харалаампый сэргэстэһэ түстүлэр биирдэрин бэстилиэтин бэстилиэтин биирдэһин саатын айаҕа томмоту туһаайда. Киһи биирдэ олорор, биирдэ эрэ ол бүттэ. Ону мин диэн уол уйулҕата аймаһайан кыланарга дылы гынна. Ону мин быраһаай кыыча томмот сибигинэйдэ Ойуурапка, Ходуулапка кэпсээр. Бар, иккиэн бииргэ томмот, кэбиис, эн бар, бар диибин дии. Томмот илиитин төлө оҕуста уонна кыыһы киэр үтүрүйдэ. Икки уос тэҥҥэ иһиннэ, ытааччылар да, ытыллааччы да чыпчылҕан түгэнигэр кыыча, Томмоту бүөлүү түспүтүн өйдөөбөккө хааллылар. Саалаах бэстилиэт тыаһын даҕаспытынан Кыыча субу иннигэр нусхайан түһэн эрэрин көрөн Томмот кыыһы синньигэс билииттэн хабан ылла. «Кыыча! Кыыча!» Кыыс кыламаннара ибирдэстилэр. Иккиэн! Томмот аана суох алдьархай буолбутун дьэ өйдөөн, ытамньыйбытынан кыыс кумса түстэ. «Тоҕо! Тоҕо! Кыыча, тоҕо!» Кыыс мастыйан эрэр уостарын хамсатта. «Мин комсомолка дуо мин Кыыча төбөтүн босхо төбөтө босхо барда. Кыыча эн комсомолкаҕын истэҕин дуо Кыыча иккиэн комсомо саа тыаһа хабылынна. Бэлиэрий Аргыылап оҕонньор уолугар барыах курдук нүккүс дьүккүс гынан иһэн кыыһын хоҥкуйбут төбөтүн көрөн түҥнэри хайыста. Томмот кыычаны түөһүгэр ыга тутан көтөхпүтүнэн сүрдьүгэс устун аллараа халтарыйда. Валерий чугаһаан уолу сүүскэ тирээн туран бэстилиэтин чыыбыһын тарта. Аттар суол устун тус хоту түһэ турдулар. Тиһэх сыарҕа тумул кэтэҕэр сүтүүтэ соҕуруу тыаттан хара туоһахта таҕыста. Ол туоһахта улааттар улаатан аҕылаан, күдэрик туманынан тыынар киһиэхэ кубулуйда. Бу халлаан өссө кэлим хараҥа турдаҕына солобудаҕа хаайыытын муус түннүгүн тоҕо анньан күрээбит суонда этэ. Суонда эргийэр, тумнар суоллары тоҥуу хаарынан быһыта түһүтэлээн, аргыылаптаах дьиэлэрин диэки маҕыйда. Сүүһүн устун сүүрүгүрэр көлөһүнүн туора-маары сотто-сотто дьиэ аһаҕас ааныгар тиийэн тохтуу түстэ. Тыынын ылан боруога тыллаан киирээт сонно төттөрү таҕыста. Онтон хараҕа тэлгэһэҕэ Тэлгэһэ сүрдьүгэс аанын аттыгар иҥнэ түстэ, сүүрэн тиийэн иһэн чинэрис гынна, көрбүтүн итэҕэйбэккэ, үтүлүгүнэн халтаһатын суураланна уонна чочумча таалан турбахтаат, аа-дьуо иннин диэки атыллаата. Тобуктуу биэрдэ. Үтүлүгүн устан сэрэниин-сэрэнэн аргыый аҕай кыыча илиитин таарыйда. Муус тымныыны даҕайан, илиитин сулбу тардан ылла. Ол курдук тобуктаан турбахтаат, көхсө токуруйдар токуруйан, уоллаах кыыс өлүктэригэр умса түстэ. Арҕаа тыа диэки дал кэтэҕэр суор хааҕырҕаата. Суонда ойон турда, тугу гыныан булбатахтыы, тэлгэһэ иһигэр тэлэкэччийдэ. Аа Ынырык үлүгэрдик хаһыыраат, суонда тэлгэһэҕэ сүөкэммит таһаҕас быыһыттан эргэ мас хайытар оллоон сүгэни сулбу тардан ылла уонна аттар барбыт суолларын хоту диэки маҕыйа турда. Бу дойдуга аны хаһан да арахсыспаттык куустуһа сытар томмоттоох кыыча таастыйбыт харахтарыгар тэтэркэй сардаҥа түстэ. Былытын, туманын суйдаабыт ып-ыраас халлаан тахсан эрэр күн сарыалынан кытара умайыктанна. 1968, 1973 сыллар.